Иван Гоголев-Кындыл Үһүс харах роман-поэма Айыы сырала маҥнайгы чааһа Бу кырдьыктаах үһүйээн эбитэ дуу, эбэтэр дьэрэкээннээх номох эбитэ дуу, ону ким даҕаны билбэт. Күдэрик буолбут күннэр-дьыллар эмиэ эппэттэр, арай кистэлэҥнээхтик мичийэллэр. Улуу Өлүөнэ эбэ хотун муус кудулу байҕалга эҥсиллэн, аҥааттан киирэр аҥайар аарыма ааныгар ыраахтан үллэн-баллан көстөр сөҥүдүгү суорба таас билэрэ буолуо даҕаны, киппэ кистэлэҥин ньимиликээнник, кичэмэллик кистиир. Оо, эбэ хайа! Босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх эйиэхэ үтүмэн үйэлэр тухары үҥтэ ини, сүгүрүйдэ ини, эн кыр таас тэллэххэр аал уот оттон алҕаата ини, асхарыйда ини. Мин эмиэ биир сайын теплоходунан хоту тиксиигэ айаннаан иһэн эйиэхэ тиксэн, түһэн, тохтоон, эн ытык ааккар үҥэн сүгүрүйэн ааспыттааҕым. Эбэ хотун дэбэлийэр уута биллэ тардыбыт кэмэ буолан, балыксыттар биригээдэлэрэ муҥхалыы сылдьаллара, ол барахсаттар арыы курдук саһарар өрөҕөлөөх, кыдьымах мууһун курдук көҕөрө аалыктыйар сүргүөхтээх хатыыс бөҕөнү хотторбуттара, хоторбуттара уонна кутаа уокка сырдьыгыната саллан, биһигини, ааһан иһээччилэри үөрэ-көтө күндүлээбиттэрэ. Кинилэр ортолоругар салгын килэрийэ сиэбит сирэйдээх, такымыгар тиийэ охсуллар килэбэчигэс хара суһуохтаах, модьу-таҕа көрүҥнээх дьахтар баара. Тас дьүһүнүттэн кини төһө саастааҕын сабаҕалыыр күчүмэҕэй этэ. Күллэҕинэ мичээрдээтэҕинэ тиистэрэ балкыыр маҥан күүгэнин курдук оргуйа түһэллэрин мин бэлиэтии көрбүтүм. Арай көмөр хара харахтара мичээрдээбэт этилэр. Хаан да сылаанньыйбат тымныы толбонноохторо. Мин кинини кистии саба муодаргыы одуулаһарбын сэрэйэ охсубута уонна миигин супту көрбүтэ. Кини ураты уоттаах хараҕыттан толлон киэр хайыспытым. Онуоха улаҕалаахтык сонньуйбута, тохтуу түһээт эҕэлээхтик ыйыппыта: «Тоҕо миигин одууластыҥ?» Бэйэм таах Бэйэм таах диэхтиигин да, тоҕо дьиктиргии одуулаһаргын сэрэйэбин, хор эн уус харахтаах эбиккин. Мин ураты дьылҕалаахпын сүрэххинэн сэрэйэ оҕустаҕыҥ. Мин бу орто дойдуга үсүһүн төрөөн олоробун. Бай, хай, хайдах үсүһүн? Мин соһуйан саҥа аллайбытым. Бары дьахтар диэки хайыспыппыт кини оонньоон-элэктээн эппэт быһыылааҕа. Тымныы толбонноох харахтара тугу эрэ былыргыныы, өйдүү сатаабыттыы туманныран ылбыттара. Биһиги барыбыт сүрү сөҕөн, бэрибэркэһэн, саҥата суох олорбохтообуппут. Дьахтарбыт килэбэчигэс хара суһуоҕун кэҕис гынаат кэннигэр илгибитэ уонна суорба таас хайаны тэллэҕиттэн оройугар диэри өрө көрөн таһаарбыта. Үс үйэ анараа өттүгэр бу аатырбыт-сураҕырбыт Эбэ хайаны ким даҕаны билбэт этэ. Кини аннынан оҥочолоох уста илигэ. Оччолорго Эбэ хайа букатын атын көстүүлээҕэ. Көһө сылдьар тоҥ устар ураһаларын олус санатара. Оттон билигин ортотунан хайа охсуллубут курдук. Чахчыта даҕаны халлаан сүгэ таас батаһынан буоллаҕа дуу, хайа охсуллубута. Биирдэ күүстээх этиҥнээх ардах силбиэтэммитэ, уордаах тобоҥ халлаан уот курбуу батаһынан далбааттааммыта. Сир өрө уһуутаат дьигиһийэн ылбыта, онуоха суорба таас уһулу барыахтыы өрүүтэ ойуоккалаат ортотунан сүр тыастаахтык хайа барбыта. Эбэ хотун бидилийэ оргуйа түһээтин нохсолҕонноох сүүрүгэ төттөрү устан ылбахтаабыта уонна бу суорба таас хайа хайдыбыт аҥарын аллара диэки лөглөтөн уһааран илдьэ барбыта. Билигин ол хайдыбыт аҥара Арыпыана хайата диэн ааттанар. Ол хайаттан хотугу полярнай эргимтэ саҕаланар. Тугун дьиктитэй? Оттон Оттон иккис аҥара Иккис аҥара дьэ бу суоруйан турар. Кинини тоҕо эрэ нууччалыы остоолбо хайа дииллэр. Бай, былыргы аата туох диэн этэй? Ортотунан хайа барбакка чөлүнэн турар эрдэҕинэ Иччилээх Эбэ хайа диэн ааттааҕа. Иччилээх? Өлүөнэ эбэ хотун ааттаммат иччитэ бу ытык хайаҕа уйаланан олорбута. Кими эмэ сөбүлүү көрдөҕүнэ айыы сыралын иһэрдэр, оччоҕо ол киһи кута-сүрэ сырдыыр, ураты дьылҕаланар. Ама дуу, итэҕэйбэт быһыылааххын. Чэ, итиччэтигэр хоммут уоспун хоннорорбор тиийэбин. Истиэххит дуо? Ээ, истэн бөҕө буоллаҕа дии. Биһиги кулуһун уотун тула үмүөрүспүппүт. Хара суһуохтаах дьахтар алтан олгуй саҕа хара тааска олорбута. Ол тааска майгылыыр харахтара хайдах эрэ дириҥээн, чөҥөрүйэн хаалбыттара. Оттон саҥата өй дуораанын тэҥэ суорба таас чыпчаалыттан дуораһыйан иһиллэр курдук этэ. Кини дьикти номоххо майгылыыр сэһэниттэн тугу өйдөөн хаалбыппын сурукка түһэрэн көрүүм. Былыр Саха сиригэр нуучча хаһаахтара быгыалыахтарын аҕай иннинэ киэҥ Туймаада хочотугар Тыгын мунньан аҥаардастыы аатыран олорбута. Ол тойон чахчыта соҕотохтуу сураҕырын аҥаардастыы аатырыан баҕарбыта дуу, эбэтэр бытанан олорор аҕа уустарын биир сомоҕо оҥоро сатаабыта дуу. Хайата да буолбутун иһин кини оччотооҕу олоҕу балачча уйгуурдубута уонна аймаабыта. Сорохтору өйүнэн сүүйэн, сорохтору уһуктааҕынан, биилээҕинэн кыайан, куттаан аата-сураҕа киэҥ сиринэн эҥсилийбитэ. Ол Тыгын Тойон саҕана Өлүөнэ орто сүүрүгүн кытылларыгар Бүлүү, Аллан, Амма, Таатта, Суола, Танда үрэхтэр тардыыларыгар 40-тан тахса аҕа уустара олорбуттара дииллэр. Кинилэр бары тус-туһунан тарҕанан олорон бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэллэрэ, бэйэлэрэ тойон-ама баһылыктаахтара. Онон соҕотох Тыгын үрдүк күлүгэр үҥүөхтэрин баҕарбатахтара. Тыгын тылыгар киириммэтэхтэр, аҕыйах ахсааннаах сорох аҕа уустара түмсэн икки үһүсчэкээҕэ тиийэ кыргыс дьонун туруорар кыахтаахтара. Сорохтор кыайан утарсыбаккалар дьаархааннаннар Бүлүү түгэҕэр тус хоту түһүтэлээбиттэрэ. Бүлүү сирин арҕаа кыйаар дииллэрэ, оттон хайалаах хоту дойдуну таастаах кыйаар диэн ааттыыллара. Тыгыҥҥа үтүрүттэрэн күрээбит биир кыра аҕа ууһун баһылыга Барыылаах Маҥан Ойуун диэн киһи Туос Дьааҥыга тиийэн олохсуйбута. Барыылаах саҥа сиргэ тиийбитин нөҥүө сайыныгар миинэн кэлбит сурата куйааска талах иһигэр сүрүүкүү турдаҕына тайах турар диэн алҕаһаан олохтоох омук булчута ох саатынан тобулутан кэбиспитэ. Сүдү ойуун миинэн кэлбит мигэтин улаханнык аһыйбыта. Ол эрээри кырыы, таныйа, өстүйэ саана барбатаҕа. Бар дьоно билэринэн хара санаата сиэмэх абаалара суох ойуун айыы ойуун этэ. Баһыттан атаҕар диэри маҥан түнэ таҥастааҕа, ол иһин даҕаны маҥан ойуун диэн ааттаатахтара. Сөҕүмэр аптааҕын иһин барыылаах диэтэхтэрэ. Аҕа уустарын атааһыннаһыылара улам-улам кырыгыран, илбиһирэн барбытыттан улаханнык хомойбута, хаан тохтубут төрүт буоруттан сир уларыйар санааны ылыммыта. Ыар санааҕа-онооҕо ылларан күрээбит бэлиэтигэр бороҥ өҥнөөх сураты миинэн бу кыйаарга кэлбитэ. Онон бу бэйдиэ сылгы буолбатах этэ, онуоха эбии суон сурахтаах Тыгын мунньан ааттаах сүүрүгэ Кунньуган уола диэнтэн удьуордаабыт үтүө сылгы этэ. Талах быыһыгар охто сытар аналлаах атын сүһүөхтэрин сөһөөн, арааран улахан уҥуохтарын ахсыытынан олохтоох омук баайыттан өлбүт миҥэтин төлөбүрүн көрдөөбүтэ. Омук баайа балыйса барбатаҕа, аһыылаах аты алҕас ытан кэбиспит бэйэтин соҕотох булчут уолун буруйдааҕынан аахпыта, буруйун боруостуругар тиийбитэ. Барыылаах онон 40 талыы табаланан хараҕын уутун соттубута. Ол да буоллар уорастыйаат сөҥүдүйбүтэ. Мин атым үөһээ халлаантан Дьөһөгөй тойонтон илэ түспүт ымыылаах сылгы этэ. Онон бу хомолтолоох быһыы хайаан да сэттээх, сэмэлээх буолуо. Ону куттана чаҕыйа истибиттэрэ. Омук баайа биэрбит табалара төрөөн-ууһаан халыҥ үөр буолбуттара. 40-угар диэри сулумах сылдьыбыт барыылаах олохтоох эдэр кыыһы ойох ылбыта. Киниттэн эмдэй-сэмдэй биэс кыыс оҕо төрөөбүтэ. Барахсаттар туллук курдук маҥан эттээх-сииннээх этилэр. Уол оҕо нохтолоох сүрэҕин уйадытыах дьүһүннээхтэрэ. Дьааҥы үөл талаҕын курдук дьылыгыраһа улаатан испиттэрэ. Олохтоохтор ойуун киһиттэн толлор чаҕыйар этилэр. Ойуун киһиттэн, онон кэлии киһи да буоллар тыҥырахтаах тыыппата, тарбахтаах таарыйбата. Куруук мааныга далбарга сылдьара. Ол оннук үүт турааннык олордоҕуна соһуччу ынырык ыарыы турбута. Эппитим кэллэҕэ, сэт-сэмэ этиҥ курдук саалыннаҕа. Барыылаах итинник сөҥүдүйбүт сураҕа тордохтору тилийэ көппүтэ. Үлүгэрдээх ыарыы көһө сылдьар биис уустарын суостуганнаах хара төлөннүү салаабыта. Ол иһин ол амырыын өлүүнү хара өлүү диэн ааттаабыттара. Хара өлүү имири сотон барбыт сиригэр арай көмүллүбэккэ, харайыллыбакка хаалбыт дьон уҥуохтара эрэ кубарыһан хаалаллара. Куттаммыт, уолуйбут кэнэн дьон хараҕар ол ынырык өлүү хара быыһык саҥыйахтаах суон суодалба хотун дьахтар буолан көстөрө. Ойууну кыырдаран ытаан-соҥоон көрдөстөхтөрүнэ аҕа ууһуттан биирдии-иккилии киһини тыыннаах хаалларара, көһө сылдьар эрэйдээхтэри эккирэтэ сылдьан эһэрэ. Киниттэн куттанан дорҕоонноохтук да саҥарбат этилэр. Саҥаны истэн кэлиэ диэннэр ботугураан кэпсэтэллэрэ. Бэркэ аһыйар үрүгэн ыттарын оннооҕор өлөртөөбүттэрэ. Ыраах түбэлэргэ күрээн саһаа бүгэ сатыыллара. Барыылаах ойуун ураһатын ол хара өлүү эмиэ тумнубатаҕа. Онно били сур атын этин сиэбит аньыылаах быһыылааҕа, дьиҥэр төрүт тамсайбакка бүүс-бүтүннүүтүн күн ыһыаҕа оҥоруохтааҕа. Аҕыйах хонук иһигэр барыылаах ойоҕо, түөрт кыыһа кутаа уокка былдьаппыт куруҥ тыа мастарыныы сууллубуттара. Чороҥ бэйэтэ чороччу улаатан эрэр ылгын кыыһыныын икки буур табаларын миинэн тус илин күрээбиттэрэ. Хара өлүүттэн суолларын муннараары аара хас да таас үрэҕи харбатан туораабыттара. Ынырык өлүү атаҕын үлүттүн диэннэр сайыннары уулбат килэгир муустаах тарыҥнарынан айанныы сатыыллара. Буур табалара бырдара быстан, иккиэн сэргэстэһэ охтубуттара. Барыылаах ойуун кыысчаанын кытта сатыы туран хаалбыттара. Иччилээх кыйаарга аччыктаан, сыралара эстэн өлүөхтээхтэрин, суор, кыыл аһылыга буолуохтаахтарын өйдөөбүттэрэ. Кыыччаан эрэйдээх муоҕунан саба үүммүт сымара тааска токуллан олорон ытаабыта. Аҕата кыыччаанын төбөтүн амарахтык имэрийбитэ. Бу аҕыйах саҥалаах, куруук мунчаарбыт дьүһүннээх киһи ылгын кыыччаанын ордук таптыыра, кинини хараҕын харатын курдук харыстыыра, сүрэҕин ытарҕатын курдук саныыра. Төбөтүн оройуттан сыллаан ылаат оргууй эппитэ: «Кыыччааным, кыраһам, тулуйа түһээхтээ, аны икки күн айаннаатахпытына бычалыйар быйаҥнаах, уолбат уулаах улуу эбэ хотун ытык кытылыгар үктэниэхпит. Ити мин былыр уутун иһэн улааппыт эбэм, онон амарах хараҕынан көрүө диэн эрэнэбин, оттон-мастан тутуһан син өрүһүнүөхпүт, киһи-хара буолуохпут. Мин битим билгэм үчүгэй» Кэп суорун аҕата тылын мүччү түһэрбэтин билэ улааппыт кыыччаан сирэйэ сырдыы түспүтэ, хараҕын уутун харатынан туора оһоттоот мичийэн ылбыта: «Аҕаа, эн миигин тоҕо Кыраһа диэн ааттаабыккыный?» «Эчи уйуттаҕым баҕас соһумаран, эн күһүн улуу добдурҕа кэнниттэн кыраһа түспүтүгэр төрөөбүтүҥ. Кыраһа курдук чэгиэн-чэбдик буоллун диэн итинник ааттаабытым». Кыыччаан тугу да саҥарбатаҕа. Арай өлөн сытар буурдарын диэки көрөн ылбыта, аҕата хааһын түрдэһиннэрбитэ. Сыччыай, ол үрэх кытыытыгар сэргэстэһэ үүнэн турар үс кыһыл талахтан ортокуларын быһан аҕалбаккын ээ. Кыраһа сүүрэн тиийэн үс талахтан соносторун быһыччатынан быһан аҕалбыта, аҕата ол талаҕы сытыы быһаҕынан эриэннии сыспыта, онтун өрө уунаат күнү утары үс төгүл атаҕын уһугар холоруктаабыта уонна хатаннык үһүүрэн чурулаппыта. Бырдылара быстыбыт, быстан охтубут табаларын эриэн талаҕынан таһыйа-таһыйа уоһугар ботугураан алҕаабыта, быһыта охсон эрэрдии үөгүлээбитэ: «Дом, дом, дом!» Өлөн адаара сытар табалар көнтөрүк баҕайытык туран кэлбиттэрэ. Һыччыай, олох табаҕын миин Кыраһа этэ тардан чугуруҥнаабыта, аҕата хонньуйбута. Былыргы улуу ойууттар оннооҕор соторутааҕыта өлбүт киһини тилиннэрэллэрэ. Куттаныма, иннибит диэки айаннаан көрүөх. Кыраһа төһө да куйахата күүрдэр сибилигин өлөн баран тиллибит табатын миинэригэр тиийбитэ. Табалар салайбыт сирдэрин хоту хантаччы туттан сиэлэн барбыттара. Арай харахтара иччитэ суох мэндээркэй этилэр. Уруккуларын курдук ордурҕаабаттара, дьиксиннэрэрэ. Иккис күннэригэр хоту сайыҥҥы күн кыратык санньыйан эрдэҕинэ, холкутук эҥсиллэ сытар эбэ хотуну өҥөйбүттэрэ. Сирэйдэригэр чэбдик, сөрүүн салгын саба биэрбитэ. Улуу эбэ хотун уорааннаах тыына буоллаҕа. Хоту диэкиттэн тымныы салгын аҥылыйара, онно күөх Мунарык уҥуоругар муҥура биллибэт муус кудулу байҕал аҥаатта аҥылыйа сытара сэрэйиллэрэ. Соҕуруу диэкиттэн сылаас салгын илгийэр, тыллыбыт от-мас уохтаах сытын сымарын аҕалар. Онно быйаҥнаах, үрүҥ илгэлээх улуу хочолор килэдийэ, тунаара сыталлара буолуо, илин арҕаа иччитэх тумаралар, тайалҕаннаах түбэ тыалар, бадарааннаах маардар. Иннилэригэр эбэ хотун үллэр үөһүгэр сымара таас хайа өрө үллэн томтойон көстөр. Оо, улуу дьаалы, бу киэҥ киллэдимэ өрүс хабыллар хабар тотуттан өндүл халлааҥҥа өрө харбаһан үүммүтүн тоҕо дьиктитэй? Ким бэйэлээх, туох бэйэлээх барылыыр-балкыыр быыһыттан уһулу ойутан таһаарбыта буолуой, эйиигин? Алаата, айаммыт дьиэ түмүктэннэҕэ. Түүлбэр-биппэр биллибит Ытык Эбэ хайа ити багдаллан көстөр. Улуу Эбэ хотуҥҥа Ытык Эбэ хайаҕа үгүрүк-сүгүрүк, нөрүөн-нөргүй буоллун. Барыылаах маҥан ойуун сөһүргэстээбитэ уонна үс төгүл сүгүрүйбүтэ. Кыысчаан аҕатын үтүктэн сииктээх кумахха тобуктаат эмиэ сүгүрүйбүтэ. Тулатын көрүммүтэ, били миинэн кэлбит буурдара мэлис гынан хаалбыт этилэр. Тыый, били буурдарбыт? Ээ, һиччиэй, сыгынахтары миинэн кэлбиппит. Ама дуу, харахпын баайан эрдэҕиҥ. Дьикти аптаах аҕата киэр хайыспыта. Кыысчаан аттыгар буордаах икки сыгынах адаарыһан сыталлара. Адаарыспыт бокур-токур силистэрэ буур таба тойон дыраннарын сүрүн салаа муостарын санаталлара. Тостубут чуор мутуктара таба тоһуур муоһун уонна сирэйин хаппах муостарын курдуктара. Кыраһа төбөтүн быһа илгистибитэ. Һыччыай, хомойдуҥ дуо? Маҥан муруннаах бугдии буурдарбытын аҕаҥнын дуо? Хаас муостаах, хардарыылаах айаннаах аллаах буурдарбын хайдах аһыйыам суоҕай? Буордаах сыгынаҕы кыпчыйан кэлбиппин. Аҕата хантас гынаат хабарҕатынан күлэн саһыгыраабыта. Кини таайыллыбат таабырыннаах абын хомуһунун көрөөт дьон наһаа бэркиһээтэхтэринэ итинник күлэн саһыгырыыр идэлээх. Түнэ онун килэриэ хараарбыт тирии куругар хороччу анньына сылдьар били эриэн талаҕын сулбу тардан ылаат, ол талаҕар үс төгүл силлээбитэ, тугу эрэ ботугураат түнэ этэрбэһин быатыгар эрийэ баайбыта. Һыччыай, ити көстөр эбэ хайаҕа туоруох. Ол хайдах туоруубут, эбэ үөһэ хаайан сытар дии. Сүүрүгэ эрилийэн түһэн, нохсолҕон, кэһэн туоруохпут буоллаҕа. Ама дуу, тимирэн хаалыахпыт. Һыччыай, мин тимириэм суоҕа, кэл, санныбар сүктэр. Кыраһа өс киирбэх аҕатыгар сүктэрбитэ. Аҕата сүһүөҕэ да хамсаабакка, балкыырдар арҕастарыгар үктэнэн холкутук хаамара. Күөх кырдалынан хааман иһэр курдуга. Кыысчаан итэҕэйбэккэ хараҕын быһа симмитэ. Кулгааҕар балкыыр куугунуура иһиллэр. Һыччыай, үктэниэх сирбитигэр үктэннибит. Кыысчаан хараҕын аспыта, хайа сахха эбэ хайа тэллэҕэр үктэнэн тураллара. Кыраһа сөҕөн-махтайан тугу да саҥарбатаҕа. Мин билигин эбэ хайа мындаатыгар ыттан туран сири-дойдуну умдаардыам, көрүү-көрүүлэниэм. Аҕаа, мин эйигин кытта дабайсыам, соҕотох хаалыахпын куттанабын. Аҕата саараҥныы түһээт эппитэ: «Чэ сөп, эбэ хайаны дабайан иһэн кэннигин хайаан көрөөйөҕүн, сиргэ силлээйэҕин, мин көрүү көрүлүөнэр кэммэр саҥа аллайар буолаайаҕын» Кыраһа кэҕис гыммыта. Иккиэн турук таас хайа арыый сырыынньа өттүнэн балачча өр дабайбыттара, кэннилэригэр ыбыс-ыарахан атахтаах туох эрэ батыһа дабайсан иһэр курдуга. Кыысчаан кэннин хайыһан олус баҕарбыта да, аҕатыттан куттанара бэрдэ. Аара тааска уйаламмыт хоптолор айдаан бөҕөнү түһэрбиттэрэ. Тыҥкынаһа-тыҥкынаһа үрдүлэригэр саба түһүөхтүү элиэтэспиттэрэ. Хайа хааһыгар төрүү сытар мохсоҕол чаачыгырыы-чаачыгырыы өрө куһууран тахсыбытыгар уолуйан үрэл-сарал буолаат уйаларын былдьаспыттара. Эбэ хайа дьулайыгар бугул саҕа уйа багдаллан сытара. Тойон көтөр уйата. Уйаҕа маҥан ньуолаах түүлээх соҕотох хотойук сыламныы олороро, аттыгар кус-хаас уҥуохтара, куорсуннара бураллан сыталлара. Ийэ хотой бултуу барбыт быһыылааҕа. Барыылаах маҥан ойуун тирии куругар баайана сылдьар сарыы саппыйатыттан хататын, чокуурун уонна кыатын хостообута, кур муоҕу хомуйа охсон чохчолообута, хататынан чокууртан уот саҕан кыатын кыһыл, кыһыл тыыннаабыта. Кураанах муохха анньаат үрэн бурулаппыта, синньигэс күөх буруо бургучуйан барбыта. Бу иһийэн дьиппиэрэн турбут турук хайа оройугар аан маҥнай күөдьүйбүт кутаа уот аттыгар төбөтүн төҥкөтөн сөһүргэстээн олорбохтообута, эмискэ дьигиһис гыммыта уонна кэҕиҥнии-кэҕиҥнии кутуран кулуһуппута, куллуһуппута. Алыкыы, алыкыы, алталаах саастаах атыыр сылгы айгыр нэлим сиэлин арыйа тардыбыт курдук, адьыры таас хайалар анараа өттүлэригэр киэҥ Туймаада эбэ хотунум киис кыыл тириитинии килэбэчийэн, үүс кыыл тириитинии мөлбөйөн, үүт турааҥҥа үрүҥ күдэриги үллүктэнэн сытар ичигэс тыал тыыннаах, имигэс чэчир симэхтээх, илиҥҥи булгунньаҕар аҕыс салаалаах айыы ытык маһа аҥаатта үүнэн турар эбит. Ол мааны хатыҥ ортоку урдаах салаатыгар улуу хочуо иччитэ уйаҕас күөрээйи эдьиийим үүс кыыл тириитэ өллүргэлээх үтүлүгүн уоһунан таһааран муҥутуур буһурук куйааска муостаах нуоҕайдаах бэргэһэтин эгэпчилии кэтэн тугу эрэ эрэйин эрэйэн күүтэн олорор. Оо, хотун эдьиийэм, олохпут көнө сүнньэ киил айа чаачырыныы кэдэрийэ барыан кэтэһэн күүтэн олороҕун дуо? Хайдах-хайдаҕый бу харахпар уот кугас бытыктаах, халлаан ньуура харахтаах, от-мас сэбирдэҕин курдук таҥастаах орто дойду дьонуттан ураты дьоннор соҕуруу диэкиттэн субу көстөн кэллилэр. Кубулҕатын дьиктитин эбитин, кус-хаас тойуга саҥалаахтар, хонтоллубут хоҥоруулаахтар, хоҥчоллубут бэйэлээхтэр, уоттааҕынан чолбоодуччу көрө-көрө, уһуктааҕынан далбаатыы-далбаатыы уордаахтык үөгүлүүр буоллахтара. Кэбиис, кэбис куйахам күүрдэ, кинилэр бэйэлээхтэртэн куттанным, чаҕыйдым, көрөр хараҕым сабылыннын, көрүү көрүүлэнэн бүтүүм. Аҕата көхсүгэр уот ыстаммытыныы кэдэрис гынаат ойон турда. Эбэ хотун уута тардан турук хайа тула кумах таҕыста. Ол кумах арыы соҕуруу кутуругар нохсолҕон сүүнэ улахан дүлүҥү аҕалан бырахта, ону булан ылаат маҥан ойуун сирэйэ дьэ сырдаата. Олус харыстыыр сытыы чохороонунан ол дүлүҥү ойох хаһан, дүлүҥ тыы оҥостор түбүккэ түстэ. Бүгүн эмиэ эрдэ турда, талах отуутуттан чохороонун туппутунан таҕыста, хатыҥ мас угун ытыһынан имэрийбэхтээтэ, күөх аалыктаах торҕо биитин муостуйбут эрбэҕинэн бигэтэлээн көрдө. Бу былыр Буотама үрэҕин аатырар удьуор уустара охсубут үтүө сэптэрэ. Киил маһы арыы курдук сымнаҕастык хотор. Манан тааһы даҕаны сууруохха сөп. Ыччыай кыраһа, бөөлүүн дьикти түүлү түһээтим. Эйигин эбэ иччитэ уора-көстө кэтиир-маныыр, туоххун-ханныккын билиэн баҕарар буоллаҕа, ол эрээри куттаныма, эйиэхэ куһаҕаны санаабат, онон оҕом баҕар ураты дьылҕалаах кыыс оҕо буолуоҥ. Аҕата кыыччаанын сүүһүттэн һыллаан ылаат чохороонун тирбэҕэ куругар анньынна уонна кумах арыы кутуругун диэки хаама турда. Кыраһа аҕатын тылыттан дьиксинэ санаата, талах отуутуттан ыраатыан баҕарбата. Түнэ этэрбэһин уһулаат, атах сыгынньаҕын кыр таас устун сүүрэкэлии оонньоото. Кумахха халыйбыт ууга атаҕын уган ылла, эчи сылааһыын! Таба ыаммытынан үүтүн курдук, ытыһан ылан ыймахтаата. Эчи амтанныын да атын, били аҕата куруук ахтар-саныыр суорат диэн аһа арай маннык сөрүүн буолуо. Оо, сөтүөлээбэтэҕэ быданнаата. Хотугу үрэхтэр уулара муус курдук тымныы буолан арай элгээннэрэ сайын хам-түм булумахтана элгээннэргэ сайын хам-түм булумахтана түһэрэ. Манна айаннаан иһэн буор кумах бөҕөҕө саба типтэрбитэ. Аара арыт күүстээх тыллар түһэллэр эбээт. Тирии таҥаһыгар кирдээх көлөһүнэ иҥэн хаалан хараара ыыстыйбыт, онон этэ-хаана ыараабыт курдук. Ким да көрбөтүгэр сөтүөлүөххэ, суунуохха, Оччоҕо дьэгдьийэ, кыраһа сыгынньахтана охсоот дьэ астына сөтүөлээтэ. Кумаҕынан этии этин кирин хастыы анньынна, сылаас уунан сабытаһынна. Иэхэйбиин, тоҕо эрэ үөрүөн, ыллыан баҕарда. Аһыыга баттатан аҕатын кытта бэл истэриттэн саҥалара да тахсыбат буолбуттара. Күн уотуттан сылыйбыт кыр таастарга быардыы сытан кыраһа ис-иһиттэн иэйэн, ирэн, намчытык, намылытык. намылытан ыллаата. Ичэ ини, ичэ ини Ичигэс сайын тыына илин халлаан диэкиттэн илибирии сүүрэн түһэн, ийэ-биэ буолан иһирэхтик кистээтэ. Алаата-алаата, амарах сайын тыына арҕаа халлаан диэкиттэн асхарыйа сиэлэн кэлэн, араҕас сылгы буолан аламаҕайдык тыбыырда. Бу ырыаны кыра кыысчаан эрдэҕинэ аҕата ньилбэгэр көтөҕөн олорон дьиэрэтэ ыллыырын үчүгэйдик өйдөөн хаалбыт. Аҕата дьиэтигэр-уотугар ойуумсуйбат этэ. Аптаах киһи абын куруук көрдөрүө суохтаах, биирдэ эмэ өлөр-хаалар күнүгэр туһаныахтаах диирэ. Эмискэ илин диэкиттэн ичигэс баҕайы салгын илгийдэ уонна олус кэрэ намылхай ырыа иһилиннэ. Үтүө-мааны эбэ хотунум үгүс элбэх үрүйэлэр ууларын үмүрү тардан ылан үһүөрүйэн үөскээбитэ, аатырар эбэ хотунум алыс элбэх, аабылаан ууларын алкыйа тардан ылан айыллан устубута, илин өттүттэн илгэлээх үрэхтэр иҥнэри сүүрэн киирэннэр иэнигэр иҥэннэр иэйэхсиктээх буолбута, арҕаа өттүттэн алгыстаах үрэхтэр айыһыйа дьалкыйан киирэннэр арҕаһыгар олорсоннор айыыһыттаах буолбута. Күн уотугар сыламныы ытан эбэ хотун бэйэтэ ыллыыр курдук, эбэтэр бу эбэҕэ эбэ хайа түөһүн тылыгар диэри быган олорон ыллыыр дуу. Кыраһа ойон туран тиэтэйэ-саарайа таҥаһын кэттэ. Ким эрэ кинини хантан эрэ одуулаһар. Айыбыын, сыгынньах сылдьарбын көрдөҕө, олус кыбыстан титирэстээбит тарбахтарынан инчэҕэй суһуоҕун өрүнэ-өрүнэ тулатын көрүннэ. Ким да суох. Ким да суох, бэйэрэ итинник кэрэтик, намылхайдык ким ыллыан сөбүй? Амарах айыы хотун эрэ итинник ыллыахтаах. Баҕар ким эрэ эбэ хайа кэннигэр саспыта буолаарай? Кыраһа сэрэҕэтийэ саныы-саныы турук таас хайаны эргийэ хаамта. Кэлимсэ ньыгыл таастан ураты туох да суох. Тугун дьиктитэй? Ырыа илэ иһиллибит эбээт. Тыый, кумахха тайах оҕото сытар. Эбэ үөһүн хайдах туораабытай, тоҕо манна соҕотоҕун сытарый? Ийэтэ ханнаный? Аччыктаабыт быһыылаах, кыраһаны көрөөт мээҕиргээбитэ. Ии, барахсаныы! Кыысчаан сүүрэн тиийэн тугуту имэрийбэхтээбитэ, сөһүргэстээн олорон айаҕар сөмүйэтин укпутугар эмэн собурҕатта. Аттыгар күлэр саҥа иһилиннэ, кыысчаан эмиэ тулатын көрүннэ, чугаһынан киһи баара көстүбэт. Туох баҕайыный, түһүү сылдьабын дуу, түһээн буолбатах илэ буоларын туоһулуурдуу тайах оҕото туран кэллэ. Дьырайбыт атаҕын сүһүөхтэригэр нэһиилэ уйунан иннин хоту бакаалаата. Кыысчаан кини кэнниттэн батыста, хайаны эргийэ бардылар. Эбэ хайа илин сирэйигэр тайах оҕото муннунан сигэнээт сүтэн хаалла. Хараҕа иирэр дуу, алаата, өйдөөн көрбүтэ төгүрүк куоһах ааны чөҥөрүйэр. Итинэн киирдэххэ иһигэр туох баар буолуой? Кэбис, аны адьырҕа кыыл хорҕойон сытан үрдүгэр түһүө. Кыысчаан кэннинэн чугуруҥнаата, ол эрээри билиэх, көрүөх баҕата баһыйда, хорсуннук иннин диэки атыллаата. Аҕыйахта атыллаат, таас холлороон иһигэр баар буолла. Хабыс-хараҥа. Этэ тардан төннөөрү эргилиннэ, билэр саҥата дуорайда. Тукаам, эн өйүҥ-санааҥ билиҥҥитэ маннык, им балай. Эн сүрэҕин хараҕа аһылла илик буолан итинниккин. Сүрэҕиҥ хараҕа арыллан истэҕин аайы күн сирэ эн иннигэр сыыйа сырдаан барыа. Күнэ ханна баарый? Көстүбэт. Арай, арай манна күнүскү курдук сып-сырдык. Таас холлороон иһэ ураһа иһигэр майгылыыр, дьиибэргиэх иһин үөлэһэ да, аана да көстүбэттэр. Бээ-бээ, манна аан курдугунан киирэргэ дылы этэ дии. Ааны көрдүү сатаама. Тыый, оттон мин сибилигин манна дьиктиргиигин дуу? Хайдах дьиктиргиэм суоҕай? Мин, мин ханна баарбыный? Сир түннүгэр. Сир түннүгэр? Манна түннүк көстүбэккэ дылы дии. Сүрэххинэн көрө үөрэннэххинэ, бу сир түннүгүнэн аан дойдуну барытын анаарар буолуоҥ. Ааспыты, билиҥҥини, кэлэр кэми. Ама дуу, бэйэ эрэ тоҕо мин харахпар көстүбэккиний? Эн таптыыр уйан сүрэхтээххин дьиҥнээхтик итэҕэйэ иликпин. Эн саҥаҕын таптыы истэбин, илэ дьүһүҥҥүн көрдөхпүнэ бэйэҕиҥ эмиэ. Күлэр саҥа иккиһин иһилиннэ. Иннигэр буруо дуу, күдэрик дуу күөгэлдьийдэ уонна чөмөхтөнөргө дылы гынаатын олус мааны хотун дьахтар турара көһүннэ. Сэбэрэтэ сырдыгын, ити кини сырдык сэбэрэтэ сыдьаайан бу таас холлороону сырдаттаҕа, баһыттан атаҕар диэри үүт маҥан таҥастаах, кырса тыаһа буоллаҕа дуу, эбэтэр кыычаан билбэт дьикти таҥаһа, сымнаҕаһа, чарааһа сүрүүн, туохтааҕар да хотун дьахтар хараҕа ураты, тугу барытын курдары көрөр курдук. Олус амарах, сайаҕас да хотун, кини маннык сайа көрдөҕүнэ ыалдьа сытан үтүөрүөххэ, мунчаара сылдьан үөрүөххэ дылыгын. Кыраһа куттаммыта, дьиксиммитэ ааһан хаалла. Хотун дьахтар ону билэ охсубуттуу мичээрдээтэ, онуоха кыычаан иэдэйигэр туох эрэ сып-сылаас билиннэ. Соһуйума, ити айыы сыралын тыына. Айыы сыдьаайа? Кини сыралҕаннаах, ол иһин айыы сырала диэн ааттыыбын. Айыы сыралаа, айыы сырала, ол туохпутуй? Кыраһа сибилигин эрэ өйдөөн көрдө, иннигэр төгүрүк таас сытар. Туос сандалыга майгылыыр. Ол таас сандалыга дьэрэкээн дьарҕаа оһуордаах муос чороон турар. Уу оҕуһун муоһуттан биирдэ аҕата маннык иһити куоһаан хаһан хаһан чочуйан оҥорбута уонна онтун чороон диэн ааттаабыта. Тыый, чороон толору, дьэп-дьэҥкир ып-ыраас уу бычалыйар. Хайа хапчааныттан саккыраан түһэр муус уута эрэ маннык дьэҥкир буолааччы. Хаарыаны куйааска ыймахтаан ылбыт киһи баар ини. Хотун дьахтар кыыччаан санаатын эмиэ сэрэйэ оҕуста. Ыймахтаан ыл, күндүлүүбүн. Ымсыырдардыы бычалыйар уулаах чороону кыраһа ылан сэрэнэн омурдан ылла. Эчи үчүгэйиин, этин сааһынан туох эрэ сып-сылаас сыыйа тарханан барда, хараҕа сырдыырга дылы гынна, бэл этэ-сиинэ уҥуохтара чэпчээн хааллылар. Хаарыаны, барытын ыймахтыам. Кэбиис, кини олус уохтаах, тулуйуоҥ суоҕа. Бу, бу тугу истим? Дьэ эн ити айыы сыралын амсайдын, кини амараах сырдык тыына эйиэхэ иҥтэ, билигин эн төрүт атын кыыччааҥҥын. Хотун дьахтар эмискэ күөх күдэрик буолан сүтэн иҥэн хаалла, кыраһа иччитэх таас холлороон иһигэр турар, тулата имик-самык, сандалыга майгылыыр төгүрүк таас сытарын сытар сытар да үрдүгэр муостан чочуллубут чороон көстүбэт. Тыый, хараҕым иирэн ылла дуу? Сүрэҕиҥ хараҕа аһыллан ылла, туохха да түбэспитиҥ иһин куруук үчүгэйи эрэ санаар, кимиэхэ да кэпсээйэҕин Миэхэ ыалдьыттаабыккын Билэр кэрэ саҥатын дуораана ыраахтан, эбэ хайа дьулайыттан дуораһыйда. Ити таас холлороонтон хайдах тахсыбыт эбитэ буолла? Эбэ хайаны эргийэ хаамта даҕаны мааҕыын киирбит холлороонун аана көстүбэт. Бу барыта илэ буолуо дуо? Хотугу күн халлаан оройугар күндээрэр, Кутуйахха үөмэр кыһыл саһыллыы аргыый сыҕарыйар. Оол үрүҥ былыттар ыарҕа быыһынан сырсар хабдьыларга майгылыыллар. Эбэ хотун санаата ордук көммүккэ, иэйбиккэ дылы. Кыраһа маны барытын сонургуу көрдө. Хараҕа саҥардыы аһыллыбыт бэйэккэтэ дуу. Урут ахсарбакка одуулуура үгүс да эбит, оттон билигин Оол соҕуруу диэкиттэн аҕата саҥа оҥо хаспыт дүлүҥ тыытыгар олорон саҥа оҥостубут эрдиитинэн аа-дьуо эрдинэн дылбаардан иһэр. Эрдиитин салбахтара күн уотугар хопто кынатыныы кылбаҥныыллар. Аҕата эмиэ санаата көтөҕүллүбүт чинчилээх. Чөллөркөйдүк ыллыыр саҥатын дуораанын сөрүүн тыал аҕалар. Ичэнии, ичэнии, иэйэхситим суола илэ чахчы тэлэллэн, эҥин дьэрэкээн оһуорунан эҕэрдэлии сытара эриэккэһин алаата, алаата, айыыһытым аартыга ала чахчы арыллан, алтан ача отунан айхаллыы сытара алыһыын. Аҕата үчүгэйдик даҕаны ыллыыр эбит, урут маннык өрө көтөҕүллэн ыллаабытын өйдөөбөт. Дүлүҥ тыыта кытылга кэлэн анньылынна, Аҕата эдэригэр түспүттүү чэпчэки баҕайытык кумахха үктэннэ. Оҕом кыраһам бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн. Көр эрэ бу дүлүҥ тыыны. Кини манна биһиэхэ миинэр миҥэбит тэҥэ буолуо. Манна сүҥкэҥ эбэ арыытыгар тыыта суох табылларбыт саарбах этэ. Аҕаа, эн үчүгэй да ырыаһыт эбиккиин. Санаа-оноо сүгэһэрдэнэн ыллаабатаҕым-туойбатаҕым ыраатта, эдэрбэр улахан ыһыахтарга, урууларга алгыс ырыатын ыллыырым, ол иһин да айыы ойууна аатырдаҕым. Оттон абыҥ хомуһунуҥ? Айыы ойууна абы хомуһуну сөбүлээбэт. Эн эн аптааххын буолбат дуо? Миигин букатын эдэр эрдэхпинэ хара саһыллар диэн эстэн эрэр биис ууһун оҕонньоро уһуйбута, абын миэхэ биэрбитэ. Чэ ити хааллын. Тэбиэн саҕа хара санаатааҕар түөн саҕа үтүө санаа күүстээх. Итини үгүстэр өйдүү иликтэр. Ап хомуһун диэн хара санаа дуо? Аптаах ойууттар аптарын үксүгэр куһаҕаҥҥа тутталлар. Ап хомуһун абааһыттан тыыннаах. Үтүө айыылар ол иһин абы хомуһуну сөбүлээбэттэр. Амарах үтүө санааларын күүһүнэн тугу барытын кыайаллар-хотоллор. Кырдьан иһэн итини дириҥник өйдөөтүм. Итини өйдөөбөккө өлөөччүлэр дьоло суох эрэйдээхтэр. Хата билигин эбэ хотунум туһунан ырыабын иһит. Хотун эбэккээм, хоокуй бииһин холдьоҕор, хойуу сөлөгөй сүүрүккүн хочолорун муҥунан хотуулаахтык холлотоҕуҥ. Кыыс кэрэ эбэкээм, кырыыһы муҥу кыйдыыр кырымахтаах уугун кытылларын муҥунан кыайыылаахтык кылбаһытаҕын. Күбэйкэм, күбэйкэй эбэккээм, көтөҕөн киирбит көмүөллэриҥ мууһун күн уотунан сууйан күлүмнэтэр буоллаҕыҥ. Ытык-мааны эбэккээм, ытылла оонньуур ыар балкыырдаргын ый уотунан сайҕаан ырааһытар буоллаҕыҥ. Кыраһа аҕатын кыра оҕо эрэ сылдьан сыллыыра, ыллаан бүтээтин кинини иэдэһиттэн сыллаан ылла. Бу тоҥуй дойду, бу тоҥуй туруук таас ирэргэ дылы буоллулар. Киэһэ иккиэн үөрэ-көтө балык сиэтилэр. Аҕата олус харыстыыр соҕотох кыл илимигэр хас да хатыыс туппут. Үөрдэххэ-көттөххө туох барыта үөрэр-көтөр. Үөрүү диэн үчүгэй да тыыннаах эбит. Сарсыарда кыыстаах аҕа туох эрэ көтөр куһаҕан баҕайытык саҥарбытыттан уһугуннулар. Туох баҕайыный? Сэрэххэ отууларын иннигэр уурбут уккунньахтара билигин да кыламныы умайа сытар. Талах отууларын аттыттан сабырыйбыт кынаттаах көтөр өрө күөдэллэнэн таҕыста. Хаар эбэ, тугу биттэнэн итинник иччилээхтик саҥардаҕай, туохтан эрэ сэрэтэр быһыыта дуу, баҕар, эмиэ эбэ хайа иччитэ кубулуна сылдьара буолуо. Туох эрэ куһаҕан тыыннааҕа биллэҕэ. Бай, отууларын тула сүүнэ улахан суоллаах эһэкээн хаамыталаабыт. Баппаҕайын суола улаханыын, хотугу дьааҥыга араас эһэ баар буолар. Арай маннык аарыма эһэ баарын маҥан ойуун билэ илигэ. Бэйдиэ эһэ буолбатаҕа биллэр. Тоҕо кинилэри ороонтон ойдон мыраантан быстан сылдьар эрэйдээхтэри сойуолаатаҕай, түүн үөмэн кэлэн тутуталаан да кэбиһиэн сөптөөҕө. Ити уккунньах кыламныыр уотуттан дьулайбыта дуу? Ама итинтэн кини бэйэлээх дьулайбыт үһүө? Бу кыысчааны арчылыыр, араҥаччылыыр туох эрэ баар буоллаҕа. Эбэ хайа иччитэ. Хайаан да кини буолуохтаах. Мээнэҕэ буолбатах, кыысчаан бэҕэһээҥҥиттэн ыла сирэйэ-хараҕа уларыйбыт этэ. Ону маҥан ойуун аҕата бэлиэтии көрбүтэ. Кыысчаан урут ийэтин эдьиийдэрин аһыйан куруук ытыы сылдьара, түүн үлүгүнэйэрэ, арыт ыардык ынчыктыыра. Бөөлүүн олус холкутук утуйда, уоһун уһугар кистэлэҥнээх мичээр оонньуурга дылы. Барыта этэҥҥэ буолуох курдуга, ону баара ити дьикти кыыл тоҕо буулаатаҕай? Маҥан ойуун чарапчыланан уҥуоргуну одууласта, бээ-бээ, ол туох сыгынаҕа хараарарый, багдаллан түһэн, урут суох этэ эбээт, бай, сыгынах хамсаата, Аарыма эһэ эбит, кинилэри одуулаһар, маҥан ойууну таба көрө оҕуста, өстөөҕүн билбиттии баппаҕайынан кумаҕы кырбаан лиҥкинэттэ, суостаахтык ырдьыгыныыр саҥата иһилиннэ: «Иэдэн, сиэтэлиэ!» Кыраһа саҥа аллайаат аҕатын кэннигэр саста: «Манна харбаан туораатаҕына иккиэммитин быдьыа, сүгүннүө суох кыыл буолбут. Эрдэтинэ мин киниэхэ туораан тахсыым иккиттэн биирбит буолуо. Аҕаккаа, куттанабын туораама!» Күөн көрүстэхпитинэ сатанар, ити көннөрү эһэ буолбатах, суостаах хара өлүү бэйэтинэн кубулуна сылдьар. Биһиги суолбутун сонордоон кэллэҕэ. Тыыннаах сырыттаҕына маннааҕы эргин аҕа, ийэ уустарын имири эһиэ. Миигиттэн ураты кинилиин күөн көрсүөн сөптөөх ойуун бу эргин суох. Чэ, кыысчааныам, мин бардым. Эн тускар эн хаһан эрэ төрүөх кэнчээрилэриҥ туһугар күөн көрсөн көрүөм. Ити күтүр миигин сиэтэҕинэ үөрүм үрүҥ куба буолан үрдүгүнэн суланан ытаан ааһыа, кыайдахпына уҥуоргу кытылга кыталык түһэн үҥкүүлүө. Аҕата дьиппиэр хаанын ылыммыт, барыма диэн ааттаспытын да иһин ылыныа суох. Кыраһа кини түөһүгэр ыксарытык ыга сыстан турбахтаата, аҕата кыычаанын төбөтүн имэрийбэхтээтэ, кэтэҕиттэн сыллаан ылла. Дүлүҥ тыытыгар турбутунан уҥуоргу кытыл диэки уста турда. Тоҕо эрэ кэннин хайыһан көрбөтөҕө дьиксиннэрдэ. Сымара таас саҕа кэрэ хара эһэ кинини күүтэн унньуллан сытар. Аҕата үөгүлүүр саҥата иһилиннэ: «Айыы Мыычаана көрөн турдаҕына күөн көрсөрбүт сатаммат, Муунакаа үрэх үрдүгэр тиийэн күөн көрсүөх, онно миигин күүт, хара түөкүн» Эһэ өһүргэммиттии аһыытын кэдэҥнэттэ уонна сүгүллэн туран хара тыаҕа түһэн хаалла. Маҥан ойуун уҥуоргу кытылга үктэнээт дүлүҥ тыа тыытыгар эрдиитин уурда, үөс диэки үтэн кэбистэ. Тыыта бэйэтэ устан дьурулаан кыыччаан турар кытылыгар тигистэ. Онуоха уоскуйбуттуу аҕата саҥа аллайда уонна сайаҕастык далбаатаата. Сотору буолаат тииттэр быыстарынан элэҥнээн сүтэн хаалла. Кыраһа аҕатын үс хонук устата күүттэ. Үс хонукка иһигэр ас киирбэтэ. Хараҕа уҥуоргу кытылтан арахпат. Баҕар аҕата кыайан-хотон иһэрин көрүө. Ханна баарый туох да биллибэт. Эбэ хотун туохтан эрэ мунчааран иһин түгэҕиттэн эппэҥнээн өрүтэ тыыммахтыыр. Эбэ хайа тугу эрэ таайыллыбат таабырыннааҕы күүтэн тугу эрэ иһиллээн им-дьимник дьиппиэрэр. Кыраһа төрдүс хонугар отуутугар кытаанахтык утуйан хаалла, түһээтэ быһыылаах. Аҕата илэ киирэн кэллэ, сирэйэ куп-кубархай, хараҕа били миинэн кэлбит табаларын киэн курдук иччитэ уһуохтар. Сэниэтэ суох аттыгар нукус гына олордо уонна хас да төгүл өрүтэ уһуутаамахтаата: «Оҕокком, мин сирдээҕи болдьоҕум туолла, түөрэҕим түҥнэһиннэ. Ол хайдах?» Болҕойон иһит, хара өлүүнү кытта киһитэ суох иччитэх сиргэ Муунакаа үрэҕин хаптаҕай тааһын үрдүгэр күөн күөммүтүнэн көрсүбүппүт. Ол күтүр аарыма хара эһэ буолан часкыйа-часкыйа миигин хабыалаабыта, ньыгыл баппаҕайынан сыыһа-халты далайталаабыта, мин сүүһүгэр туоһахталаах күөҥ Күөх эбириэн атыыр оҕус буолан өстөөҕүм үллэр бүөрүгэр сытыы муоспунан түһэ сатаатым, иккиэн куруук аһарсан биэрэрбит, ол эрээри мин таба силэйтэлээбитим, аарыма эһэ икки дьабадьытыттан хап-хара хаан сыыйыллан тохтон барбыта, кыайарым чугаһаабытын билэн харса суохтук түһүөлээн барбытым. Сибилигин аҕай күтүрү муоспар иилэр эрэллээҕим соһуччу кэннибэр киһи үөгүлээбитэ, кэннибин хайыспытым, Хаас муостаах саһыл өҥнөөх табаны мииммит эдэр киһи далбаатыы турара. Мин алҕаспынан туһанан охсон туһана охсон, аарыма эһэ кылана түһээт, мин сиспин булгу охсубута. Мин ынчыктаан сөһүргэстээбитим, онуоха анаҕастаах күтүр сыраана санньылыйа-сынньылыйа ардай аһыыларынан арҕаспын көмүллээбитэ. Тыыммын былдьаһан эҥсэлийэн айаатаат өстөөҕүм үллэр бүөрүн дьөлө кэйбитим уонна булкуйбахтаан ылбытым. Хара эһэ өлөрдүү кыланаат үс төгүл иннин хоту ойбута уонна умса хоруйбута. Табалаах уолан куттана-куттана биһиэхэ чугаһаабыта, мин киниэхэ эһэ өлүгүн уоттан уоттаан кэбиһэригэр соруйбутум уонна эйиэхэ тиийэн тыллыырыгар көрдөспүтүм. Ол уолан сотору манна кэлиэ. Мин өлүгүм күн санньыйыыта, эбэ хайа соҕуруу өттүгэр кумах арыы кутуругар тиксиэ. Эбэм уутунан дьайбын сууйан баран сытар сирбэр хааллараар, эппин буорга туттарар буолаайаҕын, күн тахсыыта иккиһин онно кэлээр, мин суох буолуом. Дьабыммар көппүппүн сэрэйээр, миигин аһыйан харах уутун тоҕума, мин ытык иэспин толордум, элбэхтик ытаатаххына соноотоххуна, кутум-сүрүм орто дойдуттан арахсан биэрбэккэ эрэйи көрүө. Аҕаа, эн элбэҕи билбитиҥ-көрбүтүҥ, айыы сырала диэни истибитиҥ дуо? Эдэр эрдэхпинэ Сээркээн Сэһэн диэн кырдьаҕастан истибитим, кини манныгы кэпсээбитэ: Былыр сирдээх халлаан ситимнэрэ быста илигинэ айыылар иччилэр дьону кытта бииргэ сир үрдүгэр олорбуттара. Иэйэхсит хотун уонна аал уот иччитэ дьоҥҥо ордук чугастара, ол иһин дьон кинилэри ордук таптыыра. Онно күнүүлээн айыылар иччилэр аҕа баһылыктарыгар үҥсүбүттэр. Айыыларга, иччилэргэ бука барыларыгар тэҥҥэ сыһыаннаһыахтаах, кэһиллибэт кэс үгэһи кэспит аньыыларыгар Улуу Тойон икки атахха кыйахаммыт уонна сиргэ улуу мотуогу дибилиппит. Дэбилиппит. Аан дойду барыта ууга барбыт, арай урукку сүүнэ өрүс сүрүн үөһүгэр соҕотох суорба таас хайа хоройон хаалбыт. Икки атахтар үгүстэрэ күүгэннирэр далай ууга тимирбиттэр, аҕыйахтар ордон сир соҕуруу уһугар халлааҥҥа тиийэ харбаһа үүммүт ытык хайа дьогдьойор саалыгар саспыттар. Иэйэхсит туос тыынан сүүнэ өрүс устунан тус хоту устубут уонна соҕотохтуу суодуйар суорба хайаҕа олохсуйбут. Ол хайаны Эбэ Хайа диэн ааттаабыт уонна хайа иччитэ буолбут. Ордон хаалбыт аҕыйах икки атах син төрөөн-ууһаан барбыттар, ол эрээри уу-сукка аччыктааннар майгылара-сигилилэрэ алдьаммыт, бэйэ-бэйэлэрин өлөрсөр идэлэммиттэр. Ону көрөн Эбэ Хайа иччитэ суорба таас чыпчаалыгар туран икки илиитин халлааҥҥа өрө ууммут, уйадыйа ааттаспыт. Улуу тойон икки атаҕы аһын, Улуу тойон уорастыйан олорбохтоот муос чорооҥҥо чаҕылыйар ыраас ууну кутан биэрбит. Бу айыы сырала эһиги хараххыт уутун санатар, улуу мотугу эмиэ өйдөтөр, ол эрээри дьиҥэр кини күн ууллубут уота. Бу айыы сыралын биир эмэ кыыс дьахтар истэҕинэ араас быһылааннарга түбэһитэлиэ, өйө-санаата кэҥиэ, сырдыа, оччоҕо майгыта-эһигилитэ тупсуо, киниттэн төрөөбүттэр үйэлэрин удьуордаан кырыктаах кыыллыы сигилэлэрин умнуохтара, күн айыы дьоно буолуохтара. Улуу тойон ити күндү бэлэҕин эбэ хайа иччитэ кичэмиллик кистиир. Баҕар, биир эмэ дьоллоох кыыс оҕоҕо ону иһэрдиэ, оччоҕо Аҕата ситэ эппэтэ, саҥата суох олорбохтоот хоонньуттан туос эмэгэти хостоото: «Кыраһаам, оҕоккоом, эйиэхэ ылгын кыыспар анаан уура сылдьыбытым. Бу эмэгэти кимиэхэ да көрдөрбөккө моонньугар кэтэ сырыт. Киниэхэ мин абым хомуһум баар, хомуһунум баар. Бэйдиэ туттаайаҕын, күчүмэҕэй эрэ күҥҥэр көмөлөһөрүгэр көрдөһөөр. Аҕата инньэ диэт киһи курдук дьүһүннээх туос эмэгэти үрүҥ сылгы сиэлэ быатыттан кыыһын моонньугар ииллэ, «Чэ, мин барыахтаах сирбэр бардым». Отууттан тахсан бараатын тыбыс-тымныы салгын аҥылыйда. Һуу, кыраһа уһуктан кэллэ, кини түөһүгэр үрүҥ сылгы сиэлэ быалаах туос эмэгэт сытар. Хайдах эрэ аҕатыгар майгылыырга дылы. Ылгын кыыһыам, мин эйигин күүтэ сытабын, тиһэх төгүл миигин көрөн хаал, мин курдук кыахтаах ойун аны өтөрүнэн төрүүрэ биллибэт. Аҕата амарахтык сибигинэйэр саҥата кулгааҕар илэ иһилиннэ. Кырала, кыраһа дьик гынаат отуутуттан ойон таҕыста, кумах арыы соҕуруу кутуругун диэки тиэтэллик хаамта. Чахчы, аҕата кытылга кураанах кумахха тиэрэ түһэн сытар. Ким эрэ кинини көтөҕөн аҕалан кыһамньылаахтык сытыарбытын курдук. Түнэ соно тырыта-хайыта тыытыллыбыт, били адьырҕа анаҕаһын суола буоллаҕа, икки илиитин аҕата быластыы бырахпыт, уҥа илиитин сөмүйэтинэн эбэ хотун үөһээ сүүрүгүн диэки ыйа сытар. Ытык аҕам мээнэҕэ ити диэки ыйан сыппатаҕа чахчы. Ити аата миигин эбэни өксөйө устан дьолгун көрдөө диир буоллаҕа. Бу улуу эбэ хотун орто сүүрүгүн кытылыгар Туймаада диэн үтүө хочо баар диэн кини кэпсиирэ. Ол хочо ытык буора өҥ-тот үһү, баҕар соргум түөрэҕэ онно олоро түһүө. Кыраһа аҕатын иннигэр сөһүргэстээн олорон итинник санааҕа түстэ. Аҕатын кэриэһин өйдүү оҕуста, хара өлүүлүүн күөн көрсөргө киргэ-дьайга кытыннаҕа, онон эппин сууйаар диэтэҕэ. Ол кэриэһин толордоҕуна сатанар. Сууйан бүтээт аҕатын иэдэһиттэн сыллаан ылла, иэдэһэ сып-сылаас. Баҕар, баҕар кытаанахтык утуйа сытара буолаарай? Суох, төрүт тыыммат. Түөһүгэр кулгааҕын даҕайан иһиллээн көрдө. Сүрэҕэ букатын тэппэт. Куһаҕан буолбута чахчы эбит. Кыраһа аҕатын күндү сэбэрэтин тиһэх төгүл одууласпахтаат, отуутун диэки барда. Барбахтаат кэннин хайыһан көрдө. Аҕата мэлис гынан хаалбыт. Арай кумах бөҕөнү өрө ытыйа-ытыйа аарыма холорук мэҥэ халлаан диэки куугунуу ньирилии турда. Оо, дьабыныгар көттөҕө. Кыраһа били отуутугар хаалларбыт туос эмэгэтин өйдүү түстэ, отуутун өҥөйөн көрдө, тыый, эмэгэтэ көстүбэт. Сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээтэ, түөһүн харбанна, ама дуу, Эмэгэт кини моонньугар ыйана сылдьар, түөһүн сып-сылааһынан угуттуур. Хаһан, хайдах моонньугар кэппитин өйдөөбөт. Хайдах-хайдах баҕайыный, наһаа аһыыга баттатан өй-мэй сылдьар дуу, барыта түүл-бит курдук, туохха-туохха түбэһэн иһэр, эбэ хайас саалыгар ыттан турар туран кэлэр дьылҕатын туһунан эргитэ санаатаҕына табыллыыһы, баҕар дьэгдьийэ түһүө. Эбэ хайа оройуттан тула барыта ытыска уурбут курдук көстөр. Эбэ хотун буур таба муоһун курдук салааланар эбит, халлаан кини ньууругар күлүгүн көрүнэр. Эбэ хотун бу аньыылаах-харалаах, сэттээх-сэмэлээх сир үрдүнэн буолбатах, добун халлаан үрдүк мындаатынан доллоһуйа устар курдук, үөһээ дойдуга тигинээн тиийэрэ буолаарай? Кыраһа эмиэ кыраман үрдүккэ көтүөн олус да олус умсугуйа баҕарда, оччоҕо орто дойду бары иэдээнин алдьархайын сорун-муҥун умнан кэбиһиэ этэ. Тугун дьиктитэй, кыыс санаатыгар иккилиилэрэ кэтит сабарай кынат буолан хааллылар. Этэ-сиинэ итийбэхтээн ылаат маҥан куорсун түүнэн саба үүннэ. Ардьаалы! Күөкэллибит моойдоох аарыма куба буолла, үс төгүл кубалыы кыламмахтаат даллах гынна. Көй салгын кинини хабан ыларга дылы гынна, ыытыан баҕарбат, күүстээх-күүстээхтик сапсынна уонна «Оо, көтөр үчүгэйиин! Оо, күөх урсун үрдүгүүн, көҥүлүүн!» Аарыма куба түөһүн муҥунан салгыны эҕирийэ-эҕирийэ өрө дайар, үрдүккэ дабайдаҕын аайы халлаан ордук үрдээтэр үрдээн иһэр, аттынан үрүҥ былыт устан иһэр, куба маҥан кынатын уһугунан былыт кырыытын таарыйда, онуоха куорсуна илийэн хаалла. Ити былыт маҥан таба олбоххо олус майгылыыр. Ити олбоххо олорон уоскуйа таарыйа орто дойдуну одуулуу түһүөххэ. Аар татай, Аан дойду мантан анааран-мунааран көстөрө кэрэкэтиин, эбэ хотун орто сүүрүгэр олус да диэн киэҥ, мааны хочо килэдийэр, хотун дьахтар киис саҥыйаҕын нэлэккэйдээн сынньана сытарыгар майгылыыр, били тойон аҕата номох оҥостор, ахтар-саныыр төрүт буора, аатырдар туймаадата ити буоллаҕа Бай, ол улуу хочо килбэйэр киинигэр үрдүк да ураһалар дьондоһон тураллар. Ураһаттан атыттар урут хаһан да харахтаабатах ураты уоруктара. Бэйи-бэйи, ол кимнээх эрэ кэлэллэр-бараллар. Эмиэ хаһан да харахтаабатах икки атахтара, бэттэх муруннаахтар, антах харахтаахтар. Орто дойду дьонуттан атыҥҥа дылылар. Үөһэттэн түстэхтэрэ дуу, аллараттан күөрэйдэхтэрэ дуу. Хоту диэки чарапчыланан көрө-көрө тугу эрэ кэпсэтэллэр, урут истибэтэх тылынан тоҕо хоту диэки харахтарын уотун хатыыллар бу диэки кэлээри гыннахтара дуу хара өлүү кэнниттэн аны кинилэр кэбиис кэбис аарыма куба кэдэрис гынаат кыланан ылла уонна сирин диэки аллараа көттө күндү буор чугаһаатар чугаһаата күн сирэ барахсан кыраһа хараҕын аста эбэ хайа оройугар хамсаабакка турар эбит Бээ-бээ, ити кини туох буола сырытта? Ама аҕатын аба киниэхэ ыстаммыта буолуо дуо? Һуу, уоскуйуохха, тыый, ол уҥуор хайаларай? Хаас муостаах, саһыл араҥас табаны мииммит, көс омуктар эрэ табаларыгар итинник түүрүллэн олорооччулар, чараас түүлээх, быыһык мэкчэлээх, тугу эрэ үөгүлүү-үөгүлүү далбаатыыр, били аҕата кэлиэ диэбит киһитэ буоллаҕа. Хоруй күүтэ барбакка эбэни харбаппытынан барда, хорсуна сүрүн, бу диэки өрө харбатан иһэр, билбэт киһитин тоһуйа көрсөөрү кыраһа хайа сырыынньа арҕаһынан аллара түстэ, табалаах киһи хайа сахха туораата, саһыл өҥнөөх табата дьигиһийэ сахсынна. Салгын харааччы сиэбит сирэйдээх киһи табатын ньуоҕутуттан сиэтэн утары хааман кэллэ. Табатын миинэн бөкчөйөн олордоҕуна намыһах уҥуохтаахха дылы этэ, билигин көрдөххө үрдүк, дыраҕар киһи эбит. Һоок, эн ааккын билэбин кыраһа диэҥҥин, мин аатым Муойкаа. Мин ааппын кимтэн истибиккин сэрэйэбин. Эн эйигин намыһах уҥуохтаах буолуо дии санаабытым. Һок, кэм да буолуо, биһиги омуктар үксүбүт үрдүк уҥуохтаахпыт. Куруук түүрүллэн сылдьар буоламмыт намыһах курдук көстөбүт. Ол тоҕо түүрүллэҕит? Олохпут сиэрэ-майгыта түүрүллэрбитигэр күһэйэр. Табаар хаһыгар бөкчөйүөхпүтүнэн бөкчөйөн олоробут, онтон табаны миинэргэ табыгастаах, булка бөкчөйүөхпүтүнэн бөкчөйөн үөмэбит, ураһабыт иһигэр кутаа уоппут иннигэр атахпытын эрийэ үктээн бөкчөйөн олоробут, дьэ онон мэлдьи түүрүллэ сылдьабыт, ол иһин куруук кыччаан, намтаан көстөбүт. Ыалдьыт хантас гынаат күлэн сатарытта, кыраһа эмиэ күллэ, билбэт киһититтэн толлубата, дьиксиммэтэ, онуоха дьиксим толлубута дьиксиммитэ онуоха ааһан хаалла. Һоок, дьэ мааны сачарыы, миинэр миҥэҥ тыһы таба дуо? Мин эйигин сачарыы диибин. Иккиэн эмиэ күлүстүлэр. Кыраһа ыалдьытын сыныйа дууласта, онон-манан соролообут сукуйдаах, кылгас таба саҥыйаҕа манна сукуй диэн ааттыыллар. Түүлээх уллуҥахтаах түнэ олооччулаах, ити олооччутун уллуҥаҕа түүлээх буолан төрүт тыаһа суох хаамар. Муойка, эн сахалыы хантан билэҕин? Якколары хайдах билиэм суоҕай, мин тойонум Мээкээ сахалартан төрүттээх, мин кини табаларын маныыбын. Мээкээ? Ханна олороруй? Маннааҕы тыаҕа лабыкта хойуу, аны сотору ыам бырдаҕа түстэҕинэ таастаах тумараҕа көһүөхпүт. Далай кытыытыгар куруук тыаллаах, сөрүүн, чэлгиэн, чэлгиэн, онон онно бырдах суох, табалар абыраналлар. Манна тоҕо кэллиҥ? Оо, дьэ, буолар да эбит, ынырыгы көрөн кэллим, саха атыыр оҕуһун кытта аарыма эһэ охсуһа туралларын көрөн уолуйан хаһыытаатым, онуоха мин ону билэбин. Ээ, оннук буоллаҕа. Муойкаа кыраһаны чинчийэ одууласта, кыраһа үөһэ тыынна. Өлбүт эһэни хайаатыҥ? Итиччэ аарыма эһэни аан маҥнай көрдүм. Дьиҥнээх чуучус, түүтүн быыһа барыта үөн, саллан, куттанан куотан хааллым. Ол кыылы баран уоттаан кэбиһиэх. Барыахпын этим салаһар. Аҕам кэриэһин эппитэ. Муойкаа тута өйдөөтө, табатын миинэ охсоот кыраһа диэки көрүтэлээтэ. Эн уҥуор хайдах Дүлүҥ тыыбынан туоруом, эн бастаан баран харбат эн кэннигиттэн мин. Һоок, хорсун кыыс оҕо быһыылааххын. Иккиэн эбэлэрин үөһүн этэҥҥэ туораатылар. Бүгүн мунчааран эбэлэрэ иһийэн чуумпуран сытар. Хараҥа тыа муостаах суорба таастара эмиэ дириҥник хараастан иҥиэттэллэр. Муойка аргыс кыыһын диэки көрбөхтөөтө, кэтэҕин тарбанна. Эн ааккын билбэппин ээ. Мин аатым Кыраһа. Кыраһа? Истиэххэ тугун үчүгэйэй? Мин кыраһаны олус таптыыбын. Тыый, тоҕо? Кыраһа түстэҕинэ тыа кыылын, көтөрүн суоллары ырылыччы көстөр буолааччылар, салгын ордук чэбдигирэр, бэл табалар үөрсүбүт курдук буолааччылар. Кыраһаа, эн табаны миин, мин сатыы хаамыым. Иккиэн тугу да кэпсэппэккэ өр хаамтылар, тыаҕа кэпсэтэр сатаммат, ону тыа иччитэ сөбүлээбэт. От-мас кута сүрэ уйгууруо. Чуучус ол өлөн тыыллаһытар. Муойка иннин диэки ыйда, синньигэс үрэх кытылыгар хаптаҕай таас тумуллуу үтэн киирбит ол таас үрдүгэр туох эрэ хараара үллэр, аарыма эһэ, өлөн да сытан суостаах дьулаан, тылын туора ытырбыт икки дьабадьытыттан хап-хара хаан сыыйыллыбыта бөлүөхсэ хаппыт, баппаҕайдарын сараппытынан тиэрэ түһэн сытар. Тыҥырахтара уһуннарыын, аһыылара килэйэн түһэннэр, сибилигин ойон тураат саба түһүөххэ айылаах, маннык чулаан кыыллыын уол оҕо чулуута эрэ күөн көрсүөн сөптөөх. Уоттуу охсуохха. Уоллаах кыыс тиэтэлинэн ынырык кыыл өлүгүн үрдүгэр куурбут маһы лабаалары чохчолоотулар, чокуурунан уот саҕаат кыспаҕа астылар, кутаа өрүһүспүт курдук өрө күүдэпчилэннэ. Тоҥ күөс холобурдаах кэминэн адьырҕа кыылтан ардай аһыылаах чөмчөкөтө уонна уҥуохтарын кырамтата тыҥырахтара хааллылар. Арай иһэ эрэ кыайан умайбакка хараара үллэн сытта. Муойка эһэ төбөтүн уҥуоҕун ураҕаһынан иилэн суон тиит мутугар хараҕын олоҕуттан иилэ сатаата, сүгүн ыйаммакка хас да төгүл үҥкүрүйэн түстэ. Туох кырыыстаах төбөнүй, Муойка абаран кинини аны үрэх түргэн сүүрүгэр бырахта, кубарыйбыт төбө уҥуоҕа ууга тимирэн ылаат туос тордуйалыы дагдас гынна уонна ардай аһыытын килэҥнэтэ-килэҥнэтэ ырдьыгынаан ньирилэттэ. Ынырыгыан! Уоллаах кыыс миинэр табаларын сиэппитинэн сирэйдэрин хоту сүүрдүлэр. Үрэхтэн балачча тэйбэхтээт уоскуйдулар. Эргэстэһэ хаампахтаан иһэн Муойка эмиэ кэтэҕин тарбанна. «Һоок, дьэ моһуок, харахпыт баайылынна быһыылаах. Үрэхпитигэр төннөн ыраахтан көрүөх эрэ, төбө уҥуоҕа тимирбит дуу, суох дуу? Кэбис!» Кыраһа саҥаллайда, табаһыт уол саҥата суох турбахтаата, көхсүн этиппэхтээтэ. «Мин эр киһибин эбээт, кыыс оҕоҕо дылы куотан хааларым сүрэ бэрт. Барыма, ити кыыл төбөтүн уҥуоҕа буолбатах, хара өлүү төбөтүн уҥуоҕа. Кинилиин мин аҕам улуу ойуун хапсыбыта. Итиччэтигэр хайаан да баран көрүөм, ууга тимирбит эрэ буоллаҕына ураһабар төннүөм, тимирбэтэх буоллаҕына алдьархай, иккиһин тиллэн биһигини ирдээн булан ылыа. Оччоҕо иккиэн барыах. Уоллаах кыыс табаларын титириккэ баайаат үрэхтэрин кытылынан хаптаҕай тааска төнүннүлэр. Амырыыныын Хаптаҕай таас үрдүгэр эһэ төбөтүн уҥуоҕа өрүтэ тэйиэккэлии сылдьар, абаккатыттан өрүтэ ойуулуур буоллаҕа, ити аата аны кэлэр-барар кыаҕа суоҕун биллэҕэ. Кэбис, кырыыстаах төбө улахан абааһы төбөтө абаккара хааллын. Уоллаах кыыс табаларыгар сырсан кэллилэр, Муойкаа табатын ньуоҕутун сүөрэ туран Кыраһа диэки аһыммыттыы көрүтэлээтэ. «Кыраһаа, эн төгүрүк тулаайаххын дии, соҕотоххун, ханна барыаҥый, соҕотоҕун?» Кыраһа бу орто дойдуга түүн тулаайах хаалбытын дьэ өйдөөбүттүү этэ тардан дьигис гынна уонна умса көрөн турбахтаан сибигинэйэ былаан эттэ: «Билбэппин». Уол итини истээт үөрбүт курдук буолла, хапсабар эттэ: «Оччоҕо миигин кытта барыс». Кыраһа төбөтүн төҥкөтөн умса көрөн турбахтаата уонна олус симиктик хардарда: «Ким билэр? Төрүт кыбыстыма, мин, мин. Ис сүрэхпиттэн көрдөһөбүн. Арай, арай атаҕастыа суох буоллаххына. Муойка салгын харааччы сиэбит сирэйэ сырдыы түстэ. Оо, кыраһаа, мин эйигин тарбахтаахха таарыйтарыам суоҕа, оттон бэйэм, бэйэм көтөҕө сылдьыам. Эн миигин атаҕастыа суоххун сэрэйэбин, оттон тойонун, Тойонуҥ, мин тойонум Мээкээ үс ойохтоох, онто да сөп буолуо, миэхэ биир эмэ эдэр кыыһы ойох ылан биэриэх буолбута, табатын маныыр манньабар, хата ону бэйэм буллум. Кыраһа иэдэстэрэ тэтэр гыннылар. Мин эйиэхэ ойох буола иликпин, итинник этэр буоллаххына Бараары тиэрэ эргилиннэ, уол кинини сиэҕиттэн тардыалаата. Кыраһаа, кыыһырыма, мин алҕас. Аны итинник тыллаһыаҥ да? Төрүт тугу да этиэм суоҕа, миигин кытта барыс эрэ. Чэ, буоллун. Муойка кыыһы чэпчэки баҕайытык көтөҕөн ылаат табатын ыҥыырыгар олордон кэбистэ. Бэйэтэ бастаан баран сүр чэпчэкитик сиэлэн дэгэйдэ. Икки тоҥ күөс бастыҥа айаннаат, быстыҥа айаннаат, биир уһун ньолбуһах элгээн кытыытыгар тохтоотулар. Манна сынньана түһүөх, сирбит ортотун аастыбыт. Муойка минньигэс сыттаах күөх кырыска кыыһы көтөҕөн ылан туруоран кэбистэ, аттыгар табатын ыҥыырын бырахта. «Эн миигиттэн куттаныма, мин туох да кэтэх санаам суох, бу ыҥыырга төбөҕүн ууран сыта түс, эн аттыгар мин олоруом». Бу билбэт табаһыт уола туох да куһаҕан санаата суоҕун кыраһа сүрэҕинэн итэҕэйдэ. Ыҥыырга төбөтүн уураат халлааны одууласта, ол күөх мунарык халлаан оройугар соҕотох туҥат былыт куобах тириитин курдук сыстан турар. Баҕар ити кини аҕатын кута-сүрэ буолаарай? Холорук буолан кыырай халлаан диэки көппүтэ дии, билигин сиргэ тулаайах хаалбыт кыысчаанын одуулуура буолаарай? Муойка аттыгар атаҕын эрийэ быраҕан чөкчөллөн олорор, кыыс диэки килбиктик көрүтэлээтэ уонна сыыйа тардан ыллаан барда. Һоолээ, һоолээ, намырыкана таба курдук нарын-намчы бэйэҕин умсугуйа одуулаахтыыбын. Һоолээ, һоолээ, иктээнэлиир таба курдук ыраас мааны бэйэккэҕин ымсыыраахтыы көрөөхтүүбүн. Һоолээ, һоолээ, абылакаан таба курдук алыс кэрэ бэйэккэҕэр абылатан олороохтуубун. Ама дуу, кыраһа саҥа аллайаат симиттэн түҥнэри эргилиннэ. Муойка сэрэнэн киниэхэ ыкса сыҕарыйда, кыыс кэтэҕиттэн сып-сылаастык сыллаан ылла. Тигээйигэ тиктэрбиттии кыраһа ходьох гынаат олоро түстэ. Сатаммаат, ааһа айанныах. Иккиэн саҥата суох ааһа айаннаатылар. Чачархай титирик ойуурунан суорҕаннаммыт суорба таас хайа тэллэҕэр үс ураһа көһүннэ. Ортоку ураһаттан маҥан ыт ойон таҕыста уонна сибилигин сиэххэ айылаахтык үрэн баргыйа-баргыйа утары сүүрэн кэллэ, Муойкааны билэн ах барда. Кутуругун куйбаҥната-куйбаҥната эккэлээтэ, ураһаттан төгүрүк кыһыл сирэйдээх уҥа хараҕа эргэлээх суп-суун киһи таҕыста. Маадьаҕар атахтарыгар эрэллээхтик үктэммэхтиир, тойон ама чинчилээх. Мэлдьэннээх сүүһүн хаҥас ытыһынан имэриннэ уонна төбөтө лэкээриҥнии-лэкээриҥнии кыыһы кыҥастаста. «Муойка, бу ханнык куом этикэни аҕаллыҥ?» «Билэр буолан аҕаллаҕым». Тойонуттан көҥөммүттүү уол өс саҕа хоруйдаата. Кыраһа кинини билбэт киһитэ кыҥастаһарыттан өһүргэнэн чараас уоһун ньимиттэ, суон киһи кыыһы тула хаампахтаата. Бэрт сачырыыны булан кэлбиккин. Мин үс мааны табаларбар, баҕар, Мээкээ ситэ эппэккэ үөннээхтик имнэннэ, күлэн лэһигирэттэ, халыйан түспүт хаһата титирэстээтэ. Муойка тойонун эгэлээх тылларын сөбүлээмэккэ, сөбүлээбэккэ табатын ыҥыырын устаат тыастаахтык тааска бырахта. Мээкээ ону көрбөтөх курдук тутунна, кыыска маадьаҥалаан кэлээт санныттан эргилиннэри тарта. Туохтан өһүргэнниҥ, тукаам, ити мин хаадьылыыр быһыым, хата ураһаҕа киириҥ, эт сиэхпит. Эт сураҕын истээт кыраһа өһүргэммитэ ааһан хаалла, олус да аччыктаабыт, эт сиэбэтэҕэ ыраатта. Аҕатын кытта балыгынан эрэ аһаан сылдьыбыттара. Мээкээ кыраһаны ыарыылаах баҕайытык өттүккэ кымыстаат, күлэн лиһигирэтэ-лиһигирэтэ ураһатыгар киирдэ. Кыраһа ытаамаары алын уоһун быһыта ытырбахтаата, Муойкаа кини кулгааҕар сибигинэйдэ: «Аһаан баран мантан күрүөхпүт» Ити тыллары кыыс олус үөрэ иһиттэ. Манна хоноро табыллыа суох, ити суон киһи сүгүннээбэтэ биллэр. Үөлэһинэн күн тыгар буолан ураһа иһэ сып-син сырдык, буруо көлөһүн сүлүллүбүт тирии сыта саба биэрдэ. Ураһа ортотугар саҥардыы сүлүллүбүт таба тириитин тиэрэ бырахпыттар, онно саҥардыы өлөрбүт табаларын сыалаах этин кырбастаан чохчолообуттар уонна сиикэй эти сытыы быһаҕынан элийэ быһа-быһа хааҥҥа оймууллар, олус минньигэһиргэтэн сии олороллор. Ити аһыы олорор үс дьахтар диэки Мээкээ имнэнэн кэбистэ, үһүөннэрин санныларыттан таптайталаата, ырдьайа күлэн араҥас тиистэрэ бөлтөрүстүлэр. Бу мин өс үс ойохторум, этэргэ дылы хоонньоһо сытар холоонноохторум. Эдэр кыысчаан табылыннаҕына эн кинилэргэ ханыы буолуоҥ. Кыраһа тугу эрэ хатыылааҕы этиэн баҕараат син туттунна, уоһун өһөстүк ньимиттэ, сиикэй эти сиэн баҕарбата. Эн омук кыыһа өһүргэнимэ, ити мин хаадьылыыр быһыым, хоту дойдуга элэгэ хаадьыта суох сатаммаккын, оттон бу биһиги аспыт абыраллаах ас, табаны өлөрөөтүн этин сиикэйдии сылаас хааныгар оймоон сиир куолу, оччоҕо ханнык да ыарыы ылбат. Хара өлүү эмиэ дуо? Кыраһа итинник толоостук ыйыппытын кулгааҕа эрэ истэн хаалла. Ураһалаахтар сирэй-сирэйдэн көрүстүлэр. Мээкээ дьабадьытыгар таба хаана биһиллибитин ытыһын көхсүнэн туора отунна. Биһиги ол өлүүттэн саһаан манна олоробут. Эн ол өлүү туһунан тугу биллиҥ-көрдүҥ? Мин эмиэ киниттэн куота сылдьабын. Мин аҕам улуу ойуун этэ. Муунакаан үрэҕэр ол күтүрдүүн күөн көрсүбүттэрэ. Аарыма эһэ буолан кубулуммут хара өлүү абааһытын уоттаан баран кэллибит. Мээкэ ойон турат өттүгүн охсунна: «Һоок, дьэ бу үчүгэй сонун, сахалар маннык түбэлтэҕэ соргу-дьаалы диэччилэр. Мин манна олорбутум өр буолла, тылбын-өспүн умнуох да курдук буоллум. Чэ, ити туһа туспа, хата бу түүн холкутук утуйар буоллахпыт. Хара өлүү буулуоҕуттан ылата аанньа утуйбат да буолбуппут. Хотуктаар, малгытын хомунуҥ, сарсын Лаамы кытылыгар тумараҕа көһүөхпүт. Бу эдэр кыыһы илдьэ барыахпыт, илии-атах буолуо. Нохоо, Мойка, эн табаларгын хомуйа бар, тумара тыалын ахтыбыттара буолуо. Мойка өс киирбэх ойон турда. Тойонум мээкээ, мин таһараа ураһаттан уолаттары илдьэ барыам. Соҕотоҕун халыҥ үөр табаны сатаан хомуйуом суоҕа, бу кыыс эмиэ барыстын Мээкээ сөбүлэһэн кэҕис гынна, Муойка кистээн кыраһаҕа имнэннэ, тойоно үөннээхтик ымаҥнаата: «Киэһэ саҥа сачарыыбын кытта утуйуом, хоонньо сылаас буолуо, хотуктаар били атыыр саарбаны бэлэмнээриҥ, утуйуом иннинэ мэйиитин сиэм, эдэрбин иккиһин эргитиэ» Кыраһа таһырдьаны былдьаста, Муойка кинини күүтэн турар, хараҕынан мас быыһынан элэҥнэһэр табалар диэки ыйда, миинэргэ аналлаах олох табалар эбит. Икки табаны миинэ охсоот кэлбит сирдэрин диэки ойуттулар, сынньаммыт табалар тайах курдук атаралыы сиэлэллэр. Кэннилэригэр ыт үрдэ, дьон саҥата аймаласта, күрээбиттэрин сэрэйэ оҕустахтара. Табаларбыт быһыйдар ситиэхтэрэ суоҕа. Муойка итинник үөгүлээт миинэн иһэр табатын тиҥилэхтээтэ, таба хордургуу-хордургуу сиэлиитин түргэтэттэ. Кыраһа табата киниттэн хаалсыбат. Дьоннор саҥалара ыт үрэрэ иһиллибэт буоллулар. Муойка кэннин хайыста үөрбүттүү мичээрдээтэ. «Кыраһаа, биһиги кинилэртэн дьэ төлө көттүбүт, аны баҕас сиппэттэр». Кыраһа дьэ холкутуйан көлөһүнүн харытынан туора сотунна. Оннук эрэ буоллун. Ити суон киһи куһаҕан даҕаны Итинтиҥ бэйэтэ атыыр саарба курдук үс ойоҕор астыммат эдэр кыыһы көс көрдө да абаны сиэбит таба курдук иирэн хаалар. Эчи сүрүн, ол тугу сиэн оннук содурай? Таба муоһун хаанын иһэр, өҥүргэс муоһун таптаан сиир, онуоха эбии атыыр саарба мэйиитин хостоон бэйэтин бэйэтэ мааныланар. Дьэ онтуларын күүс-уох биэрэр астар, оҕонньоттор бэл эдэрдэригэр түһэллэр, хастыы да ойохтоноллор. Эчи бэрт диэн Кыыстаах уол сэргэстэһэ хаамтардылар, Муойкаа хараҕа кыраһаттан арахпат, үөһэ тыынаат килбиктик ыйытта: «Кыраһаа, мааҥын кэтэххиттэн сыллаан ылбыппар кыыһырбаккын дуо?» «Тоҕо кыыһырыамый? Оччоҕо, оччоҕо иккиһин сыллаан ылабын дуо?» «Кэбис, дьон көрүөҕэ. Манна ким да суох, арай тииттэр уонна кукаакылар көрүөхтэрэ, кинилэр сиилиэхтэрэ суоҕа, хата үөрүөхтэрэ. Оо, дьэ, дьикти да уолгун. Чэ, сыллаа. Бу сырыыга кэтэххиттэн буолбатах иэдэскиттэн. Кыраһа имэ тэтэрээт иэдэһин тоһуйан биэрдэ. Муойкаа миинэн иһэр табатын тохтотоот, иҥнэйээт кыыс сымнаҕас иэдэһиттэн сылаастык сыллаан ылла. «Оо, Кыраһаа, мин сүрэҕим тэбэр да тэбэр. Миэнэ эмиэ. Манна тохтоон сынньана түһэх. Кэбис, эккирэтэн иһээччилэр ситэн ылыахтара. Суох-суох, кинилэр ураһаларыгар төнүннэхтэрэ. Муойкаа титирэс илиитинэн кыраһаны биилиттэн кууста уонна иэдэһиттэр, моонньуттан сыллаа да сыллаа буолла. Кыыс утарса барбата, уолга түөһүнэн сыһынна, табалара эмиэ ойоҕосторунан сыстыстылар. Былыр-былыргыттан буолар имэҥнээх таптал минньигэс оонньуута саҕаланаары гыммытын сэрэйэн кулгаахтарын ньылаттылар, биир сиргэ турунан кэбистилэр. «Маадьам, Кэннилэригэр уордаах саҥа көбдьүөрдэ, бэргэн ох иһиирэн кэлэн муойка көхсүгэр хатанна. Уол кэдэрис гынаат көхсүн харбанна, оноҕоһу кустугуттан бобо тутаат төттөрү ылан сатаата, соллоҥ оноҕос кытаанахтык хатаммыт. Оо, кыраһаа сиэтилэр! Муойкаа, тулуйа сатаа! Уол сирэйэ кубарыйан барда хаанынан өҕүйээт хардьыгынаата. Эн мантан куота оҕус кыраһаа! Маадьам, маадьам! Дьоннор эмиэ уордаахтык үөгүлэстилэр, биир оноҕос иһиирэн кэлэн, кыраһа миинэн олорор табатын бүөрүгэр хатанна. Таба ходьоруйа түһээт умса оҕутта, кыыс лабыкталаах буорга сирэйинэн хоруйда: «Чакыр, чурҕур, хоҥнуомай өҥнөөх үс табалаах дьон өрө хантаһытан кэлэннэр кыыһы тула үмүөрүстүлэр, чакыр табалаахтара «Мээкээ, кунаах курдук халыҥ уоһа тэллэҥнээтэ, хе-хе-хе, куота оонньообут сачарыыбын маамыкталаан туттум эбээт, таба мэйиитин курдук минньигэс бэйэтин астына амсайа иликпинэ мүччү туппат хоһуун буолуом. Нохолоор, бу сачарыы моонньугар маамыктаны быраҕыҥ, бэйэм буурбар сэтиилэнэн соһон илдьиэм. Хоҥнуомай өҥнөөх табаны мииммит эдэр уол уҥа илиитигэр тутан олорор маамыктатын быраҕаатын маамыкта кыраһа моонньугар эргиэн үөннүү эрилиннэ, хаһыытыыр да кыаҕа суох буолбут кыыһы хардьыгынаппытынан өрө тардан туруорда, маамыктатын уһугун мээкэҕэ биэрдэ. Ымах гынаат хабдьы курдук бэбээрдэ: «Тойонуом, сачарыыҥ бэйэҥ илиигэр, кытаанахтык тут!» Тыына хаайтаран көҕөрө өлөн хаалбыт кыыс хабарҕатын ыбылы ылбыт оҕууру мээкэ арыый холкутатан биэрдэ: «Өчөһүөҥ да ыбылы тардан биэрэр буолуом, мин табабын кытта тэҥҥэ сэгэйэн сиэлэн ис, хоонньоһорбут хойутуоҕа, хе-хе-хе» Чуоҕур табалаах атастара көҥдөй дүлүҥҥэ төбөтүн уган баран саҥарардыы лүҥкүнээтэ: «Тойонуом, муойкааны хайыыбыт?» Мээкээ көх көп лабыктаҕа ойоҕоһунан охто сытар муойкаа диэки хайыста, кини саннын хараҕар хатаммыт оноҕоһу көрөөт ырдьах гынна: «Хара ыт манна саараатын, суор аһылыга буоллун, чэйиҥ, ураһаларбытыгар төннүөҕүҥ» Кыраһаны моонньуттан маамыктанан состорбутунан хоту диэки сиэллэрдэ, табаһыт уолаттара кинини батыстылар. Кыраһа күнэ хараарда, били аҕата биэрбит туос эмэгэтин саныы түстэ. Түөһүн харбанаат чараас түнэ сонун нөҥүө эмэгэтин бобо тутта уонна ботугураата: «Ытык эмэгэтим, күн буол, ый буол». Эмискэ тус хоту диэкиттэн таба тириитин саҕа чуоҕур былыт көтөн кэллэ уонна кукаакы сымыытын саҕа толону курулаччы кутан барда. Табалаахтар ыксаатылар, толон кинилэр илиилэрин сирэйдэрин ыарыылаахтык сырбаталаата, оройдорун быыстала суох тобуйбахтаата. Тугу да көрбөккө тула холоруктаатылар, мээкээ бардьыгыныы-бардьыгыныы табаһыт уолаттарын маамыктатын туһугунан кууһурҕатта. Уолаттар эттэрэ ыалдьан хатаннык ыһыытастылар, мээкэни табатыттан сууллары тардан түһэрдилэр уонна били маамыктатынан чороччу кэлгийэн кэбистилэр. Толон Ордук күүскэ курулаата, тыыраахы сымыытын саҕа буолла, уолаттары сүүскэ чабырҕайа тобуй да тобуй. Уолаттар тулуйбатылар, табаларын үрдүгэр түһээт, үүт күдэрик быыһыгар сүтэн хааллылар. Мээкээ кэннилэриттэн үөгүлүү хаалла. Кыраһа моонньуттан маамыктатын төлөрүттэ уонна мээкэни өҥөйөн туран кытаанахтык эттэ: «Миигин эккирэтиэҥ да харааччы иирэн хаалыаҥ, манна үөгүлүү сыт, сотору уолаттарыҥ төннөн илдьэ барыахтара, иккиһин сэрэтэбин, миигин эккирэтимэҥ» Кыыс төһө өр сиэллэрбитин билбэккэ да хаалла, иннигэр Муойкаа муҥнаах охто сытара көһүннэ: «Муойкаа, тыыннааххын дуо?» Ыгылыйбыт билэр саҥатын истээт, Муойкаа төбөтүн нэһиилэ өгдөттө уонна хардьыгынаата: «Билиҥҥитэ тыыным сурдургуур, оол, туналыйар чочумаас тэллэҕэр бүдүк буолбут ийэм тордоҕо тураахтыыр, онно тиийэн өллөрбүн» Кыраһа табатыттан ойон түһээт, хойобул хаас курдук сатыылаабыт атаһын өйөөн, син Табаны мииннэрдэ, бэйэтэ табатын сиэтэн тиэтэллик чочумаас диэки хаамта: «Кыраһаа, биһиги омуктар тыаҕа сугаар хаалларааччыбыт. Сугаар диэн тугуй?» Чохороонунан хайа ох уллубут мас хатырыгар талаҕы быһан кыбытааччыбыт. Бу тайах ыллыгынан барбахтаабытын кэннэ оннук сунгаардар баар буолуохтара, ону таба көрө сатаар, оччоҕо мунуохпут суоҕа. Муойка хөтөлүннэ уонна хааннааҕынан силлээтэ, сэниэтэ эстэн сүүһүттэн көлөһүнэ бытыгыраата, кытаат муойкаа тулуйа сатаа, ийэбэр тиийдэрбин, мээмэчээн үөһэ абырыах этэ, ити эһэкээн үөһүн этэр буоллаҕа, кыраһа ытык аҕата эмиэ куруук эһэкээн үөһүн хаһаанар буолара, үгүс өлүүттэн абырыыр бүүчээн ыытын курдук күүстээх эмтиирэ, тайах ыллыгынан барбахтаабыттарын кэннэ сонос тиити сытыы биилээҕинэн суора түһэн баран тайах кыылы чоҕунан ойуулаабыттара көһүннэ. Тайах түөрт атаҕын өрө тэбэ сытар гына ойууламмыт. Бу биһи илкээммит, маннык манна быйыл саас тайах өлөрбүппүт, ону инилэрбэр биллэрбит бэлиэм. Инилэрдээххин дуо? Иккиэлэр. Бэчэнэ уонна Бэбэчэ үчүгэй булчуттар, ийэлэрин кинилэр иитэллэр, оттон мин Мээкэҕэ тоҕо киниэхэ табаһыт уол буолбуккунуй? Үчүгэй кыыһы ойох ылан биэриэх буолбута. Сөбүлүү көрөр кыыстааххын дуо? Билигин баар, аата кимий? Кыраһа. Кыраһа соһуйбуттуу уонна кыбыстыбыттыы көхсүнэн эргилиннэ, Муойка уота умуллан эрэр хараҕын уоттанаат үчүгэй баайдык көрөн ылла. Оо, барахсан, баҕар, баҕар, кыыс дьоло бу уол оҕо буолуо, ийэтигэр тиэрдэн эмтии охсуохха, мээмэчээн үөһэ абырыа. Сотору буолаат тиит хатырыгар кыбыллыбыт сугар бэлиэ талах көһүннэ, ол синньигэс уһуга аллараа диэки токурутуллубут. Ити аата ийэм тордоҕо мантан чугас. Муойка иһиллэр-иһиллибэттик хардьыгынаата. Чахчы чочумаас тэллэҕэр тордох турара көһүннэ. Кинилэри утары эриэн ыт оҕото сүүрэн эймэгэлээн кэллэ. Оо, Качикаан ытым оҕото өтөр тииҥи үрэн биэриэ. Муойка кыратык сэргэхсийдэ, тордохтон икки инитэ таҕыстылар иккиэн дараҕар сарыннаах үрдүк дьоннор. Убайдара кубарыйан хаалбыт сирэйин көрөөт курус гыннылар. Амакаан моһуоктаата дуо? Ити эһэ дьиҥнээх аата буоларын кыраһа сэрэйдэ уонна төбөтүн быһа илгистээт үөһэ тыынна. Убайдарын көхсүгэр хатаммыт оноҕоһу дьэ таба көрөөт уолаттар туох буолбутун тута сэрэйдилэр, сүүрэн кэлэн кууһан ыллылар уонна көтөҕөн тордохторугар киллэрдилэр. Тордох иһигэр эмээхсин кыланнар кыланар саҥата иһилиннэ, ытаан эҥсилийдэ, сотору буолаат, били кэтит сарыннаах уолаттартан биирдэстэрэ хаан биһиллибит тарбахтарын мускуна-мускуна таҕыста тордох иннигэр мунчааран турар кыыска добдугураата. Мин бэбэчэ диэммин, убайбыт куһаҕан буоларыгар тиийдэ, көхсүттэн оҕу кыайан арааран ылбатыбыт. Ырбата дириҥник батары киирбит. Кыраһа аҕата арыт бостурдар уонна боотурдар диэн буолуо. Боотурдар уонна хоһууттар эттэригэр батары хатаммыт ох ырбатын арааран ылар идэлээҕин истэр этэ. Онтуҥ эрэйдээх бэйдиэ киһи сатаабат диир аҕата. Дьоҕура, баҕар, кыыһыгар кыыс саараҥныы түһээт ураһаҕа киирдэ. Маҥан таба тэллэххэ муойкаа умса сытар, аттыгар биир инитэ тобуктаан олорор ийэтэ эмээхсин икки илиитинэн төбөтүн хам туттан баран иэҕэҥниир, күүстээх тылтан сууллаары гыммыт болбуктаны санатар, тордох аттыгар кыламныыр кыһыл чоххо аттыгар чоххо аттыгар чохчолоно сытар куурбут лабаалартан кыраһа быраҕан биэрдэ уонна аал уот иннигэр сөһүргэстээт түөһүн сыпсылаанын угуттуур били муос эмэгэтин түнэ хонун бүтэй бигээмэхтээн көрдө уоһугар ботугураата аналлаах туос эмэгэтиэм айыы арчыта буол өлөн эрэри өрүһүйүөх Аал уот кини тылын истибиттии күлүм гынна, өрө күүдэпчилэнэн күөдьүйэн барда, кыыс санаата күүһүрдэ, чиҥ куолаһынан соруйда: «Бэчэнэ, убайгын акымалыттан кытаанахтык тут, сибилигин суккуйун хайытан устуохпут». Сытыы быһыччатын ылаат, сукуйу көхсүнэн тэлэ хайытта уонна уолу кытта көмөлөөн оргууй уһуллулар. Муойкаа хата мөхсүбэтэ, уоһун хам ытыран саҥата суох Кыраһа эр ылан, харытын ньыппарынаат кытаанахтык иккиһин соруйда: «Оргуйбут сылаас уута илиибэр кутуҥ». Бэчэнэ хапсабар тураат балык тириитэ иһиттэн кыыс ытыһыгар сылаас ууну кутта, кыраһа илиитин кыһанан суунаат эмиэ кытаанахтык эттэ: «Таба сыатын, Бэчэнэ эмис таба сыатын биэрбитинэн ытыһын уҥунуохтанна, муойка үрдүгэр тугу эрэ ботугураат хатаммыт охтула ытыһын намчытык имэрийдэ, өйүгэр хантан эрэ дьикти тыллар охсулуннулар: Илбис уола Илгиэдэй Боотур хатан тыҥыраҕа хааннаах эккэ хатанан хаалбытын айыы арчыта арааран кулу, арчы, арчы, арчы. Ох кустугуттан тутан олус сэрэхтээхтик ити илигирэттэ. Хор, хамсыыр, соллоҥ ырба хам ытырбытын улам-улам ыһыктан истэ, арчы, хааннаах ырба хайыыта дьабыкта, оо, дьэ кэллэ. Кыраһа хааннаах оноҕоһу уокка бырахта. Кырдьаҕас эмээхсин үөрүүтүгэр өттүгүн охсун-охсуна үҥкүүлээн дьоҕуй ик-ик хамсанна, мэктиэтигэр айаҕын аппытынан күүтэн турбут бэчэнэ таһырдьа ыстанна уонна биитин бээчэни сиэтэн киллэрдэ иккиэн ытыстарын таһына-таһына өрүтэ ойуолаан эрдэхтэринэ кыраһа быһа үөгүлээтэ уоскуйуҥ билигин үөрсүөххүт эрдэ били мээмэчээн үөһүн ийэлэрэ өй булан хантан эрэ эһэ үөһүн аҕалан биэрдэ саҥа аллайда бэйэм хатарбытым хаһаана сыппытым эбээ Эҥнии табаҕын ыан киллэр эрэ, онно суурайыахпыт этэ. Эмээхсин балык тириитэ иһитин ылан таһырдьа өкчөрүс гынан хаалла. Муойка саннын хараҕын дириҥ бааһыттан хап-хара хаан сыыйылынна, инилэрэ ону уолуйан көрөн турдулар. Көмөлөһүҥ, иттэннэри сытыарыҥ, куһаҕан хаана сүүрдүн. Үһүөн көмөлөөн Муойканы таба тэллэххэ тиэрэ сытыардылар. Кыраһа кини түөһүн баттыалаата, ыалдьааччы сөтөлүн да сөтөлүн буолла, хаанын силлээтэ. Кытаат, силлээн ис, ыраас хаана дьэ кэллэ, сөп буолла, умса эргитиэххэ. Ыарыһаҕы умса сытыардылар, Кыраһа аҕатын үтүктэн, эрбэҕэ силлээт, хааннаах бааһы бүөлүү аста, өс кирбиэх, сыыйылла тохтор хаан тохтоон хаалла. Хор миэхэ даҕаны аҕабыттан туох эрэ баар эбит ээ. Кыраһа итинник санаан ылаат, били туос эмэгэтин махталлаахтык имэрийэ туппахтаата. Табатын ыан таһырдьаттан ийэлэрэ киирдэ, эһэ үөһүн таба сылаас үүтүгэр суурайан баран муойкаа бааһын үүтүгэр кыраһа саба кутта уонна тобоҕун иһэн кэбиһэригэр эттэ. Муойка ону иһэн кэбистэ, абыраан эрэр иэйэхситин диэки махталлаахтык көрүтэлээтэ. Сотору кытаанахтык утуйан хаалыа, биһиги кини аттыгар саҥата суох олоруоҕуҥ, ыалдьааччыбыт үтүөрэ охсоругар испитигэр күүстээхтик саныаҕыҥ. Санаа күүстээх уонна эмтээх. Төрдүөн атахтарын эрийэ ууран Муойкаа тула олорунан кэбистилэр. Ол олороннор тугу саныыллара биллэр. Муойкаа үтүөр, үтүөр, үтүөр. Сотору буолаат киһилэрэ утуйда, мунна тыаһаата. Ийэлэрэ уолун бөрө суорҕанынан сапта, хараҕа дьэ сылаанньыйда. Туллук курдук кыысчаан омуккун дуу, өһүккүн дуу? Омукпун, саха кыыһабын. Ээ, Якоо буоллаҕыҥ, хотоку, биһигини абыраатын билигин мин өбүгэлэрбэр үөрэ-көтө айанныам. Онно тоҕо тиэтэйдиҥ? Кырдьан моорук буолан атан өлүөхпүн баҕарбаппын. Уолаттарым миигин көнньүбүнэн ыытыахтара суоҕа, хайаан да ытыгылыахтара. Эмээхсин төбөтүн төҥкөтөн тугу эрэ санаан олорбохтоото, хонос гынаат сонньуйда. Эдэрбин өйдөөн кэллим, куһаҕана суох кыысчаан быһыылааҕым, уолаттарым сыыра көрөллөрө, ордук тэгэ. Кини миигин 14-тээхпэр ойох ылбыта, үчүгэйдик олорбуппут, табабыт үөрэ хаҥаан испитэ, хас-хас эбиттэрэ буолла, ону ааҕа да барбаппыт. Игилиҥдэ, Буһуҥда, Баркыдамаат, Күөнэлэкэлээ үрэхтэрин сыыйа наар көһө сылдьарбыт, булт элбэх этэ, арай чучунаа булан моһуоктуу сылдьыбыта. Чучунаа даат, чучунаа диэн тугуй? Хайа иччитэ, түүнэн саба үүммүт күтүр, кыыс оҕону эдэр дьахталлары уорар идэлээх, бу диэки биллибэтэҕэ хас да сыл буолла, буллаҕына дьиибэлиир. Эбээ, ол тэгэни кытта хайдах билсибиккитий? Оо, тэгэ барахсан уол оҕо этэ буоллаҕа дии. Мин уончалаах кыысчаан эрдэхпинэ таас үрэх үрдүгэр тэгэ дьонунуун биир сайын тордох торбутун сэргэстэһэ туруорбуппут. Тэгэ миигин кытта бииргэ оонньуура. Миигиттэн 2 сыл эрэ аҕа этэ. Онон эмдэй-сэмдэй этибит. Күнүс аҕаларбыт бултуу барааччылар, тордоххо оҕолор, дьахталлар эрэ хаалааччылар. Тэгэни кытта оонньуу тэбэнэрбит тэбинэрбит. Мин күнүс үрэх хааһыттан чүөмпэҕэ сундулуһар сордоҥнору одуулаһа турбутум. Тэгэ аттыбар маамыкта быраҕа оонньуура, эмискэ сыыр быстан аллара сурулаабыта. Мин буору кытта чүөмпэҕэ бар гына түстэҕим дии, хантан сатаан харбыам баарай, чачайа-чачайа тимирбитинэн барбытым. Сордоҥнор обургулар миигин тырыта-хайыта тыытан барбыттара. Тиистэрэ сытыыта дэлэккэтэ дуо, хата сарыы таҥастаах буолан эппин ойута хабыалаабатахтара. Мин үөгүү бөҕөнү түһэрдэҕим дии, ону истээт Тэгэ сүүрэн кэлбитэ миэхэ маамыктаны бырахпыта. Мин хабан ылбытым. Тэгэ миигин кытылга соһон таһаарбыта. Мин үс тарбаҕым суох этэ. Аччык сордоҥнор быһа хабан кэбиспит этилэр. Эт тута түстэхпинэ кэргэн биэриэх буолан аҕам тэгэ аҕатыгар тылын биэрбитэ. 30 сыл олорбуппут, олус иллээх-эйэлээх этибит. Тэгэм миигин мөхпүтүн, атаҕастаабытын өйдөөбөппүн. Арай биирдэ туохтан эрэ кыйаханан тарбаҕа суох диэн хоһулаабыта. Онон өһүргэнэн ытаабытым. Онтон эмээхсин ытыстарын нэлэтэн көрдөрдө. Хаҥас ытыһыгар үс тарбах суох. Тэгэҥ хайдах 5 сыллааҕыта торҕон бөрөлөр сиэн кэбиспиттэрэ, кыыл табаны сүгэн баран тугутунан истэҕинэ ситэн сиэбиттэрэ. Бүтүн үөрүнэн сылдьар буолан кыайдахтара, аҕыйах бөрөҕө бэриммэт эр бэрдэ этэ. Ол тутан сииллэригэр даҕаны хас да бөрөнү төбөлөрүн хампарыта охсуталаабыт этэ. Тэгэбин аһыйан үрэ, сүрэх ыарыһах буоллум. Биһиги омукка, биһиги омукка оннук ыарыылаах дэҥ кэриэтэ баар буолааччы. Бу муойкаам атаҕар турдаҕына тэгэбэр ол дойдуга бардахпына сатаныа, миигин ахтыбыта күүппүтэ буолуо, мин бэйэм даҕаны кинилиин көрсө охсуохпун баҕарабын. Эмээхсин үөһэ тыынан кэбистэ уонна умса көрөн, уот сиэбит чөҥөчөҕүн курдук харааран хамсаабакка олордо. Муойкаа мунна сурдургуур, тыынара холку, идэ аата өрүттэн барыа, билигин өтөрүнэн уһуктубата буолуо, утуйдун, күүс ыллын. Кыраһа. Таһырдьа таҕыста. Абына-табына титирик ойуурунан саба үүммүт чочумаас хайа суоруйар. Мастар быыстарыгар табалар аһыы сылдьаллар, кинилэри сыгынах силиһин курдук муостаах атыыр таба күөйтэлиир, хааннааҕынан хаһылыччы көрбөхтүүр. Кэйиик буолаарай? Кэйиик атыыр табаны күүкээйи диэн ааттыыллар. Ала өҥнөөх атыыр буур хантас гынаат кыраһаны одууласта, кырыктаахтык хордурҕаат кыыс диэки ыппыт оноҕостуу ойдо, сирэйин хаппаҕа тоһуур муостара килэбэчийэн ынырыктарыын, сотору үлүгэр сүүрэн махтаан, маахтаан кэлээт үйэлэрэ буолуо. Тордоххо кытаанахтык утуйа сытар муойкааны уһугуннарымаары кыраһа бэл саҥа аллайбыта, арай тиэрэ эргиллээт сирэйин хоту ыстанна. Кэннигэр кэйиик таба күүкээйи туйаҕын тыаһа тап-таһыгырас, ыараханнык аҕылыыра иһиллэр, сотору адаар муоһунан иилэн ылыа, туйаҕынан сүүрүн саҕанааҕы лөкөй курдук ибили тэпсиэ. Бэрт чугас ким эрэ олус хатаннык иһиирэн чурулатта уонна сырҕан эһэлии часкыйда. Кыраһа куйаҕата күүрбэхтээт, кэннин хайыста, тыый, сэбэрийбит түүлээх эрээри киһиэхэ майгылыыр икки атахтаах харамай атыыр табаны муоһуттан харбаат түҥнэри сөрөөтө, баһын быһа тардан ыраах илиттэ. Күүһэ сүрүүн, аҕыйахта ыстанан кэлэн кыыһы харбаан ылаат түү мээчиктии өрө бырахта, хабан ылаат дорҕоонноохтук күлэн саһыгыратта, өйдөнүөх түгэн биэрбэккэ санныгар быраҕынна, итинтэн соһуйбут сис хайалар диэки сүүрдэ. Сүүрэрэ тайах атаралыырынааҕар түргэн, көтөн иһэр курдук. Атыллыыра киэҥин, бырдааттыыра ырааҕын, түөһүнэн салгыны силэйэр тыаһа сипсирдиргэс. Кыраһа уолуйан өйүн сүтэрэн кэбистэ. Биирдэ өйдөммүтэ били харамайа сүүрбүтүн кубулуппат эбит, сылайбыт сындааһын сылайбат сындааһыннаах буоллаҕа, саҥаттан саҥа сис хайалары өрүтэ сүүрэн тахса-тахса быһыта түһүтэлиир, дириҥ аппалары синньигэс үрэхтэри үрдүнэн ойуталыыр. Күтүр, аптаах дуу, кыыс өйдөнөн ыла-ыла утуйан иһэр. Хас да түүннээх күн тохтообокко тура сүүрдэ быһыылаах, аны сиэрин атаралаата, иннилэригэр охтоору гыммыт тиит курдук өҥкөҕөр суорба таас хайа көһүннэ, уһуктаах оройо уһулу ыстанаат сибилигин сууллан хаалыан сөпкө дылы. Бүтүн Бүтүннүүтэ түү харамай аны хааман акыҥнаата уонна суорба таас тэллэҕэр аҥайар таас хаспаҕар киирдэ, кыыһы сэрэнэн сытыарда, иһиирэр курдук тугу эрэ чуһуурбахтаата, кыраһа куттанан олоро түһээт кумуччу тутунна, амырыын харамай күлэр курдук дьүһүлэннэ, төбөтүн быһа илгиһиннэ: «Эн миигиттэн куттаныма, мин эйигин сиэм суоҕа» диир быһыылаах. Кыыс кыратык уоскуйа түстэ да куттаммыта ааспат, сыта ыарахана бэрт. Чугаһаары гыммытыгар кыраһа үөгүлүү түһээт хаспах ньыгыл таас эркинигэр көхсүнэн сыһынна. Билбэт харамайа хааннааҕынан хаһылыйар кыһыл харахтарынан симириҥнэттэ, түүлээх баппаҕайынан сирэйин саба тутунна. Кыычаан киниттэн куттанарыттан улаханнык хомойбуттуу уһутуу-уһутуу иэҕэҥнээтэ, хаспах аанын туора ыһытынан кэбистэ. Адьырҕа эһэ арҕаһын туруоран сытарыгар майгылаата. Сотору буолаат муннун тыаһа таас таастыын хабырыйсарын санатта. Кини да буоллар сылайбыт эбит, эмиэ да киһи, эмиэ да кыыл. Хайаларай? Сирэйдиин хойуу түүнэн саба үүммүт көс омуктар сэһэн-номох оҥостор чучунаалара буолаарай? Кини чучунаа. Бу таас хаспаҕар ордууланан эрдэҕэ, уот оттумут чинчитэ көстүбэт биир да хара чоох, көмөр суох, ол оннугар араас кыыл уҥуохтара, кырамталара ыһылла сыталлар. Чубуку муоһа элбэх. Чубуку этин сиикэйдии сиирин таптыыр, кинини сырсан ситээт, моонньун булгу эриэн өлөрөр дииллэрэ. Лөкөй тайаҕы, сырҕан эһэни сутуругунан, сутуругунан төбөлөрүн хампы охсор үһү. Оннук баабый күүстээх күтүр кыйаханна даҕаны кыыс эрэйдээх холун-буутун быһыта тардыталаан кэбиһиэ. Харылара модьутуоҥ, чаллах тиит томороон лабааларын курдуктар, оттон тарбахтара тиит силиһин санаталлар. Санна үргүлдьү маай буолан хаалбыт сүүһэ кылгас уонна ньылаҕар, олус өйө суох чинчилээх. Утуйа сыттаҕына куотуохха. Кыраһа үөмэн сыбдыйан хаспах аанын диэки барда, чучунааны үрдүнэн атыллыахча буолан эрдэҕинэ, амырыын күтүр аҥыр аҥар хараҕын аста, атаҕыттан харбаан ылла, туппутун ыһыктыбакка утуйбутунан барда. Кыыс баба туппут баабый тарбахтартан босхолоно сатаан өрө мөхтө, хата хамсаабат даҕаны, хараҕын даҕаны аспат. Хайай, чучуна уһуктуор диэри аттыгар токуллан олороругар тиийдэ. Атаҕа утуйан хаалла, сыыйа этэ барыта ыараата уонна утуйан хаалла. Төһө өр утуйбута буолла, хараҕын дьэ аста. Чучунаа хайа сахха барбыт, хаспах аанын буур таба саҕа сымара тааһынан бүөлээбит. Тааһы халбарытыахха, күрүөх суохха. Ньыгыл таас силир да гыммат, хаспах ортотугар ортотунан быһа тардыллыбыт чубуку сытар, кыыска өлүүтүн хааллардаҕа. Бу хаспахтан ама да күн сиригэр быгыа суоҕа дуо? Оо, сор эбит, муойка баара буоллар хайдах эрэ сытаахтыыр, өрүттэн эрэрэ буолуо дуо? Кыраһаны күрээтэҕэ диэн санаатахтара. Ол эрээри били кэйик буурдарын быһа тардыллыбыт төбөтүн булбуттара булбуттара биллэр, онон кыыһы чучунаа уоран барбытын сэрэйдэхтэрэ, эккирэтэн да хантан ситиэхтэрэй, Кыраһа сэниэтэ бүтүөр диэри ытаан баран умса түстэ. Бай, кыр таас ортотугар туох эрэ саһарар. Чокуур! Чокуурунан кыым саҕан уоту, чучунаа уоттан өлөрдүү куттанар үһү. Бээ-бээ, Кыраһа икки эстэрик таас чокууру булла, охсуһуннаран көрдө кыым сап-сардырҕас, тулатын көрдө хаспах түгэҕэр хаппыт лабаа үрдүгэр хаппыт сэбирдэх чохчоломмут, чучунаа дэпсэтэ. Итиннэ кыһыҥҥы тымныыларга утуйан эрдэҕэ. Кыраһа хаппыт сэбирдэҕи чохчолоото уонна чокуурунан кыым сахта, сэбирдэх буруолаата үрэн сирилэппитигэр умайан күлүбүрээтэ. Ити аата чучунаа эрдэтинэ сэрэйбэтин диэн уотун умулуннарда. Хаспаҕын аанын бүөлээбит күрбэ тааһын халбарыттан манна киириэ, куолутунан ааны туора сытан утуйуо. Оччоҕо көҥүлгэ көтөр кыах баар буолбутуттан кыыс үөрэ санаата икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыстан сытан киҥинэйэн ыллаата. Хатыҥныырым оҕото хахыйаҕым төбөтүгэр хара улар көтөрдөөх халыҥ тыабын аҕынным. Тииттиригим оҕото титиригим төбөтүгэр тииҥниириктиир кыыллардаах тэҥкэ тыабын суохтаатым. Бэстииригим оҕото бэрдьигэһим төбөтүгэр бэдэрдиирэ кыыллардаах бэстиир тыабар тардыстым. Бүөлүү уурбут сымар тааһын чэпчэкитик халбарыччы анньаат чучунаа хаспах иһигэр барыс гына түстэ. Ырыаны истээт хараҕа уордаахтык дьиримнээтэ, кырыктаахтык кыламмахтаата, лөкөй тайах боллостуга суоҕун саҕа сутуругунан хаспах ньыгыл таас эркинин лүҥкүнэтэ охсуолаата. Сиэри гыннаҕа. Ырыаны абааһы көрөр, оттон уоттан Кыраһа ойон тураат чокууруттан кыымы сахта, куурбут сэбирдэх хаста, төлөн күүдэпчилэннэ, онно куурбут абырҕалы тамнаата, кураанах хаспахха хас да сыл сыппыт лабаалар сирилии умайан бардылар. Чучунаа ону көрөөт үөһүн таттарда, кэннинэн чинэрийбэхтээтэ, хааннааҕынан хаһылыйбыт кыһыл харахтара мэктиэтигэр төгүрүйэн хааллылар. Ырдьах гынаат кыыс диэки атыллаата, кыраһа кытыасына умайар лабааны харбаан ылаат далбаатаата, марбайбыт түү сирэйгэ аста. Чучунаа өмүрбүт курдук үөгүлээт таһырдьа ойдо, кыыс кини кэнниттэн ыстанна, чучунаа буута быстарынан куотан эрэр синньигэс үрэҕи үрдүнэн ойоот мастар быыстарыгар мэлис гынан хаалла. Билигин кини өлөрдүү куттаннаҕа, аны кыыһы эккирэтэ да барыа суоҕа. Кыраһа тарбаҕын сандаара умайар хардаҕаһы төлөнүнэн хаарыйбытыгар дьэ өйдөннө, хардаҕаһын хаспах диэки элиттэ. Оо, көҥүл, көҥүл, Көҥүл. Бу ытык тыллар дириҥ ис хоһооннорун өйдүү сатаан хаһан даҕаны кыраһа өйүн сынньа барбат этэ. Өйдүү сытыахтааҕар бу тыллары биирдэ даҕаны дорҕоонноохтук үөгүлээбитин өйдөөбөт. Таас хаспахха хаайыллан сытан баран дьэ сүрэҕинэн өйдүөх курдук буолла. Өйдөбүлэ билигин даҕаны үдүк-бадык. Ол эрээри Ол эрээри, били айыы сыралын амсайыаҕыттан ыла өйө-санаата сыыйа сырдаан иһэргэ дылы, баҕар сүрэҕин хараҕа аһыллан эрэрэ буолаарай? Сүрэх хараҕа аһылыннаҕына аһылыннаҕын аайы өй-санаа кэҥээн иһэр быһыылаах. Аан дойду бары абынааҕар бу дьикти ап, тугу барытын сүрэҕинэн көрүү, сүрэҕинэн өйдөөһүн ордук күүстээх уонна эрэллээх буолаарай? Элбэҕи көрө сатыахха, элбэҕи билэ сатыахха, эт мэйиинэн эрэ буолбатах, эт сүрэҕинэн, эт сүрэх ыарыытынан, эт сүрэх ынчыгынан, эт сүрэх хараҕын уутунан, оччоҕо эрэ, оччоҕо эрэ манна бу хараҥа түбэҕэ кыраһа өйө-санаата муҥурданан хаалла. Туох буолуой, дьиҥнээх олох диэки маҥнайгы хардыыны оҥордо. Айыы сырала уонна сир түннүгэ диэннэр баалларын биллэ. Оҕом ураты дьылҕалаах оҕо буолууһуккун диэн ытык аҕата төлкөлүүрэ мээнэҕэ буолбатах эбит дуу. Кыраһа эмиэ үөрүөх санаата кэллэ. Кыысчаан куруук үөрэ-көтө сырыт, үөрэ-көтө сылдьар киһи хараҕа элбэҕи көрөр, кулгааҕа элбэҕи истэр диэн били Айыы Хотун сүбэлээбитэ дии. Аан дойду биир сүрүн аба албаһа ити буолаарай? Чучунаа курдук аан дойдуну хаанынан хаһылыйбыт кып-кыһыл хараҕынан одуулаатахха сиикэй эттэн таас хаспахтан уратыны арааран көрбөтүҥ биллэр. Бу орто дойдуга сиикэй эттээҕэр минньигэстэр бааллар ахан эбээт. Оо, аны амсайбахтаатар ханнык. Бүгүн үчүгэй да сарсыарда буолбут, кыраһа тулатын саҥардыы көрбүттүү одуулаһа-одуулаһа ис-иһиттэн иэйэн ыллаата, тыллар мантан, хантан кэлэллэрин бэйэтэ да билбэт. Алыытыка оҕолоор, аҕыс аарыма өһүөлээх аҥаарыйар халлааным атыыр куба кыылым арҕаһын түүтүн курдук арылла сырдаата. Ичэ ини оҕолоор, ибир самыыр ыһыахтаах илиҥҥи саҕахтан иэйэхсит хотунум илэ-чахчы эҕэрдэлээн ичигэһинэн илгийдэ. Көр бу оҕолоор, көстө күлүмүрдүүр күрүс маҥан халлааным көҕүн көтөр баттаҕыныы көҕөрө унаарбыта көрүөххэ үчүгэйиин. Аттынааҕы хаппыт маска киргил кэлэн түстэ уонна үөрбүттүү кырылаата. Алыкыы, алыкыы, тула барыта үөрэр. Үөрэ мичик аллайа сырыттахха, айыыттан төрүттээх барыта сөбүлүү, үөрэ көрөр. Абааһыттан сыдьааннаахтар эрэ атыҥырыыллар, өһүр өһүрэллэр, араас моһолу оҥоро сатыыллар. Итинник такайара дии тапталлаах аҕата. Ыараханнык ыалдьан баран саҥардыы атаҕар турбуттуу санана-санана кыраһа иннин диэки баран истэ. Ханна баран иһэрин бэйэтэ да билбэт. Чучунаа ордуутуттан ыраата эрэ охсуон баҕарда. Бардар бар, баһа-атаҕа биллибэт хараҥа тыа. Кутаалаах куталаах маардар кытыыларыгар күөх кырыстаах дэбдэ дэбгэҕэ, томтор сиргэ киис тиҥилэҕэ отон, бороонго хойуутук үүммүт эрээри ситэ буһа илик. Күһүөрү киис тиҥилэҕэ отону таба үүтүгэр буккуйан сииллэрэ минньигэс да буолара. Кыратык саһара буһан эрэр киис тиҥилэҕин кыраһа тотуор диэри сиэтэ. Бу эргин мас саҕатынан таастарынан көһө сылдьар табалаах көс омуктар кырка былдьааннар баар буолуохтаахтар, тоҕо эрэ биллибэттэр, арай сүтэн симэлийэн эрэр тыал буолбуттар ханна эрэ бүгэн олороллоругар бырах булчуттар арыт түбэһэллэр үһү. Ол ханна ханнык омуктар омуктара биллибэт тыал буолбуттар кыыс оҕолорун уотан баран идэһэ оҥостон сииллэрин бэркэ сөбүлүүллэр үһү. Кинилэри эрэ таба хаампатар ханнык. Эбэ хотунум бу диэки буолуо диэн быһаччы сэрэйэн кыраһа хаампыта үһүс хонуга буолла. Наар отонунан аһаан сэниэтэ эһиннэ, онуоха эбии бырдах тулуппата. Бачах! Эрдэҕэс улардар бөлкөй талах быыһыттан көтөн тирилэһэн таҕыстылар. Бай, эрдэҕэстээҕэр атыттар, хараҥа эриэннэр Лыкаллыбыт кылгас моойдоохтор били аҕата кэпсиир хараакы диэн көтөрдөрө быһыылаахтар. Кинилэр олус чычаастар, дьонтон төрүт куттамматтар, олус эмиэс минньигэс эттээхтэрин булчуттар буһургууллар үһү. Хор ырааһый кытыытыгар наҥнайа үүммүт намыһах хатыҥ лабаатыгар олордулар, хаһыалар даҕаны Моонньуларын уһата-уһата кыраһаны одуулаһаллар. Кыыс үөмэн тиийэн алын лабааҕа олорор хараакыны харбаан эрдэҕинэ атын лабааҕа ойон биэрдэ, көтүөх быһыылара суох киис отонун отонун курдугунан харааччы көрбөхтүүллэр, төҥкөйө-төҥкөйө ордук дьиибэргээбиттии одуулас да одуулас буолаллар. Хаарыаны биирдэрин эмэ хайдах Ээ, туһахтаан ылыахха, кыраһа уп-уһун суһуоҕуттан үс сүүмэҕи быһа тардан ылан туһах хатынна, ол туһаҕын синньигэс ураҕаска баайда. Дьэ билигин кыл доҕуурунан алын мутукка олорор хаарахааны моонньуттан иилэ сатаата, наар сыҕарыйан биэрэр, онуоха эбии тиэтэйэн долгуйан кыыс ураҕаһа салҕалыыр, сатаан таба иилиэ суох. Тугун кыһыытай, иэххэй, Аччык кыыһы аһыммыттыы биир хараакы доҕууру тумсунан тоҥсуйаары лыксыйбыт моонньун уган биэрдэ. Кыыс кинини умса тардан түһэрээт моонньун булгу эрийдэ, онтон эрдийэн удьуор булчут хаана тардан аны икки хараакыны оҕурдаан ылла. Үс буоллулар. Ыарахаттар лис курдуктар. Үс хонукка үөлэннэ, сөп буолуо, уот оттунуохха. Ырааһыйа киинигэр кыра томтордоох эбит. Аттыгар кураанах лабаа элбэх, били чокуурдарын хаппарыгар укта сылдьар. Сотору буолаат, кутаа умайан күүдэпчилэннэ, биир хараакыны үргүү охсон кыраһа эттээтэ, үчэһэҕэ үөллэ, быһыччата абыраан эрдэҕэ. Бу быһыччаны аҕата бэлэхтээбитэ, онтон бэттэх быһыччатын бэйэтиттэн араарбат. Күн ортото буол Ла быһыылаах куйаас сүрдэннэ, оо, уу испит киһи, бу дьолуу, ырааһыйа саҕатынан синньигэс үрүйэ сыккыстыы устар, кыраһа сүүрэн тиийэн ытыһын ытыһан ыла-ыла ыраас сөрүүн ууну ыймахтаата, үрүйэ кытылыгар хатан хатыҥ мастар кэккэлии үүнэн тураллар, туостарын хастаан тордуйа оҥостуохха, тордуйа бэлэм, тордуйаҕа уу баһан аҕалан кыраһа кутаатын кыһыл чоҕор уурда, ытаары гыммыт сирэй курдук туос тордуйа мунньаҥнаата, син туос саһаҕалыы күлүбүрүү умайан барбата, хата бэрт улгумнук уута оргуйан өрүтэ куобахтаата. Хатыҥнарга сүүрэн тиийэн кунаахтарыттан биири хоҥнортон ылла, быһаччытынан кыһыйан оргуйбут уутугар кутта, онто хараара саһарда, амтана үчүгэйин дьэгдьийдэ, утаҕа ханна, аһыахха. Үтэһэҕэ үөлүллүбүт хараахы сымнаҕас этэ бул, бэл чубуку этинээҕэр сымнаҕаска минньигэскэ дылы. Эти үөллэххэ амтана тупсар даҕаны. Тото аһаат, сылайбытын дьэ биллэ, күөх кырыска тиэрэ түһэн хараҕын сапта. Үрдүгэр күүгэс дыыгыныырын аттыгар тыа суугунуурун истэ-истэ утуйан барда. Һук, иэдэһэн туох эрэ сытыргыыр, сирэйигэр ким эрэ аҕылыыра биллэргэ дылы. Дьаар сыта муннугар саба биэрдэ, хараҕын аста, Иэдээн, уот кугас эһэ кинини сытыргыы турар, аҕылыыр, харахтара сыпсытыылар, оттон айаҕа киэҥин, бэлэһэ кытараҥныыр, арыт арҕаһын түүтэ адырыйбахтыыр аһыытын кэлэҥнэтэр, кыыһы өлбүккэ холуйар быһыылаах, кыраһа кылана түһээт ойон туран буута быстарынан куотуон баҕарда, сатаммат Адьырҕа кыыл аҕыйахта ыстанаат ситэн ылыа, өлбүтэ буолуохха. Хардаҥ эһэ модун баппаҕайынан кыыһы эргилиннэрэ тарта, дүлүҥ курдук төкүнүппэхтээтэ, көхсүн тыаһа кип-кирдьигинэс, сүрэҕэлдьээбиттии олордо, куйааһырҕаан ыт курдук тылын былас таһааран аҕылаамахтаата, дьаарын сыта эмиэ сабыта оҕуста. Сайын буолан түүлээбит өрөҕөтө сыгынньах кэриэтэ сүрэҕэ түллэҥниирэ көстөр, Эһэ дьабадьытыттан сыраана санньылыйан түстэ, ону киһи курдук баппаҕайын көхсүнэн туора хотунна, туохтан эрэ кэлэйбиттии чаан олгуй саҕа төбөтүн баһын илгиһиннэ, өрө уһуутаат туора хаамта, ырааһыйа саҕатыгар тиийээт кэннинэн хайыһан көрдө, өлүк хамсаабакка сытарын көрөөт ойуур түгэҕин диэки мэппэрдээтэ, синньигэс үрүйэни үрдүнэн ойон кэбистэ, хааһаҕы бырахпыт курдук. Кыраһа дьэ ойон тураат иннин хоту сүүрдэй, эһэтэ төннөн кэлэн эккирэтээрэй, оо, били хаарыан хараакылары хааллахтара, кинилэри сах сиэтин, мантан тэскилиэ эрэ охсуохха. Бачах кыыс дириҥ ииҥҥэ аллара курулаата, хата дьолугар туох эрэ сымнаҕаска олоро түстэ. Дириҥ иин сииктээх сөрүүн түгэҕэр кыыл таба өлүгэ сытар, Кини көп түүлээх ойоҕоһугар олоро түспүт. Бу иинтэн хайдах да оронон тахсыа суох, эркиннэрэ туруорулар, тутуһаары хатаастаары гынна да, таастаах кумах буор сурулуу тохтор, үрдүгэр халлаан күп-күөҕүнэн тунаарар, инчэҕэй туой ини түгэҕиттэн тымныынан аҥылыйа тыынар. Кыыс титирээн барда, үөһэ буһурук куйаас, кини бу кыараҕас сииктээх ииҥҥэ аччыктаан эрэйдэнэн өлүө, өлүгүн суор даҕаны булан сиэ суоҕа. Маннык өлүөн кэриэтэ чучунаа дуу, адьырҕа эһэ дуу сиэбиттэрэ ордук буолуо эбит. Кыраһа ити санаатыттан тыына хаайтарда, күөмэйэ бүтүөр диэри үөгүлээтэ даҕаны ким истиэй, Таба өлүгүн миинин олорон икки хараҕын уутунан суунна, ханна эрэ күлүмэн дыыгыныыр. Дыыгынас тыас улам чугаһаан истэ. Тыас буолбатах, ким эрэ хоҥсуотук ыллыыр, ырыатын тыллара өйдөммөттөр туох диирий? Диэлги-даалгы дьимини иһикньиксир хоро дьуотту ньуоньа ньаҥаан. Ырыа аны иин үрдүгэр иһилиннэ. Ким маннык ыллыан сөбүй? Ама да били тыал буолбуттартан ордон хаалбыт эрэйдээх ыллыыра буолуо дуо? Кыраһа аҕата тыал буолбуттар тылларын кыратык билэр этэ. Улуу ойууттар кинилэр тылларын хайаан да биллэхтэринэ сатанар үһү. Ол тыал буолбуттартан туттарыылаах ыарыы төрдүгэр айанныырыгар ити тылынан ыллыыра, абааһылары кытта ити тылынан кэпсэтэрэ. Иин үрдүгэр ый курдук төп-төгүрүк сирэй көһүннэ. Сиикэй эти хайа быспыт курдук балластыга суоһун хаанньатан ымах гынна, онуоха ыйаастыгас кып-кыараҕас харахтара сүтэргэ дылы гыннылар, хоҥсуо саҥата иһилиннэ: «Дьиэни-нааны баар дуу, суох дуу?» Кыраһа кирийэн олордо, үрдүгэр аны иккис сирэй кытар гынна, төп-төгүрүк, оҕочоос сирэйэ, балластыгас эрээри арыый номоҕон, аҕалаах уол кэлэн. Кыылга хаспыт ииннэрин өҥөйөн көрөллөр быһыылаах, оҕочоос хатаннык чаҥкынаата: «Дьуон, алы дьон!» ытыһын таһына-таһына эккирээтэ, аҕата көөҕүнээтэ: «Лыыбарда» диэн тылы эрэ кыыс арааран истэн хаалла. Ити лыыбарда диэн уотан баран сиир идэһэлэрин ааттыыллара буолаарай, атахтарын тыаһа сурдурҕаан ханна эрэ бардылар, сиэри гыннахтара бу кэриэтэ, хайдах албаһынан бу иин түгэҕиттэн көҥүлгэ тахсыай, хайдах, кыыс түөһүн харбанна эмэгэтэ баар, көмөлөһүө дуо, дьэ хайыыр, тыын быар ыгылыннаҕына кэм устара бытааныан Күн санньыйда быһыылаах, сылайбыт сардаҥата иин дьайыҥын сырдатта, чэпчэки атах тыа сүүрэн кэллэ. Иин үрдүгэр ытаары мэрбэйбит төгүрүк сири былтас гынна. Оҕочоос! Сыыҥын өрө сыҥта, ыйаастыгас хараҕыттан көмүскэтин уута субуруйда, биир бөдөҥ таммах кыраһа тыс эмчэрэтин тумсугар топ гына түстэ. Оҕочоос ытыы туохха эрэ түбэстэҕэ. «Нохоо, мантан хайдах тахсабын?» Оҕочоос тута өйдөөтө, кэҕис гынна, талах сутукатыттан өрүллүбүт өтүүнү үөһэттэн ииҥҥэ түһэрдэ. Кыраһа өтүүнү өрүһүспүттүү харбаан ылла уонна хатаастыбытынан барда. Тииҥ курдук имигэстик иинтэн таҕыста. Чаҕылхай сырдыктан хараҕа саатан симириҥнээтэ. Кини иннигэр Тураах сымыытын курдук суптугур төбөлөөх, дэдэллибит истээх сыгынньах уолчаан турар. Бырдах сиэриттэн төрүт кыһаллыбат тириитэ халыҥа итиччэтэ дуу, бу уолчаан ииҥҥэ умса анньаат куотан хаалыахха. Кэбис, ытыы тураахтыыр дии. Уолчаан хараҥа ойуур түгэҕин диэки ыйа-ыйа «Бөхсөлүйэ, бөхсөлүйэ!» диэн бөтө-бөтө эттэ. Аҕатын ааттыыр быһыылаах. Аҕата туохха түбэстэҕэй? Айыы киһитэ алдьархайга түбэспити абырыы эрэ сатыахтаах. Ити аҕатын халбаҥнаабат ытык үгэһэ этэ дии. Аһынар сүрэх диэн баар эбээт. Айыы киһитэ арыт абааһыны даҕаны аһыныах тустаах. Барыахха. Ити тулаайах оҕочоос сирэйдээх көрдөһөөхтүүр дии. Кыраһа уолчааны батыһан кыыл ыллыгын устун барбахтаат чинэрис гынна. Ыллыгы туора арбайбыт баттахтаах сыгынньах киһи охто сытар. Абааһы! Уолчаан кыраһаны сиэҕиттэн тардыалаата. Бөхсөлүйэ, бөхсөлүйэ! Кыраһа дьэ өйдөөтө. Ити абааһы буолбатах. Били тыал буолбуттар тобохторо, бу уолчаан аҕата буоллаҕа. Кинини били уот кугас аарыма эһэ тардыбыт быһыылаах, куйахатын саралыы тардан сирэйигэр бырахпыт, буутун уонна харыларын хадьырыйталаабыта хаан хаана өрө тыгар. Кыраһа сүүрэн тиийэн тыал буолбуту эргилиннэри тарта онуоха бүтэҥитик ынчыктаата. Тыыннаах. Кинини эһэ сирэйигэр саба тардыбыт куйахатын чөлүгэр тэнитэ тарта, ботугуруу-ботугуруу буутун, харыларын, куйахатын балачча өр имэрийдэ, хааннаах бааһыгар силлээмэхтээтэ. Тыал буолбут дьэ өйдөнөн хараҕын аста, көҕөрө балластыбыт уоһун ыттатан кыраһаҕа ымайда, иһиллэр-иһиллибэттик диэли-даалы диэтэ. Ыллык кытыытыгар бохсурҕан от үүммүтүн кыраһа мааҕыын бэлиэтии көрбүтэ, аҕата ити оту хомуйарын хааннаах бааһы саба тутарын өйдүү биэрдэ, бохсурҕан оту үргүү охсон эһэ тардыбыт сордооҕун дириҥ баастарыгар сабыта уурталаата. Уолчааны кытта көмөлөөн киһилэрин нэһиилэ туруордулар, киһилэр икки аккамалыттан өйөтөн ынчыктыы-ынчыктыы син иннин хоту ыллык устун бакаалаата. Иннилэригэр кырыһынан бүрүллүбүт холомо барыаран көһүннэ. Тыал буолбут бэйэтэ холомо аанынан аттаан киирэн тайах тириитэ тэллэххэ сытта. Кыраһа холомоҕо киирэн толунна, дьаар сыта ыардык аҥылыйара бэрт. Тоҕо эрэ титирээн барда, мэйиитэ эргийдэ, сииктээх иин түгэҕэр өр олорон тымныйдаҕа. Бабыгыраа да бабыгыраа буолла. Уолчаан ону бэлиэтии көрдө, тугу эрэ бэйэтин тылынан баллыгыраат кураанах кумаҕы эһэ оҕотун курдук икки илиитинэн хаспытынан барда, өр гыммата балачча дириҥ иини оҥо хаста. Иин түгэҕэр кураанах маһы чохчолоото холомотуттан кыһыл чоҕу таһааран синньигэс лабаа кыспатыгар кутта, умса сытаат үрэн сирилэттэ. Сотору буолаат кутаа уот умайан чачыгыраата, кураанах мас умайан бүтэн тоҕо чоҕо эрэ кытаран хаалыар диэри одуулаан токуллан олордо. Дьэ сөп буолла диэбиттии төбөтүн кэҕиҥнэттэн кытарбыт чоҕу маһынан хаһыйда, сылаас күлү ыйа-ыйа тугу эрэ баллыгыраата, бэйэтэ ханна эрэ сүүрэн хаалла. Кыраһа кыбыстыбакка ньылбы ыһыынньахтанна уонна сып-сылаас кумахха сытта. Сылаас кумаҕынан моонньугар диэри көмүннэ, иэдэһинэн ийэ хара көлөһүнэ субуруйда. Кумах сойуор диэри сыппахтаат аны кураанах кумаҕынан этэ кытарыар диэри сотунна уонна дьэ таҥынна. Титирээбитэ, сүрэҕэ өлөхсүйбүтэ ааһан хаалла. Уолчаан баран кубаҕы тутан кэллэ, холомотун аттынааҕы ычыкка туһахтыыр буоллаҕа. Кыраһа куобаҕа сүлэ оҕуста уонна уолчааны кытта холомоҕо аттаан кииристэ. Тыал буолбут тайах тириитигэр хараҕын быһа симэн сытар тугу эрэ баллыгырыыр, үлүгүнэйэр. Уолчаанын кытта көмөлөөн кини саллаҕар төбөтүн саҥардыы сүлүллүбүт куобах тириитинэн саба баайдылар. Кыраһа холомо иһигэр тулуйан олоруох суох. Таһырдьа таҕыста уонна синньигэс ыллык устун барда. Уолчаан кинини ситэн ылла, иннин диэки ыйа-ыйа тугу эрэ саҥарда, эрдиннэр курдук хамсанна, эрдинэр курдук хамсанна. Мантан тыынан устан бар диир быһыылаах, чахчы чугас үрэх дьэргэйэ уста сытара көһүннэ. Кытылга туос тыы тардыллан турар, уолчаан ону ыйа-ыйа төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Бу Тыал буолбуттар уолчааннара махтанара сатыыр эбит. Аҕатын эмтээбитин иһин соторутааҕыта сиэри оҥостубут икки атаҕа күрүүрүгэр көмөлөһөр буоллаҕа. Уолчаан сымыыт курдук суптугур төбөтүн оройуттан кыраһа сыллаан ылла, ытыйбыт балык сыта муннугар билиннэ. Туос тыыга олороот сүүрүк хоту эрдибитинэн барда. Туос тыы хаппыт сэбирдэхтии чэпчэкитик халтарыйар, эрдиитэ эмиэ чэпчэки, кус кынатын курдук. Эт Эрдиммэхтээт, кэннин хайыһан көрдө, кытылга сыгынньах уолчаан иһэ дэдэллэн тураахтыыр, икки илиитин өрө ууна-ууна тугу эрэ хаһыытаата. Өтөр ити тыал буолбут эрэйдээхтэр сир үрдүттэн букатын симэлийиэхтэрэ, сүтүөхтэрэ. Кинилэр ынчыктарын хаһыыларын ким даҕаны истибэт буолуо. Кыыс сүрэҕэ нүөлүйбэхтээн ылла, хараҕын уута бычалыйда. Үрэх түргэн сүүрүгэ кинини ааттаах ат айанынан иннин диэки дьулурутар. Күн балачча киэһэриитэ үрэх токуруйар сиригэр тумулга күөх буруо чураадыйда. Бу хараҥа үрэх баһыгар эмиэ хайалара сордоох буруо таһаарыннаҕай? Уһаты уллуҥахтаах урааҥхай саха онно-манна тиийэр түгэнэр даҕаны, ама дуу? Туруору сыыр хааһыгар маҥан баттахтаах атах сыгынньах киһи дуу, абааһы дуу арбаллан олорор. Кыыһы көрөөт ыҥырар курдук сапсыйбахтаата. Кыраһа куттана-куттана кытылга чугаһаата, кумахха тиксибэккэ эрэ сэрэхтээх, сэрэхтээхтик ыйытта: «Өһүккүн дуу, омуккун дуу?» Арбаҕар баттах адьах ардьах гынна, илин тиистэрэ суохтар. Куттаныма, абааһы буолбатахпын, хаһан эрэ айыы киһитэ этим. Сахалыы тылы истээт кыраһа үөрэ түстэ, хаан уруутун көрбүттүү туос тыытыттан кытылгастанна. Сахабын диигин дуу, мин эмиэ сахабын. Арбаҕар баттах икки илиитин ууммутунан акыҥнаан кэллэ. Саха киһитин көрбөтөҕүм ыраатта, киһилии тылы манна истибэппин, баҕар түһүүрүм буолуо, илиигин тутан көрүүм. Кыраһа илиитин харбаан ылаат ыгыта туппахтаата. Илэ эбит, хор уҥуохпун харайыах айыы киһитэ айыы киһитин көрдөҕүм. Арбаҕар баттахтаах оҕонньор салыбырас буола үөрдэ, салгын харааччы сиэбит иминэн хараҕын уута субуруйда. Бээ, бээ, тоҕо турабыт? Саха киһитэ ыалдьытын аһатар үгэстээх, хаппыт балыгы сиэҥ дуо? Айыы аһын аһаамына, айыы диэхтээтиҥ дуу, хайыай, абааһы курдук дьүһүннээх буоллаҕым, аһым баҕас айыы аһа. Сыыр үрдүгэр аргы маска күн уотугар хатарылла ыйаммыт сордоҥнортон хаһы да харбаан ылан кыыс иннигэр күөх кырыска уурда. Айан киһитэ быһыылааххын аччыктаабытыҥ буолуо. Бээ-бээ, Эн кыыс оҕоҕун дуу, уол оҕоҕун дуу? Кыраһа кыыс оҕо буоларын билиниэн тоҕо эрэ тутунна, уол оҕобун диэн чобуотук чап гыннарда, оҕонньор уоскуйбут курдук тутунна. Ол иһин да, бу хараҥа түбэҕэ уол оҕо эрэ тиийиэхтээх. Мин хаһан эрэ уол оҕо дьорҕоото этим, ону баара бэйэм бэйэбиттэн куота сатыы сылдьаахтыыбын. Бэйэҕиттэн хайдах? Дьэ оннук, дьон хараҕыттан хаһыахха сөп, оттон бэйэҕиттэн бэйэҥ куотар кыаҕыҥ суох эбит. Эн ити балык сиэххэр диэри бэйэм туспунан кэпсии түһүүм. Ыалдьартан илии арахпатын кэриэтэ, эрэйдээх эрэйин, ыар буруйдаах ыар буруйун кимиэхэ эрэ иһитиннэриэн баҕарар эбит. Дьэ оннук. Мин ааттаах киһи Далады Дапсыыр диэн атастаах этим. Кинилиин ини-бии курдук санаһарбыт. Биир алааска көлүйэ уҥуор-маҥаар олорбуппут. Атаһым булчут бэрдэ этэ, кылыйан, тустан миигин тулуппата, этэргэ дылы айбыт айыыһыт хотун бары өттүттэн хатаҕалаабыт киһитэ этэ. Бэрдин бэрт үчүгэй Нүөкүйэ диэн үтүө дьахтар ойохтоох этэ. Ол кэрэ дьахтары мин испэр ымсыыра көрөрүм. Буһурук куйааска тиит лабаххайа уулларын курдук, ол барахсаны көрө-көрө сүрэҕим-быарым ууллан барбыта. Дьахтар сүрэҕэ таайыгас, мин киниэхэ харааччы иирбиппин сэрэйэ охсубута, сотору биһиги кистээн тутуһар буолбуппут. Тутуһар диигин дуу? Ээ, оттон сыллаһар, куустуһар, хайыыр буоллахпыт дии. Дьахтарга иирэр курдук иэдээннээх суох эбит этэ, букатын өйбүн-төйбүн сүтэрбитим. Куруук үчүгэй нүөкүйэ аатын ботугуруу сылдьарым, бэл түһээн сыллыырым-ууруурум. Кинитэ суох сатаан сылдьыа суохпун эппитим. Дьахтарым сэргии сэҥээрэ истибитэ, тыл-тылбытыгар киирсибиппит, быһата, холбоһуох буолбуппут. Дьэ, онон биһиэхэ мэһэй буолар далады дапсыыры суох гынарга сүбэлэспиппит. Күһүн добдурҕа саҕана дьахтарым таһырдьа салаалаах маска ыйанан турар эҥин саатын курааҕын туоһун хастаан, ис иҥиирин тайах эбиэнинэн быһыта анньыталаан кэбиспитэ, охтордоох кэһэҕэр ортотунан ууну куппута уонна хам тоҥорон хоннорбута. Эрэ ону хантан билээхтиэй? Харсыныгар атаспын кытта арҕаа тыаҕа тайахтыы тахсыбыппыт. Алааспыт сыырын өрө дабайбыппыт, атаһым аллаах атын холорук имнээх чуоҕур дьаҕылын миинэн бастатан иһэрэ. Мин сымыһахпын быһа тарбахтаат, ох саабынан көхсүгэ хараҕалаабытым. Атаһым кылана түһээт оҕун ылаары харбыалаабыта ханна баарый, бобо тоҥон хаалбыт оноҕосторун ылаары тоһута тардыталаабыта. Мин хаан тураҕас аппынан сүүрдэн тиийээт, батыйабынан быһыта-хайыта сынньыбытым. Атаһым иҥиир ситиһин тартаран өлөн иһэн хаһыытаабыта: «Ыы, бакка матас буолан кубулунан сиэтиҥ, кырыыс баһа кыалаах!» Мин кинини агдатын хайыппытым, сүрэҕин хостоон таһааран батыйам уһугар иилэн уруйдаабытым, атаһым сүрэҕэ түллэҥнии мөҥүөлүү турбута. Ону көрөөт харааччы иирэн хаалбытым, атах балай барбытым. Тус хоту түспүтүм. Киһи дьүһүнүн сүтэрэн бу үрэх баһыгар кыыл курдук соҕотоҕун олоробун. Олоруом доо, күн аайы бэйэбэр бэйэм тиийинэн өлүөхпүн баҕарабын да, уҥуохпун харайар ким да суоҕуттан туттунабын. Хата эн түбэһэ кэллиҥ. Санаабыт санаабын дьэ толоруом, күн дьааһыйыыта кэлэҥҥин харайаар. Кыраһа кытылга киирэн хара сыыр хааһыгар олорбохтоото ити билбэт киһитэ ыар буруйун хараҥа аньыытын кэпсээн саннын түөһүн күннэтэ ыга баттыыр сүҥкэн ыарыгын чэпчэтинэ түстэҕэ. Сөпкө да этээхтээтэ, киһи бэйэтэ бэйэтиттэн сир быстар да уһугар бүгэн саһан куоппат. Ыар аньыылаах урааҥхай аньыыта буруйа син биир ситэн сиир, иҥнэрэр. Ити дьылҕа тойон дьөлөрүйбэт тыйыс дьүүлэ. Кыыс үрдүгэр ат туйаҕа тибигириирэ, үүн чылырдыыра иһилиннэ, тулатын көрүннэ, туох да уһуох. Хата ол оннугар былыт быыһыгар халлаан кырсыгар ат тыбыырара ким эрэ сөҥнүк ыллыыра иһилиннэ. Кутаалыма, кутаалыма, кырыыс баһа кыалаах буоллун, өс-саас баһа өһөхтөннүн, кутаалыма, кутаалыма, ир суолларгын ирдээн буллум, тор суолларгын тордоон буллум. Халлаан оройуттан күөх төлөн субуруйан түһээт, били, арбаҕар баттахтаах киһи үүтээнин үрдүгэр сүтэн хаалла. Туохтан эрэ сиргэнэн ат хаһыҥырыыра иһилиннэ: «Тыый, ити туох буоллаҕай?» Били сэймэктээн өлөрбүт атаһын үөрэ чахчы ир суолун ирдээн кэлбитэ буолуо дуо? Өһүллүбэт өс-саас итинник күүстээх дуо? Кыраһа иэнэ тымныйбахтаат, баҕарбатар даҕаны оҕонньор үүтээнигэр баран көрөрүгэр күһэлиннэ. Бай, үүтээн хатырык аана сиргэ быраҕыллыбыт, иэнэ кэдэҥнии-кэдэҥнии үүтээн буор модьоҕотун атыллаата. Оо, иэдээниий, арбаҕар баттахтаах оҕонньор үүтээнигэр охто сытар икки дьабадьытыттан күүгэн аллыбыт, үрүҥүнэн тиэрэ көрбөхтөөт арыый киһитийбит курдук буолла, тыынын былдьаһа-былдьаһа хардьыгынаата. Нохоо, мантан куота оҕус, бэйэҕин былдьатыаҥ, хаһан эрэ сиэбит атаһым үөрэ кэлэн иэстэһэн эрэр. Куот! Кыраһа куйахата күүрбэхтээт төттөрү ойдо. Туос тыытыгар олороот кэннин хайыһан көрдө, үүтээн иннигэр баһыттан атаҕар диэри түнэ, түнэ таҥастаах багдаллыбыт киһи батаһын өрө ууна-ууна үҥкүүлээн битийэ сылдьар. Ити илбис үҥкүүтүн көрүмээри кыыс хараҕын быһа симээт күүстээхтик эр эрдиммэхтээтэ. Икки тоҕойу ааһан баран дьэ уоскуйда. Тыын киллэрээри тыытын түгэҕэр тиэрэ түстэ, сүүрүк чэпчэки туос тыыны кус курсунунуу элээрдэр. Халлаан үөһэ этиҥ чуоҕур былыта хараҥа тураҕас аттаах боотуру санатар, устара дьурулаан тоҕо түргэнэй, сиэлэ кутуруга сыыйыллан түөрт туйаҕы түөрэм ойон иһэр кыргыс ата буолбаат. Халлаан оройуттан ньиргиэрдээх ырыа аллараа сатыылаан түстэ. Кутаалыма, кутаалыма, өспүн-сааспын ситистэҕим, өһөгөйбүн толордоҕум, өрөгөйүм үрдээтэ, кутаалыма, кутаалыма. Чуоҕур былт симэлийэн уулан хаалла. Һуу, аан дойдуга аба-сата өс-саас, өлөр өлүү ама да аҥаардастыы айбардыыллар дуо? Маны туох тохтотуой, туох? Таптал амарах тыына дуо? Таптал ханна баарый? Бу күн сирэ тоҕо күн сирэ аатырбытай? Кырыыска буолбатах, алгыска ананан айыллыбыта буолаарай? Алгыһы туох төрөтөрүй? Үтүө санаа уонна таптал. Бу хараҥа дьиппиэр, түҥкэтэх түбэ кэнэн кыыһа сатаан таптыыр кыахтаах дуо? Баар, баар, кыраһа симэн сытар хараҕар муо хаас муостаах табатын мииммит Муойка көстөн кэллэ. Киниэхэ үүрэринэн далбаатыыр, олус сылаастык истиҥник мичээрдиир. Бу тулаайах хаалбыт соҕотох кыысчааҥҥа ким даҕаны маннык истиҥник мичээрдии илигэ. Муойкааны өйдөөн кэлээт кыраһа иччитэхсийэн хаалбыт тулаайахсыйбыт кута-сүрэ чэпчээтэ. Киниэхэ даҕаны истиҥ чугас киһи баар эбээт. Бэл дьэргэйэ устар сүүрүктээх хаҥыл үрэх дьиппиэр суорбалара, хараастыбыт хара тыа барылара сылаанньыйарга дылы буоллулар. Бу күн сиригэр кыыс оҕо таптаары уонна таптатаары айылларын бу түгэҥҥэ сүрэҕинэн аан маҥнай өйдөөтө. Сүрэҕиттэн намыын ыраас тыллар сыыйылла уһуннулар. Эчикийэ оҕолоор, эчикийэ ичигэйдээр, уоттаах хааным оонньоотоҕуон, уйан кутум уйгуурдаҕыан, туох ини санааттан, туох ини кыһалҕаттан иччэ буоллуҥ диэтэргин иһирэхтик эйээрэбин, хаарыан муойкаам ханна ханна Ханаҕархаан бэйэлээх хаҥыл таба көлөҕүнэн хантаһыта сиэллэрэҕин, түүҥҥү чолбон буолаахтааммын түөстэриккэр сыһыннарбыан, саҥа ыйчаан буолаахтааммын сарыннаргар тайаннарбыан, эчигийэ ичигийдээр эчикийэ оҕолоор Эмискэ туос тыытын иннигэр даллаҥ куоҕас күөрэс гынна уонна эмиэ умсан хаалла. Балачча ыраах иккиһин күөрэс гынаат хантас гына-гына хахаар да хахаар буолла. Итинник өрөгөйдөөхтүк тугу уруйдаатаҕай, бай! Күүстээх сүүрүгү утары соҕотох симэх от үүнэн турар. Кытарбыт чох курдук тэп-тэтэркэй дьөрбөлөөх, чэбдик тыалтан күүстээх, сүүрүктэн ордук сирэлийэргэ, күөдьүйэргэ дылы. Булан-булан сүүрүгү утары үүммүт бу туох дьикти симэх отой. Кыраһа киниэхэ сэрэнэ-сэрэнэ чугаһаата уонна быһа тардан ылла. Тыый! Сыта дьырылаан тугун баҕас уохтааҕай, мэйитэ эргийбэхтээн хараҕа ирим-дьирим буолбахтаан ылла, кытылга тиксэн уоскуйдаҕына табыллыыһы. Кыраһа кытылга үллэн сытар түркүүрбэ тааска олордо уонна симэх отун одууласта. Симэх от Аҕыс салаалаах тэтэркэй дьөрбөтө сып-сылаанан сайа тыынар, кытарбыт чох курдук. Икки кулгааҕа тиийбэхтии-тиийбэхтии чуҥкунаата, аттыгар ким эрэ сөҥнүк лиҥкинэччи ыллаан барда. Кимий? Ким да көстүбэт, арай чугас чаллах тиит суугунуур, суугунаабат, киһилии ыллыыр. Дьэ, бу сир ийэм сиигинэн силис тардан, симилэх кырыһын силэйэ үүнэн тахсан сэрбэйбит лабаалаах сэмэй титирик буолбутум. Үрүҥ кырынаас үрдүбүнэн ойон аастаҕына үөрэ саныырым, эриэн бочугурас эргийэ буруйдаҕына эҕэрдэлиир буоларым. Онтон антах орулуур 30 сыл устата орой-буурай обургу дорҕоонноох тойугу тойугун истэ-истэ, добун халлаан диэки өһөстүк үүнэн барбытым, өндөйдөр өндөйөн испитим, лоһугурас толуу туорахтаах логлороот халыҥ хатырыктаах мутуга силиһэ муҥутаабыт модун тииккэ кубулуйбутум. Хампа күөх нуоҕайбар хара улар олорон хантайа-хантайа олоотуура, кыраһалаах лабаабар кыраҕы бэдэр кирийэн кырыктаахтык чинэриҥниирэ, аан дойдум иччитиниин айхаллаһа турарбыттан алыс да астынабын, орто дойдум оһуорун одуулуу турарбыттан олус да үөрэбин. Чаллах тиит өрөгөйдөөх ырыата өй дуораана буолан эргэнэ хара тыа улаҕатынан охсулунна, өй дуораана сүтэ илигинэ ала чуоҕур дьүһүннээх сүргүөхтээх тумустаах сүүнэ хотой кыыл көтөн сабырыйан кэлэн тиит чыпчаалыгар хонос гына түстэ, кыыс диэки уоттааҕынан көрөөт киһилии кэпсээн барда: «Чаҥ-чуҥ, чалым-чулум, бу орто дойдуга сымыыттааҕар бүтэй балыктааҕар кэлэҕэй туора харах муҥнаах баар, дьэ уонна баран киэбирэрэ сүрүн, мин билэбин диэн бэрдимсийэр эрээри билбэтэ-көрбөтө үгүһүүн, оннооҕор от-мас көтөр-сүүрэр эҥин эгэлгэ тылын букатын билээхтээбэт, соҕотох кини эрэ тыллаах өстөөх үһү. Оо, ньүдьү балай, эгэ кини биһиги бэйэлээхтэр хоодуот хотойдор билэрбитин-көрөрбүтүн көрүө-билиэ баара дуо? Туора харах билбитэ-көрбүтэ кэмчитэ бэрт буолан санаата кылгас, көхсө кыараҕас, дьол ол түмүгэр туора харахтар биистэрин бэрт былдьаһыыта. Өстөһүү, саастаһыы, араас атааннаһыы сиэн симэлитэн эрэр. Ону көрөн олус да хомойдум, олус да кэлэйдим. Туора харах итинник сааттаах кэмэлдьитэ үйэттэн үйэҕэ удьуордаан бара туруох быһыылаах. Оччоҕо кини имниин эстиэ, сурахтыын сүтүө. Буоллар буоллун, сир үрдүн сиэмэҕиттэн сиэмэҕэ аан дойду амырыын албын адьырҕата сириэдийэн кэриэтэ симэлэйбитэ быдан ордук. Чаҥ-чуҥ, чалым-чулум. Хотой көтөр үс төгүл суостаахтык чаҥырҕаат көтөн хаалла. Кыраһа бу туох буолла? От-мас көтөр-сүүрэр саҥатын сатаан истэр Иирдэ дуу эбэтэр тутан олорбут симэх ото тарбаҕын кытарбыт чохтуу хаарыйда, бачах соһуйан ууга бырахта, сонно тута даллан куоҕас күөрэс гынна, симэх оту тумсунан ытыраат умсан хаалла. Туох дьикти куоҕаһай, туох дьикти симэх отой? Оҕо эрдэҕинэ сээркээн сэһэн аҕата биирдэ кэпсээбитин өйдөөтө. Хараҥа тыа устун халыһыйар таас үрэх сүүрүгүн утары өчөһө Аптаах от үүнэр. Ол оту харах дэҥҥэ көрөр, икки атахтаах бэрт дэҥҥэ түбэһэ хаамар. Ол от кистэлэҥ аата этиллибэт, биллэр аата истии от диэн. Ол аата олус уохтаах, сүмэлээх, ол иһин олус сытыы сыттаах. Онтон мэйии эргийэр, харах иирэр, эбиитин кыһыл чохтуу сирэлийэр суостаах. Ону тулуйбут киһи көтөр-сүүрэр, от-мас саҥатын истэр ураты дьоҕурданар. Ол отун хараҕын харатын курдук харыстаан, кистээн уура сылдьыахтаах, уу харахтаахха ону көрдөрүө суохтаах, хаптаҕай кулгаахтаахха иһитиннэриэ суохтаах. Ити кэс бобууну кэстэҕинэ улахан сэти-сэлээни оҥорор, охсор охсон өлөр эбэтэр тылыттан кулгааҕыттан матар, өйө көтөн хаалар. Кыраһа ити дьикти оту мүччү туппутуттан хата сэмээр үөрэ санаата. Улуу Айыылар киппэ кистэлэҥнэрин сэгэтэн көрбүт дьоннор өр үйэлэммэттэр, кинилэри ол кэтэмэҕэй айыылар бэрт сотору бэйэлэригэр ылаллар. Тоҕо? Ким билиэй. Бэйэлэрэ эрэ билэллэрэ буолуо, туос тыытыгар олороот кыраһа ааһа уһунна, аҕатын санаа торгуу үөһэ тыынна. Аҕата хотой уйатыттан булбут сата таастаах этэ, онтукатын дьол тааһа диэн ааттыыра. Саарба тириитигэр суулаан уура сылдьара, биэстии сыл буола-буола бүүчээн сыатынан угунуохтуура, оҥунуохтуура, ити тааһа кырдьык киниэхэ дьолу-соргуну тосхойоро. Бултуу бардаҕына, араас булт иннигэр бэйэтэ киирэн биэрэргэ дылыта. Сайын ыам бырдаҕа хойутук түстэҕинэ табалара эрэйдэнэллэрэ, табаҕа иккилии-үстүү хос бырдах саба олорон хаанын уулууллара, үгүс табалар хааннарын супту уулатан өлөллөрө. Аҕата табаларын оччоҕо хараалга хаайара хахыйах ураҕас уһугар сататын сутуктанан баайан баран хараалын эргийэ хаама-хаама далбаатыыра уонна үөгүлүүрэ «Опчук! Опчук! Арчы-арчы! Дьай бөҕө дьалбарыйдын, көлдьүн бөҕө көтөҕүлүннүн!» Бырдахтар Туохтан эрэ куттаммыттыы өрө көтөллөрө, биир сиргэ былыт курдук хараара чөмөхтөһө дыыгыныы тураллара, табалар дьэ сынньаналлара, уоскуйаллара. Арыт буһурук куйаастар түһэллэрэ, салгын хамсаабакка иһийэн турара, киһи тыына хаайтарара, табалар ордук ыксыыллара, күлүк сири көрдүү сатыыллара. Оттуун-мастыын, көтөрдүүн-сүүрэрдиин бары абыраллаах сөрүүн тыал илгийэрин олус да күүтэллэрэ. Аҕата сайыҥҥы ураһатыттан эһэ тириитэ тэллэҕин таһааран сахсыйа-сахсыйа үөгүлүүрэ: «Сата баһа тардылыннын! Хабаҕалаах халлаантан хардаҥ эһэ саҕа хаһыытыыр хара халарык ньирилээн түс! Сирдэри сиппэрэҥнэри сирилээт! Көппөхтөрү күөдэллэри көтүт!» Чочумча буолаат хантан эрэ ала холорук ньирилээн кэлэрэ, сыыһы-буору өрө ытыйара, ол кэнниттэн хас да хонукка хоту диэкиттэн күүстээх тыал күөтүнэн үрэрдии күпсүйэрэ, арыт дохсун этиҥнээх ардахтар түһэллэрэ, халлааны уот чаҕылхан батыйанан хайыта суруйбахтыыра, уоттаах этиҥ дарбааныттан уһуктаах суорбалар уһулута барыах курдук эккирээмэхтииллэрэ, аҕата ураһатыгар уотун иитэ охсоот хоргуна кутара, дьалыҥнаахтык алгыыра, сүллэ бөҕө сүүллэ, көй кындыыс кыланна, орой буурай оонньоото, куонньай көттө, күөртэй тэйдэ, аҕыс атахтаах адьарай бииһэ аллараа дойдуга түҥкэлийдин, орто дойдуга олоҕурбут тоҕус кургуйар үөр иччитэ үөдэн түгэҕэр тимирдин, албаннаах дьаһах арчылаа, дьаҥ бөҕө дьаһалый, арчы, арчы, Арчы Сүллэр этиҥ турук тааска сааллымахтаат уора кылана уҕарыйара, уостара, салгын чэбдигирэрэ, от-мас хамсыыр харамай үөрэрэ-көтөрө, кэрии тыаҕа чыычаахтар чуопчаараллара. Арыт балыктыыр эбэ хотуннара иһин түгэҕиттэн иччилээхтик эҥсэлийэ эппэҥниирэ, кыйаханан кытара оргуйара. Оччоҕо аҕата кытылга тобуктаан туран үрүҥ сиэл сүүмэҕинэн далбаатыы-далбаатыы дьалыҥнаахтык алгыыра. Сырҕан эһэ саҕа сыналыкы долгуннаах боотур лөкөй саҕа боһомо балкыырдаах эбэ хотунуум, сэттэ былас ньэлэр сиэллээхпинэн, тоҕус былас оҥочо кутуруктаахпынан ыар бэриги уһун өҥөнү тосхойуом диэн тоноҕостоох бэйэм тоҥхойон туран туойдаҕым буоллун, түү көппөт дагырыта буолан мөлбөй даа, куорсун тэлээрбэт долгурута буолан налый даа. Эбэ хотуннара өрүтэ уһуутаамахтаат санаата көнөн хараара хараанныыра. Аны санаатаҕына урааҥхайтан ураты киһи эбит айбыт аҕата. Ама даҕаны кута-сүрэ буорту дойдуттан букатын көппүтэ буолуо дуо? Оннук буолуон сатаммат. Улуу ойууттар өлбөттөр, хаан урууларыгар көмөлөһөр, көстөр-биллэр үһүлэр. Барыылаах маҥан ойуун даҕаны кыыһын түүлүгэр илэ көстүбүтэ дии. Соҕотох хаалбыт тапталлаах ылгын кыыһын билигин даҕаны хантан эрэ кэтиирэ, чуҥнуура буолуохтаах. Алдьархайга түбэстэҕинэ хайаан да араҥаччылыа. Кыраһа итинник эрэх-турах санаата иннин хоту холкутук эрдэн элээрдэн истэ. Тыый, туох күрүлүүрүй? Иннигэр үрэх сүүрүгэ ытыгынан ытыйардыы будулуйа, оргуйа, чөнөрүйэ эргийбэхтиир. Буруут, Ити түгэҕэ биллибэт дириҥ чүөмпэ тугу барытын оборон ылаат ыйыстан кэбиһэр. Итиннэ түбэспит кыыл табалар да дьоннор да тыыннаах ордубаттар. Кыраһа кэннин диэки эрдин хатаата да күүстээх сүүрүк иннин диэки дьулурутар хаппыт сэбирдэхтии элээрдэр. Бу биллибэт үрэх дириҥ чүөмпэтигэр тимирэр дьылҕалаах буоллаҕа. Айбыт аҕаккаам өлөр-хаалар кэм кэрдии кэллэ. Абыраа, быыһаа! Кыраһа моонньугар иилинэ сылдьар туос эмэгэтин хаҥас илиитинэн харбанаат ыгылыйан ыһыытаата. Мэнээк куобахтарыныы өрүтэ ыстаҥалыыр күүгэннээх чүөмпэ барылас тыаһын да баһыйар тыас кэннигэр ньирилээтэ. Оо, улуу холорук! Ууну күөрчэхтии ытыйбахтаан субу барылаан кэллэ, туос тыыны мас сыыһыныы өрө көтүтэн, үрэх тоҕойун аннараа өттүгэр олордон кэбистэ уонна айанныы турда. Кытыл мастара иэн иҥииринии сыыйылла хааллылар, бу тоҕойтон ыла үрэх уруккутун курдук холкутук дьэргэйэ устар. Сүнньэ кэҥээтэр-кэҥээтэ турук хайалаах кытыллара аны күөх кырыстаах хотоол буоллулар. Кытылы кыйа көбүс-көнө тирэх мастар дьылыгыраһан тураллар. Барахсан мааны да кытыл, араас симэх оттор тумараҕа мустар сааскы бараах үөрүн санаталлар. Алтан от, сүүтүк, от Кэҕэ кулгааҕа эчи сыттара дыргыйан, манна тиксэн сынньанан ааһыахха. Кыраһа кытылга тыытын тарда турдаҕына, кэннигэр атах тыаһа иһилиннэ. Соһуйан кэннин хайыста, арбайбыт баттахтаах атах сыгынньах икки атахтар сэргэстэһэн тураллар. Хотугу дьон курдук таба, тайах кыыл тириилэн бысталаан эттэригэр сабыта маамматахтар, имитиилээх сарыы таҥастаахтар, үргүбүт куттаммыт чинчилэрэ көстүбэт, хаһан эрэ киһилээх, сүөһүлээх сиргэ олорбуттара сэрэйиллэр. Тас дьүһүннэриттэн сылыктаатахха оҕонньордоох эмээхсин быһыылаахтар. Оҕонньор билбэт кыыһын өрө-таҥнары одууласпахтаата эйэ дэмнээхтик ыйытта: «Омуккун дуу, өһүккүн дуу?» «Өһүкпүн». Оҕонньордоох эмээхсин үөрэн сирэйдэрэ сырдыы түстэ, хатырбыт ытыстарын таһыммахтаатылар. «Саха кыыһа эбит. Манна саханы көрсүөхпүт дии санаабатахпыт, омукка холообуппут, чэ тукаам биһигини кытта саҥа балаҕаммытыгар киирэн сынньанан, ону-маны кэпсэтэн аас. Оҕонньор аламаҕайыттан кыраһа сэрэммитэ, дьиксиммитэ ааһан хаалла. Хор киһилии ириэнэх тылы дьэ иһиттэҕэ. Хойуу тирэх мастар быыстарыгар сулламмыт хатырыктаах титирик балаҕан көһүннэ. Маннык балаҕаны тус хоту кыыс аҕата маҥнай туттубута. Олохтоох көс омуктар ону олус дьиктиргии көрөллөрө, сэһэн, номоҕо оҥостубуттара, бэл ыраахтан көрө кэлэллэрэ. Үһүө балаҕан иһигэр киирдилэр, балаҕан ортотугар холумтан түөһэ иннэ суох титирик буор сыбахтаах, кэтэҕинэн хоролоох, үөһэнэн үөлэстээх оһох көстөр. Манна маннык оһоҕу кыраһа көрбөтөҕө ыраатта, кини аҕатыгар эрэ тус хоту маннык оһох баара. Ону олохтоохтор эмиэ сөҕүү-махтайыы бөҕө этилэр, Холумтаҥҥа куобах төбөтө, быардаах сүрэҕэ сыталлар. Тукаам, ити аал уотум иччитин санаатын сылаанньытар быһыым, билигин ити бэлэхпин туойунан холумтаммар саба сыбаан кэбиһиэм. Оҕонньор инньэ диэт куобах төбөтүн, сүрэхтээх быарын үрдүгэр инчэҕэй туойу өрөһөлүү кутта уонна ботугуруу-ботугуруу саба сыбаан барда. Аал уот эһэккэм куобах саҥыйаххын тиэрэ кэт, куобах сыалыйаҕын тиэрэ кэт, куобах этэрбэскин тиэрэ кэт, куобах үтүлүккүн тиэрэ кэт, куобах бэргэһэҕин тиэрэ кэт, куобах моойторуккун тиэрэ кэт. Ити аата аал уотун иччитин алҕаатаҕа. Кыраһа аҕата маҥан ойуун атыннык алгыыр этэ. Балаҕаннаах тойоон, аны мин алҕаан көрүүм. Тукаам, эн идэлээх оҕоҕун дуо? Улуу ойуун аҕалаах этим, кини алгыһын өйдүүбүн. Оҕонньор сөбүлүү иһиттэ, сүгүрүс гынна. Кыраһа холумтаҥҥа уот иитэ түһэллэригэр көрдөстө, оҕонньор хататтаах чокуурунан бэрт түргэнник уот ыла оҕуста. Кураанах лабаалар инчэҕэй туойдаах холумтаны тыһыгырыы умайдылар. Туой сыта буруо сытынан буккуһан сабыта биэрдэ. Кыраһа аал уокка үс төгүл сүгүрүйээт аҕатын тылынан алҕаата: Күөрэ дабаан, кыыра бырдьа, маҥан батас, кындыс кымньыы, хахай сабынньах, саҥынньах, бэдэр бэргэһэ, байбан илбэх, аал уот эһэм Былаҕайга былдьатыма, дэлэгэйгэ диэлитимэ, суон сүрдьүгэскин төлөрүтүмэ, халыҥ халҕаҥҥын халбарытыма, аманнаах сирэйдээх адьырҕалартан абыраа, тордохтоох хоҥоруулаах торҕоннортон көмүскээ, арчы, арчы, арчы. Оҕонньордоох эмээхсин иккиэн аал уокка сүгүрүҥнээтилэр, үөлүллүбүт мундуну туос сандалыга өрөһөлүү куттулар. Оҕонньор эмиэ аламаҕайдык эттэ: Чэ, тукаам, тылгыттан-өскүттэн сылыктаатахха, ытык киһи ыччата улуу киһи оҕото эбиккин, туох баарбытынан күндүлүүбүт. Хоммут уоскун хоҥнор, кэпсээ. Кыраһа үөлүллүбүт мундуну мотуйа-мотуйа бэйэтин туһунан кэпсээтэ. Дьэ, кырдьаҕастарыам, мин өрөөбүт уоспун өһүллүм, аны эһиги аман өскүтүн амалыһыҥ. Оҕонньор көхсүнэн типпэхтээтэ. Тукаам, биһиги былаҕайга былдьатымаары быыра буолан сылдьар эрэйдээхтэрбит. Мин эдэрбэр көтүппэт диэн ааттаах быһый киһи этим. Кыл өтүүнү курданан баран сүүрдэхпинэ ытык угун курдук өрө хоройон иһэрэ. Суон сурахпын истэн үөһэ абааһы уола миигин кытта күрэхтэспитэ. Ол күтүр уот сиэбит муҥураат тиитин курдук хара бэкир дьүһүннээҕэ, сирэйин тоҕо эрэ миигиттэн кистииргэ куруук киэр хайыһара. Мин өтүү уһуна былахтааҕынан куотан испитим, абааһы уолун сирэйин көрөөрү кэннибин хайыспытым, уҥа хараҕым уот аһыйа түспүтэ, абааһы уола миигин урутаан бадыаҥкалыы турбута, онтон ыла уҥа хараҕым букатын сабыллыбыта. Дьэ онон мин куоттарбытым, үс хонук иһинэн өлүөхтээҕим. Өлөр охтуубун охтоһуттахпына хатырыктаах Санньылыкы диэн Ойуун үс түүннээх күн кыыран тоҕус боһомо сүөһүнү бэлэх-туһах биэрэн абааһы уолуттан мин куппун-сүрбүн толуйан ылбыта. Үтүөрэн баран төрүт буорбар кутум-сүрүм тохтообот буолбута. Абааһыга кыайтарбыт саатым-суутум сыттаҕа дии. Айыы дьонун харахтарын утары көрбөт буолбутум, дьэ ол иһин сир уларыйан бу үрэҕи булбутум. Эмээхсиним эдэригэр ааттаах ырыаһыт этэ. Ойбон аллара туран сарсыардааҥҥы дьыбарга ыллаан сатарытарын Сылгыбын сылгылыы сылдьан көстөөх сиртэн истэрим, сүрэҕим тулуппакка сэгэрбэр тэбиннэрэн тиийэрим, дьэ уонна кыыстаах уол тутуһуутун тутуһарбыт. Мин абааһыга сырсан кыайтарбытым кэннэ эмээхсиним ыллыырын тута бырахпыта. Үчүгэй ырыаһыты кытта ый кыыһа абааһы эмиэ күрэхтэһэр үһү, онтон куттанан. Эмээхсин төбөтүн нөрүтэн ыар санааҕа түһэн олорбохтоото. Кинилэри абааһы туһунан өйдөбүллэриттэн аралдьыта таарыйа кыраһа ыйытта: Бу үрэх улахан эбэҕэ түһэр ини? Тукаам, аатырар Аллан төрдө мантан чугас. Улахан эбэни олохтоох омуктар туох диэн ааттыыллар? Харыстаан, толлон аат биэрбэттэр, бэйэлэрин тылларынан көннөрү өрүс диэн ааттыыллар. Дьэ онон мас саҕатынан тумаран көһөн сылдьааччы чууччааннар улий дииллэр. Мас-таас сиринэн тыанан сылдьар кыркаа былдьааннар йэнээ диэхтииллэр. Улий Йэнээ, Улиэнэ, хор сахатыттан Өлүөнэ диэххэ сөп эбит, Өлүөнэ, Өлүөнэ. Хор бу оҕо сөрү диэн сөпкө ааттаата. Сахатыттахха итиннигэр ордук, кэм саха тыла өҕүллэр. Фома Богомол ытык-мааны боярин соҕотох уола этэ, суостаах-суодаллаах Иван Грознай ыраахтааҕы саҕана аҕата баламат балыырга түбэспитэ. Кырыгынан аатырбыт Малюта Скуратов бэйэтинэн хараҥа хаайыыга ынырыктык муҥнаабыта-сордообута. Аҕыйах хонук иһинэн баттаҕа маҥхайан хаалбыт сордоох, бэйэтин буруйдааҕынан билиммэтэҕэ, хата ол оннугар Малютины сирэйгэ силлээбитэ. Ол баҕайы абаккаран сордооҕу икки хараҕын тэспитэ, кулугур кулгаахтаабыта. Палач сүгэнэн төбөтүн быһа охсуон аҕай иннинэ торҕоонноохтук үөгүлээбитэ. Уолчааным, баттала таҕыстабылы утары харса суохтук туруулаһаар, куруук кырдьыга эрэ тутуһаар. Ол хаһыытын дуораана эдэркээн Фома кулгааҕар тиийбитэ, иккис мыһаҕын быһа ытыран сутуругун ыга суулаан саҥата суох турбахтаабыта. Ол күнтэн ылата улдьаа сэлээр бэйэтэ түспэтийбитэ, суруйарга ааҕарга дьаныардаахтык үөрэммитэ, көрү-күүлэйи эрэ батыспыт урукку доҕотторуттан тэйбитэ, улаханнык аймаммыт Москва куорат биир чуумпу манастыырыгар манааҕынан киирбитэ. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри таҥара кинигэлэрин сыныйан ааҕара, сылайбакка таҥараҕа үҥэрэ, кинини сотору бэлиэтии көрбүттэрэ уонна таҥара кинигэлэрин устар бочуоттаах үлэҕэ анаабыттара. Буочара үчүгэйэ, билиитэ-көрүүтэ элбэҕэ онно улаханнык көмөлөспүттэрэ. Кими да кытта ыксаласпата, куруук ойдомнук туттара, ол иһин манаахтар кинини кырыы харахтарынан көрбүттэрэ, кини туһунан араас хобу-сиби тарҕаталлара, хас хардыытын кыраҕытык кэтииллэрэ. Тулуйбакка Фома сотору манастыыртан күрээбитэ уонна ускул-тэскил сылдьар хаҥыл дьоннордуун билсибитэ. Кинилэртэн ханнык эрэ аатырар Сибиир түгэҕэр Линь диэн улуу өрүс баарын истибитэ, ол дьиикэй, түҥкэтэх өрүс күндү түүлээҕэ элбэҕин сөҕөн-махтайан кэпсээн үллэҥнэтэллэрэ. Ол кэмҥэ нуучча судаарыстыбата улаханнык дьадайбыт, айгыраабыт кэмэ буолан, ити сураҕы ыраахтааҕы сэргэх сүбэһиттэриниин сэҥээрэ истибиттэрэ. Ол кыраман баай-дуол кыйаары нуучча сиригэр холбуу охсор күүстээх санаа холуон төбөлөргө күлүм гыммыта. Дьон киэнэ уһуктаахтарын кытта булсан, Фома Богомол Москваттан ыраах Томскай куоракка баар буолбута. Онно Дмитрий Копылов диэн атамаан саҥа сири көрдүүр унньуктаах айаныгар тэринэ сылдьара. Ахсым хаҥыл хаһаахтартан кини этэрээт хомуммута. Фома кинилэргэ кыттыспыта. Били ыраахтан ыҥырар ымсыырдар улуу өрүс хочотугар хайа хахха остуруок кириэппэс тутуллубут кэмэ этэ. Маҥнай туппут остуруоктара ууга баран иккистэрин саҥардан эбэ хотун биир саамай үчүгэй, киэҥ хочотугар туппуттара. Ол остуруоктарын тирэх оҥостоннор кыраман кыраай өлгөм баайын өрүсүһэн сомсубутунан барбыттара. Олохтоох омуктартан ясак диэн ааттаах булгуччулаах түһээни хомуйуу үгэнэ этэ. Дмитрий Копылов этэрээтэ таайылла илик таабырыннаах улуу өрүһүнэн улахан аалларга олорон аллараа диэки устубуттара. Урут кэлэн ясаак амтанын билэ охсубут үөрдэриттэн ойдон, саҥа устуруок тутуллубут Туймаада хочотун ааһа устубуттара. Улуу эбэ улахан салаатыгар Аллан төрдүгэр тиийэн аҕыйах аҕа уустарыныын сэриилэспиттэрэ. Олохтоохтор олус уолуйбуттара. Ясаак төлүүртэн хара маҥнайгыттан кыккыраччы киэр этиммиттэрэ улаханнык өһүргэммиттэрэ. Ыҥырыллыбатах ыалдьыттара абааһы көрөллөрө. Кэлии дьон тайах холун санатар саалаахтара, онтукалара уотунан уһуурара, этин курдук сааллара ордук салыннарар. Ол саалара оноҕоһо суоҕа дьиктиргэтэрэ, баара-суоҕа тигээйи саҕа тугунан эрэ тибии иирэрэ, онтукалара бэрт ыраах сиртэн ыйылаан иһиирэн кэлэн өлөрөрө, хойбуллуура. Дьэ ити ордук куттуура, чаҕытара. Онон кинилэрдиин ох сааларынан туруулаһар кыахтара суоҕа. Былыр улуу ойууннары көрүү көрүүлэммитин өйдөөбүттэрэ. Хор бу улуу эбэҕэ өлүүнэн үрэр саалаах, от-мас сэбирдэҕин курдук таҥастаах, уу чалахайын курдук харахтаах, кус-хаас саҥатын курдук тыллаах-өстөөх элбэх аймах дьон тоҕо ааннаан кэлэннэр улахан аалларынан уһаты-туора устан аххан эрэллэр. Урааҥхай кинилэри утары көрүө суох, харахтарын уота бэрт. Туох кубулҕата буолла бу? Этим саластаҕа, куйаҕам күүрдэҕэ. Улуу ойуун түүйбүтэ илэ кэллэҕэ. Дмитрий Копылов хотторбут, куттара-сүрдэрэ үргүбүт эрэйдээхтэртэн элбэх саарбаны хомуйан санаата күүһүрбүтэ, ыллаҕын аайы ылыан баҕата ордук сэтэрээн испитэ. Онон этэрээттиниин Алланы өрө устубуттара, аҕа уустара ясаагы куолуларынан сүгүн төлөөбөттөрө, утарсан көрөллөрө, күрүү саһа сатыыллара. Ол эрээри муҥур тииттэригэр ыттан бас, бэс, бас бэринэн испиттэрэ. Үҥүүлэрин, батастарын ууһугар уончалыы-сүүрбэччэлии саарбалары иилэн, ыар ыалдьыттары алыкылыы сүгүрүйэ көрсөллөрө. Кэлии дьоно Аллан орто сүүрүгэр остуруок кириэппэс туруоран кыстаабыттара, көмүөл эстээтин кытта аалларыгар олорбуттара. Бытанан олорор аҕыйах ахсааннаах биистэртэн ясаак хомуйар чэпчэкитин өйдөөтөхтөрүн аайы ордук тууһугуран испиттэрэ. Аллан салаатын томпону өрө сыыйбыттара, элбэх саарбаны тиэнэн өрөйөн-чөрөйөн остуруоктарыгар төннүбүттэрэ. Тыа быыһынан көһө сылдьар түҥкэтэх, муҥутах муҥнаахтар куттанан толлон, салҕалас буолалларын туһунан кэпсэтэ-кэпсэтэ көрдөөхтүк саһыгырыы күлсэллэрэ. Абааһы аһаабыт сириттэн арахсыбат диэн өс хоһооно бэйдиэ буолбатах. Урут ясаак төлөттөрбүт ыалларыттан иккиһин ыган түүрэн ылаллара, ол эрэйдээхтэр хаһааҥҥыта эрэ өлөн хаалбыт аймахтарын ирээтин кытта төлүүллэригэр тиийэллэрэ. Ылар илии дьороҕой, оттон биэрэр илии Тылга дьоҕурдаах Фома Богомол сахалыы иҥнибэккэ саҥара үөрэммитэ. Таҥара амарах тыынын эдэркээн эрдэҕиттэн сүрэҕэр, өйүгэр иҥэриммит буолан тайҕа дьадаҥы, кэнэн дьонноругар киһилии сыһыаннаһара. «Любя, люби ближнего, как самого себя» диэн таҥара кэс тылларын куруук өйдүүрэ. Олохтоохтор ону бэлиэтии көрбүттэрэ. Хайыай, эрэй кыраҕы оҥорор, махталларын, ытыктабылларын бэлиэтигэр кинини судургутук Куома диэн ааттаабыттара. Этэрээккэ Куома баар суран иһиттэхтэринэ күлүү, күрүү, саһа утарса барбакка Исаагы улгумнук төлүүллэрэ, Куома атыттар курдук соруйан суос суодал киллэриммэтин, ымсыыта суоҕун, киһилии майгылааҕын туһунан сурах түргэнник тэнийэ охсубута. «Куома иһэр үһү» диэн сурах истээт чэпчээбиттии үөһэ тыынаахтыыллара. Куома күһүөрү сайын ис ыарыытыгар ыалдьан Аллан төрдүгэр этэрээтиттэн хаалан хаалбыта. Атастара бөтөстөр ясаактарын иккиһин хомуйа, этэргэ дылы өлөрбүт оҕустарын тириитин иккиһин сүлээри Алданынан эмиэ өрө устубуттара. Куоманы эргиллэн иһэн ылыах буолбуттара. Аллан үрдүгэр кыракый үүтээни тутан биэрбиттэрэ, бурдук, туус, испиискэ хаалларбыттара. Куома соҕотоҕун хаалаат иһигэр үөрэ санаабыта. Сорох бөтөс атастарыныын улам-улам сатаспат буолан барбыта. Тыырыллыбыт таныылаах дьэргэлдьийбит быччаҕа харахтаах Кондрашка диэн төбөттүүн ордук тапсыбата. Кини баламатын, ымсыытын, кэрээни суоҕун ясаак төлөөччүлэр үчүгэйдик билэ охсубуттара, Төбөтөөҥкү диэн ааттаабыттара. Төбөтөөҥкү баарын истээт олохтоохтор эттэрэ тардара, кыыс оҕолорун ыраах тыаҕа саһыараллара, бэйэлэрэ хайа сатанарынан киниттэн күрэнэ сатыыллара. Төбөтөөҥкү син биир ситэрэ, булара, малларын сыыһын түөрэ сүргүйэрэ, сөбүлүү көрбүтүм харанан иһэрэ. Дьахталлары хараларыттан харбаат ойуур диэки соһоро. Эр дьоннор төһө да абараллар, абардаллар меч диэн ааттаах уһун быһахтаах төбөт бэрдиттэн куттаналлара, дьулайаллара бэрт этэ. Төбөтөөҥкү былдьаан-талаан кэриэтэ ылбыт ясаагыттан хайаан да бэйэтигэр өлүүлэнэр идэлээҕэ, Куома ону сөбүлээбэтэ этэн көрбүтүгэр Төбөтөөҥкү күлэн баахтыйбыта иккис төгүл саатырда сатаабытыгар Куомаҕа тыһаҕас төбөтүн саҕа сутуругун көрдөрбүтэ, муннугар сыҕайа-сыҕайа бардьыгынаабыта: «Бу дьиикэй тайҕаҕа мин сутуругум сокуон, мин таҥарам бу буолар, таҥара кулута!» Онтон бэттэх Куоманы таҥара кулута диэн эгэлээхтик ааттыыр, иһэ ыалдьыбытын истээт манна быстан хааларыгар кини тыл көтөхпүтэ, устунан өлөн хаалыа диэн иһигэр эрэнэ санаатаҕа. Куома бүгүн ордук бэргээтэ, таба тириитэ тэллэҕэ түлүккээрэн өрө мөхсөр, кыараҕас үүтээнэ үрдээтэр үрдээн, кэҥээтэр кэҥээн, сып-сырдык сыһыы буолла, ол сыһыы араас дьэрэкээн симэх отунан симэммэтэх, кырыылаах уһуктаах хара таастарынан тэлгэммит, сыгынньах таастарга сыгынньах атаҕын хайыта үктүү-үктүү үрүҥ таҥастаах киһи хааман иһэр. Сыһыы ортотугар өлөөрү тиэрэ түһэн сытар куомаҕа хааман кэллэ, арылхай ыраас харахтара сылаанньыйда, аһыммыттыы мичээрдэ уонна мунчаарбыттыы оргууй эттэ: «Куома, мин эйигин билэбин. Хантан миигин билиэҥий, мин биллибэт-көстүбэт киһибин. Мин икки атахтаахтары барыгытын тэҥҥэ таптыыбын, сороххуттан үөрэбин, үгүстэртэн хомойобун. Эйигиттэн үөрбүттээхпин. Бай, холобура туохтан? Өйдөө эрэ, былырыын сайын ортото. Бээ-бээ, былырыын от-мас муҥутуу ситиитэ арҕаа Хаҥаластар сирдэригэр Суон Үрэх диэни сыыйа тахса сылдьыбыттара. Ол үрэх балачча киэҥ хочолоох эбит этэ, кытылын хордоҕойугар хас да туос ураһалар кылбааллара, кырыктаахтык килэбэчийэр уһуктааҕы, биилээҕи иилиммит, сураҕырбыт, салыннарбыт үрэр сааларын санныларыгар сүкпүт хойуу бытыктаах дьоннор Адаарыҥнаһан, барыҥнаһан иһэллэрин ыраахтан көрөөт, кыанар өттүлэрэ тыаҕа түспүттэрэ, кыра оҕолор омуһахха саспыттара. Арай оҕонньордоох эмээххин иккиэйэҕин ураһаларын аттыгар туран хаалбыттара. Эмээхсин эрэйдээх кутталыттан салыбырас буолбут этэ, сүгэ уктаары хатыҥ дэгэпчитин кыһа олорбут оҕонньор быһаҕын сүгэтин угун туппутунан тураахтыыра. Төбөтөөҥкү быдьардык үөхсээт оҕонньорго батыаҥкастаан тиийэн быһаҕын былдьаан ылбыта, киэр элиппитэ, сүгэтин угун эмиэ былдьаары гыммыта. Оҕонньор биэримээри тардыаласпытыгар төбөтөөҥкү куттаары үрэр саатынан кыҥаабыта. Эмээхсин сарылыы түһээт хаһаахтар иннилэригэр сөһүргэстээбитэ, иккиэн мэктиэтигэр көҕөрө өлөн хаалбыттара. Кинилэри ыйа-ыйа төбөтөөҥкү күл да күл буолбута хараҕын суостаахтык быччаҥната-быччаҥната «Ну, чэ, кыыс баар дуо? Молоко баар дуо?» диэн бардьыгынаабыта. Оҕонньор өйдөөбөтөхтүү элээр-мэлээр көрүтэлээбитэ, илиитин нэлэҥнэппитэ. Төбөтөөҥкү үрэр саатынан оҕонньору көхсүгэ тирии сылдьан ураһалары өҥөйтөлөөбүтэ, омуһахтары хатырык ааннарын арыйарыгар сорудахтаабыта. Үрүт үөһэ биири бардьыгыныыра: «Ну, чэ, ну, чэ, давай, давай!» Ураһалар иннилэринээҕи үүт уурар омһохтон уолчааннаах кыысчаан маккыраччы ытыы-ытыы быкпыттара, илиилэрин өрө ууммуттара. Били эмээхсин тугу эрэ үөгүлүү-үөгүлүү оҕолору бүөлүү туруммута. Төбөтөөҥкү оҕолору баттахтарыттан соһон таһаарбыта, соруйан сирэйин мырдыһыннара-мырдыһыннара тиэрэ-маары көрүтэлээбитэ. Оҕолор ордук уолуйан ытаһан маккыраа да маккыраа буолбуттара. Эмээхсин сүрэҕин харбаммыта. Эмискэ ойуур саҕатыгар сылгы кистээбитэ, тыа саҕатыгар маҥан биэ турара. Ууламмыт хараҕынан ытаһа тураахтыыр оҕолору аһыммыттыы одуулаһара. Төбөтөөҥкү бу дьадаҥы эрэйдээхтэртэн тугу да үссэнэр кыаҕа суоҕуттан абарбыт, киҥэ-наара холлубут этэ. Кыһыл сирэйэ баланыйа түһээт, биэни үрэр саатынан кыҥаабыта. Саа тыаһа барылыы түспүтэ, эмээхсин уонна оҕолор кулгаахтарын саба туттаат сиргэ умса түспүттэрэ. Оҕонньор сүгэтин угун мүччү туппута. Маҥан биэ икки атаҕын бокуппутунан умса хоруйаахтаабыта, чабырҕайыттан кып-кыһыл хаан сыыйыллара, биир хаһаах сүүрэн тиийэн биэни үҥүүтүнэн сүрэххэ түспүтэ, онуоха тиэрэ бараат иҥиир ситиитин таттарбытынан барбыта. Кэрии дьон бары биэ тула үмүөрүспүттэрэ, онон туһанан оҕонньор сэргэҕэ баайыллан турар ыҥыырдаах атын үрдүгэр түспүтэ уонна тыа диэки ойуппута. Биир хаһаах эргиллэ түһээт оҕонньору кыҥаабыта, Куома кини пищаль саатын былдьаан ылаат киэр элиппитэ. Оҕонньор тыа саҕатыгар тиийээт атын эргилиннэрбитэ, Куомаҕа тугу эрэ үөгүлүү-үөгүлүү далбаатаабыта, оттон төбөтөөҥкүгэ сутуругун көрдөрбүтэ уонна тыа түгэҕин диэки элэс гыммыта. Куома хараҕын аста. Арылхай харахтаах билбэт киһитин эмиэ да билэргэ дылы, кинини ханна эрэ хаһан эрэ куруук көрөр этэ. Маннык ыраас, сырдык сэбэрэлээх хайаларай? Харахтара мунчаарбыттар тугу барытын ол иһигэр киһи кистэлэҥ санаатын өтө көрөрүттэн буолуо дуо? Элбэх эрэйи кыһалҕаны көрө сылдьар быһыылаах. Ама, ама да, ама да Христос бэйэтинэн буолуо дуо? Төрөөбүт Палестинатын саралҕаннаах куйаарыттан манна сир быстар уһугар тоҕо эрэ кэлбит? Тоҕо? Кимнээҕи быыһаары, өрүһүйээри, кимнээҕи сырдатаары? Дьону икки атахтааҕы барыларын тэҥҥэ таптыыбын диэбитэ дии. Баҕар, кыргыбыт дьоҥҥо үтүө санааны уһугуннараары, ньүдьү-балайдар көрбөт харахтарын аһаары кэлбитэ буолаарай? Кини хайаан да кэлиэхтээх. Куома икки илиитин кини диэки уунна уонна уйадыйан ботугураата: «О, Боже, всемилость Милостивый, всевидящий, всезнающий, прости наши великие грехи. Христос курустук сонньуйда, Куома кириэс охсуна-охсуна дьалыннаахтык ботугураа да ботугураа буолла: «О мой повелитель, Бог мой, избавь меня из руки нечестивого, из руки беззаконника и притеснителя, ибо Ты надежда моя, Господи Боже, упование мое от юности моей. Христос кэҕис гынна уонна күөх тумарыкка сүтэн хаалла. Үүтээн ордук кыччаабыкка, намтаабыкка дылы буолла. Салгына ыарыын, куома нэһиилэ туран байааттаҥныы-байааттаҥныы таһырдьа таҕыста. Күннээх чапчаалҕай сарсыарда хаста да түөһүн муҥунан эҕийэ тыыммахтаата дьэгдьийэ түстэ. Үүтээнин иннигэр күөх кырыска тиэрэ түһэн халлааны одууласта. Оо, халлаан, эн муҥура суох үрдүккүн, Эн түгэҕэ биллибэт кыйааргар ханна эрэ, ханна эрэ улуу таҥара олорор, таҥара, айыы таҥара. Эн дириҥ муудараскын икки атах ситэри өйдүүр кыаҕа суох. Хомойуох иһин билигин өйбүт-санаабыт ситэ буһа-хата илик, муҥутуу сайыннахпытына даҕаны таҥараҕа хаһан да тэҥнэһиэхпит суоҕа. Арай таҥараҕа тардыһар, таҥара үтүө холобурун үтүктэ сатыыр сырдык тыын биһигини киһи оҥорор. Ити сырдык тыын таҥара тыына. Ол сырдык тыын өллөҕүнэ үтүө санаа өлүө, күн сирин иһинии хараҥа буолуо, айыы сирэ абааһылар ордууларыгар кубулуйуо. Билиини, көрүүнү уонна религияны итэҕэли икки атахха эмиэ таҥара ыйан биэрбитэ буолуо дуо? Билии, көрүү атаҕар уйуттар буолаат, религияны итэҕэли аанньа ахтыбат буолбута, улахамсыйан кэтэҕэ чонойдор чонойон барбыта, оттон религия итэҕэл эмиэ хаалсыбатаҕа, билэ-көрө сатааччылары эккирэппитэ кутаа уотунан эһэ симэлитэ сатаабыта. Оттон дьиҥэр, билии-көрүү уонна итэҕэл икки атах икки модун кынаттара, кинилэргэ уйдаран икки атах көҥүлгэ көтөр, үрдүктэн үрдүккэ ыттар, соҕотох кынатынан кыайан көппөккүн, оттон икки кынатынан таҥараҕа чугаһаатар чугаһаан иһиэххэ сөп. Үрдүккэ, сырдыкка көтөр дьулуурунан барыбыт тэбис-тэҥмит. Бары биллибэт-көстүбэт итэҕэллэр уонна улуу религиялар таҥара иннигэр тэбис-тэҥнэр. Бары улуу, кыра өрүстэр аарыма акыйааҥҥа түһэллэрин курдук, барылара кинилэр муҥура суох муудараска, ол аата таҥараҕа тардыһаллар. Ону умнан улуу религиялар кыра итэҕэллэри сэнии көрөллөр, дьархаһыйаллар. Ити түмүгэр улуу омуктар кыра омуктары атаҕастыыллар, баттыыллар, туораталлар. Бары хаһан эрэ буорга быланан үөскээбиппит, барыбыт хаһан эрэ аньыыбыт-буруйбутун аньыыбытын-буруйбутун таҥара иннигэр туран этиэхпит. Саамай хараҥа аньыы-буруй бу омук омугун абааһы көрүүтэ, сэнээһинэ, атаҕастаана буолаарай? Таҥара бары кэриэстэриттэн саамай сүрүннэрэ биир «Люби ближних как самого себя». Ити тыллары таҥара мээнэҕэ тоһоҕолоон эппэт этэ. Таҥаратын умнубатах киһи ити тыллары умнуо суохтаах. Ити көннөрү тыллар буолбатахтар, ити сир, халлаан бары хамсыыр-хамсаабат сүрэҕин хаһыыта. Ким ити хаһыыны истибит, ол таас дьүлэй истибэт ол таас дьүлэй сордоох. Ити хаһыыны истибэт киһи көмүс дыбарыаска да олорон быстар дьадаҥы. Ити хаһыыны сүрэххинэн иһиттэххинэ от отууга даҕаны барҕа баайгын. Куома өйүн дууһатын хараҕа сибилигин аҕай аһыллыбытыныы халлааны дьиктиргии одууласта. Урут хас сүүстэ одууласпыта буолуой? Кини маннык муҥура суох үрдүгүн, киэҥин уонна ырааһын өйдүү көрбөт этэ. Икки атахтар элбэҕи даҕаны өйдөөн көрбөппүт, муҥур үйэбитигэр элбэҕи даҕаны өйдөөбөккө, билбэккэ өлөн хаалаахтыыбыт. Ол үрүҥ былыт түөрт салааланна, тэтэрдэр тэтэрэн барда, кыһыл көмүс кэриэһи санатта. Түөрт салаата халлаан түөрт саҕаҕы буолаарай, ол аата таҥара амарах тыына сир, халлаан түөрт иитиин саҕатын сылытыахтаах, сырдатыахтаах эбит. Кириэс түөрт салаата таҥара түөрт илиитэ буолаарай, ити аата таҥара сир түөрт иитин саҕатын амарахтык кууһар эбит. Бу лүҥкүрэ хараастан турар сир муҥур уһугар таҥара эмиэ кэлиэ, оччоҕо тоҥкуруун бэйэтэ сылаанньыйыа, хараҥа бэйэтэ сырдыа, күлүмнүө, арай таҥара аатынан баттыыр, талыыр, ыгар кыһарыйар, өлөрөр-өһөрөр букатын сатаммат. Куомаҕа бүгүн таҥара мээнэҕэ көстөн биллэн ааспатаҕа биллэр. Биир эмэ муммут, муҥурдаммыт муҥнаах-сордоох дууһаны таҥара тыыныгар уһуйарыгар, уһугуннарарыгар сорудахтаатаҕа. Оо, муударай таҥара, Куома долгуйан хараҕыттан уу-хаар баста, моонньугар иилиммит көмүс кириэс сүрэҕин убураан ылла. Сөһүргэстээн үрүҥ күнүгэр бокулуоннаата уонна саҥа аллайда: «О, Боже, помоги сохранить в моей душе свой спасительный свет!» Ити малыыппатын истибиттии үөһэнэн үрүҥ куба кылбаҥныы көтөн ааһан иһэр. Сахалар кубаны таҥара оҥостон үҥэллэр. Дьиикэй омук буолбатахтар, бэйэлэрэ ураты итэҕэллээхтэр. Халлааны тоҕус хаттыгастаах дииллэр, сир чугаһыгар иккис халлааҥҥа иэйэхсит хотун олорор дииллэр. Сахалар амарах, аһыныгас ийэ таҥаралара ити иэйэхситтэрэ буолаарай? Бу сир үрдүгэр икки атаҕы ууһатааччы, араҥаччылааччы ийэ дии. Ийэни таҥара оҥостубут омук акаары куһаҕан омук буолуон сатаммат. Маннык омук аан дойду муударай омуктарыттан биирдэстэрэ буолуон сөп. Олор туох эрэ быһылааҥҥа түбэһэн, быралыйан кэлэн бу сир уһугун буллахтара, муустаах тоҥ буорга аал уоту иитиннэхтэрэ, хорсун омук. Куома бииртэн дьиксинэрэ, хабыр, хаҥыл дьону кытта үөрдүһэн бөрөлөрү кытта бөрө буолуон диэн. Суох, суох, торҕон бөрөҕө кубулуйа илик, таҥара кини дууһатыгар баар эбит. Кыраһа иннигэр улахан эбэ дьэ килэдийэн көһүннэ. Туос тыытын үрэх төрдүгэр тардаат, эбэ кумах кытылыгар сөһүргэстээтэ уонна сүгүрүҥнээтэ. Ахтан-санаан кэлбит таптыыр ийэтин көрбүттүү ис-иһиттэн иэйэн ыллаата. От үрэх оҕолордоох, дьаргыл үрэх дьахталлардаах, кыра үрэх кыргыттардаах, Элиэнэ эбэ хотунуом, эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Хатыыс балык халҕаһалаах, кээчэрэ балык кэһиилээх, бил балык бэлэхтээх, ахтас саныыр эбэккээм, айхал уруй буоллун. Эстэрик таас эркиннээх, хайык таас хаххалаах, турук таас тулааһыннаах үтүө-мааны эбэккээм, үгүрүк-сүгүрүк буоллун. Килэрийэ хараарбыт тирии таҥаһын устан, көймөстүбүт этин эбэ ыраас уутунан хастыы суунна, дьэ, дьэгдьийдэ, мэктиэтигэр чэпчээбиккэ дылы буолла. Сылаас кумахха таалалыы сытан сайыҥҥы күн уотугар сыранна, манна чэбдик тыал бырдахтара киэр бырдахтары киэр үүрэр, билигин хайа диэки устар, ким даҕаны кинини күүппэт. Эбэ хайа иччитэ айыы хотун күүтэрэ буолаарай, сүүрүгү таҥнары уһуннаҕына сарсын өйүн онно тиийиэ. Күөх дьүрүс халлааҥҥа таба тэллэх саҕа үрүҥ былыт тус хоту диэкиттэн өрүкүйэ көтөн кэлэн кини үрдүгэр тохтоото. Ол былыттан аҕатын билэр саҥата дуораһыйда: «Ылгын кыыһыам, эбэ хайаҕа эргиллэриҥ эрдэ, сүүрүгү өксөйө уһун». Эмиэ хараҕы баайылын хараҕа баайылыннаҕа түлүкүрээн ылла дуу, ол эрээри аҕатын таайыллыбат таабырыннаах абын күүһүн итэҕэйэрэ бэрт, кини үөрэ кэлэн сүбэлээтэҕэ. Били оҕонньордоох эмээхсин атааралларыгар биэрбит хаппыт балыктарыттан тото-хана сиэн баран эбэни өксөйдө. Чэпчэки туос тыыта аллаахтык халтарыйар, үрүҥ хоптолор аргыстаһа көтөллөр, кинилэр суолун ыйар курдуктар. Күн аҥара устубутун кэннэ төбөтүн оройугар эмиэ билэр саҥата холкутук дуораһыйда. Маҥан табалаах майаат омуктар өтөхтөрө тумара маардар кэтэхтэригэр хааллылар. Үс тоҥ күөс кэриҥэ уһунна, наҕыл саҥа эмиэ дуораһыйда, сыма балык аһылыктаах сортуо омуктар ордуулара сымара таастар кэтэхтэригэр саһан хааллылар. Лаппа киэһэрбитин кэннэ билэр саҥата халлаан оройуттан дуораһыйда. Тыал буолбут тума омуктар суртара күөх күдэриккэ, нуудара мааддар уҥуордарынан сүттүлэр. Кыраһа чарапчыланан халлааны одууласта, таба тэллэх саҕа үрүҥ былыт кинини батыһа устан иһэргэ дылы. Кыыс соҕотохсуйбута ааста, эрэллээх аргыстаах курдук сананна. Күнүһү Күнүһэ арыый кылгаабыкка дылы буолла, ити аата хотуттан соҕуруу диэки чугаһаан истэҕэ, түүнү быһа уһунна, түүн өксөйөр күнүстээҕэр ордукка дылы, сөп-сөрүүн, уу ньуура чэбдигирэн сабыта илгийэр, ханна эрэ куоҕас хахаарар, өтөр-өтөр уу кырсынан андылар үөрдэрэ сурулаһан ааһаллар, кустар, хаастар, кубалар быыстала суох субуһаллар, өтөр-өтөр эбэ үөһүн кыыл табалар арыт тайахтар харбаан туорууллар, кытылга аарыма эһэлэр лэппэрдииллэр, киһи курдук олороот, кыраһаны одуулаһа хаалаллар, үрдүгэр наҕыл саҥа эмиэ дуораһыйда. Хаһан эрэ хара түмэн быралыйан кэлэн олохсуйбут дойдута кэллэ, бу улуу эбэ хотун арҕаа салаатын кини Сыа Бүлүү, Бүтэй Бүлүү диэн ааттаабыта, Бүлүүнү таптаан маннык туойбута. Бөчөкөнө долгуннаах, бөлүөҕүрэр сүүрүктээх, бөдөҥ, толуу тииттэрдээх, бөлкөй иирэ талахтаах, бөрө, эһэ кыыллардаах, бүлгү-талгы сүрүннээх Бүлүү эбэ хотунум. Бу Бүлүү умнаһыгар хара түмэн кэлиэн иннинэ тигиилээх сирэйдээх дьирикинэй омуктар олорбуттара. Аҕаа, мин бу сыа Бүлүү төрдүгэр хааллахпына хайдах буолуой? Эн манна хаалар оҥоһуҥ суох, инниҥ хоту устан ис. Кыраһа салгыы өксөйөрүгэр тиийдэ. Күн киирэн баран таҕыста, күн ортотун саҕана аҕатын саҥата иһилиннэ. Аллаах оҕус миҥэлээх улуу хоробу, улуу эбэ иккис улахан салаатын Аллан диэн ааттаабыта, кинини таптаан маннык туойбута. Айыһыйар сүүрүктээх, анаарыйар урсуннаах, аймаһыйар балкыырдаах, алыы чараҥ кытыллаах, айыы мааны көстүүлээх, алла турар быйаҥнаах Аллан эбэ хотунуом. Аҕаа, мин бу талба мааны эбэҕэ хааларым ордук буолаарай? Манна букатын хаалан олохсуйар оҥоһууҥ суох, арай Аллан төрдүгэр тохтоон сынньанан аас, онно эйигин күүтэллэр. Ким күүтэрин, туох күүтэрин ыйытыан баҕарда да, аҕатыттан толло үөрэммитэ бэрт буолан ыйыппата. Батыһа устан испит үрүҥ былыт кытара кыыһаат ууллан симэлийэн хаалла. Күөх мунарыкка улахан салаат өрдө эҥэлдьийдэ. Аллан буоллаҕа, кытыл сыырын үрдүгэр ол туох хараарарый? Эһэ буолаарай? Икки атахха дылы, тыый, киһитэ чахчы эбит, үөгүлүүр, илиитинэн сапсыйар арааһа ыҥырар, хайыахха, ааһа уста охсуохха. Ол эрээри аҕата куттанаайаҕын диэбитэ дии. Кыраһа сэрэнэ-сэрэнэ кытылга чугаһаата, киһитэ сыыртан аллараа кытылга түстэ, ыалдьыбыт киһилии нэһиилэ хаамар, айабыын, сирэйэ бу эргин омуктарга төрүт майгылаабат кып-кыһыл, уот кугас бытыктаах, халлаан ньуурун курдук харахтаах, аҕата хаһан эрэ биир оҕоломмот дьахтарга үөһээ дойдуттан оҕо кутун түһэрэн биэрбитэ. Ол дьахтар итинник күөх харахтаах оҕону төрөппүтэ. Ол оҕо куп-кубархай сирэйдээх этэ. Ити кытылга турар икки атах эмиэ куп-кубархай сирэйдээх, үөһээ дойдуттан түстэҕэ. Үөс диэки эрдинэ охсуохха. Кыыс олус уолуйбутун, куттаммытын көрөн кугас бытыктаах айыы дуу, абааһы дуу мичээрдээтэ, онуоха күөх харахтара сылаанньыйдылар. Хор, мичээрдиир, абааһы мичээрдиирин истибэт этэ. Үөһээ дойдуга абааһылар эрэ олорботтор эбээт, айыылар эмиэ олороллор үһү. Аҕата айыы алгыстаах ойууна үөһээ дойдуга көппүтэ дии, үөһэттэн оҥоһуулаахпын диирэ. Бээ-бээ, кимин-тугун билэн баран, кыраһа дьиксинэ-дьиксинэ кытылга тигистэ, тыытыттан тахсыбакка биттэҕэр тоҕоноҕунан өйөнөн, эрдиитин туппутунан олордо. Абааһытын биллэ да, үөс диэки анньынан кэбиһэ. Билбэт икки атаҕа сахалыы саҥарда: «Эн үчүгэй кыыс, мин үчүгэй уол» Кыраһа соһуйан эрдиитин төлө тутаһыста: «Тыый, эн эн ириэнэххин дуо?» «Мин тоҥ буолбатах, мин ириэнэх. Ама дуу, суох-суох итэҕэйбэппин абааһы кубулунарым буолуо. Абаасы күнтэн куттанар, оттон мин күнү таптаата баар». Кугас бытык икки илиитин күн диэки уунаат эмиэ мичээрдээтэ. Күнү таптыыр, айыы дьоно бэйэлэрин күн оҕолорунан ааҕыналлар. Эн үөһэттэн түстүҥ дуо? Даа, даа, үөһэттэн. Ол иһин да, үөһээ дойду уола. Суох, суох, мин халлаантан түстэ суох. Мин өрүс үөһээ өттүттэн кэллэ баар. Оо, мин аҕам көрүү көрүүлэммит дьону кэллэххит. Эн аҕаҥ кимий? Ойуун. Айыы ойууна. Ойуун? Шаман? Хорошо, шаман тоже человек, билсиэх. Күөх харахтаах киһи илиитин уунна, кыраһа чинэрис гынна, харбаан ылаары гынна дии санаата. Тыытыма, миэхэ чугаһаама. Кугас бытык курус гынаат төбөтүн быһа илгиһиннэ, эмискэ иһин түгэҕин харбанна. Бай, бу туох буоллуҥ? Иһим кырыыстаах ис ыарыыта. Билбэт киһитэ дьиҥнээх киһи буоларын кыраһа дьэ итэҕэйдэ. Абааһы тоҕо иһэ ыалдьыай, сирэйэ кубарыйан хаалаахтаабыт ыалдьыбыт эрэйдэммит дьүһүннээх. Кыраһа бу төрүт билбэт киһитин аһына санаата. Бу эбэ турук тааһыгар бөрө сиир ото үүнэрэ буолуохтаах. Ис, куртах ыарытыгар көтүппэт эмп диэн аҕата хайгыыра. Эн миигин күүтэ түс, сотору кэлиэм. Кыраһа аллан өрүһү өксөйө устаамахтаан кытылга таҕыста. Эмтээх от манна хойутук үүнэр эбит. Дэлэҕэ даҕаны ыалдьыбыт бөрө бу оту сиэн абыраммат. Ыарыһах ол сыыр үрдүгэр күүтэн олорор. Хор кэлиэ диэн эрэммит, киһи киһитигэр эрэниэх тустаах. Хардарыта итэҕэйсэр буоллахха эрэ киһилии сыһыан үөскүүр. Кыраһа тыытыттан тахсан ыарыһахха толло-толло чугаһаата. Бу эмтээх от, оргуйбут ууга көөнньөрөн баран, ыарыһах сирэйэ сырдаан кэллэ. Ылла. Мин үүтээммэр тахсыах, миигиттэн куттаныма көрдөһөбүн. Көрдөһөҕүн, чэ тахсыах даҕаны. Кытылтан чугас үүтээн турар, аһаҕас аан иннигэр дьэс күөс быраҕылла сытар. Маннык күндү иһити тоҕо буорга бырахтыҥ? Кыраһа сүүрэн тиийэн. Күөһү сулбу тардан ылла, сыыһын буорун ытыһынан сотто. Аҕата маннык дьэс күөстээҕэ, ону олус күндүргэтэрэ. Олохтоох омуктар элбэх табаҕа, күндү түүлээххэ атыылаа диэн хаайаллара да буолуммата, иһитин харыстыыра соччо этэ. Итинник мал биһиэхэ элбэх, баай да эбиккит. Эн ордук баайгын, бу эбэ хотун, бу баай тайҕа барыта эйиэннэрэ. Баҕар буолуо, мин бу күөскэ уу баһан тахсыахпар диэри сыта түс, иэдэйбиккин. Ыарыһах сэниэтэ суох мичээрдээт үүтээнигэр киирдэ. Кыраһа уу баһан тахсаат тиэргэн ортотугар анньыллыбыт хоруорбут оллооҥҥо дьэс күөһүн кылдьыытыттан ыйаата, кугас бытык үүтээнин модьоҕотугар олорон ону мичээрдии одуулаһар кыыс киниэхэ дьэ мичээрдээтэ. Билигин чокуурбун саҕан уот оттуом. Чокуур наадата суох, миэхэ спичка баар. Испиискэ ити тугу ааттыыр быһыыгыный? Спичка диэн биһиги чокуурбут, ама дуу көрдөр, ыарыһах киэҥ ыстаанын хастаат тугу эрэ хостоото кыракый холбука, онно сип-синньигэс мас сыыстара хааламмыттар, кыыс саһыгырыы күллэ, туохтан күллүн? Тымтыктарыҥ тоҕо кыраларый? Итинэн уот ыларыҥ холоон ини. Посмотрим. Кугас бытык синньигэс тымтыгынан холбукатын сууралаабытыгар сандаара умайа түстэ, кыраһа соһуйан кэннинэн чинэрийбэхтээтэ, киһитэ чохчойон олорон отуутун уотун күөдьүппүтүн көрөн, көрөөт ытыһын таһыммахтаата, испиискэни ыйда. Аптаах таас дуо? Көрбөккүн дуо, таас буолбатах. Оччоҕо тоҕо бэйэтэ умайар? Сиэрэни сиэрэҕэ ааллахха. Тугу да өйдөөбөтүм. Этиҥ уотун иҥэринэ сылдьар эбит. Үөһээ дойдулар биэрэн ыыттахтара. Мин үөһээ дойду уола буолбатахпын диэбитим дии. Таҥара биэрбитэ дуо? Таҥара. Таҥараҕа кыра сыһыаннаахпын. Ол иһин да. Кыра кыраһа билбэт киһитин кугас бытыгын күөх хараҕын дьикти баҕайытык одууласта. Бу икки атахтааҕы таҥара ыыппытынан аахта. Билбэт киһитэ ону сирэйдэ быһыылаах халлаан диэки өрө көрдө. Биһиги бары таҥара оҕолоробут. Ама дуу, мин эмиэ дуо? Эн эмиэ. Кыраһа баһын быһа илгиһиннэ. Күөһү төлөҥҥө сыҕарытан биэрдэ сотору уу оргуйуо. Эн бэлэмниэхпэр диэри эн сытан сынньан. Ыарыһах тук курдук сөбүлэстэ үүтээнин иннигэр таба тэллэххэ сытта. Хор таҥара бэйэтинэн ыыппыт киһитэ буолан баран орто дойду кыыһыныын тэҥнээҕин курдук кэпсэтэр. Барыбыт таҥара оҕолоробут диир. Дьикти да киһи. Арай киһитинэн дьиҥнээх киһи. Маннык буоллаҕына кэм киһи киһитэ түүһү, кыраһа оллоон аттыгар туох эрэ туртайа сытарын көрдө, тордуйаҕа дылы, туой көһүйэҕэ майгылыыр. Туой дуо, таас дуу, эчи чарааһа чэпчэкитэ тугун бэрдэй, маннык иһиттэн уу сомсон иһиэххэ табыгастаах да эбит. Бу туоххун быраҕа сытаҕын? Ити курууска. Курууска? Аата олуонатын. Көһүйэҕит буоллаҕа, туой дуо? Ылтаһын. Кыраһа саннын ыгдах гыннарда: «Ити курууска диир тордуйаҕар дуу, туоххар дуу эмкин оргутуум, ону иһээр уонна дэлби үллүнэн баран нухарый, иһиҥ ыарыыта чэпчиэ». Сотору буолаат Кыраһа куруускаҕа көөнньөрбүт эмтээх отун аҕалан биэрдэ уонна ханна эрэ барда. Ыарыһах махталлаахтык батыһа көрөн хаалла, тоҥ күөс быстыҥа буолаат төнүннэ, ыарыһаҕы үүтээнигэр киирэн сыҥаһа оронугар утуйа сытар Тиритии бөҕөнү тириппит, атах тыаһын истээт хараҕын аста, кыыс тирии сонун тэллэҕэр дьэдьэн бөҕөнү үргээн аҕалбыт. Бу дьэдьэн сиэн бу дьэдьэни сиэн кэбис, ис ыарыытыгар көмөлөөх. Ой, как вкусно, минньигэс да минньигэс, благодарю. Сыт-сыт, эн үтүөрүөххэр диэри ыарыылыам. Ити иһин таҥара эйиэхэ махтаныа. Таҥара диэн тугуй? Как тебе объяснить? Таҥара диэн үтүө санаа. Үтүө санаалаах дьоннор ол аата таҥара оҕолоро буоллахтара, конечно. Таҥара ханна баар? Таҥара халлааҥҥа олорор. Ол аата сиргэ суох буоллаҕа. Таҥара сиргэ эмиэ баар мин сүрэхпэр, эн сүрэххэр, үтүө санаалаах дьон сүрэҕэр. Кыраһа маннык дьикти тыллары аан маҥнай иһиттэ, ол аата аҕатын сүрэҕэр эмиэ таҥара баар эбит буоллаҕа. Ол аата таҥара үтүө санаалаах дьону барыларын таптыыр буоллаҕа. Таҥара туспа омуктары туората көрбөт дуо? Таҥара кими да туораппат, омугунан араарбат. Тоҕо үчүгэйэй? Эһиги сахалар таҥаралааххыт дуу? Хайдах суох буолуой биһиги эмиэ үтүө санаалаахпыт. Таҥараҕа үҥэҕит дуо? Араас иччилэргэ үҥэбит. Айыыһыкка, Иэйэхсиккэ, аал уот иччитигэр, хара тыа иччитигэр. Элбэхтэриин, таҥара соҕотох. Впрочем, таҥара соҕотох эрээри элбэх үтүөнэн, сырдык иччилэринэн сирэйдэнэ сылдьыан сөп. Хата инньэ диэ, эйигин чахчы таҥара ыыппыт эбит, утуйа түс, мин үүтээҥҥин хомуйа түһүүм. Ыарыһах нухарыйан ылла, биирдэ уһуктан кэлбитэ үүтээнэ хомуллубут, сырдаабыкка дылы буолбут. Кыыс таһырдьа тугу эрэ түбүгүрэ сылдьар. Ыарыһах муннугар минньигэс сыт саба биэрдэ, ыарыһах кыыһы ыҥырда. Ити тугу? Бочугураһы миинниибин, мас көтөрүн миинэ ис ыарыытыгар эмтээх. Бочугурас? Кинини хайдах? Эн утуйаһыттаххына баттаҕым сүүмэҕиттэн туһах хаппытым, манна талах быыһыгар бочугурастар элбэхтэр. Туһахпар биир бочугурас тута иҥнибитэ, билигин бочугурас этин миинин ис. Арыый ама буоллаххына этин сиэ, сотору үтүөрүөҥ. Барҕа махтал, таҥара кулута. Мин кулуп буолбатахпын, кыраһа кыыһырбыттыы тахсан барда. Ыарыһах күлэн лаһыгыратта, тайҕа көҥүл кыыһа. Көҥүл кини этигэр-хааныгар, дууһатыгар, өйүгэр дириҥник иҥэ сылдьар. Ханнык хараҥа күүс итини саба баттыай? Нөҥүө сарсыардатыгар Куома кыптыйынан бытыгын кырына олорорун көрөөт, кырыһа күлэн чачыгыраата. Кини быйыл сайын аан маҥнай дьоллоохтук күллэ. Ити тугу гынар быһыыгыный? Бытыкпын кылгата түһэбин, эн куттанарыҥ бэрт. Ээйиис, ити тугу тутан олороҕун? Кыптыыйы. Кыптыый? Эмиэ үөһээҥҥилэртэн ылбытыҥ дуо? Ыраахтан, төрөөбүт дойдубуттан аҕалбытым. Мин ийэбэр эмиэ кыптыый баара, саха ууһа охсубут кыптыыйа. Сахалар кыптыыйы былыргыттан билэр эбиккит. Тимиринэн бэртээхэй сэптэрэ охсубуттарын көрбүтүм. Даа, ити күн кыырпаҕын тутан олороҕун дуо? Бу сиэркилэ, күлүкпүн көрүнэбин, эн эмиэ күлүккүн көрүнүөххүн баҕараҕын дуо? Куттанабын. Тоҕо? Күлүкпүн кытта кутум-сүрүм куотан хаалыа. Куттаныма, мин тутан аҕалан биэриэм. Куома көрүдьүөстүк күлэн ылан боруонса кытыылаах төгүрүк сиэркилэни кыраһаҕа биэрдэ. Кыраһа сэрэнэ-сэрэнэ сиэркилэни ылла, Сирэйин көрүнээт соһуйан чинэс гынна, сиэркилэтин төттөрү талыр гына уурда: «Туохтан кыыһырдыҥ? Эн үөһээ дойду уола мин куоппун көтүтэн ылаары гынар быһыылааххын. Сиэркилэҕэ күлүгүм олорор, салгын кутум быһыылаах. Куппун төттөрү аҕал!» Куома хаһан да соһуйбатаҕын соһуйда: «Эн эн кутуҥ бэйэҕэр баар. Итэҕэйбэппин, ити төгүрүк таас бэйдиэ таас буолбатаҕа биллэр, аптаах буолуо. Кини көннөрү таас, уу ньуурун курдук киһи күлүгүн тэйитэр эрэ. Таҥара тааһа буоллаҕа, эн мин куппун көтүппэтиҥ дуо? Эн кутуҥ сүрэххэр баар. Туттан көр эрэ. Кыраһа өс киирбэх сүрэҕин туттан көрдө. Сүрэҕэ күүстээхтик тэбиэлиир, доҕуурга иҥнибит курдук туллук курдук мөхсөр, куттара биир быһыылаахтар. Кыыс дьэ уоскуйда, үөһэ тыынна. Ити аптаах таас сирэйбин көтүтэн ылла диэн куттаммытым, онтум баара баар эбит. Иэдэстэрин ытыһынан эмириммэхтээтэ, сиэркилэ диэки сэрэхтээхтик көрбөхтөөтө. Ити тааскын кистээн кэбис, дьиксинэбин. Куома төбөтүн быһа илгистээт сиэркилэтин сыттыгын анныгар укта. Мин туох да Абым суох, хата эйиэхэ баар быһыылаах, хараҕыҥ. Кыраһа толкуйдуу түһээт эрэллээхтик эттэ: «Миэхэ баар, аҕам буорту дойдуттан көтөрүн, көтөрүгэр абын миэхэ хаалларбыта». Вот здорово. Иккиэн саҥата суох олорбохтоотулар, Куома бытыгын имэриннэ. Ап, цивилизацияҕа кытта Илик омуктарга үксүлэригэр күүстээх ап баар, бэйэҕит духовнай күүскүтүн онно-манна тарҕата иликкит, киһи ис кыаҕа улуу загадка, ол ис кыахпытын өйдүү иликпит, оннук кыахтарын туһанар дьоннор аҕыйахтар, Христос киһи буолан олоро сылдьыбыта, кини эмиэ араас дьиктилэри оҥороро, уунан тимирбэккэ хаамара, өлбүт киһини тириэрэрэ, ыарахан ыарыылааҕы тута атаҕар туруорара, биир килиэбинэн 5000 киһини тоторо аһатара. Кини иннигэр олоро сылдьыбыт Моисей эмиэ. Кыраһа сирэйэ эмискэ кубарыйан хаалла. «Куома, мантан куотах суох, кимнээх эрэ манна иһэллэр. Ол кимнээх? Эн курдук хойуу бытыктаахтар, уотунан уһуурар саалаахтар, улахан токур быһахтаахтар. Мин атастарым истэхтэрэ, кинилэр манна иһэллэрин хайдах биллин? Көрөбүн. Ол хайдах? Билбэппин, арай харахпар барыта бу көстөн кэлэр. Ну да, ты же Ты же шаманка, кытылга киириэх, кэбис миигин эн атастарыҥ, мин эйигин кимиэхэ да атаҕастатыам суоҕа. Куома кэтит саннын дьигиһитэн ылла. Бу үрдүк уҥуохтаах дараҕар сарыннаах эр бэрдэ баабый күүстээҕэ сэрэйиллэр, харахтара хатаннык тырымнастылар, туохтан да толлуо суоҕун туоһулууллар. Эн атастарга биир куһаҕан киһи баар, тыырыллыбыт таныылаах аҥаар хараҕа күөх, аҥаара саһархай. Ол Кондрашка кинини сахалар төбөтөөҥкү дииллэр. Ол төбөтөөҥкү кими да аһыммат, икки чабырҕайыттан арыт хара төлөн быгыалыырын көрөбүн. Кондрашка кимин-тугун уот харахха эттиҥ. Кини миигиттэн толлор, уоскуй. Куома чиҥ-чаҥ тылларыттан кыраһа уоскуйбут курдук буолла, сотору буолаат чугас дьон саҥата аймаласта, ыарахан атахтаах дьоннор кыр таастары кыычгыраччы үктэтэлээн, үүтээн диэки иһэллэр. Кыраһа мэктиэтигэр кыччыырга дылы гынна, сүтэ иҥэ сатаата. Үүтээн ааны тэлэччи аһылынна, уоспа сиэбит түөрт кырыылаах сирэйдээх, уот кугас сулар бытыктаах киһи сирэйэ кытар гына түстэ. «Клянусь дьяволом, тут пахнет бабой, тысячи чертей, кыс бар!» Төбөтөөҥкү хантас гынаат хабарҕатынан күлэн тоҕо барда. Атыттар аанынан өҥөлдьүйдүлэр. «Хо-хо, баба, Кыыс баар, весело нам будет, хлопцы, по очереди. Бары күлэн саһыгырастылар, намыһах үүтээн ыстаанын сулбурутана сулбурутуна өҥдөҥнүүргэ дылы гынна. Сибилигин төбөтөөҥкү хойуу түүлээх харытын куома санныгар уурда, уҥа күөх хараҕа бэдэр кыыл хараҕыныы соллоҥноохтук кылабачыстылар. Кореш, мы того, сам понимаешь, голодные, теперь наша очередь. Куома сиргэммиттии уоһун ханньатта, онуоха төбөтөөҥкү кинини холурдук халбарыччы аста. Кутталыттан титирэс буолбут кыраһаны аан диэки бэгэччэҕиттэн состо. Куома харахтара хатаннык тырымнастылар, төбөтөөҥкүнү уолугуттан харбаан, өрө ыйаан таһаарда, хардьыгынаппытынан үүтээн аанынан таһырдьа бырахта. Төбөтөөҥкү адаарыйбытынан кумах буккаастаах буорга тас иэнинэн таралыйда. Уоспа быһыта сиэбит сирэйэ онон-манан көҕөрө кубарыйда, ала сирэйдээх оҕуһу санатта, бүөргэ кэйдэрбиттии көөҕүнээтэ: «Сука, какую-то дигарку, жалко тебе, что ли?» Күөдэллэнэн тураат аан диэки бадыаҥкалаата, Куома кэтит саннынан ааны киэптээн бүөлүүс турунан кэбистэ, холкутук уонна чиҥник эттэ: «Антихрист, у тебя креста на шее нет. Смотри какой, тоже мне праведник нашелся. Төбөтөөҥкү кэннинэн чугуруҥнаата, атастарын кэриччи көрбөхтөөтө, торҕоннообут бөрө торҕон үөрүн соҕотох биэҕэ саба түһэллэригэр ыҥыран итинник көрүтэлиирэ буолуо. Куома эмиэ холкутук эттэ: «Предупреждаю, я башку разобью каждому, если осмелитесь обидеть эту беззащитную девушку». Төбөтөөҥкү төбөтө хаххан төбөтүн үөргэ чиҥнээтэ: «Слышали, хлопцы, эта дикарка, наверное, его околдовала». Атастара туох эрэ минньигэстэн маппыттыы курус гыннылар. «Ты, парень, голову потерял, да? У нее даже души-то нету, а так просто пар. Есть у нее душа, да, еще благородная. Нашел благородный, подумаешь, а сам-то, наверное, насытился. Төбөтөөҥкү үөннээхтик ардьах гына сытыйбыт бөдөҥ тиистэрэ адырыстылар. Куома кытар гына түһээт үүтээн аанын кытыытыгар сытар сүгэни харбаан ылла. Сатаммат! Кыраһа часкыйа түһээт Куома харытыгар ыйанна. Куома сүгэтин муннукка тыастаахтык бырахта, сирэйин мырдыһыннараат, туох эрэ кирдээҕи туппут курдук ытыһын сотунна. Күрдьүөттээн турар аарыма тайахтан куттанан бөрөлөр аһыыларын килэҥнэтэ-килэҥнэтэ чугуйалларын курдук төбөттөр тыас хомуналларыгар тиийдилэр. Маатыралыы-маатыралыы көлөһүннээх таҥастарын сиргэ быраҕаттаатылар, пищаль сааларын үүтээн эркинигэр өйөннөрдүлэр. Кинилэри кытта кэлсибит хара ыт тылын салыбырата-салыбырата үүтээн күлүгэр сытынан кэбистэ. Төбөтөөҥҥү абаккатыгар ыты өттүккэ тэптэ. Ыт ыйылыы түһээт аллараа кытылга тардыллыбыт аал диэки сүүрдэ. Төбөтөөҥкү икки өттүнэн биилээх кынчаалын саппыйаан кыыныттан субуйан таһаарат эмиэ аал диэки бадыаҥкалаата. Хара ыт бука эсэһит, тайахсыт ыт буолуо өлөр өстөөҕө өһөгөйдүү иһэрин көрөөт, арҕаһын түүтүн адырыччы туруорда уун-утары быыра оноҕостуу ыстанна. Икки илин атаҕынан төбөтөөҥкү төбөтөөҥкүнү түөскэ саайда. Итиччэни күүппэтэх киһийдээн олоро түстэ, хара ат киниэхэ өй-төй биэрбэккэ саҕатыттан ытыраат, илгиэлээ да илгиэлээ буолла. Төбөтөөҥкү быдьардык үөхсэ-үөхсэ кынчаалынан ыты өттүккэ саайа сатаата. Ыт ньымсатык аһаран биэрэр. Ырбаахы саҕатын көтөрү тардан ылаат, туора ыстанна, ойуур диэки түстэ. «Вот это пес, гордый какой, бэйэтин атаҕастаппат, молодец!» Куома үүтээнин ааныттан көрөн туран саҥа аллайда. Төбөтөөҥкү үөхсэ-үөхсэ турда, саҕата туура тардыллыбыт кыһыл ырбааҕытын устан киэр элиттэ. Өрүс кытылыгар киирэн буор быыс буор сыыс буолбут киэҥ ыстаанын тэбэннэ, сөрүүн уунан көлөһүннээх моонньун сирэйин суунна, ол туран ууга дьүһүнүн көрүннэ, төбөтүн быһа илгиһиннэ, дьэ марбайан сирэй. Кып-кыһыл бытыгынан саба үүммүт, маннык сирэйдээх күтүртэн ким этэ тардыа суоҕай, дьиҥнээх уһун суол ороспуонньуга ити илэ бодото, кыһыйан ууга силлээт куомаҕа уонна билбэт кыыһыгар өстүйбүт санаата ордук күүһүрдэ. Аалга бадыаҥкалаан киирэн күкэйбит, күскэйбит бил балыгы салыбырата сүгэн үүтээҥҥэ таҕыста. Хаптаһыҥҥа уураат балыгын эттээн биликтээбитинэн барда. Мать твою, яссак төлүөхтэрин баҕарбат инородецтары, кыччаҕардары маннык эттиэххэ баар. Мадьас гынаат хааннаах кынчаалын бил балык өрөҕөтүгэр батары саайда. Ким да киниэхэ хоруйдаабата, онтон ордук киҥэ-наара хоҥунна, Куома диэки өһөхтөөҕүнэн кынчарыйбахтаата, кынчаалын ыстааныгар туора оһотунна, хаҥас саһархай хараҕа уодаһыннаахтык килбэчиҥнээтэ. «Таҥара кулутаа, эн красоткаҕын баттаҕын кырыйыахха наада, быттаах буолуо, инородецтар барылара быттаахтар». Куома кэннигэр дьигиргии турар кыраһаҕа тугу эрэ сипсийдэ уонна төбөтөөҥкү диэки хайыста. «Таҥара көмөтүнэн эн бытын ордук тот, ордук бөдөҥ буолуо. Эн красоткам быта миэнинээҕи кырасыабай буолуо, сейчас посмотрю. Ну что ж, валяй, төбөтөөҥкү үөннээхтик ымайда. Красоткаҕын сиэтэн таһаар, кыптыыйгын дабаай. Куома кыраһаны үүтээнтэн сиэтэн таһаарда, тэлгэһэ ортотугар тохтоото, төбөтөөҥкүгэ харыс уһуннаах кыптыыйы уунна. Попробуй. И попробую, мать твою, төбөтөөҥкү ардьах гынна, араҕас аһыылара бөрө аһыытын курдук килэйэн көһүннүлэр. Атастара арбаҥнаһан кэлээт бары кыыс тула үмүөрүстүлэр. Кыраһа кубарыйан хаалла, уоһун ньимиттэ, биир сири тобулу одуулаан турда. Мардьайбыт кыһыл сирэй кыптыыйын кыыбырҕата-кыыбырҕата кыыска чугаһаата, холоҥсо сытынан аҥылыйда, кыыһы такымын аллараа өттүнэн охсуллар уһун суһуоҕуттан харбаан ылла, ытыһынан бобо тутта уонна мэктиэтигэр тылын былтатаат хойуу суһуоҕу төрдүнэн быһа кырыйа сатаата. Хатан тимири кырыйа сатаабытыныы сытыы кыптыйан биитэ мүлүрүйэн хаалла, биир да сүүмэҕи хоппото. Бу сааты төбөтөөҥкү сымыһаҕын быһа ытыра-ытыра кырыйа сатаата. Туһа суох, эмискэ тыас эмискэ кыыс суһуоҕа тигээри суоһурҕаммыт эриэн үөннүү өрө хоройдо, ураҕас курдук буолла. Сибилигин аҕай киэбирэ турбут төбөтөөҥкү күөх аана күөх уонна саһархай харахтара уһулу ойон тахсыахтыы сүүрэкэлээтилэр. Мать твою! Кэннинэн чинэрийээт кыптыыйын төлө ыһыгынна, хаһаахтар айахтарын аппытынан саҥата суох турдулар. Кыыс кинилэри кытаанахтык кэриччи көрдө, ким эрэ кинилэри төбөлөрүн дьулайыттан ытыһынан аллараа баттаабытыныы ньахчайдар ньахчайан бардылар, кумахтаах буорга лах гына олордулар. Төбөтөөҥкү сүр тиэтэлинэн ыстаанын уһулла, айаҕыттан күүгэн бардырҕыы-бардыргыы сыбыс-сыгынньаҕын үҥкүүлээн сахсаҥнаата. Кыраһа мичик гынаат киэр хайыста, онуоха омуннаах үҥкүүһүт дьэ өйдөннө саатар этин салыбыраппытынан сыгынньаҕын үҥкүүлүү сылдьарыттан кыбыстыы бөҕөтүн бөҕөлөөҕүн кыбыһынна, ахтатын кирдээх ытыстарын саба туппутунан сыыр аллараа сүүрдэ, хаһаахтар саҥата суох турбахтаат эмискэ күлэн тоҕо бардылар. Куома итинниги күүппэтэх быһыылаах илиитин эрэ нэлэҥнэттэ. Бары уку-суку тарҕастылар. Төбөтөөҥкү төбөтүн хам туттан умса көрөн Күн лаппа санньыйар диэри кытылга кыр таастаах кумахха олордо, бу ынырык түүл дуу, амырыын илэ дуу, кини Кондрашка туспа урдустар барылара куттанар холуон төбөлөрө күөрт ыт күлүүтүгэр эриэн ыт элэгэр бардаҕа. Ким буруйунан, ама да ити иирэ талах курдук иинэҕэс кыыс кини бэйэлээҕи маннык саакка ыытта дуо? Хайдах оннук буолуон сөбүй? Оннук буолуон төрүт сатаммат. Кыра, ньүкэн, дьиикэй омук кыа хайдах кинини улуу омук уолун модун кутун-сүрүн баттыай, хараҕын иирдэй, өйүн-санаатын харааччы бутуйуой, хантан ылбыт дьоҕурунан, үрдүк таҥара кинилэргэ кыра түҥкэтэх омуктарга киэҥ билиини, дириҥ муударай күүстээх санааны биэрбэтэҕэ эбээт. Кинилэр баҕастар сирдээҕи оҥоһуулара кулут буолуу, сүөһү курдук үүрүллүү, Бэрдэ буоллаҕына тыыннаах эрэ хаалар туһугар улуу омуктарга илии-атах буолуу, хаптаҥнааһын, ньалаҥнааһын. Ити бу күн сирин төлөрүйбэт кытаанах сокуона, ити үрдүк таҥара муударай дьаһала. Постой, постой, арааһа ити куома үөнэ күрдьэҕэтэ буолуохтаах, кини абы маагыйаны билэрэ буолуохтаах. Былыргы кинигэлэри ааҕар бобуулаах кинигэлэри да ааҕара биллэр. Ясно, ити куома кигиитэ оҥоһуута эбит. Кини өйө-санаата, быһыыта-майгыта атас хаһаахтарына атас хаһаахтарынааҕар төрүт атын. Кондрашканы абааһы көрөр, сэниир, һиргэнэр, ол оннугар ханнык эрэ дьиикэй сахалары аһынар көмүскүүр смутьян. Ону ааһан чернокнижник «Ну погоди, төбөтөөҥкү түүлээх сутуругун ыга тутта кыбдьыгырыы түһээт кумаҕы сырбатта кырыылаах тааска тарбаҕын сүһүөҕүн тириитин дьукка охсон кэбистэ. Онтон абаран ойон турда, үүтээн диэки баадаҥнаата. Сайыҥҥы күн хайы-хахха тиит төргүү мутугар ыйаммыт, үүтээн иннигэр таһырдьа хаһаахтар утуйан баччыгынаһа сыталлар, хайалар эрэ түһээн тугу эрэ үлүгүнэйэр, ким эрэ үөхсэр. Бырдахха сиэтимээри халтан соннорунан төбөлөрүн түүнэ бүрүммүттэр, төбөтөөҥкү сэрэнэн үүтээн аанын сэгэттэ. Куома соҕотоҕун оронугар утуйа сытар. Кытаанахтык утуйбут, тиэрэ түспүт икки илиитин быластаабыт. Тоҕоостоох түгэн. Туоһу суох, бу иччитэх хара тыа быыһыгар ким тутуу былдьаспыт ол тойон, этэргэ дылы эһэ эрэ манна судьуйа, түүҥҥү үрүмэччи туоһу буолуо суоҕа, ханнык эрэ таҥара кулутун өлөрбүттэрин ким ирдэһиэй? Биллэн турар, олохтоох омуктарга күтүрүөхтэрэ. Дьикээрдэргэ күтүрээминэ, тыырыллыбыт таныыта эһэни көрбүт сылгылыы туртаҥнаат төбөтөөҥкү өттүгүн харбанна, арба кынчаалын балык эттээбит сиригэр хаалларан кэбиспит. Твою мать! Бэйи оттон били пищаль саатынан кэбис, тыаһа бэрт, атастара уһуктуохтара, айдаан буолуо, аны бэйэтин самосуут оҥоруохтара. Тула эргичиҥнээтэ, кынчаала тиэргэн ортотугар буорга батара анньыллан турар. Күүтэн турар курдук, үөмэн сыбдыйан тиийэн кынчаалын сурбут тардан ылла уонна эмиэ ньылбыйа үөмэн тиийэн үүтээн аанын аста, куома түһээн «О, Господи!» диэн ботугураата көхсүнэн эргилиннэ. Көхсүн хараҕар, кынчаалы төрдүгэр тиийэ батара саайаат, олуйталаан ыллахха ол дойдутун ол дойдуттан тута аттаныа. Төбөтөөҥкү итини баҕас бэркэ билэр уонна сатыыр, сип-сибилигин. Эмискэ ким эрэ сөтөлүннэ, Мать твою, били дикарка туох эрэ отун үргээбитин бобо тутан баран бу диэки иһэр. Тугу эрэ киҥинэйэн ыллыыр, кинини бэйэтин маҥнай дьуктуохха, туоһу буолбатын. Ол кэнниттэн куоманы. Нуучча таҥараһыт киһитин ити дикарка өһүөннээн өлөрөн баран бэйэтигэр тиийиммит диэхтэрэ, тоҕоостоох түбэлтэ. Маны куоттарымыахха, төбөтөөҥкү кынчаалын кэннигэр саһыары тутаат ымайбыта буолла, кыыс диэки утары хаамта. Кыыс дьик гынаат тохтуу биэрдэ, сып-сытыынан тонолуччу одуулаата, төбөтөөҥкү төбөтө ыараан хаалла, ким эрэ охсубутунуу тоҕоноҕо ньир гына түстэ, ыга туппут кынчаалын төлө тутан кэбистэ. Уҥуоҕа халыр босхо барда, сүүһүттэн бэл көлөһүнэ бычыгыраан таҕыста. Сиргэ силлээт, аллара аалын диэки туохтан эрэ куотар курдук сүүрдэ. Аҕалыы-аҕалыы аал тумсугар өйөннө, суостаахтык ырдьыгыныыр саҥа иһилиннэ. Били мааҕыын тутан кэбиһэ сыспыт хара ыта аал тумсугар түүрүллэн сытар. Кыр өстөөҕүн көрөөт, арҕаһын түүтүн адырытта сытыы аһыыларын кэлэҥнэттэ, аалга үктэннэ да хабарҕатын хайах хадьырыйа, твою мать, төбөтөөҥкү быдьардык үөхсээт кытыл устун бэйдиэ хаамта. Таастаах кумах атыллаатаҕын аайы күлүү гыммыттыы кыычыгырыыр, куучугуруур. Онуоха эбии бырдахтар тууһугуран саба түстүлэр, сукин сын диэн үөхсэр курдуктар. Эн эмиэ хаан иһээччигин, биһиги эмиэ хаан иһээччилэрбит. Итинник ыйыталаһар таҥкынаһар бэйэлэр дуу проклятый край, гиблое место. Однако кытыл устун ким эрэ иһэр. Төрүт билбэт киһитэ, үрүҥ түнэ таҥастаах үрүҥ таба иһэрин санатар. Однако куп-кубархай сирэйдээх, бокуонньуктар сирэйдэрэ эрэ итинник буолар. Харахтара тыыннаах киһи хараҕыттан уратылар, уоттара өһөн хаалбыт курдуктар. Призрак. Постой, сирэйэ били дикаркаҕа олус майгылыыр, хаамара дьикти, устан иһэр курдук, тыаһа суох чэпчэки, Төбөтөөҥкү атахтара кумахха хам силимнэммит курдук буоллулар, ханна да барар кыаҕа суох буолла, батары саайыллыбыт мас тоһоҕолуу хамсаабакка хоноллон турда. Били түнэ таҥастаах призрак эмиэ тохтоото, хаҥас диэки эргиллээт, киэҥ өрүс харааннаабыт ньуурун устун төрүт тимирбэккэ устан эрэр курдук хаамта. Өрүһү туораан уҥуоргу үрүҥ күдэриккэ сүтэн хаалла. Свят, свят! Дьиҥнээх призрак, заколдованное место. Төбөтөөҥкү уҥуоҕа салҕалаата, сүрэҕэ уолугунан уһулу ойон тахсыахтыы бүллүгүрээтэ, сүүрүк аҕалан бырахпыт сылбаҕар нукус гына олордо. Бу туох ынырык түбэтэй? Понятное дело, логово антихристов. Аҕыйах хонуктааҕыта бу өрүс биллибэт биллибэт салаатынан өрө тахса сылдьыбыттара. Былыр өлбүт удаҕан араҥаһа тыа ортотугар лүҥкүрэн турара. Ол удаҕан ийэтин ууһуттан ясаах хомуйуохтаахтара. Ыт үрэр сирин хоту барбыттара эмискэ аан туман түспүтэ. Мунан мунан бараннар араҥаска иккиһин төннөн кэлбиттэрэ. Ыт чугас баҕайы үрэрин истэн үөрсүбүттэрэ уонна эмиэ ол хоту сүөдэҥнэспиттэрэ. Ханна баарый, ыалы булбатахтара, хата харааччы мунан хаалбыттара. Сотору-сотору араҥаска кэлэн кэтиллэ түһэллэрэ. Уот оттон удаҕантан ааттаспыттара, өйдөрүн-төйдөрүн дьэ булан, ясаах хомуйбакка аалларыгар суккуруур тыыннара эрэ тиийээхтээбитэ. Ну и чудно. Саҥардыы тутуллубут Дьокуускай остуруогун диэки улахан баркаас оҥочо дылҕайа устубута иккис хонуга. Сүүрүгү өксөйөр буолан нэстик иннин хоту сыҕарыйар. Киниэхэ тоҕус киһи лыгыччы олорбуттара, Куома кутурукка олорон куормалыыр, атаҕын анныгар кыраһа били хара ытын кытта сэргэспиттэр. Ыт түүрүллэн сытар, кыраһаны олус таптыыр, батыһа сылдьар. Киниэхэ куоматтан уратыны кими да чугаһаппат, алта хаһаах күүстэрин муҥунан эрдэллэр, икки аҥыы өҥнөөх харахтаах төбөтөөҥкү оҥочо төбөтүгэр туран ураҕаһынан уу дириҥин кээмэйдиир. Эбэ сорох сиринэн дьаратыйар, уу түгэҕэр кумаҕа кытаран көстөр. Под табак диэн өтөр-өтөр уу дириҥин тургутааччы көөҕүнүүр, ыт диэки өһүөннээхтик көрүтэлиир, кини ити ыт хараҕыттан дьулайар, үкчү өйдөөх киһи хараҕын курдугунтан олоппакка супту одуулаһар. Туох дьикти ыта буллаҕай, хас хамсаныытын сэргэхтик маныыр буоллаҕа, сущий дьявол. Төбөтөөҥкү сирэйин мырдыһыннараат киэр хайыста, ити тайҕа дикаркатын таҥараһыт куоманы суостаах хара ыты үһүөннэрин абааһы көрөр, абааһы көрөр сайыныгар дьыыгынас хойуу бардахтаах, кыһыныгар бытарыттар тымныылаах бу тоҥуй туспа кыраайы, арай кини туохтааҕар да толбоннурар уорҕалаах хара саарбаны хомуйарын олус таптыыр. Дьэ ол иһин бириһиэн мөһөөччүгүн диэки сымнаҕастык уонна оботтоохтук көрүтэлээн ылар. Ити мөһөөччүк кини дьоло, кистэлэҥ баҕа санаата, мөһөөччүгү толору хара саарба хаалана сылдьар. Хара саарба! Ясаах хомуйар түүлээҕиттэн кистии уора харанар, Россия эбэ хотуҥҥа күрүө эбэтэр атын омук дойдутугар. Бу кырыыстаах кыраайы букатын хаалларыа. Күрүөн иннинэ ну погодите, бу өлүү дойдутун иччилэрэ ити хара ыт, ити колдунья, ити кинилэри дууһалааҕынан ааҕар таҥараһыт куома ну погодите. Төбөтөөҥкү ардьах гынаат тииһин быыһынан силлээн унаарытта, силэ ыт атаҕар баран түстэ, онтон өһүргэммиттии хара ыт ойон турда, төбөтөөҥкүнү көрө-көрө үрэн баргыйда. Тыырыллыбыт таныыс сирэйэ дарбас гынна, көҕөрө баланыйда, быдьардык үөхсэ-үөхсэ оҥочо куорматын диэки батыаҥкалаата. Ыт арҕаһын түүтүн күүрдэ-күүрдэ хаптаҥныы-хаптаҥныы ордук суостаахтык үрдэ. Төбөтөөҥкү маатыралыы-маатыралыы уһун ураҕаһын өрө күөрэттэ. Сибилигин ити ыты төбөтүн, булчут ыт чаҕылҕан курдук түргэнник кини уолугар түстэ, иккиэн ууга бар гына түстүлэр, итинтэн соһуйбуттуу быстах дохсун тыал сирилээтэ, эбэлэрэ эмискэ хараара дьалкыйда, күүстээх балкыырдар уолуктаһан эрэрдии өрүтэ харбыаластылар. Төбөтөөҥкү хабарҕата хайдыанан хаһыытыы-хаһыытыы балкыыр быыһыгар булумахтанна. Хара ыт кытыл диэки сундулуйа. Баата оҥочо айаас аттыы өрүтэ турбахтаата, били төбөтөөҥкү олус харыһыйар мөһөөччүгэ өрө тэйээт балкыыр үөһүгэр түһэн хаалла. Эргичиҥнии-эргичиҥнии үөс диэки уста турда, төбөтөөҥкү ууга чэчэйэ-чэчэйэ өҥөчө оҥочо биттэҕиттэн харбаата. Кини дьолугар кытыл чугаһыгар сис кумах тэбэн тахсыбыт, күүстээх балкыыр оҥочону онно умса бырахта. Бары ууга булумахтаннылар, үөгүлэстилэр, хомуйбут түүлээхтэрэ, ол-бу ыаллары сүүрүк хоту уста турдулар, ону көрөн эрэ хааллылар. Манна хата дьара соҕус эбит уу курданалларын эрэ үрдүнэн охсуллар, быстах дохсун тыал эмискэ түспүтүн курдук эмискэ тохтоон хаалла. Хаһаахтар дьэ уоскуйдулар, кытыл диэки көрүтэлээтилэр, кытыл мантан сүүсчэкэ эрэ хаамыа. Кэбис, баҕар сүүрүк хаспыт кумаҕа чүөмпэрдээх буолуо, Куома кыраһаны сиэппитинэн кытыл диэки хаампытынан барда. Чугуруҥнаһа түһээт, хаһаахтар кинини батыстылар. Төбөтөөҥкү төбөтө хаххан төбөтүн курдук эргичиҥнэс, үөхсэ-үөхсэ били түүлээхтээх мөһөөччүгүн көрө сатыыр, чарапчыланан ылбахтыыр, хаарыан хаарыаннааҕы ханна да көстүбэт. Төбөтөөҥкү маатыралыы-маатыралыы тамньыйда, ытырыык хара ыты бу эбэ хотуну атас хаһаахтарын барыларын кырааты кыраата таныйда, тэҥнэһиэ дуо кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы кытыл диэки харбыаласта. Сырыынньа кытылга ким да суох, арай инчэҕэй кумахха ыттарын эрэ суола көстөр бэйэтэ биллибэт, саахалга түбэспиттэр уу чоккурас буолбут таҥастарын ыгынар түбүккэ түстүлэр, сис кумахха умса быраҕыллыбыт оҥочолорун түгэҕэ эрэ күлтэйэ килбэчийэр, мантан ханна бараллар, хайдах буолаллар? Бу киһитэ-сүөһүтэ суох иччитэх кытылга тугу аһаан тыыннаах хаалаллар, хоргуйан өлөллөрө кэллэҕэ. Ыгыммыт таҥастарын кумахха тэлгэтэн баран, кууралларын кэтэһэн арбы-сарбы олордулар. Хантан эрэ хара ыттара сүүрэн кэллэ, куомалаах кыраһаны салыы-салыы эккэлээ да эккэлээ буолла. Төбөтөөҥкү түүлээхтээх мөһөөччүгүттэн малыйбыт аһыытыгар баттатан Ыттыын охсуһа барбата, хаһаахтар ууга тимирбит пищал сааларын саабылаларын туохтааҕар да ордук аһыйдылар, биллэн турар, хомуйбут саарбаларын эмиэ, ол эрээри ол саарбалара тайҕа көс омуктарын элбэх харахтарын уута иҥэн хаалбыт буолан итинник хобдохтук малыйбыттара буолаарай, этэргэ дылы тыалынан киирбит холоругунан тахсар, таҥара барытын көрөн-билэн турдаҕа, ама да сыгынньах илиилэринэн эрэ хаалбыт бу хорсун хаһаахтары олохтоохтор кырган кэбиһиэхтэрэ дуо, соруннулар да, таҥара онтон эрэ быыһаатын, олохтоохтор үгүстэрэ сытыары сымнаҕас көнө кэнэн дьоннор, саба түспэт инилэр, ол эрээри сэт-сэлээн туолуута диэн эмиэ баар, төбөтөөҥкү саабылатын иилиннэ сылдьыбыт буолан билигин барыларыгар тойон барыларын барыларыгар бардьыгыныыр барыларын сибилигин кэрдитэлээн кэбиһиэхтии үөстээҕинэн кынчарыйбахтыыр бардьыгынаан тоҕо барда. Корештар барыгытын мин барыгыт мин тылбын истиҥ, ол-бу буолан чуубургаһыаххыт да мин того, баскытын, секир башка. Эй, эн таҥара кулута ити дикаркаҕын кытта разведкалыы барыҥ, баҕар биир эмэ олохтооҕу көрсүөххүт, көрүстүгүт даҕаны манна тутан аҕалыҥ, бэйэҕит Күрүөххүт да, саабылатынан суостаахтык дугдуруйда. Куома кыраһаны кытта ити бардам сорудаҕы толорорго тиийдилэр. Хара ыттара кинилэрдиин үөрэ-көтө барыста, кэннин хайыһа-хайыһа бастаата. Сотору соҕус буолаат киэҥ сыһыы мэндээрийдэ, онно-манна бөлкөй хатыҥнар үүнэн тураллар, олор аттыларыгар ой бэстэр лаглаһаллар. Кэрэ да дойду. Маннык мааны дойдуга дьон хайаан да олохсуйуон сөптөөх. Бай, Ыттара синньигэс ыллык суолу булан ылла үөрүүтүттэн мэктиэтигэр ыйылаамахтаата, кулгааҕын чөрбөҥнөтөөт, ол ыллыгы батыста, өтөр-өтөр кэннин хайыһар, миигин батыһыҥ диирдии хараҕынан ыҥырар. Барбахтаабыттарын кэннэ чугас сылгы кистээтэ. Ойуур саҕатыгар хойуу сиэллээх хара атыыр үөрдэрин кытта сөрүүкүү тураллар. Ити аата манна дьон баар эбиттэр. Сэрэйбиттэрин бигэргэтэрдии, хойуу сиэллээх атыыр моонньун кэҕиҥнэтээт кистээн барылатта, онуоха хардаран чугас ат тыбыырбахтаата. Хор элэмэс аттаах киһи сиэллэрэн ходьотон иһэр, сирэйин салгын килэриччи иһиэбит, күн уотуттан хараҕын быһыччы көрөр, онто да суох кыараҕас харахтара букатын сабыллан хаалбыт кэриэтэлэр. Билбэт дьоннорун көрөөт, атын тохтотто. Дьиксиннэ быһыылаах, куотаары эргилиннэрэн салайан эрдэҕинэ Куома киниэхэ сапсыйда: «Догоор, биһигиттэн куттанна суох, биһиги иллээх-эйэлээх дьон буолла баар». Аттаах киһи үөрэн ыттас гынна: «Бай, ириэнэх эбиттэр буолбаат?» Итинник саҥа аллайаат кинилэргэ утары хаамтаран кэллэ, атыттан түспэккэ чинчийэн одууласта: «Хантан иһэр дьоҥҥутуй? Айыы дьоно быһыылааххыт». Куома сөбүлэһэн кэҕис гынна, ясаах хомуйа сылдьалларын кэпсиэн баҕарбата, курустук үөһэ тыынна: «Мунан сылдьар дьоммут». «Ээ, хөп, моһуокка түбэспит барахсаттар эбиккит бээ-бээ, эн сирэйиҥ-хараҕын маннааҕы омуктартан чыҥха атын. Оҥочобут түҥнэстэн сорохторбут кытылга хааллылар. Ээ, дьэ, кэлии дьону кэлбиттэрин истибитим. Оттон бу аргыһын эмиэ омук оҕото дуо? Эчи суох, саха кыыһабын. Оо, котоку, чэйиҥ миигин батыһыҥ, биһиги хан мантан чугас баарбыт, ол иһин да мааҥыын кыһыл оҕобут бэркэ атахтаабыта. Элэмэс аттаах киһи ыллык устун атын төттөрү салайда, хара ыт кинини тоҕо эрэ үрбэтэ, аҕалыы-аҕалыы холкутук батыһан кэл сиэллэ, аара билбэт киһилэрэ айаҕа хам буолбата. Мин аатым Асхар диэн, балтаһын Ньиргийиин диэн ааттаах уус абаҕалаахпын, абаҕам аахха сылгыларын көрөбүн-истэбин, ойоҕо оҕото суох сулумах киһибин. Абаҕам тимир ууһа буолан, бэркэ байан-тайан иһэн кэнники уус-ут, уот кураан сылларга дьадайда, ордук ынах сүөһүтэ турбата. Ол иһин бүгүн Айыы ойуунунан ынахсыт тардыытын оҥотторор, ону баран көрүҥ, биһигини аҕыйах хонуктааҕыта биир айыы ойууна булла, төрдүн-ууһун кэпсээбэт, бэрт мааны сэбэрэлээх барахсан, айыы ойууттара чугас эргин суохтар этэ, абаҕам онон ол айыы ойууна соһуччу үөһэттэн түспүтүнүү үөрдэ, бэйи мин уруттаан тиийэн абаҕабын сэрэтиим. Элэмэс атын кымньыылаат сиэллэрэ турда, ыт кинилиин барыста, Куомалаах кыраһа сэргэстэһэн истилэр. Иннилэригэр киһи сөтөлүннэ, кугас сылгы кутуруга дэйбиирдээх, саары этэрбэстээх имиллибит ынах чаҥкычаҕа халтаҥ сонноох, оннук тирии бэргэһэлээх, хаар маҥан бытыктаах сааһырбыт киһи сис туттан наатаҥнаан иһэр. Кинилэргэ чугаһаат, сүгүрүҥнээтэ, сөп дьааһыннык саҥарда. Нөрүөн нөргүй, мин балтаһын ньиргийиин диэн ууспун, тэрийбит түһүлгэбэр ыалдьыттаан ааһыҥ. Куомалаах кыраһа үөрүүлэрин кытта ити киппэ көрүҥнээх ытык киһини батыстылар. Ыраас хонууга сүүрбэччэ киһи чуоҕуһан төбүрүөннүү олороллор, балтаһын ньиргийиин ыалдьыттарын сиэтэн аҕалан түһүлгэ дьонун кытта олордон кэбистэ. Толору кымыстаах чороону туттартаата. Дьон кинилэргэ болҕомтолорун уурбатылар, барыларын хараҕа тойон чороону тутан турар маҥан түнэ таҥастаах айыы ойуунуттан арахсыбат. Бырдахтан, куйаастан куотунан буолуо айыы ойуунун сирэйэ чараас сарыы сабыылаах. Багдаллыбыт туос ураһа иннигэр хатыҥ күрүөҕэ оҕустаах ынах саҥа суоруллубут сэргэлэргэ баайыллан тураллар, туойунан симиллибит курдук силтэллибит силтиллибит тараах күрдьүгэ сатыыр оҕус чурумчутуттан баайыллан туран пуус гына тыына-тыына хааннааҕынан хаһалыччы көрбөхтүүр Ыҥырыа эриэн ынах түүлээх синньигэр саба түһэр күлүмэннэри сөбүлээбэккэ кэлин атаҕын өрүтэ көтөхпөхтүүр, моонньун булкуйан ылбахтыыр. Кинилэр аттыларыгар үрүҥ астаах кытыйалар, чорооннор кэккэлэһэн тураллар. Туос ураһаттан күрүөҕэ диэри күөх от тэлгэммит, чэчир анньыллыбыт Маҥан түнэ таҥастаах айыы ойуунун уҥа өттүгэр дьабака бэргэһэлээх, дьогдьуурдаах мааны сонноох 9 уол оҕо дьороһон тураллар, хаҥас өттүгэр илин-кэлин кэбиһэрдээх оһуордаах бастыҥалаах сэттэ кыыс оҕо кэккэлэспиттэр. Ойуу Айыы ойууна үрүҥ сиэллээх удьаа хамыйаҕын хамыйаҕынан чороонноох кымыһыттан баһан ылан тула тунаарыччы ыспахтаата уонна намылыта ыллаан барда. Эчи куолаһа чөллөркөйүүн, кэрэтиин бары ах бардылар, айыы алгыһын иһиллээри чөрбөстүлэр. Дьэ, бу дьаҕыл былыт садырыммын, дьалкыччы ындыыламмыт, күрэҥ былыт көйөлгөтүн күөгэччи көтөллөммүт самаан сайын салаллан кэлиитигэр арыы тыа курдук араҕас чэчири айгыраттыбыт төгүрүк көлүйэ саҕа түһүлгэни төрүттээтибит. Айыы ойууна кымыһын эмиэ тула ыһыахтаата, салгыы ыллаан дьырылатан барда. Дом, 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 буо. Туойа быһыттаах Боһол тойон үргүүк сүөһүлээх үрүҥ күөкэс, ала сүөһүлээх анды кунай, эриэн сүөһүлээх эбириэнчин баай, саадьаҕай сүөһүлээх саймарыын баай, кугас сүөһүлээх хомпоруун хотой, күрдьүгэс сүөһүлээх күрүө баай, тордохтоох дьиэҕэ киирбэтэх, тобурахтаах аһы аһаабатах, 9 уол оҕонон туомун толороммут, сыыһаҕа сылдьыбатах, сымыйаны саҥарбатах, сэттэ кыыс оҕонон һиэрин ситэрэммит, аал уотунан айахтаан аһатан эрэбит, күөх төлөнүнэн күөмэйдээн, күндүлээн эрэбит. Били Асхар диэн ааттаах сылгыһыт уол сүүрэн бөкчөрүйэн тиийэн айыы ойуунун иннигэр чохчоломмут кураанах лабаа кыспатын чокуурунан уот саҕан күөдьүттэ. Аар кырдьаҕас уокка арыылаах кымыһы кутта, уҥа атаҕар сөһүргэстээтэ уонна кутуран куллуһутта. Дум-дум-дум Үрүк мындаа күлүктээх тэриэм, үтүө айыы санаалаахтарыам, хороҕор муостааҕы холбоон биэрээриҥ, аһаҕас туйахтааҕы аныы тураарыҥ, элэмтэҕэй эриэн ынаҕынан эҕэрдэлиир буолаарыҥ, халыымтаҕай хара бургуһунанан хадаҕалыы тураарыҥ, куочай кугас кунаннары куду анньаарыҥ, тараах күрдьүгэс тамыйахтары таптаан уунаарыҥ, бүтэй харалары бүөмнээн бэлэхтээриҥ, ыҥырыа эриэннэри ытыгылаан ыытаарыҥ, бэттэх көрөн мичик аллайын, антах көрөн күлүм аллайыҥ. Айыы ойуун ынахсыт төрдүгэр аттанары аттанары наҕыллык дьиэрэҥкэйдээн барда. Кинини үтүктэн арыалдьыт уолаттара, кыргыттара дьиэрэҥ ойдулар, оһуордаах сарыы этэрбэстэр, уостаах саарылар кэрэтик оһуор үктээн ойуолаатылар, ыраас мааны уолаттар, кыргыттар өрө битийэн ынахсыт хотуҥҥа тиийдилэр, аньыыга киирэ иликтэрин, киргэ-дьайга сыстыбатахтарын ылыннарыылаахтык кэпсээтилэр, сүгүрүйэ-сүгүрүйэ ынах кутун көрдөстүлэр. Айыы ойуунун уоһунан ынахсыт хотун кэтэмэҕэйдээн баран ынах кутун син куду аста. Ону ылан уолаттар, кыргыттар үөрэн-көтөн орто дойдуларыгар төнүннүлэр. Аара моһол тойон кэйиик оҕуһуттан куоттулар, күлэн чаҕаарыйа-чаҕаарыйа тиит арыы, бэс арыы, талах арыы тоҥкуруун ыалларын төлө түстүлэр. Дьэ, сырыылара табыллан аар кырдьаҕастарыгар айыы ойуунугар ынах кутун туттардылар. Ынах кута төгүрүк эриэн истээх ооҕуй оҕуска майгылыыр, өрүтэ үллэҥэлиир. Айыы ойуун ону хаба тардан ылан ытыһын түгэҕэр уурда, сэгэс гына түһээт, үрэн сирилэттэ. Онто оҕус самыытыгар топ гына түстэ. Дьон сөҕөн суугунаһа түһээт эмиэ имдьин бардылар. Аар кырдьаҕастара наҕыллык дьиэрэҥкэйдии-дьиэрэҥкэйдии баайыллан турар ынахтаах оҕуһу күн диэки өттүлэринэн күөйэ эргийдэ. Суораттаах кытыйаны ылан атыыр оҕус уонна ынах самыыларыгар систэригэр саба кутта. Ынах кутун иҥэрдэ. Төбүрүөннүү олорооччулар барылара «Уруй-туску!» диэн өрөгөйдөөхтүк үөгүлэстилэр. Балтаһын ньиргийин аа-дьуо туран айыы ойуунугар үс төгүл сүгүрүйдэ. Хайдах-хайдаҕай, айыы ойуунун хас хамсаныытын кэтээн көрө олорбут кыраһа эмиэ туран кэллэ. Ити айыы ойууну үкчү кини аҕатыгар барыылаах маҥан ойууҥҥа майгылыыр. Ырыата-тойуга үкчү кини, кини Ол эрээри аҕата дьабыныгар көппүтэ эбээт. Суох, суох, аҕата, күндү аҕата, Кыраһа икки илиитин ууммутунан айыы ойуунун диэки атыллаата. Аҕаа, аҕаккаа! Дьон барыта дорҕоонноохтук саҥаллайбыт Кыраһа диэки эргилиннилэр, онон туһаммыттыы айыы ойуунан мэлис гынан хаалла. Тугун дьиктитэй, күүстээх холорук ньирилии-ньирилии кыырай халлаан диэки өрө дабайа турда, ханнык эрэ кыыс оһуордаах бастыҥатын туура тардан көтүттэ, ол бастыҥанан кый үрдүктэн кыраһаҕа далбаатыырдыы дылы гынна. Ону көрөөт кыраһа икки илиитин өрө ууна-ууна ытамньыйа былаан үөгүлээтэ: «Аҕаа, аҕакка, мин манна баарбын, Эйигин олус аҕынным, миигин илдьэ бар Бары сөҕөн-махтайан тылларыттан матаҥ турбахтаатылар. Хара ыт сүүрэн кэлэн кыыс түөһүгэр иккилии илин атаҕын уурда уонна иэдэһинэн субуруйа хараҕын уутун салаамахтаата. Кыраһа кинини моонньуттан кууста. Эмискэ чараҥ саҕатыгар ынахха Кэйдэрбит торбос орулуурун курдук көөҕүнэс саҥа иһилиннэ, уһун токур быһаҕынан туора-маары далбаатана-далбаатана кыһыл бытыктаах киһи дуу, айан абааһыта дуу бадыаҥкалаан иһэр, хамса умнаһын курдук харааччы тукуруйбут халыҥыр хатыгыр эмээхсин күөх окко сөһүргэстээтэ уонна сүгүрүйэ-сүгүрүйэ кыыкынаата: «Уһун суол урдуһа айан амырыын абааһыта биһигини буулаама, атын сиринэн тумнан аас» Дьон куттанан уолуйан үрүө-тараа куотан эрдэхтэринэ Куома холкутук үөгүлээтэ: «Айыы дьоно, уоскуйуҥ, ити атаһым Кондрюш Кондрашка» Кондрашка төбөтөөҥкү куоканы эрэммэккэ кэнниттэн уора көстө батыспыта, кэнэн дьоҥҥо суоһурҕанан сыгынньах саабылатынан суостаахтык далбаатанар, суол кытыытыгар сэрбэйэн турар синньигэс титириги быһа оҕуста, туос ураһа аттыгар тиийээт бардьыгынаата: «Эй, дьиикэй инородецтар, миигин көрсүбэккэ тоҕо даллаһан тураҕыт, манна тойон кимий?» Балтаһын ньиргийин ити улахан быһахтаах ииримтийбит киһиттэн толлубакка утары хааман маталдьыйан тиийдэ. «Аҕа ууһун баһылыга мин баарбын». «Ах да, порядок биллэ суох дуо, тоҕо миигин саарбаны утары уунан көрүстэ суох Эн манна мээнэ ыһыытаама, бу бүтэй дойду, ыһыыны-хаһыыны сөбүлээбэт. Неужели я тебя төбөтөөҥкү маннык толлугаһа суох инородиһы кэһэтээри саабылатынан төбөтүн сиигинэн сырбатаары гынан баран тохтоото, инородец холкутуттан, хараҕа хатан уоттааҕыттан сирэйэ дьиппиэриттэн бэйэтэ толунна. Ол эрээри симиттибитин биллэримээри чынах гынаат, саабылатын буорга батары саайда. Мин күн ыраахтааҕы государь уһун илиитэ буолла баар. Бу саабыла эсигиттэн биирдии то есть иккилии соболей көрдүүр. Понятно? Ну чэ, дабай. Нуучча да. Нуучча да нуучча. Балтаһын ньиргиин төбөтө быһа илгиһиннэ. Дьон уку-суку тарҕаспытынан бардылар. Били хамса умнаһын курдук токур эмээхсин кыыкынаата: «Ну, чээ» диэн тыллаах нууччалар кэлбит буоллахтара. Төбөтөөҥкү ити дьон кини тылын улгумнук толороору саарбаларын аҕала бардахтара диэн үөрэ санаата. Күрүө иһигэр баайыллан турар атыыр оҕуһу одууласта, кини ахтатын ыккардыгар хабах курдук күлтэрэй тээҥкэтигэр хараҕа хатанна ымах гынна. «Вот это парень! Мне бы такое. Күрүө үрдүнэн ыйаастан киирэн атыыр оҕуһу тээҥкэтин харбаан ылан илибирэттэ. Итинник холур быһыыны күүппэтэх атыыр оҕус кыйаханан буугунаан ылаат талах чурумчугун муннунан тосту тардан кэбистэ, аччаҕар муоһунан төбөтөөҥкүнү иилээт, мас сыыһыныы күрүө таһыгар бырахта. Атыыр оҕус онтон астыммакка суостаахтык мөҥүрээн лүҥкүнэтэ-лүҥкүнэтэ күрүө үрдүнэн ойоору төттөрү-таары күскэрийэ сүүрэлээтэ. Балтаһын Ньиргийин сүр сымсатык күрүөнү үрдүнэн ойоот, атыыр оҕуһун муоһугар түстэ уонна иҥиирэ лачыгыраат умса баттаата. Атыыр оҕус арҕаһа сүгүллэҥнээн өрө баһа сатаата да кыайбата, баһыйтарарын билэн аччаччы тэбинэн турунан кэбистэ. Балтаһын Ньиргийиин ыксаллык үөгүлээтэ: «Нохоо, Асхар, бу сүөһү муннугар өтүүнү кэтэрдэ оҕус!» Асхар эмиэ сылбарҕата күрүө ааны аннынан сылыбырыс гынаат атыыр оҕус муннун үүтүгэр кыл өтүүнү уга оҕусто, онуоха эрэ балтаһын ньиргийин оҕуһун муоһун төлө ыытта уонна өтүүнү бэйэтэ ылан атыыр оҕуһу сэргэҕэ баайда. Ити дьиппиэр сирэйдээх киһи баабый күүһүттэн куома бэккиһээтэ. Бэйэтэ тимир боккуобаны тосторута тардара, оттон атыыр оҕуһу итинник умса баттаабыта, баттаабата чахчы. Асхар Абаҕатын диэки тыктабыллаахтык көрүтэлээтэ. Абаҕата күүһүн кистиирэ дьэ көрдөрдөҕө. Эдэригэр балаҕан туттаары үөл дириҥнэри саннынан сүгэн таспыта үһү. Сырҕан эһэни умса баттаан баран быһаҕынан сүрэҕин булкуйан кэбиһэрэ үһү. Өлөрбүт тайаҕын өтүүнэн соһон кэлэрэ. Хараҕын быһа симэн тиэрэ түһэн сытар төбөктөөҥкү сүрэҕин кыраһа тобуктаан олорон иһиллээтэ Сүрэҕэ тэбэр, кутталыттан өйүн сүтэрэн сытар быһыылаах. Улахан оҕочоо эбэ хотун эҥсилгэннээх сүүрүгүн өксөйөн иһэр. Хомуйбут күндү саарбалара барыта ууга баран хаалан хаһаахтар арбы-сарбылар. Төбөтөөҥкү оҥочо ортотугар өттүгэстээн сытар. Ытырыы-кыттыы кими да чугаһаппат өтөр-өтөр маатыралыыр эрэ. Тостубут икки ойоҕоһо хаҥас өттүнэ өттүнэн сытыарбат. Оҕуска кэйдэрбитин истэн атастара алларастыы күлсүбүттэрэ. Оҕус туохтан кыйахаммытын истээт, Ордук күлсүбүттэрэ. Төбөтөөҥкү саха атыыр оҕуһун тээҥкэтигэр ымсыырбыт, бэйэтин киэнин мыыннаҕа. Табыллыбатах атастара билигин барыларыгар кыр өстүйэр. Күлсүбүт буола-буолалар оҕуска кэйдэрбититтэн кини олус кыбыстар, атастарын сирэйдэрин таба көрбөт, наар киэр хайыһар тугу да саҥарбат. Били толору саарбалаах мөһөөччүгүн олус аһыйар, ол иһин өтөр-өтөр үөһэ тыынан кэбиһэр. Ыар балкыыр охсуолаан охсуоланан оҥочо умсаахтаатаҕына сымыһаҕын быһа тыраат бүтэҥитик ынчыктыыр, түөрт кырыылаах сирэйэ көҕөрө үллэн ордук торбойбукка дылы. Сис кумахха умса быраҕыллыбыт оҥочолорун хаһаахтар нэһиилэ үөскэ соһон киллэрбиттэрэ. Сайаҕас саҕалар үөлбүт собо, буспут эт, суорат өйүөлээннэр хата арыы сирэйдэрэ сырдаабыта. Дьокуускайга чугаһаатахтарын аайы истэриттэн саҥалара тахсыбат буолла. Атамааннара суостаах киһи, кураанах төннүбүттэрин иһин бука махтаммата биллэр. Эмиэ маат-муут бөҕөнү түһэриэ, үөхсүү баламата буолуо. Ол диэн кыра, сынньы сынньаппакка даҕаны мас кэрдиитигэр үүртэлиэ. Мас кэрдиэхтээҕэр ясаах хомуйбут быдан чэпчэки уонна барыыстаах. Буруйга-сэмэҕэ түбэспиттэрэ түҥкэтэх тыаҕа мас кэртэрэ ыытааччы. Мас кэрдээччилэр ыйы ыйынан бырдахха сиэтэллэр, өйүөлэрэ быстан хаалан аччыктыыллар, таҥастара илдьирийэн тырыттан хаалар. Арай кинилэри кытта барсыбыт олохтоох сахалар туох даҕаны буолбаттар. Туу, ардьа диэннэри оҥосто охсон чугастааҕы күөллэрин күөллэртэн собо, мунду бөҕөнү хотороллор, онтукаларын үөлэн, буһаран сиэн, дьүдьэйиэхтээҕэр молооруччу уойан хаалаллар. Кинилэр бурдук аска, хааһыга, тууска, хабахха букатын кыһамматтар, ол аһы ахсарбаттар. Эт сиэхтэрин баҕардахтарына тыаҕа тахсан мас көтөрүгэр, куобахха туһахтыыллар, күөллэргэ тиргэлииллэр, өлөн-охтон биэрбэт дьон. Бэл бырдах кинилэри дьулаппат. Тириилэрэ итиччэ халыҥа дуу эбэтэр үөрэнэн хаалбыттара итиччэ дуу. Хоту дойду тыйыс айылҕатыгар кыһалҕаҕа, эрэйгэ мискиллэн итинник буоллахтара. Аны тулуурдара, дьулуурдара көмө, көмөлөрө. Хаһаахтар кыраһа уонна кини ытын диэки дьиксинэ көрбөхтүүллэр. Ити тайҕа хара харахтаах кырасаабыссата дьиҥнээх колдунья быһыылаах. Кини хараҕын утары көрөр кыахтара суох. Ыта даҕаны ыттан ураты, иччитин аттыгар кими да чугаһаппат, оҕустахтарына тутталаан кэбиһиэх курдук. Албыннаһан ас биэрдэхтэринэ киэр хайыһар. Хата ол оннугар Куоманы сөбүлүүр, ол эрээри имэрийэрин көҥүллээбэт, тииһин килэтэр. Кэтэһиилээх кэм дьэ кэллэ. Ыраах кытылга Дьокуускай остуруогун башнята дьондойон көһүннэ, Куома кириэс охсунна, кыраһа көрбөтөҕүн көрөн оҥочотугар турда, Куоматтан ыйытта: «Ол туох үрдүк ураһата көстөрүй?» «Ити атын ураһа. Ити остуруок». «Остуруок диэн тугуй?» «Улахан мас ураһа. Мас ураһаларга олорор буоллаххыт, дьикти да дьоҥҥут, ураһаҕыт тоҕо итиччэ үрдүгүй? Ырааҕы кэтээн көрөрбүтүгэр табыгастаах. Ол аата куттанар тыыҥҥытын манаһар буоллаххыт. Хайыай, тэйиччи сөҥ лоп-лоҥкунас тыас дуораһыйда, өрүс иэнинэн халтарыйан эрэрдии ыраата доллоһуйда. Кыраһа олоро түстэ, кулгааҕын саба тутунна, Куома диэки көрдө, кини холкутуттан уоскуйда. Ити Ити туох онолуйар? Ити куолакал. Ээйиис, ол куолакал диэн туох кыылбытый? Ити таҥара мала, куһаҕан тыыннары үүрэр, оттон таҥараны уруйдуур. Ол аата эһиги дүҥүргүт буоллаҕа. Куома туох да диэн буолбата. Балачча эрдибиттэрин кэннэ оҥочолоро кытылга дьэ тигистэ. Хайа сахха тэлиэгэлээх ат күүтэн турар, кини аттыгар икки хаһаах аттарын хабыалаталлар, кураанах оҥочо диэки дьиктиргии одуулаһаллар. Куома оҥочоттон урут тахсан көрсө киирбит хаһаахтардыын илии тутуһан дорооболосто, тугу эрэ кэпсээтэ. Хаһаахтар төбөлөрүн быһа илгиһиннилэр. Атастара төбөтөөҥкүнү өйөөн туруордулар, сирэйин мырдыһыннара-мырдыһыннара бэйэтэ хааман тиийэн тэлиэгэҕэ олордо. Кыраһа тэлиэгэттэн куттанан чугурус гынна, куотаары тула эргичиҥнээтэ, хараҕа куомаҕа иҥиннэ. Ити ити туох кыылбытый? Ити кыыл буолбатах, тэлиэгэ. Итини эһиэхэ таҥара биэрбитэ дуо? Таҥара буолбатах, биһиэхэ уус киһи баар, кини оҥорбута. Кыраһа уоскуйда, ол эрээри тэлиэгэҕэ олорортон букатын киэр этиннэ. Кини Куоманы кытта сатыылаатылар. Онон аттаах хаһаахтар уруттаан сиэллэрэ турдулар, бука улахан тойонноругар хобдох хонуну кэпсээн Кэпсии охсоору тиэтэйдэхтэрэ. Остуруок бааһыналарын үрдүгэр харабыл хаһаахтар тураллар, кинилэр уһун уктаах сүгэҕэ майгылыыр үҥүүлэрэ кырыктаахтык килбэчиҥнэһэллэр, килбэчиҥнииллэр. Ыраахтан кэлбит атастарын эҕэрдэлээн ол үҥүү сүгэлэрин өрүтэ ууммахтыыллар. Пищал сааларын өрө уунаат салют биэрдилэр. Эмискэ этиҥ сааллыбытын курдук тыастан соһуйан кулгааҕын саба туттаат кыраһа олоро түстэ. Бачах! Хаһаахтар күлсэн саһыгырастылар. Куома эмиэ ымах гынна. Хоту дойду кэнэн кыыһа сирэйэ кытаран хаалла. Ойон туран төттөрү сүүрдэ. Кинини өһүргэппитин билэн Куома ситэн тиийээт ааттаһардыы эттэ: «Кыраа, өһүргэнимэ, ити үрэр сааларынан халлааны ытан биһигини эҕэрдэлиир быһыылара». «Халлааны ытыалыыр аньыы, халлааҥҥа үрдүк айыылар олороллор. Кинилэр эһиэхэ ити иһин кыйаханыахтара. Ити сөпкө эттэҕим буолуо, ол эрээри биһиги үгэстэрбит букатын атыттар. Үрэр сааҕыт айыы киһитин киэнэ буолбатах эбит. Аньыыны-хараны, өлүүнү ыһар сэп эбит. Тыаһа да улахана бэрт, куту-сүрү үргүтэн кэбиһэр. Биһиги ытык айыыларбыт итинтэн өһүргэниэхтэрэ. Кыраһа, уоскуй. Кыраһа арыычча уоскуйан тулатын эргиччи көрдө. Остуруктара саҥардыы тутуллубут уһуктаах баҕаналарынан эргитиллибит элбэх да дүлүҥү тастахтара, суордахтара, күүстээх үлэттэн сылайан хас да көлүүр оҕустара үөһэ тыын-тыына кэбинэ сыталлара. Харахтарыттан уот субуруйар барахсаттар бу манна эрэйи-муҥу көрө сылдьалларыттан хараастан ытаһаллар быһыылаах. Бай, остуруок кэтит Үрдүк аанын туора бытыктаах хаһаах тэлэччи аста, тиэргэни киэҥиин, тиэргэҥҥэ сулламмыт бэрэбинэлэр кыстаммыттар, уокка оттор мастара бөҕө сааһыламмыт, кыстаммыт мас күлүгэр икки саха ыта сытар. Кыраһаны батыһан кэлбит хара ыты көрөөт, кутуруктарын купчуттулар уонна куотан хааллылар. Тиэргэн иһигэр хас да балаҕан дьиэлэр көстөллөр. Саҥардыы тутуллубут буоланнар сандааран үчүгэйдэр эбээт. Сыа быыһыгар быччаххай кыбыллыбытыгар дылы ол балаҕаннар тастарыгар икки саха балаҕана самнарыһан тураахтыыллар, куттаммыттыы, толлубуттуу кумуччу туттаахтыырга дылылар, ордук намтаан, бүрэтийэн көстөөхтүүллэр. Ордук үчүгэй көстүүлээх дьиэ иннигэр уһун, токур быһаҕын саабылатын иилиммит хаһаак чыналлан турар, кими да чугаһатыа суох чинчилээх. Суостаахтык кынчыаттыыр, кыраһа толлон кыбыстан Куома кэлэр көхсүн кэннигэр саста, Куома киниэхэ сипсийдэ: «Бу дьиэҕэ улахан тойоммут олорор, атамаан. Эн манна тура түс, мин атамааҥҥа Тиэтэллик кириэс охсунаат суостаах харабыл кулгааҕар тугу эрэ сипсийдэ, анарааҥҥыта сөбүлэһэрдии төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Суостаахтык иһийэн турар дьиэҕэ Куома киирэн хаалла. Кыраһа соҕотоҕун хаалаат ыксаата, аргыс хаһаахтара суохтар ити балаҕаҥҥа киирдэхтэрэ. Билбэт хаһаахтара тугу эрэ саҥара-саҥара кинини кыҥастаһаллар, туох эрэ дьикти кыылы көрбүттүү тула хаамаллар. Кыраһа атаҕын анныгар аҕалыы олорор хара ыттан куттанан чугаһаабаттар. Чугаһаары гыннахтарына эрэллээх ыта суостаахтык ырдьыгыныыр. Хатыҥыр кыысчаан килэрийбит түнэ сонун томтойбут сыалайатын көрө-көрө үөннээхтик имнэтсэллэр. Кыраһа иэдэстэрэ итийэн хааллылар. Бу киэҥ чэлгиэн тэлгэһэтиттэн атах балай куотан хаалыан баҕарда. Манна холоотоххо били аҕатын кыараҕас тиэргэнэ амарах сылаас да тыыннаах эбит. Оттон манна хаҕыс тымныы тоҥкуруун атыҥырас. Мантан куотуохха, көрүөххэ, бэл тыына хаайтаран ылбахтаата да ханна бараахтыай, тула үөрбэлээх баҕаналар, кырыктаах үрэр саалардаах хаһаахтар. Ити обургулар ытан да кэбиһиэхтэрин сөп, токур быһахтарынан да кэйиэхтэрэ, кэрдиэхтэрэ. Этэҥҥэ эттэрэ тардыбата биллэр. Тулаайах эрэйдээҕи аһынан бэрт. Эрэнэр, кэтэһэр, итэҕэйэр куомата өр да буолла, дьиэттэн баччааҥҥа диэри тоҕо тахсыбат. Кэмниэ кэнэҕэс куома дьэ таҕыста, сирэйэ сырдаабыт кыраһаны кыра оҕолуу илиититтэн сиэтэн буор сыбахтаах саха баҕаҕын диэки хаамта. Сибигинэйэ былаан эттэ: «Атамаан эйигин бу аманааттар балаҕаннарыгар олохтуурга сөбүлэстэ, нэһиилэ тылбар киллэрдим. Асчыт кыргыттарга көмөлөһүөҥ, түүлээхпит тимирбитин Истэн улаханнык уордайда, харсын мас кэрдиитигэр ыыталыыр. Эйигин эмиэ дуо? Атамааҥҥа мин олохтоохтору кытта кэпсэтэригэр көмөлөһөбүн, сахалыы сатаан саҥарабын. Эйигин биһиэхэ таҥара ыыттаҕа. Баҕар буолуо. Балаҕан иһигэр сөп-сөрүүн, үс атахтаах сандалы тула үс кыыс аһыы олороллор, эт сииллэр. Куома кинилэргэ эйэҕэстик сүгүрүс гынна. Нөрүөн нөргүй, бу эһиэхэ саҥа дьүөгэни аҕаллым, туората көрүмэн, кини эмиэ саха кыыһа, тулаайах. Кыргыттар кыраһаны тоҥуйдук одууластылар, үөрбүт дьүһүннэрэ көстүбэт, хата атыҥыраабыт, сэнээбит курдук тутуннулар. Симиттэн тэпсэҥнии турар кыраһаҕа Куома нөрүс гынна. Толлума, мин атастарбын кытта баанньыкка бардым. Тохтоо, мин эйигин кытта ол баанньык диэҥҥэ барсыам. Сатаммат. Тоҕо? Истэн олорор кыргыттар иэрийэ-иэрийэ күлүүс да күлүс буоллулар. Куома сапсыйан кэбиһээт таһырдьа ыстанна, кыраһа кыйаханна кыргыттары кытаанахтык батар көрдө. Тоҕо күлсэҕит? Барыларыттан аҕа көрүҥнээхтэрэ күлэрин кыатана сатыы-сатыы, ити баанньык диэн туох дьиэтин билэҕин дуо? Хантан билиэмий? Баанньык диэн суунар дьиэ, онно хаһаактар сыгынньахтанан баран сууналлар. Мунду сыгынньаҕын дуо? Хайыай, онтулара-мантылара барыта көстө сылдьар, эн кинилэри кытта суунаары гынаҕын дуо? Оо, бу сааты! Кыраһа сирэйин саба тутунна, кыргыттар кыраһаҕа сүүрэн кэллилэр. Арыый аҕа саастаахтара кыраһа илиитин таарыйда, кини куруук барыларын аатыттан саҥарар: «Кыбыстыма, биһиги эйигин күлүү гыммаппыт, бэйэбит эмиэ эн курдук этибит, манна элбэххэ үөрэннибит, эн да элбэҕи билиэҥ-көрүөҥ, хата аатын кими кимин эт, Кыраһа диэммин, тус хотуттан кэллим. Эчи ырааҕыын, тутан аҕаллылар дуо? Бэйэм кэлистим. Хоту дойду кыыһа эккин ахтыбытым буолуо, биһини кытта эттэ иһиэс. Манна эт элбэх, сахалартан сүөһүлэрин тутан ылан сииллэр. Эт сиэбэтэ амыраатта даҕаны. Кыраһа эт сураҕын истээт үөрэ түстэ. Кыргыттар икки илиититтэн ылан үс атахтаах сандалы диэки илтилэр. Бу туох кыылбытый эчи ооҕуй оҕус курдук буолан түһэн арай үс эрэ атахтаах. Бу кыыл аата остуол диэн сахалыы сандалы аһыыр сирбит. Буспут эт минньигэһиин кыраһа бэл мэйиитэ туймаарыйда, эти иҥсэлээхтик хабыалаата. Эккин туустаан сиэ, оччоҕо амтана тупсар. Тыый, ол туус диэн туох кыылый? Амсайан көр, оччоҕо билиэҥ. Быллаҕар сирэйдээх кыыс мас кытыйа диэки ыйда, онно туора толору кутуллубут, үрүҥ туойга майгылыыр. Үрүҥ туой буолбат дуо, пахай, амсайбаппын. Амсайдаххына биһириэҥ, нууччалар тууһа суох аһаабаттар. Кыраһа ытыһын толору баһаат айаҕар уопта. Кытарбыт чоҕу уоппутунуу тыла уот аһыйда, икки хараҕын муҥунан көрөөт тууһу төттөрү тибиирин кэбистэ. Амтана амырыыныын, сии сии сыыста, абааһы аһа эбит. Кыргыттар эмиэ күлүстүлэр. Быллаҕар сирэйдээх кыыс хаадьылаата: «Ити аата эн тууһу сиириҥ оннугар туус эйигин сии сыстаҕа. Абааһы аһа хайыай, бу кэлии дьоно аһыыр астара да ураты, эһиги эмиэ кинилэри нууччалар диир эбиккит дуу? Тоҕо эрэ итинник ааттаабыттар, бэйэбит да билбэппит. Эн кинилэри биллэҕиҥ Биллэҕин аайы астарын сөбүлүүр буолуоҥ, кинилэр бурдук диэн астаахтар. Онтукалара эмиэ ап-аһыы буолуо. Амтана төрүт атын. Бурдук аһы олус таптыыллар, онто суох хатамматтар. Ээйиис, хамыйаҕынан баһан сииллэр да. Хамыйаҕынан баһа-баһа мотуйдаххына эмиэ тибиирэн кэбиһиэҥ. Бурдуктарын кыратык туустаан баран ууга мэһийэллэр уонна уот суоһугар хооруйаллар. Ээйиис, ол хайдах хооруйаллар? Хооруйарга аналлаах хобордоох диэн баар, хаптаҕай кытыйаҕа майгылыыр, арай мас буолбатах чугуун. Ол чугуун диэн эмиэ туохпутуй? Син биир тимир кэриэтэ, билигин ол аһы амсайан көр. Бурдук аһа. Аата лэппиэскэ диэн. Аҕа саастаахтара кыыс ханта хаптаччы таптайыллыбыт туой курдугу биэрдэ, кыраһа бэркэ сэрэнэн ойо ытыраат ыстаата. Пахай, эмиэ абааһы аһаабыт, кэбис, иһим ыалдьа. Лэппиэскэни төттөрү аста. Кыргыттар күлэллэрин кыатана сатыы олордулар. Быллаҕар сирэйдээх кыыс үөһэ тыынна. Кырдьык сахалар бэйэбит аспыт үөлүллүбүт собо, буспут эт, суорат, сүөгэй быдан ордуктар. Бары сөбүлэһэн кэҕис гыннылар. Төрөөбүт астарын санаан сыҥаһа ороҥҥо кэккэлэһэн саҥата суох олорбохтоотулар. Аҕа саастаахтара быппыллаҕар кыыс балаҕан үрдүн одууласта. Мин Аамыкаай диэммин. Эһэм баччаҕа туулаан мунду бөҕөнү хоторооччу, биһиэхэ Хаҥаласка күөллэрбит соччо улахаттар, улахаттара суохтар. Дьүөгэтэ төгүрүк сирэйдээх моттоллубут кыыс кынтаччы тутунна. Мин Налыкка диэммин Мэҥэ кыыһабын. Биһиги алаастарбыт, Дьэ, алаастар да алаастар, баччаҕа онно сир симэҕэ бөҕө үүнээччи. Суораппын олус ахтабын. Барыларынааҕар үрдүк уҥуохтаах, уһун ньолбуһах маҥан сирэйдээх кыыс тугу да саҥарбакка олорбохтоото, хараҕын уутун сөмүйэтинэн туора илгэн кэбистэ. Дойдубун, дьоммун көрүөхпүн баҕарарым бэрт. Дьонум аах мантан ырыых-тараах бааллар Бүлүүгэ. Аҕам Бэс Күөлүттэн собо тылын хатаран миэхэ кэһии аҕалааччы. Бүлүү соболоро адаҕа саҕа буолааччылар. Ийэм сарсыарда аайы күөччэх ытыйааччы. Күөччэх сиэбит киһии. Бары тугу эрэ күндүнү санаан ах бардылар. Дойдуларын, дьоннорун таптыыр астарын ахталлар, саныыллар да эбит. Кыраһа кинилэри аһына санаата. Эһиги тоҕо манна? Манна күүстэринэн тутан олороллор, хаайыыга олорор тэҥэбит. Бай, туох буруйгут иһин? Биһиги бэйэбит туох буруйдаах буолуохпутуй? Арай дьоммут эрэйдээхтэр дьаһаахтарын төлүү охсубат буруйдаахтар. Ол иһин улгумнук төлөтөөрү бу биһигини эһэ курдук хаайан олороллор. Хаарыаны, чыычаах буолан мантан күрээн көтөн хаалбыт киһи. Налыкка хараҕын быһа симтэ, икки илиитин өрө уунаат, кынат курдук даллаҥнаата, кыраһа хараҕа уоттанна. Дьоҥҥут ол дьаһаах диэни тоҕо көҥүл өттүлэринэн төлүүллэр. Утарылыстахтарына биһигини маҥнай баспытын хатарыахтара буоллаҕа дии. Хайа уонна оттон бу кэлии дьонуҥ суостара-суудаллара, үрэр саалара, ыраахтааҕы диэн ыраах олорор улахан суостаах тойонноохтор үһү, кинини ким даҕаны утары көрөр кыаҕа суох үһү. Бу хаһаахтар ол ыраахтааҕы уһун илиилэрэ үһүлэр. Биһигини аманааттар диэн ааттыыллар. Дьонноргут көрсө кэлэллэр дуо? Аамыкай мичээрдээн иэдэстэрэ ордук быллайдылар. Мин ийэлээх аҕам сотору кэлиэхтэрэ, өйүө, кэһии аҕалыахтара. Мин нуучча аһын сөбүлээбэппин билэллэр. Барыбыт үллэстэн сиэхпит. Налыкка дьүөгэтин диэки махталлаахтык көрөн ылла. Мин дьонум күһүөрү эрэ кэлэллэрэ буолуо. Буспут куобах этин кэһии аҕалыахтара, биһиэхэ быйыл куобах элбэхтик төрөөбүт үһү. Бүлүү кыыһа тугу да саҥарбата, умса көрдө. Дьонноро Бүлүү түгэҕиттэн хайдах манна кэлиэхтэрэ баарай? Аанынан мааҥыын тиэргэн аанын аспыт туора бытык өҥөйдө. «Эй, эрдэҕэс, атамаан эйигин ыҥыттарар» Эрдэҕэс Бүлүү кыыһа, кымньыынан сискэ бэрдэрбиттии ходьорус гынаат олорбохтоото уонна умса туттан тахсан бараахтаата. Аамыкай төбөтүн былыһа илгиһиннэ. Атамаан кинитэ суох хатаммат, номоҕон дьүһүннээҕин иһин суудайар, көлөһүннээх атаҕын сууйтарар, сууйтарарын таптыыр. Туора бытык иккиһин өҥөйдө: «Хотуктаар, быар куустан баран тылгытын ыстыы олоруман, миинньик быһа барыҥ, баанньыкпыт миинньиктэрэ эргэрбиттэр». Кыраһа ону-маны ыйыталаһан билэрин таптыыр. Ити туора бытык хайдах итинник үчүгэйдик сахалыы саҥарар. Саха дьахтарын кэргэн ыла сылдьыбыт үһү. Ээйиис, ол баанньыктара диэҥҥэ миинньик туох туһалааҕый? Чэ туһалаах аххан эбит. Миинньик талаҕын итии ууга илитэ-илитэ бэйэлэрин бэйэлэрэ таһыналлар. Ээйиис, ол тоҕо оннук дьүһүлэнэр быһыыларай? Ким билиэй, аньыыларын-хараларын тэбэнэр дьүһүннэрэ ини. Хата оннук буолуо, абааһылаахтара биллэр, ордук ити Төбөтөөҥкү диэн ааттаах күтүр илэ абааһы, киниттэн сэрэниҥ, куһаҕан ыарыылаах дииллэр, дьаһаах хомуйа сылдьан дьахталлары күүһүлүүр идэлээх үһү, хас да дьахтары куһаҕан ыарыытын сыһыарбыт. Туора бытык эмиэ өҥөс гынна. Баччааҥҥа диэри айгыстан олороҕут дуо? Хаһаахтар бараахтарын муостатын сууйар үһүгүт. Миинньик талаҕын хаһан быһа барабыт? Ону кэлин, билигин дьиэ муостатын сууйа охсуҥ. Бараах, муоста диэн тыллары кыраһа өйдөөбөтө. Саҥа дьүөгэлэрэ субуруһан тахсан истэхтэринэ туора бытык көөҕүнээтэ. Эн саҥа аманаат, манна хаала түс. Кыраһа өһүргэнэн уоһун хам ытырбахтаата. Мин аманаат буолбатахпын. Оччоҕо туоххунуй, арба ханнык эрэ кинээс кыыһа буолуоҥ, кинээс кыыһын боруобалаан көрүллүө. Ардьах гынаат ааны хатаата уонна киэҥ ыстаанын сулбурутан барда. Тугу оҥороору гыммытын кыраһа сэрэйдэ, туох баар күүһүнэн түөскэ аста, онуоха туора бытык муостаҕа олоро түстэ. Ах, да, мин эйигин син биир, ойон тураат кыыһы утары бадыаҥкалаата, кыраһа Кинини кытаанахтык утары көрдө, туора бытык кубарыс гынаат кэннинэн чинэрийбэхтээтэ, аан хатыырын төлөрүтэ охсоот таһырдьаны былдьаста, кыраһа сүүһүгэр түспүт баттаҕын сүүмэҕин хомуна-хомуна тымныытык сонньуйда уонна таһырдьа таҕыста, туора бытык туох да буолбатаҕын курдук тутунна, толору эт хааламмыт икки дьэс солуурдар диэки ыйда. Бу эти буһар, тууһа суох буһарыаҥ да үөһэ уоһун бытыгын ытырбахтаан куһаҕан баайытык мичээрдээтэ уонна ханна эрэ барда. Кыраһа эти баҕас буһарыа, улахан дьэс солуурдар оллооҥҥо ууруллан бэлэм тураллар кураанах мас элбэх, тиэргэннэрин ортотугар күөстэнэллэр эбит. Били испиискэ диэн этиҥ уотун иҥэринэ сылдьар кыыллар ити суон хардаҕас үрдүгэр сытар бэйи уот ылан көрүөххэ. Ытырыа буоллаҕай, испиискэттэн хайдах уот ылары көрбүтэ дии. Сэрэнэ-сэрэнэ испиискэни ылла, били кыыспа курдуктара хайа үөдэҥҥэ баарый, испиискэ хаатын сатаан арыйбакка эргим-ургум тутта, эчий ииспэрэйэ элбэҕин. Чокуурдаах хатат барахсатта хата бэрт түргэнник уоту биэриэхтэрэ, сатаан тутта үөрэммэтэх кыылын төттөрү уурда уонна бэйэтин чокуурдаах хататынан уот саҕан барда. Бэрт сотору куурбут хардаҕастар күлүбүрүү умайдылар, сыалаах да этэбиит, күөстэрэ сотору оргуйуохтара бачча элбэх эттэн бэрсэр инилэр, арба күөһү туустуургун умнаайаҕын диэбитэ дии, били туора бытык, туус диэн астара арба ханна эрэ буолла. Ээ, кытыйаҕа толору кутуллан хардаҕастар аттыларыгар турар, оргуйан куобахтаан эрэр күөстэргэ кытыйалаах тууһу барытын таҥнары сүөккэтэлээн кэбистэ. Дьэ, амтаннара тупсар ини. Хантан эрэ туора бытык сүүрэн кэллэ. Күөскүн тууһаатыҥ дуо? Кытыйалаах тууһу барытын куттум. Туохтаа? Күлү гынан этэҕин дуо? Тууһу кутаар диэбитиҥ буолбат да туустаатаҕым дии. Дуура, соруйан барытын куппутум буолуо. Туора бытык бардьыгынаат кыраһаны суһуоҕуттан харбаата атамаан дьиэтин диэки состо. Ити киэбирэ барыарар Дьиэ иннигэр кэтит уһун хаптаһын сытар, саҥардыы сүлүллээт хатарылла тиириллибит торҕон бөрө тириитин санатар. Ол халыҥ хаптаһыҥҥа уолуйбут кыыһы умса бырахта, баҕанаҕа ыйаммыт икки салаалаах кымньыыны сулбу тардан ылла, суос бэринэн маҥнай салгыҥҥа куурҕатта, кыраһаны баччааҥҥа диэри ким даҕаны баттаҕыттан соһо илигэ. Амарах аҕата кинини биирдэ эмэ күргүйдээбитин да өйдөөбөт. Хата, дойдуга киһини Буолуохтааҕар ыты, табаны даҕаны атаҕастаабат, охсубат хоту дойдуга киһини буолуохтааҕар ыты, табаны даҕаны атаҕастаабат, охсубат этилэр. Буолан баран кымньыынан, баччааҥҥа диэри кымньыы диэн тугун билбэт этэ. Манныгы төрүт да күүппэтэх буолан бэл тылыттан маппыта, бэл өчөһө да барбатаҕа. Эмискэ көхсө уот аһыйда, хараҕыттан уот саҕылларга дылы гынна, кыраһа хаһан да маннык хатаннык часкыйа илигэ. Туох баар абата, сатата, куттаныыта, уолуйуута барыта ол хатан часкыйыытыгар иһиллэргэ дылы. Туора бытык кымньыынан иккиһин далайан эрдэҕинэ кытаанах тарбахтар кинини бэгэччигиттэн бобо харбаатылар, тимир ытарча курдуктар. Бу сырыыга туора бытык соһуйда, бэгэччигэ даҕаны ыарыйда, өһүөннээхтик Хаһылыйбыт хараҕынан муҥунан көрдө эргиллэ хайыста, сибилигин баанньыкка суунан кытара буспут куома турар, сымнаҕас, сайаҕас таҥараһыт куома итинник кыыһырбыт көрүҥнээҕин көрө илик. «Балалайка, как тебе не стыдно?» Ити туора бытыгы атастара балалайка диэн ааттыыллар. Туора бытык Россияттан илдьэ кэлбит эргэ балалайкатын олус таптыыр уонна оҕотун курдук харыстыыр бэл арыт хоонньоһон утуйар. Туохтан эмэ санаата көннөҕүнэ, мунчаардаҕына Балалайкатыгар оонньуу-оонньуу ыллыыр, үчүгэйдик ыллыыр, атастара кини тула мусталлар, сорохтор киниэхэ көҕүйэн ыллыыллар, сорохтор үҥкүүлүүллэр. Атамаан балалайканы ордук сөбүлүүр. Арыт киэһэ дьиэтигэр ыҥырар, төбөтүн нөрүтэн олорон балалайка тыҥкырдыырын истэр, долгуйан хараҕа ууланар, сэмээр төрөөбүт дойдутун ахтан эрдэҕэ. Бу чыҥха атын хоту түбэҕэ Тугу сонордоон кэллэҕэй, манна эмиэ кини курдук ыалдьар, ытыыр, ыллыыр, мунчаарар сүрэхтээх дьон олороллор эбээт. Кинилэр харахтарын уута үкчү кини хараҕын уутугар майгылыыр буолбаат. Куома кытаанахтык ыйытта: «Тугу гынаҕын? Көрбөккүн дуо, балалайкаҕа оонньуубун бу дикарка көхсүгэр. Тоҕо? Кини буруйдаах, барыбытын эбиэтэ суох хаалларда. Бүтүн биир миискэ тууһу эт буһар солуурдарыгар кутта, соруйан кутта. Куома төбөтүн быһа илгиһиннэ арыый холкутуйда. Понимаешь, киһини таһыйар сатаммат, сүөһүнү эрэ таһыйаллар. Ол даҕаны таҥараҕа аньыы, кириэх. Чепуха, дьиикэй сахаларга барыларыгар кымньыы наада. Кинилэри эмиэ таҥара таптыыр. Ерунда. Кинилэр таҥара диэни билбэттэр, кымньыыны эрэ өйдүүллэр. Биһиэхэ таҥара, кинилэргэ кымньыы. Барыбыт таҥара оҕолорбут, оҕолоробут. Кинилэргэ маннык сыһыаннаспата сыһыаннастахпытына биһигини абааһы көрүөхтэрэ. Эмискэ кыраһа умса быраҕыллыбыт хаптаһыныттан ойон турда, абаккаран туора бытыгы уоттааҕынан утары көрдө. Туора бытык эмиэ кубарыс гынна, ырбааҕытын уһулаат хаптаһыҥҥа умса сытта, итини тэйиччи соҕустан одуулаан турбут уһун синньигэс хаһаак сүүрэн кэллэ. Туора бытыктан кымньыытын содулбут тардан ылаат, атаһын маҕыйа-маҕыйа кымньыынан кууһурҕатта. Туора бытык өлөр үөгүтүн үөгүлээтэ, куома кэннинэн чинэрийбэхтээтэ: «Что с тобой, с ума спятил?» Хаһаак утуйа сылдьан уһуктубуттуу кымньыытын одууласпахтаата, хараҕын быччаччы көрдө, кымньыытын төлө ыһыгынна. Алдьархайы оҥостубутун дьэ өйдөөн, төбөтүн Хам тутунна уонна буута быстарынан бараах диэки ойдо. Туора бытык ынчыктыы-ынчыктыы нэһиилэ турда, кыраһа чыпчылыйбакка тэһэ одуулуур харахтарын көрөөт сап-салыбырас буолла. Однако у нее дурной глаз, порча, порча! Үөгүлээн ылаат холуочуйбуттуу тэмтэкэйдээтэ, уһун субурхай бараах диэки бүдүрүйэ-бүдүрүйэ барыҥнаата. Кыраһа сиргэ силлээт, балаҕанын диэки сүүрдэ. Дьүөгэлэрэ часкыйбытын истэн улаханнык дьиксинэн Аамыкай уонна Налыккай сырсан кэллилэр, дьүөгэлэрин батыһан балаҕаннарыгар киирдилэр. Куома саараҥнаан турбахтыы түһээт, тиэргэн таһын диэки барда. Кини мунчаардаҕына бу киэҥ сыһыы устун соҕотоҕун хаамар идэлээх. Умса туттан испэхтээтэ Кулут кыраай, бу кэнэн көнө айылҕа оҕолорун туох күүтэрий? Кэрээнэ суох атаҕастаныы, кымньыы дуо? Кымньыы кинилэри кырыктаах эрэ оҥоруо, өһү-сааһы күөдьүтүө, таҥара сырдык тыына, киһилии сыһыан эрэ кинилэри киһи оҥоруохтара. Саха киһитэ олус дьоҕурдаах, саҥаны, сайдыылааҕы кэбэҕэстик ылынымтыа. Куома, ханналаатыҥ? Билэр саҥата иһилиннэ: «Бай, саадьаҕай ат оҕуһа туора мииммит саха киһитэ сайгыччы хаамтаран иһэр, билэр сахата. Ыраахтан мичээрдээн салгын килэриччи сиэбит сирэйэ ордук төгүрүйэн көстөр. Туос мэһэмээн кыбыныылаах, сахалар хаһан да кэһиитэ суох ыалдьыттыы кэлбэттэр, хайаан да арыы дуу, сүөгэй дуу тутуурдаах кэлээччилэр. Ыкса чугаһаат билэр киһитэ оҕуһуттан бэрт чэпчэкитик түстэ, утары хааман кэлэн куомалаах куомалыын илии тутуста. Олохтоохтору кытта Куома куруук илии тутуһар эйэҕэстик кэпсэтэр үгэстээх, ону билэ охсубуттар. Куома кэпсээ, барыта үчүгэй, эн кэпсээ, ханна барда баар Эйиэхэ сүбэлэтэ кэллим, үнүр эн бэрсибит үрүҥ туой курдук аскын сатаан астанан аһаамаары ыксаатыбыт. Ахтаа, мука, биһиги ону бурдук диэн ааттыыбыт, өбүгэлэрбит хаһан эрэ билэр астара буолан итинник ааттаатахтара, биһиги манна кэлэн ону умнан кэбиспиппит. Бурдуктан хайдах лепешка оҥорору мин эйиэхэ көрдөрүөм. Оччоҕо миэхэ барыах, мин ол Таалай күөлүн үрдүгэр олоробун, оҕуһу мииниэҥ дуо? Оҕус миинэ иликпин, можно попробовать? Куома оҕуһун эһиилэ мииннэ, сахалары үтүктэн туора олоро сатаата даҕаны сатаабата хата тиэрэ түһэ сыста. Онон ат миинэрдии кыпчыйыаҕынан кыпчыйда. Вот и прекрасно, син биир ат курдук, чуть-чуть неудобный, но ничего, ну, поехали. Атас сахата бастаан баран хааман наатаҥнаата, аллаах оҕус иччитин кэнниттэн хааман салгыйда. Күлүмэн уулаатаҕына баһын быһа илгистээмэхтиир. Бу Долгура диэн сытыы-хотуу саха киһитэ уонча хоно-хоно остуруокка сыарҕалаах оҕуһунан суорат, сүөгэй, арыы аҕалар, ол манньатыгар быйылгы дьаһаахтан атамаан босхолообута. Таалай күөлэ уһун ньолбуһах. Ол күөл үрдүгэр киис сыбахтаах саха балаҕана самналлан турар. Куйаас күн буолан аан аһаҕас. Аан кытыытыгар талах олоппоско бүдүгүрэ кырдьыбыт эмээхсин килэрийбит мас тайаҕар сэҥийэтинэн өйөнөн нухарыйа олорор. Кини диэки долгура ытыктабыллаахтык көрүтэлээтэ. Ити мин эбээм. Быйыл күһүн от-мас сарт кутуруга буолуута сүүс хаара буолуо. Кини аатырар Омоҕой баай хаан уруута. Омоҕой баай диэн кимий? Сахалар былыргы төрүттэрэ, биһиги аҕа ууһа Омоҕой удьуордарбыт. Таалай күөлүн тула хатыҥ чараҥ суугунуур кырдалыгар өҥнөөх симэх оттор дьэрилиспиттэр, үөскэ хас да кус уста сылдьар, манна хаастар, кубалар сынньанан хонон ааһаллар. Күөл кытыытыгар хойуутук үүммүт манчаарыны хас да ынах олус минньигэстик сии сылдьаллар. Бары кылгас атахтаахтар, дэдэйбит истээхтэр, уһун мыкырык муостаахтар, үтүктүспүт курдук ыҥырыа эриэннэр. Былыр Омоҕой баай улуу ойууна хамырҕаннаах хайырҕан кырдьаҕас сүөһү төрдүттэн итинник өҥнөөх ынах сүөһүнү көрдөөн ылбыта үһү, ол иһин өҥнөрө биирдэр. Кинилэри ытыгылаан биирдэ да охсубаппыт, улаханнык саҥаран үүрбэппит, ытык сүөһүлэр. Ити балаҕан иһигэр оҕо атыыр дуу? Ити биһиги түктүйэ таҥарабыт дыыгыныыр, бөрдүргүүр, ас көрдүүр быһыыта. Тугун дьиктитэ, киирэн көрүөххэ сөп дуо? Аттыгар чугаһаайаҕын? Билбэт киһиттэн киһитин атыҥырыыр Долгураны батыһан Куома балаҕаҥҥа киирдэ, туруору титирик балаҕан иһэ имик-самык сөп-сөрүүн. Ынах кэнэҕэскитэ тиирэ тардыллыбыт чарт түннүк сырдыгы хотон киллэрбэт, түннүккэ күлүмэн бөҕө мустубут, дьиэ ортотугар үрдүк хоролоох сыбах оһох. Балаҕан хоту өттүнэн хотоонноох быһыылаах, хотонноох быһыылаах аанын оннугар сүөһү тириитэ ыйанан турар. Сахалар үксүгэр ааннарын дьиэл диэн ааттыыллар. Кыһын оһохторун үөлэһин тириинэн саба ууран баран хаарынан хайан хоноллор. Балаҕан арҕаа өттүгэр сарыы сабыылаах кыараҕас хаппахчы көстөр. Долгура толлубуттуу ныкыччы туттан үөмэн тиийэн сарыы быыс кэннигэр соҕотоҕун киирэн хаалла, тугу эрэ ботугуруур саҥата иһилиннэ, хаппахчыттан таҕыста, туох эрэ буруйу оҥорбуттуу туттар. Киирэр аан аттыгар күүтэн турар куомаҕа иммэнээт им Имнэнээт ботугураата, эйигин сөбүлээбэт, ыраахтан көрөргүн көҥүллээтэ, көрөн баран бараргар тиийэҕин. Титирэстээбит тарбаҕынан саһарыы быыһы арыйда, быыһы. Мас көхөҕө бүтэйдии тигиллибит туос ыйаммыт, түөрт муннуктара үрүҥ сиэллээхтэр. Туоска икки илиитин өрө ууммут киһиэхэ майгылыыр эмэгэт ойууламмыт, бүтэйдии тигиллибит туос дыыгынаан ылбахтаата киниэхэ туох эрэ хаайтара сылдьарын курдук мантан бар диирдии ойууламмыт эмэгэт илиитинэн сапсыйбахтыырга дылы гынна куома таһырдьаны былдьаста хараҕа иирдэҕэ дуу эбэтэр эбэтэр хаһан даҕаны ким даҕаны көрө илигин көрдө дуу ити түктүйэ таҥара туһунан долгураттан сиһилии ыйыталаспатаҕыттан хомойдо бэйи кэлин били лэппиэскэни хайдах оҥорору эмиэ кэлин билигин уолуйбута куттаммыта бэрт. Куома буруйдаах курдук туттан аманаат кыргыттар олорор балаҕаннарыгар киирдэ. Кыраһа сыҥаһа ороҥҥо умса түһэн сытар санна титирэстиир, ытыыр быһыылаах. Аттыгар дьүөгэлэрэ кэри-куру буолан олороохтууллар. Куома кыраһаны сэрэнэн санныттан таарыйда, кыыс кыратык дьигис гынна, тугу да хаҥарбата Куома киҥинэйдэ. Кыраһа, биһиэхэ кэлии дьонугар куһаҕан санаалаахтар иҥсэлээх ымсыы ньүдьү-балай киһийдээннэр бааллар, бэл таҥараҕыт Кинилэртэн кэлэйэр быһыылаах. Ол эрээри барыбыт оннук буолбатахпыт. Таҥара ону билэрэ буолуо. Мин эһиэхэ сахаларга туох да куһаҕаны баҕарбаппын. Эһиги тускутугар таҥараҕа үҥэбин. Ити баламат киһиттэн кыбыстабын, саатабын. Кыахтаах буоллаххына бырастыы гын. Кыраһа истибэтэх курдук сыппахтаат эргилиннэ, олоро түстэ, харахтара кытаран хаалбыттар, сирэйэ улаханнык ыалдьыбыт киһилии куп-кубархай куоманы ууламмыт хараҕынан одууласпахтаата. Куома эн үчүгэй киһигин. Эн эрэ тускар ити киһийдээни санаабар туппаппын. Өһөрбүтүм буоллар, хараҕа тымныыта көһөстүк килбэчийдэ. Куома сирэйэ сырдаата, кыраһа диэки махталлаахтык көрөн ылаат тахсан барда. Кыргыттар тугу эрэ санаан саҥата суох олорбохтоотулар. Тастан эрдэҕэс киирэн кэллэ олус долгуйбут, кини хаһан да ытааччыта суох, арай алаатыҥы харахтара дьикти баҕайытык дьиримнэһээччилэр. Хайа эрдэҕэс туох буоллуҥ, атаҕастаата дуо? Эрдэҕэс тугу да саҥарбата, уһуутаан ылбахтаат сыҥаһа ороҥҥо сытта, улаҕаа диэки хайыста. Бүгүн кыргыттар истэриттэн тыллара тахсыбата, эрдэ сыттылар, түүн ортото ааһыыта таһырдьа ыттарын улуйар саҥата иһилиннэ, кыраһа сүрэххэ ыттарбыттыы оронугар олоро түстэ, эрдэҕэс онно кураанах. Түүн кытаанахтык утуйар идэлээх этэ, ханна бардаҕай? Дьүөгэлэрэ Аамыкай уонна Налыккай кытаанахтык утуйа сыталлар. Өйдөөх ыт куһаҕаны биллэҕэ биллэҕинэ улуйар, тахсан көрүөххэ. Кыраһа дьүөгэлэрин уһугуннарымаары үөмэн таҕыста, хара ыта киниэхэ утары сүүрэн кэллэ, тойтойбут тирии сыалайатын такымыттан ытыран ампаар диэки суста. Атамаан дьиэтин аттыгар ол-бу малларын уурар ампаардара баар. Хомуйбут түүлээхтэрин онно арыы мастарга салгылаталлар, аргы мастарга салгылаталлар, хас да буочукалар кэккэлэһэн тураллар, суон киһи быар куустан дьиппиэрэн турарын санаталлар. Ол буочукаларга буорах уонна уоттаах уу бааллар үһү. Улаханнык бултуйан өлгөм түүлээҕи хомуйан кэллэхтэринэ, уоттаах ууну атамаан бэйэтэ түҥэтэр, дьэ улахан күндү утахтара. Кыраһа тоҕо эрэ этэ салаһа-салаһа ытын батыһан ампаар кэннин диэки барда. Оо, сүрүөн! Эрдэҕэ сирэйдээх ампаар муннугар көхөҕө сон курдук ыйанан тураахтыыр, хатыс быанан. Биллэр-биллибэттик биэтэҥниир, тылын төбөтүн бултаппыт. Иэдээммиин, кыраһа уолуйан хаалан сарылаата. Кини саҥатын истэн дьүөгэлэрэ атах сыынньаҕын сырсан кэллилэр. Алдьархайы көрөөт сарылаа да сарылаа буоллулар. Утуйар бараахтарыттан хас да хаһаах баркынан эрэ бадыаҥкалаһан кэллилэр, төбөлөрүн илгистээт, сапсыйан кэбиһээт дьааһыйа-дьааһыйа утуйа бардылар. Куома эрдэҕэ синньигэс өһүргэстээтэ, таҥараҕа кириэстэннэ уйадыйан кэһиэхтээхтик ботугураата. О Боже, прости наши великие грехи. Атамаан таһырдьа быкпата даҕаны, бука бэҕэһээ улаханнык холуочуйан кытаанахтык утуйдаҕа. Куома чуурканы салҕанан эрдэҕэ сэрэйдээҕи быатыттан араарда, оҕо курдук көтөҕөн илдьэн сэрэнэн күөх кырыска сытыарда. Дьүөгэлэрэ балаҕаннарын иннигэр сыта түһээхтээтин. Дьүөгэлэрэ балаҕаннарын иннигэр сыта түһээхтээтин. Кураанах тэлиэгэттэн бириһиэн аҕалан бүрүйдэ. Кыргыттар диэки аһаммыттыы көрүтэлээтэ. Куома сарсыарда эрдэ атамааны ыҥыран аҕалла. Атамаан орто уҥуохтаах уһун субурхай муруннаах, хаҥас иэдэһигэр чаччыгыныар сымыытын саҕа урдаах хара бараан киһи, дьэбин уоһан саҥата суох турбахтаата, бириһиэни арыйа тардан эрдэҕиһэ кыҥастаста. Хойуу хааһын сабырытта, халыҥ күөх уоһун хаанньаҥнатта. Неблагодарная антихристка, немедленно кистии охсуҥ, инородецтар тугу да билиэ суохтаахтар, понятно? Түүлээх суон сөмүйэтин чочотон көрдөрөөт киэҥник хардыылаан балаҕанын диэки харбыаласта. Уута хана илик буоллаҕа, куома баһын быһа илгиһиннэ. Кириэс охсунаат эрдэҕэс өлүгүн кууһан ылан чэпчэкитик тэлиэгэҕэ уурда уонна баабый илиилэринэн икки олгуобай буйаттан тутаат тиэргэн таһын диэки соспутунан барда. Өттөнөн баран мэччийэ сылдьар икки ат хантас гынаат кинини дьиктиргии одууластылар. Киһи тэлиэгэни соһон иһэрин аан маҥнай көрөн соһуйдахтара. Сайыҥҥы күн хайа сахха кытара быган эрэрэ, бэс чагда арҕаһа кыһыл саһыл кылааннаах уорҕатын курдук, Сайсары күөлүгэр балыктар чоломнууллар. Киһи ытыһынааҕар улахан кып-кыһыл эмис соболоох, саас уонна күһүн кини ыраас уутугар айан кубалара хонон-өрөөн, суунан-тараанан ааһаллар. Кылбаарытта кырдалыгар арыт кыталыктар түһэн үҥкүүлүүллэр, айыы дьонугар ананан айыллыбыт айыы сирэ. Манна остуруок тутуллуоҕуттан ыла кубалар, кыталыктар көстүбэт буоллулар. Бай, Чугас киһи өтөлүннэ, били куома атаһа долгура саадьаҕай оҕуһун туора миинэн, сыарҕатын состорон ханна эрэ сайгытан иһэр, куоманы ситэн ылла саҥа аллайда: «Куома, бу тэлиэгэни тоҕо хостуҥ, эчи көлүүр ата буоллаҥый?» Куома тугу да хоруйдаабата, буруйдаах киһини умса көрдө: «Долгура миигин баһаалыста уорбалыы санаама, мин туох да буруйум суох» Туох иэдээнэ буолбутун кылгастык кэпсээтэ. Кинини киһилии харайыахпын баҕарабын. Долгура оҕуһуттан түһэн, бириһиэни арыйан көрдө курус гынна. Оо, муҥнааҕыы! Куома, бу саха кыыһын мин бэйэм сахалыы харайдахпына табыллыыһы. Ыт-кус курдук буорга көбөн кэбиһэр сатаммат. Туймаада эбэ иччитэ сөбүлүө суоҕа. Сахалар араҥастыыр идэлээхпит. Күн оҕото күнү көрө сыттын. Иккиэн көмөлөөн бокуонньугу оҕус сыарҕатыгар сытыардылар, Куома сөһүргэстээт бокуонньукка сүгүрүйдэ: «Саха кыысчаана, бу дойдуттан эн олус кэлэйэн бардаҕыҥ. Кэлии дьону барыбыт кырыктаах, ымсыы буолбатахпыт. Барыбытыгар өстүйүмэ, мин эн тускар, эн эрэйдээх-муҥнаах кыра норуотун туһугар таҥараҕа үҥүөм» Атамаан үс хонукка таһырдьа быкпата. Арыт дьиэтигэр соҕотоҕун арыгылыыр идэлээх, ол кэмҥэ кинини сүпсүйэр сатаммат. Бардьыгынаан баламаттык үөҕүөн, охсуон да сөп. Ону билэр буоланнар хаһаахтар дорҕоонноохтук саҥарсыбаттар, алларастаабаттар, сэрэммит, куттаммыт курдук сүөдэҥнэһэллэр. Күнүскү куйаас сөҕүрүйэн эрдэҕинэ элэмэс аттаах киһи остуруокка кэллэ. Кини Хаҥалас ааттааҕа Тыгын Тойон киһитэ эбит. Нууччалар улахан тойоннорун Тыгын ыһыахха ыҥырбыт, Ол улуу тунах ыһыаҕын Тыгын быйыл куллааттыы куллаттыы куллатыы үрэх төрдүгэр ыһар үһү. Ааттаах киһи ыҥырбытыттан атамаан иһигэр үөрэ санаата тута сөбүлэстэ, саатар эрэ. Дьэгдьийэ таарыйа сахалар ыһыахтарын көрүө, таарыйа истиҥ сыһыанын Саҕалаатаҕына хаҥаластар Исаактарын сүгүн төлүүр буолуохтара. Чаҕылхай ыраас сарсыарда куллатыы үрэх төрдүгэр сэттэ аттаах ыал дьэдьээт субурутан киирдилэр. Үрдүк мындаалаах ытык хайа дьогдьойор саалыттан биир киһи сүүрэн маахтаан түһэн иһэр. Сарыы сонноох ол эрэ ол эр бэрдэ ыалдьыттар иннилэригэр дьорос гына түстэ эйэҕэстик сүгүрүҥнээтэ. Нөрүөн нөргүй, Тыгын Дархан ылгын уола таас уллуҥах диэммин. Ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр аҕам махтанар, эһигини күүтэн олорор, абаҕам уһун ойуун сотору ыһыаҕы аһыа. Таас уллуҥаҕа батыһан ыалдьыттар эрийэн ситии быалаах чэчир тулалыы анньыллыбыт түһүлгэтигэр тиийдилэр, кулгаахтаах сэттэ сэргэҕэ аттарын баайдылар. Акыллыбыт үрдүк оҕонньор үрүҥ дэйбииринэн сапсына-сапсына утары хааман кэллэ. Ыалдьыттар сэттиэ буолан кэлбиттэрин кини бэлиэтии көрдө. Ити үчүгэй билгэ, сэттэ диэн ытык ахсаан. Аарыма кырдьаҕас уҥа төбөтүгэр сөһүргэс тобугар сөһүргэстээтэ, хаҥас иэдэһигэр ытыһын сыһыаран ытык-мааны ыалдьыттары эҕэрдэлээтэ. Нөрүөн нөргүй, Тыгын Дархан сотору ураһатыттан тахсыа, мин кини убайабын, арыылаах кымыһынан утаххытын ханнарыҥ. Аар кырдьаҕас өрө сүгүллэн тураат дэйбииринэн сапсыйда, үрдүк томторго багдаллар туос ураһа иннигэр кэккэлэһэн турбут сэттэ кыыс оҕо сэгэйэ хааман кэллилэр, ыалдьыттарга сүгүрүйээт толору кымыстаах сэттэ чорону биир-биир туттардылар. Утатан кэлбит ыалдьыттар ону иҥсэлээхтик киллиргэттилэр, кырдьаҕас ону эмиэ бэлиэтии көрдө. Эр бэртэр эбиттэр. Маннык дьону кытта иллээх-эйэлээх буолар ордук буолсу. Тыгын Дархан улахан уола Чаллаайы Моҕол ураһаттан дьэ сиэтэн таһаарда. Тыгын Тойон чахчы тойон киэптээх, кэтит сарыннаах, дьиппиэр сирэйдээх, толору эттээх-сииннээх, харахтара сытыы уоттаахтар, эһэ хараҕар майгылыыллар. Ыалдьыттарын гутардыы кэриччи көрдө, атамааҥҥа утары хааман кэлэн илии тутуста. Улахан тойон күндү ыалдьытым буол, атаҕыҥ соболоҥор кыра бэлэхпин ыларгар көрдөһөбүн. Инньэ диэт уолун Чаллаайы диэки хайыста. Чаллаайы аҕатыгар майгылыыр модьу киппэ киһи, туос ураһаҕа киирэн батыйатын уһугар иилэн тоҕус кыһыл, тоҕус хара саһылы кытта тоҕус хара саарбаны намылытан таһаарда уонна нөрүөн нөргүйээт атамаан иннигэр уурда. Атамаан салҕалас буола үөрдэ, бытыгын имэриммэхтээтэ. «Вот это хорошо, спасибо!» Эдэр хаһаак ньымса баҕайытык түүлээхтэри харайа оҕуста, Тыгын Дархан уһун ойуун диэки хайыста. «Убаай, түһүлгэни төгүрүтэ сылдьан ыалдьыттарга ыһыах тэрилин көрдөр, аман өскүн амалый». Уһун ойуун атамааны илиититтэн ылан түһүлгэни күнү батыһа төгүрүччү хаамтарда, сөҥ дьааһыннык быһааран кэпсээтэ. Бу мааны ыалдьыттарга аналлаах улахан тойон түһүлгэ, кини ортотугар үс томторҕолоох тойон сэргэ, тулатыгар кэрэ биэттэн кэскиллээх, кэрдиисиилээх кэриэн ымыйалар, чуолур чуоҕур биэттэн тускуллаах чороон айахтар, хатыр биэттэн алгыстаах хардаҕа сиилээх айыы далбар иһиттэр, баараҕай биэттэн баһылыктаах матааччах иһиттэр. Ити үс харахтаах айыы чөккөй, хамыйах сиэл баайыылаах айыы дэлбиргэтин үрдүгэр сиэри-туому күүтэн олорор. Тыгын Дархан кэтит ытыһын охсунаатын кылыгырас симэхтээх кыргыттар сырсан кэлэн түһүлгэ тула аас тэллэхтэри тэлгээтилэр, Тыгын ыалдьыттарын онно олороллоругар көрдөстө, бэйэтэ атамааны кытта эһэ тириитэ олбохторго сэргэстэһэ олордулар. Ыалдьыттар иннилэригэр үтэһэлээх үөрүллүбүт эти, үөрүллүбүт собону хороччу анньыталаатылар, ыһыах дьоно түһүлгэни төгүрүччү чуоҕустулар. Уһун ойуун килбиэннээх киис бэргэһэтин туорайдыы уурунан, саҕахтаах саһыл саҕынньаҕы ньэлбэгэйдии кэтэн, толбонноох үүс тыһа үтүлүгүн тоҥонохтонон түһүлгэ ортотугар аа-дьуо киирдэ, үс харахтаах эбир хамыйаҕынан сири иһити сири иһиттэн кымыһы баста. Үөһэ халлаан диэки үс төгүл ыһан унаарытта, мөлтүү илик куолаһынан туойан алҕаан кулуһутан дьалыһытан барда. Уруйум-айхалым, унаар күөҕүм, уйгу быйаҥым, тойон чороон курдук тоҕуоруспут толомон айыы дьонугар толору дьолу тосхойо тута турааччылар, кэриэн айах курдук кэккэлэспит кэрэ-бэлиэ дьоммутугар кэскиллээх алгыһы тэрийэн биэрээччилэр, уруйдаах орто дойду уйгулаах олоҕун олохтообуттар, сүр көп ааккытын ааттыыр сүгүрүйэр үнэр күммүт үүннэ. Уһун ойуун үс төгүл сүгүрүҥнээтэ, халлаан түөрт саҕаҕын диэки хайыһа-хайыһа салгыы ыллаан ыҥсалыйда. Саха төрүүр ыччатын саламталаах саргыта диэн саҥарар күммүт буолла, туҥуй ыччат толору дьоллоох тускутун туһугар туойар күммүт туругурда. Уһун ойуун халлаан диэки хантайда. Алта хаттыгастаах аралы халлаан олохтоох аҕаттан төрөөбөтөх айыллыбыта биллибэтэх абыраллаах үрүҥ аар тойон Аспыт үрдүн амсай, уһун ойуун сиэллээх эбир хамыйаҕынан кымыһын өрө ыһан унаарытта. Маталдьыйбат биэс хаттыгастаах маҥхара халлаан олохтоох, түүрүллүбэт түөрт хаттыгастаах түмэн халлаан дурдалаах, үрэллибэт үс хаттыгастаах үрүмэлээх халлаан үктэллээх, сүдү дьаалы айыылар сүгүллэн көтөн кэлэҥҥит үрүҥ тунахпыт маанытын сымсайыҥ, үөрүҥ, көтүҥ, өрөйүҥ-чөрөйүҥ. Уһун ойуун кымыһы харса суох тула ыһыахтаата дьигиһийбэхтээтэ. Кэнэҕэски үөһэ кэскиллээх, хойукку үөһэ төлкөлөөх буолуох буоллаҕына ичигэс тыыҥҥытын чугаһатан итии самыырынан ибиириҥ даа. Уһун ойуун эбир хамыйаҕын халлаан диэки тоһуйда, илин диэкиттэн үрүҥ тэллэх саҕа былыт өрүкүйэ устан кэлээт сылаас самыырынан ибирдэ. Ыһыах дьоно бары үөрэ түстүлэр. «Уруй, уруй!» диэн үөгүлэстилэр. Уһун ойуун бэйэтэ эмиэ эгдис. гына түстэ, ордук умсулҕаннаахтык кутуран дьалыһытта. Үс саха баһылыга үөмэн тиийбэт үрдүк ааттаах тойон Тыгын Улуу Дархан толору дьоллоох буолуох буоллаҕына түһүлгэбит ортотугар түөрэхпит олоро түс. Уһун ойуун эбир хамыйаҕын өрө бырахта, түөрэх күөрэс гынаат умса түстэ. Чаллаайы уонна таас уллуҥах сүүрэн кэлэн абаҕаларын икки акымалыттан ылан туруордулар. Аар кырдьаҕас тобуктаан олорон сүгүрүйэ-сүгүрүйэ энэлийдэ. Туомун толору туойбатах буоллахпына, сиэнин ситэриэппэтэх буоллахпына, улуу айыыларым уордайымаҥ даа, хотун айыыларым хоргутумаҥ даа. Тыгын Тойон дьэбин уоһан олорбохтоото мыраан үрдүттэн кэҕэ кэдирги дайбаан көтөн кэллэ уонна түһүлгэ сэргэтин үрдүгэр олордо. Тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу чуордук чоргуйбахтаата уонна көтөн хаалла. Дьон онтон сөҕөн-махтайан сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, Тыгын сэргэхсийдэ, көхсүн этиппэхтээтэ. Тойон убайым, эн киһи кэс көрдөһүүгүн улуу айыылар ылыннылар быһыылаах, ити кэҕэ көтөрүнэн илдьи тыыттахтара. Оттон мин тус бэйэм эн киһи амарах алгыскын үрдүк санныбар сүкпүт кэтит түөспэр көтөхпүт курдук санаан олоробун. Уһун ойуун Тыгыҥҥа сүгүрүйдэ. Оннук эрэ буоллун. Дом, дом, дом. Ыһыах дьоно бары уоскуйбут курдук буоллулар. Кинилэр санааларын толорору Тыгын Тойон олбоҕуттан дьэ турда. Күндү ыалдьыттарым өрүллүбэт күөһү сиэбэ өрүллүбүт күөһү сиэбэккэ тоҕо ыһар ыар аньыы, онон саҕалаабыт, көрбүт салҕаныах тустаах. Миэхэ түөрт атахтаахха иннин биэрэ илик, кыыл оҕото үтүө сүүрүк соноҕос үөскээтэ. Кинини кытта күрэхтэһиэн икки атахтаах баар дуо? Ким даҕаны саҥарбата. Түөрт атахтаах түргэнин кытта икки атахтаах быһыйа даҕаны аат былдьаһар кыаҕа суох буоллаҕа. Мин баарбын. Дьон бары суугунаһа түстүлэр. Ким итинник баламаттык саҥа аллайбытын көрө охсоору олоотостулар. Түһүлгэ ортотугар уолан киһи хорсуннук дьоролдьуйан киирдэ, таас уллуҥах. Уоллара кырдьык даҕаны кус быһый буолуох чинчилээх эбит, субуллаҕас уһун сотолоох, биэкэллибит бииллээх, мөтүллүбүт түөстээх. Тыгын Тойон ылгын уолун тургута одууласпахтаата ымах гынна. Чэ, били сүөһүнү ол тумулга туруоруҥ. Нохоо, таас уллуҥах, мин ааппын түһэн биэрдэххинэ, чэ, холонон көр даҕаны. Ол унааран көстөр арыы хатыны эргийэн кэлиэххит. Таас уллуҥах хараҕа уоттанаат сүүрүк сылгыны кытта кэккэлэһэ турунан кэбистэ дьон үөмэхтэһии бөҕө буоллулар икки санныгар холорук имнээх орохтоох систээх көҕөччөр соноҕос айыы сылгытыгар буолбатах ханнык эрэ хаҥыл кыылга майгылыыр кыыл оҕото диэн мээнэҕэ ааттаабатахтар быһыылаах Тэһийбэккэ-тулуйбакка илин атахтарынан хардарыта туору буору табыйбахтыыр, барылаччы тыбыыра-тыбыыра дьэргэлдьийэр өрүтэ турбахтыыр. Сүүрдээччи уолчаан сарыы көнтөһөн чиккэччи тардан уоскута сатыыр. Таас уллуҥах курданарыгар диэри сыгынньахтаммыт тураҕас сырыы сыайалаах эрэ. Эрийэ хаппыт иҥиир буолан Иҥиир уолан эбит, Тыгын Тойон маҥан дэйбииринэн сапсыйаатын кытта 42 атахтаах чулуулара иннилэрин диэки түһүнэн кэбистилэр. Соноҕос ат түөрт туйаҕа өрүтэ күөрэҥнээн сиэлэ кутуруга сыыйыллар таас уллуҥах такымын иҥиирин тыаһа лачыгыраан ылбахтаата ыстаннаҕын аайы тобуга сэҥэйэтигэр тиийбэхтиир. Ыраахтан көрдөххө хотой уонна мохсоҕол сэргэстэһэ көтөн иһэллэрин санатар. Балачча тэбис-тэҥҥэ анньыһан истилэр. Соноҕос Уруттуох курдук буолан эрдэҕинэ уолан киһи сотото ордук түргэнник кылбараҥнаата, сүүрүк соноҕоһо улам-улам кэмигэр кэннигэр хаалларан барда. Арыы хатыҥы эргийэ түһэн биэрэккэ кэлиилэригэр таас уллуҥах соноҕоһо өтүү уһугунан куотан кэллэ. Уруй, уруй! Үөрүүлээх хаһыы өрө ньиргийдэ, уолу тула дьон бөҕө үмүөрүстүлэр, кууһан ылаат өрүтэ мээчиктээтилэр. Тыгын Тойон хараҕыттан уу-хаар баста, дьону быыһынан уолугар тиийдэ ыыта кууспахтаата. Эргиллэн нуучча тойонун диэки киэн туттардыы көрүтэлээтэ, тугу эрэ этээри гынан баран саҥарбата. Уолум дьолун быһа этэн кэбиһиэм диэн тутуннаҕа. Кыыл оҕото төбөтүн умса туттан туран дириҥник санаарҕаан турда. Эрэлийбит харахтарыттан бөдөҥ таммахтар иэдэһин устун таҥнары субурустулар. Кыайтарбыт быһыытыттан айыы сылгыта ытыыр буоллаҕа. Баай, тойон көтөр. Ким эрэ саҥаллайда. Бары халлаан диэки хантайдылар, түһүлгэлэрин үрдүнэн сүүнэ улахан хара дьаҕыл халаатаан эрэр. Эмискэ тыас дэлби барда. Дьахталлар оҕолор соһуйан сарыластылар, атамаан күлэн баахтыйа-баахтыйа үрэр саатын өрүтэ ууммахтаата. Саатын уоһуттан күөх бургучуҥнуур, тойон көтөр туох да буолбата, иҥнэс гынаат кэлэйбит курдук сапсыммахтаата, мыраан улаҕатын диэки көтөр турда. Тыгын Дархан дьэбин уоһуйда, тугу да саҥарбакка мөҕөн, моҕол ураһатыгар киирэн хаалла, бугул курдук лаглайбыт суон эмээхсин эмискэ өттүгүн таһына-таһына мэнэрийэ өрүтэ үллэҥнээтэ, аас баттаҕа сахсаҥнаата. Өҕүр-өҕүр лас, өҕүр-өҕүр лас-лас, ытык дьоннор ыалдьыттыы кэллилэр диэн хайылыктаах хаҥкыйбытым, бүлгүннээх бүлгүйбүтүм, сүһүөхтээх сүгүрүйбүтүм, онтум баара очурдаах аартык оһоллоохтору уолдьаспыттар, аргыардаах аартык адьырҕалара адаарыспыттар, түрбүөннээх аартык төбөлөрө түбэлээбиттэр буолбаат. Уһуойаҕын, аалыҥкайым, оо, сорбун ньиэ. Суон эмээхсин кыламмахтаат ити иттэннэри тиэрэ баран түстэ, ыһыах дьоно уолуйан хааллылар. Кыраһа биир ыраас күн тэһийбэккэ остуруок таһыгар тахсан бэйдиэ сирэйин хоту барда. Уһун ньолбуһах күөлгэ тиийэн кэллэ. Күөл аттыгар самнайбыт саха балаҕана көстөр. Бэйи бачча кэлбиччэ киирэн тахсыахха. Талах олоппоско бүдүгүрэ кырдьыбыт эмээхсин утуктаан тоҥхоҥнуу олорор. Атах тыаһын истээт хонос гына гынна, охтоору гыммыт мастыы кыыкынаата. Бөөлүүн түһээн көрбүт оҕом дьэ кэллэ. Тыый миигин күүппүтүҥ дуо? Тукаам, мин биттэммитим хас да хонно, мин биттээх билгэлээх эмээхсиммин, мээнэҕэ маҥан ойуун эдьиийэ буолбатах буоллаҕым. Иэхэйбиин, эдьиийбэр тиийэн кэлбит буолбаппыан. Кэл, төбөбүттэн сыллаан ыл, мин эмиэ сыллаан ылыам. Кыраһа сүүрэн тиийэн кырдьаҕас эдьиийин маҥан баттахтаах төбөтүттэн сыллаан сыып гыннарда. Эмээхсин чарчаласпыт тириилээх уҥуох илиитинэн кыраһаны кууспахтаата, дьулайын көхсүн хараҕын бигэтэлээтэ. Хороҕом улуу удаҕан буолсу, маҥан ойуун ылгым кыыһа аҕатын туйаҕын хатарыыһы. Мин, мин туох да идэм суох ээ, сотору эйигин көрдөөн булуохтара. Ол кимнээх? Ону бэйэҥ илэ көрөн билиэҥ, нохоо, долгура, балтыгын күндүлэ Долгура саас ортолоох киһи мичээрдээн, мытырыйа-мытырыйа туой чохоолго сөрүүн сүөгэйи аҕалан биэрдэ. Оо, сүөгэй барахсан үтүө да ас эбит, сүрэҕи ортотунан сайан киирэр. Эмээхсин килэрийбит тайаҕар сүүһүн өйөөн олорон былыргы төрүттэрин түөстэ. Биһиги аймах омоҕой баайтан төрүттээхпит, тоҕус сүһүөххэ диэри өйдүүбүн, Аан маҥнай Өксөкү, Өксөкү кэнниттэн Мэйэрэм, Мэйэрэм кэнниттэн Хорохой, Хорохой кэнниттэн Аргын, Аргын кэнниттэн Айаал, Айаал кэнниттэн Дьүлсүгүн, Дьүлсүгүн кэнниттэн Түөртүгү, Түөртүгү уола Хайарантай Омоҕой төрөөбүт. Омоҕой улахан кыыһа Аан Чаҥыйы быралыйан кэлбит Эллэй ойох ылбыт. Ол Аан Чыҥый үһүс сүһүөх сиэнэ Кыраһа эн буолаҕын. Оттон бу Долгура Аан Чыҥый үһүс уолун үһүс сүһүөх сиэнэ. Эмээхсин өйдүү сылдьара ырааҕыын, Кыраһа аймахтарыгар хоно хаалла. Бастыҥ көҕүл олоххо маҥан биэ тириитин тэлгээн биэрдилэр. Түүн үөһэ буолуута түктүйэ таҥара ыйанан турар хаппахчытын иһэ сыыйа көҕөрө сырдаата, толору ый сыдьаайарын санатта. Хаппахчы чараас сарыы быыһа биллэр-биллибэттик илибирээтэ, оргууй аһыллаатын эдэркээн хотун дьахтар тахсан кэллэ. Толору эттээх-сииннээх, саҥардыы сиппит кыыс оҕо кэрэтэ, саарба бүүрүктээх муос тимэхтээх түнэ сонноох, үрүҥ көмүс туһахталаах, муостаах бэдэр бэргэһэтин сэгэччи кэппит, түөрт илии кэтиттээх уһун быалаах, көмүс симэхтээх сарыы этэрбэһигэр кыырпах да саҕа кир-буор сыстыбатах, кымырдаҕас тордуйа, тыҥырах оһуордаах үрүҥ көмүс өттүгүн симэҕэ тыаһа суох эйэҥэлиир, бэйэтэ эмиэ төрүт тыаһаабакка долгуйа устар. Кыраһа иннигэр кэлэн тохтоото. Тоҕо эрэ моонньун имэринэн ылла, сыыйыллаҕас хара хаан тэрбэҥнэттэ, курустук мичээрдээн чараас уоһун сэгэттэ. Эйиигин өр да күүппүтүм. Тыый, эн миигин хантан билэҕин? Эн миигин билбэккин, оттон мин эйигин бэркэ билэбин. Миигиттэн куттаныма. Бэйэм хаан урууларбар куһаҕаны оҥорооччум суох. Тыый, саҥатын дуораана иһиллибэт эрээри барыта өйдөнөр, кыраһа тугу эрэ этээри айаҕын атта тыла таҥалайыгар хам сыстан хаалбыт курдук, баттатаары ыҥыргаата, хотун дьахтар үрүҥ күдэрик курдук күөгэлдьийбэхтээтэ сөп-сөрүүнүнэн кыраһа түөһүн даҕайда. Баттатыма, билигин уоскуйуоҥ. Кыраһа чахчы уоскуйан хаалла, холкутугар түстэ. Толуу кыыс дьахтар кини аттыгар ороҥҥо чэпчэки баҕайытык олордо, тобугар диэри сыыйыллан түспүт суһуоҕун наҕыллык көннөрөн биэрдэ. Мин Омоҕой баай тапталлаах ылгын кыыһабын. Ньыкаа харахсын, истэр этим. Аҕам эн тускунан кэпсиирэ. Ол үһүйээн кырдьыктаах. Эн олоҕуҥ туһунан кэпсээбэккин ээ. Кэлин, мин кылгас эрээри сырдык олоҕу олорон ааспытым. Ол олохпор иккиһин төннө түһүөхпүн олус баҕарабын. Ол олоххор хайдах төннөөрү гынаахтыыгын? Эн көмөҕүнэн. Ама дуу, мин көрдөһүүбүн эн ылыннаххына, мин иккиһин киһи буолан урукку олохпунан илэ олоро түһүөм этэ. Ол ол хайдах? Эн миигин болҕойон иһит. Мин Куһаҕан өлүүнэн өлбүтүм. Бэйэбэр тиийиммит аньыыбар куппун-сүрбүн үөһээ дойдуга ылбатахтара. Кутум-сүрүм сир, халлаан икки ардынан сордоно сылдьыбыта. Ийэлээх аҕам эрэйдээхтэр аһыы бөҕөнү аһыйбыттара уонна хамырҕаннаах хомурҕан диэн кырдьаҕас ойуунунан куппун-сүрбүн туттаран ылан, алгыс алҕатан ити туос түктүйэҕэ хаайтарбыттара, үҥэр таҥара оҥостубуттара. Эн ити түктүйү түктүйэ таҥараны арыйдаргын оо, күн хайа сахха тахсан эрэр. Маҥнайгы сардаҥата мин иэдэспин имэрийдэ. Чэ, мин туос уйабар киирдим, кэлин кэпсэтиэхпит. Хотун дьахтар чэпчэки баҕайытык ойон тураат, хаппахчыга киирэн хаалла. Кыраһа өр баҕайы утуйбакка сытта уонна тыаһа суох сыбдыйан тахсан дьүөгэ кыргыттарыгар барда. Атамаан чуоҕур атын миинэн бастатан иһэн маатыралаан бардьыгынаата, ньүдьү-балай сахалар туохтан өһүргэннилэр, улуу омук улахан тойоно күн курдук көстөн ааспытыттан бэйэлэрин муҥутуур дьоллооҕунан ааҕыныахтарын билиминэ атаарбатылар даҕаны, кинилэр санааларын туох таппата, туох сыыһа таҕыста? Ерунда, ол-бу буолбатыннар. Билиҥҥитэ тыыннаах хаалары хаптаҥныыллар сүгүрүҥнүүллэр, слава богу. Тиистэрин тыҥырахтарын көрдөрүөх курдук буоллахтарына, Күн судаар илиитэ уһун, сутуруга кытаанах, кымньыы, аргы мас, сибиниэс буулдьа мэлдьи бэлэмнэр, ону биир да мүнүүтэҕэ умнуо суохтаахтар. Айан аартыгар киирбиттэрин кэннэ сыбыдах аттаах уолчаан туос бөтөрөҥүнэн кинилэри ситтэ. Сирэйэ-хараҕа турбутуттан сылыктаатахха улахан сорукка кинилэри ситтэҕэ. Атамаан диэки толлубакка сытыытык көрүтэлээтэ. «Улахан тойон, биһиги аҕа баһылыкпыт Тыгын Дархан эйиэхэ илдьиттиир. Эн улахан аньыыны оҥордуҥ. Биһиги ытык көтөрбүтүгэр, ытык таҥарабытыгар илиигин көтөҕө сырыттыҥ, аньыыгын хараҕын баран ыраастанар үһүгүн. Туймаада эбэ хотун киинигэр аймахтарыгар саһан олорор түктүйэ таҥараҕа үҥэн баран буруйгун-сэмэҕин умнарыгар көрдөһөр үһүгүн. Мин илдьити тиэртим, эн иһиттиҥ, бүттүм. Уолчаан атын төттөрү эргилиннэрээт, туос бөтөрөҥүнэн тэбиннэрэ турда. Атамаан үллэ кытарда, хара мэҥин түүтүн тардыалаата, ити кини улаханнык кыыһырбытын бэлиэтэ. «Что за чушь? Как он смеет?» Куома тойонун уорун уҕарытаары атынан ойоҕолотон иһэн холкутук быһаара сатаата. «Атамаан, кинилэри өйдүү сатаа, биһиги улахан сыыһаны оҥордубут, хаҥаластар хотой көтөр таҥаралаахтарын умнубуппут. Таҥараларыгар илиигин көтөхпүтүн иһин өһүргэммэккэ хайыахтара, хата төннөн бырастыы гыналларыгар көрдөһүөҕүҥ. Атамаан сиргэ иһиллээтэ: «Чепуха! Мин кинилэр таҥараларыгар силлиибин, чума его возьми!» Ити алҕас саҥараҕын таҥара аата таҥара. Ерунда! Дикардарга таҥара суох. Кинилэргэ мас эмэгэттэрэ эрэ бааллар. Олору умнуох тустаахтар, биир эрэ таҥараҕа үҥүөхтээхтэр. Биһиги таҥарабытыгар. Понятно? Ол улахан алҕас буолуо, итэҕэл улуу дьыала, ону ытыктаабат буоллахха аймалҕан айдаан тахсыа. Чепуха! Язычниктар окко-маска кыылга-көтөргө үҥэллэр. Ол итэҕэл үһү дуо? Акаары оҕо оонньуута. Улуу итэҕэл биһиэхэ, улуу эрэ омукка баар. Ол улуу религияны бары инородецтар ылына охсуох тустаахтар. Оччоҕо эрэ кинилэр биһиэхэ түргэнник бас бэриниэхтэрэ. Бэйэлэрэ итэҕэллээхтэрин тухары бэйэлэрин сирдэригэр хаһаайын курдук сананыахтара. Ол кутталлаах. Понятно? Атамааны кытта мөккүһэр туһата суоҕун көрөн Куома ах барда. Саҥата суох айаннаатылар. Сайыҥҥы күн саҕахха быган эрдэҕинэ Туймаада сыһыыта эҥэлдьийдэ. Сыыр анныгар түһээт бэс чагданы кыйан сиэллэрдилэр, айаннара сотору түмүктэниэн билэн аттара сыыдамсыйдылар. Сайсары күөлэ ыраах көҕөрөн көһүннэ. Бай, бөлкөй бэс Ойуур быыһыгар туох эрэ барыйан турар араҥас, саҥа туруоруллубут араҥас, соторутааҕыта суоруллубут түөрт дүлүҥ атахха сытыарыллыбыт дүлүҥ хоруоп. Безобразие! Язычниктар бокуонньуктарын араҥастыылларын мин кытаанахтык боппутум. Кто посмел ослушаться? Ну, погодите! Атамаан көлөһүн аллыбыт атын дьөлө тиҥилэхтээтэ остуруок диэки дьалкыһытан сиэллэрдэ. Ити Кини кэнниттэн хаһаактар суор оҕолорун курдук суксустулар. Күнүс эбиэт кэнниттэн атамаан икки эдэр хаһаак ыҥыттарда чочумча буолаат ол эрэттэр тэлиэгэлээх атынан бэс чагда диэки талыгыраттылар, киэһэлик таҥастара буор буолан төнүннүлэр. Атамаан кинилэри балаҕаныгар ыҥыран биирдии курууска арыгынан күндүлээтэ. Уолаттар олус көнньүөрэн бараахтарыгар киирдилэр, лаппа холуочуктар атастарыгар киһиргээтилэр. Биһиги атамаан оһуобай сордоҕун толордубут, билигин кини уҥа илиилэ билигин кини уҥа илиилэр эбит. Сайыҥҥы күн тахсыан аҕай иннинэ им сүттэ, үөлгү-дьүөлгү, остуруок дьоно кытаанахтык утуйдулар, муннуларын тыаһа араастаан хаһыҥырыыр, сыһыыга адаҕаланан баран аһыы сылдьар аттар куһаҕаны биттэммиттии хаһыҥырыы хаһыҥыраан ылбахтыыллар, кулгаахтарын чөрбөҥнөтөллөр. Бу улуу сыһыыга сороҕор оҕолоох эһэ киирээччи дьабаралаан сиэччи. Ону биллэхтэрэ дуу, атамаан уута кэлбэккэ балаҕанын үрдүн өрө мыҥыы сытта, халҕанын кэннигэр ким эрэ баарга дылы. Ол эрээри остуруок хороҕор башняларын үрдүгэр харабыл хаһаахтар кыраҕытык кэтииллэр, кими да манна аһарбатахтара биллэр. Инородецтар соһуччу саба түһэр кыахтара суох, киҥир-хаҥыр саҥарсар буоллулар, ясаактарын күһэйии күүһүнэн төлүүллэр, араастаан куотуна сатыыллар. Эрэлэ суохтар. Даа, күн судаар сулууспата ыарахан, мэлдьи сымыйалыыгын, албынныыгын, арыт уорарга-талыырга тиийэҕин, дьон тыыныгар тураҕын, ол барыта иэстэбиллээҕэ сэрэйиллэр. Ерунда, таҥара көмөлөһүө, атамаан улаҕаа диэки хайыста, проклятие, ким эрэ кини көхсүн хараҕын дьөлө одуулуур, үөхсэн ылаат төттөрү эргилиннэ, что за наваждение? Хоһун ааныгар ким эрэ тунааран турар, туман курдук үллэҥэлээн ылбахтыыр. Вот это да! Эдэр кыыс эбит. Моонньугар эриэн быа, баттаҕар байбыт, тыынын былдьаһардыы аҕылыыр, хараҕа быччайан хаалбыт, хардьыгыныы-хардьыгыныы саннын ыгдаҥнатар. Постой! Били, били эрдэҕэс кыыс, моҥнон өлбүтэ буолбаат? Манна тоҕо кэллэ? Хатыылаах ааны хайдах арыйан киирдэ? Кыыс төгүрүйэн хаалбыт харахтарын көрүмээри атамаан киэр хайыста, санныгар ким эрэ тыбыс-тымныы илиитин уурда. Неужели илэ буолуо дуо? Суох-суох быть не может. Бу куһаҕан түүл буолуо. Караул! Помогите! Атамаан бобулла-бобулла көөҕүнээтэ, балалайка чэпчэтинэ тахса сылдьан итини иһиттэ, балаҕаҥҥа ойон киирдэ, тойону икки хараҕын муҥунан көрөн сирэйэ көҕөрө үллэн, оронугар хардьыгыныы ыһытар. Туох эрэ ынырыгы түһүү сытар быһыылаах. Кинини балалайка санныттан тардыалаата, атамаан соһуйан турулуччу көрдө. Кинини киэр гын, немедленно! Балалайка тулатын көрбөхтөөтө, ким да суох. Балалайка илиитин нэлэҥнэттэ, саннын ыгдаҥнатта. Атамаан, манна ким да суох? Манна, манна дух баар, призрак баар. Балалайка кириэс охсуна свят-свят, атамаан уҥуоҕа халыр босхо барбыт. Что ты стоишь, разинув рот? Немедленно Святошаны уонна колдуньяны ыҥыртаан аҕал. Балалайка ходьорус гынаат таһырдьа ыстанна. Аҕыйах мүнүүтэнэн Куома уонна Кыраһа улахан тойон балаҕаныгар киирдилэр. Атамаан атах сыгынньах ыгын хоһугар төттөрү-таары хаамыталыы сылдьар остуолга остуолга түгэҕэр арыгылаах курууска турар атамаан сибилигин хантаппыт быһыылаах. «Понимаете, тут меня призрак чуть не задушил, ей-богу!» Кыраһа эмискэ кэдэрис гынаат муустаах ойбоҥҥо түспүттүү бабыгыраа да бабыгыраа буолла ытыһын таһынан таһына эккирии-эккирии мэнэрийэн барда. Аай-аай-аайыкпыан, абабыан, сатабыан, эрэйдээх-муҥнаах эрдэҕэс кыыс сор суолланан, аманаат аатыран алаһа дьиэм сылааһыттан, аал уотум суоһуттан адьас арахсаммын атын улуу күтүрдэр балаҕаннарыгар аймана харааста олорбутум. Аай-аай-аайыкпыан, атаҕастабылы батталы уйбакка аҕабын ийэбин ахтарым бэрдиттэн быстахтык сананан быаланан өлбүтүм. Аан дойдум Амырыынын, кырыыһын умнан халыҥ маска саһан, хаппыт маска хорҕойон араҥастанан сыттахпына атын дойду абааһылара араҥаһым түөрт атаҕын торҕо билэ биилээҕинэн тоҕута кэрдэн сууллардылар, сытар дүлүҥмүн сыыска-буорга бырахтылар аанайбыан, туонайбыан, сарсыҥҥы сандал күнүм сатыы тыа чыпчаалын саһара сырдыыта иккиһин араҥастаан, итини толорботоххутуна үөр буолан илэ хаамыам, үөлэскитин өҥөйүөм, сабараабат сыналҕаҥҥа ыытыам, энчирээбэт энэлгэни эҥээрдэтиэм, хара буор бэргэһэлиэм, харааччы иирдэн кэбиһиэм. Кыраһа өрүтэ уһуутаамахтаат налыс гынан уҥан хаалла. Куома уонна атамаан уолуйан тугу да саҥарбакка кириэс охсуннулар. Кыраһа аманааттар балаҕанныгар кута-сүрэ тохтообот буолла, дьоло суох эрэйдээхтэр дьоло суох балаҕаннара. Онуоха эбии остуруок кини кутун-сүрүн баттыыр, сүүнэ улахан эһэ сохсото иитиллэн турарыгар майгылыыр. Күн-түүн аайы үрдээн багдайан иһэргэ дылы. Кыраһа төрөөбүт таастаах дьааҥытын сэмээр, суохтуур ахтар, оо, ханнаҕын кыыл таба кыырайар кыраман хаардаах куйаара, ханнаҕын чубуку кынталлан турар туруору чучумааһа, ханнаҕын модун мохсоҕол уйа туттан сытан чаачыгырыыр саҥата ханнаҕын таптыыр уолум Муойка, аллаах табаҕын миинэн билигин даҕаны күн аайы хара тыаны тэлэҕин дуо? Тыыннаах буоллаххына хайаан да эн миигин көрдүүрүҥ күүтэриҥ буолуо, күүтэргиттэн, ахтаргыттан, аһыыгыттан төһө эрэ сүрэҕиҥ куурда, хатта. Миигин иһэрэ буолуо диэн одуулаһаары ханнык үрдүк хайа тэллэҕэр чарапчыланан тураахтыыгын, саатар мин өлүкпүн булаары хас хапчааны кэрийдин, хас толоону сыыйдын. Таастаах дьааҥыам, Муойка, мин сүрэҕим кыланыытын дуораана ыраах эҥсиллэр, ону эһиги истэҕит дуо? Кыраһа утуйуон иннинэ итинник ботугуруур, ахтылҕанын күүһүттэн аанньа аһаабат буолла, куурда-хатта бэл кубарыйан хаалла. Түүн өргө дылы уута кэлбэт, кыра да тыастан этэ тардар, дьигиргиир, өмүрэх буолла. Мэнэрийэ кутуруох, ытыах-соҥуох санаата кэлбэхтиир, абааһы моһуоктаатаҕа дии саныыр, ол санаатыттан ордук туойуллар быыппастар, үнүр мэнэрийбититтэн бэл куома саллыбыта, атамаан бэркиһээн тылыттан маппыта, икки эдэр хаһаагынан тэлиэгэлээх атынан бэс чагдаҕа тахсан били суулларбыт араҥастарын иккиһин чөлүгэр түһэрбиттэрэ, ыкса киэһэ төннүбүттэрэ, кыраһа хараҕын таба көрбөт буолбуттара. Кыыс бүгүн аймахтарыгар эмиэ хоно барда. Атастаспыт хара ыта батыһа сылдьаахтыыр. Кыыс түүн кытаанахтык утуйа сытан түһээтэ дуу? Эбэтэр таһырдьаттан хара ыта сыбдыйан киирэн кэллэ, үргүлдьү хаппахчы диэки ааста. Түктүйэ таҥара үөрбүттүү ыллаан эрэрдии дыыгыныыр саҥата иһилиннэ. Ыт эмиэ үөрбүттүү ыйылыы-ыйылыы кэлиир тыаһа иһилиннэ, сотору буолаат, сарыы быыс кэнниттэн били хотун дьахтар ньыкаа харахсын долгуйа устан таҕыста, сыҥаһа орон аттыгар тохтоото. Балтым кыраһа, тапталлаах сурдьубун миэхэ сирдээн аҕалбыккар истиҥник махтанабын. Ханна баар сурдьугун этэҕин? Ити хара ыт үс үйэ анараа өттүнэн уол оҕо чулуута этэ, Дайбаахы Хара диэн ааттааҕа. Оҕом Аҕам Омоҕой баай соҕотох уола буолан мааныта, мааныга далбырга иитиллибитэ. Үс үйэ ааһа охсубута түргэнин, күндү сурдьубун көстөр күннээх эбиппин ээ. Үнүр эн миэхэ бэйэҥ тускунан ситэ кэпсээбэтэҕиҥ. Күн тахсара чугаһаата. Чэ, кэпсээммин ситэриим. Мин кэлии бырах киһитин көрөөт таптаабытым, кини Эллэй диэн ааттааҕа. Мин кинини эр соҕотох диэн ааттыырым. Кини соҕотохсуйарын көрөн аһаммытым, киниэхэ эргэ тахсар кистэлэҥ баҕа санаалааҕым ханна баарый, Эллэй мин модьу-таҕа томороон бүгүрү аҕыспын кэргэн ылбыта. Тыйыс хоту дойдуга итинник дьахтар эрэ оҕо-уруу төрөтөн ыа ыал буолар кыахтааҕын биллэҕэ. Мин хомолтобун уйбакка быһата бу орто дойдуга таптала суох сатаан сылдьыа суох буолан быаланан өлбүтүм. Онон куппун-сүрбүн муҥура суох уһун сорго муҥҥа тэппитим. Ийэлээх аҕам эрэйдээхтэр эмиэ наһаа хомойбуттара, ытаабыттара, соҥообуттара. Аҕаспар Аан Чыҥыйга уонна Эллэйгэ өстүйбүттэрэ. Муостарын кутуруктарын сарбыйталаан баран кинилэргэ биир оҕустаах ынаҕы уонна биир кытыт биэни өлүүлээбиттэрэ. Ол маҕан биэ сиэлин кырган кэбиспиттэрэ. Ити кырыыс тэҥэ. Аҕаһым аах биһигиттэн арахсан, Киллэм хонуутугар олохсуйбуттара, кыыстаах күтүөттэригэр өлүүлээбит сүөһүлэрин итинник бодулаабыттарыттан үрүҥ аар тойон уордайбыта. Айыы сүөһүлэрин кутуруктара муостара, сиэллэрэ бу кинилэр киэн туттар киэргэллэрэ буолар үһү. Ону суох оҥоруу улахан сэттээх аньыылаах. Аҕам улуу ойууна Аан Эрэһэ ол үрүҥ айыыттан уордайбыт тын уҕарытарыгар көрдөһө ааттаһа сатаабыта да ылымматаҕа. Ити аньыыларыгар буруйга-сэмэҕэ тардабын. Омоҕой баай эмээхсинэ Аан Дарханныын охсорго оҕустаран соһуччу өлүөхтэрэ, сүөһүлэрэ эстиэ, сороҕо Эллэйгэ сыҕарыйа. Омоҕой соҕотох уола Дайбаахы Хара бултаан эрэ айаҕын ииттиэ. Киниэхэ айыы сүөһүтүн букатын анаабаппыт анаабаппын, арай моонньугар моойторуктаах, кутуругун төбөтүгэр хоболоох, баһырҕастаах ыты биэрэбин. Ол ыт ааттаах булчут буолуо, иччитин кытта тайахтаан, эһэлээн, куобахтаан, хара тыаны наар кэтиэхтэрэ. Омоҕойу удьуордара кэнэҕэһин даҕаны үрүҥ оҕуһу көлүммэт, үрүҥ ынаҕы ыабат, үрүҥ сылгыны үөскэппэт буоллуннар. Үрүҥ айыы дьэ итинник төлөрүйбэт дьүүлү таһаарбыта. Ийэлээх аҕам чахчы Күтүөттэрэ Эллэй ыһыаҕар чороонноох кымыһы сэргэстэһэн иһэ олороннор, эмискэ охсорго оҕустаран иккиэн тэбиик-тэҥҥэ умса охтубуттара. Сурдьум дайбааҕа хара чахчы сүөһүтэ эстибитэ, сорохторо Эллэй түп Түптэлиир түптэтигэр куоппуттара, сорохторо бырах баран хараҥа маардарга бырдахха сиэтэн, түҥ ойуурдарга бөрөҕө тартаран охтубуттара. Дайбаахы хара ааттаах ытын кытта булду эккирэтэн тус хоту Дьааҥыга тиийбиттэрэ, онно сүүлэ киирбит аарыма тайахха тэбистэрэн өлбүтэ. Эрэллээх ыта иччитин аһайан уонча хонукка өлүгүн аттыгар сыппыта. Улуу булчут киһи кута-сүрэ үөһэ халлааҥҥа көппөккө ити булчут ытыгар көспүтэ. Дьэ ол ыт эйигин уруурҕаан булан ылбыт, аны эйигиттэн арахсыа суоҕа, өлөр-хаалар күҥҥэр өрүһүйүө. Оттон мин Мин иккиһин олох олоруохпун баҕарабын, эйиэхэ быктаран аһарбытым. Онно эн көмөлөһүөҥ. Эн куттана истимэ, мин улуу удаҕан буолуох тустааҕым. Ол ытык аналбын толорбокко быстах дьылҕаламмытым. Хата эн түбэһэ кэлэн абыраатыҥ. Мин өр күүппүт кутум-сүрүм эйиэхэ ыстаныа, оччоҕо эн мин оннубар улуу удаҕан буолуоҥ. Ол аата мин иккиһин олох олоруом. Ол аата мин аны саҥалыы олох олоруохтаах буоллаҕым. Одун хаан оҥоһуута оннук күн сарсын чучур мырааҥҥа таҕыс. Эдьиэй, барыта эн эппитин курдук буоллун. Ньыкаа харахсын кытаанахтык соруйардыы батары көрөн турбахтаат хаппахчытыгар киирэн хаалла. Кыраһа улаханнык баттатан үөгүлээт уһугунна. Күн хайа сахха тахсыбыт, кыыс сып-сап аһаат чучур мырааҥҥа таҕыста. Чучур мыраан Ыанньыйбыт ынах синньигэр майгылаан ыраахтан көстөр, эчи, биэ эмиийин чопчутун санатан түһэн, сатыы хаамтахха балачча тэйиччи эбит. Күн тэмтэйбитин кэннэ мыраан тэллэҕэр дьэ тиийдэ. Уһун синньигэс күөлү тумнан, эмиэ балачча хаамта. Бу күөлгэ били хара ыта кус оҕолуу сырыттаҕа. Кэмниэ кэнэҕэс чучур мырааны дьэ дабайда. Дьулайын буллаҕына хатанар. Хотугу Дьааҥыга кыра сылдьан чугастааҕы турук таастары чубуку оҕотун курдук дабайбахтыыр аххан буолара. Онтон бэттэх үрдүккэ дабайарын олус сөбүлүүрэ. Алаата Чучур мыраан дьулайыттан улуу сыһыы ордук тупсан кэҥээн-уһаан, тунааран көстөр. Кэлии дьон туппут остуруоктара мантан ордук киэбирэн улуутуйан хонойуоҕунан хонойуоҕунан хоноллор. Дьааһыгын мыыммыт улахан тойоҥҥо майгылыыр. Ол убайа долгура самналлыбыт балаҕана кулут курдук умса көрөн тураахтыыр. Толлон кирийэ саһа сатаахтыыр дуу, ханна бараахтыай, барар сирэ баҕана үүтэ буоллаҕа дии, ол эрээри бу улуу сыһыы киниэнэ эбээт, тоҕо бэйэтин арыый кыахтаахтык санамматый, наар кирик-хорук кубу-дьиби буола сылдьыах бэйэккэтэ дуу, кыра омук хараҕын уутун төгүрүк таммаҕа улуу омук хараҕын уутун таммаҕынааҕар туох хатыннааҕый, иккиэн ыйааһыннара биир буолаарай, ону кимнээх мэлдьэһэллэр Аар-татай, халлаан оройугар этиҥ чуоҕур былыта өрүкүйэн сүүрэн таҕыста, эһэ тэллэх саҕа, этиҥ этэн лүһүргүрээтэ, сибилигин сааллаары харытынна, суостаахтык барчаланна, тула бүтүннүүтэ ньиргийбэхтээтэ, доргуйбахтаата, Чочур мыраан оройо уһулу барыахтыы эккирээмэхтээтэ, аар-дьаалы, сарадах чаҕылхан курбуулаа да курбуулаа буолла, туох эрэ уот бытарыс гынаатын, кыраһа хараҕыттан уот чаҕылыйда дьулайыттан уллуҥаҕын хараҕар диэри ньир гынна, тугу да билбэккэ барда, биирдэ өйдөнөн кэлбитэ Тугун амырыынай, төбөтө быстан буорга быраҕыллыбыт, илиилэрэ-атахтара эмиэ тус-туһунан адаарыһан сыталлар, куҥнара, быччыҥнара тардыалаан илибирииллэр. Чаҕылҕан охсон итинник кэбилээтэҕэ. Тыый, төбөтө барыта көрө-истэ сытар, сэймэктэммит этин хаана тыгыалыыр, күөх окко саба ыһыллар, харахтара ону көрө-көрө уолуйан чыпчылыҥныырга дылылар, халтаһалара үмүрүтэ тардыалыыллар. Бу ынырык түүл дуу эбэтэр өлөллөрө диэн маннык дуу? Бай, эрэллээх ата хантан эрэ аҕылаан-мэҥилээн сүүрэн кэллэ, ыйылаан ылбахтаат, иччитин этин-сиинин кырамтатын хомуйбутунан барда, илиилэрин атахтарын ытыран салыбыратын аҕала-аҕала көхсүгэр холбоото, быстыбыт төбөтүн алҕас кулгааҕыттан ытырбытыгар олус ыарыйда, дорҕоонноохтук «Айкы!» диэн хаһыырда, ыт буруйдаммыттыы хаптас гынаат аны сэрэнэн баттаҕыттан ытырда, тэйгэҥнэтэн аҕалан быстыбыт моонньугар сыһыары уурда, аттыгар хантайан олорон эҥсэлийэ улуйда, онуоха этиҥ этэрэ дьэ уурайда, дохсун ардах курулаабытынан барда. Эчи сылааһыын, ыаммытынан таба үүтүн курдук, тыый, бысталаммыт этэ-сиинэ силбиһэ оһон хааллылар. Арай хамсыан да, туруон да баҕарбат, кытаанахтык уруйбут утуйбут курдук сытар, син биир барытын көрө истэ сытар. Эһэй, эһэй, тус хоту диэки таба иҥээнин тыаһа лачыгырыыра иһилиннэ, үрүҥ күдэрик Силэллээтин кытта элэмэс таба этэ-этэ хантайан сиэлэн кэллэ, такымыгар үүтэ тыгыалыыр, хойуу лабыктаны аара хабыалаан ыанньыйдаҕа, таба үүтэ абыраллаах да буолааччы, хаарыаны ыймахтаан ыллар. Элэмэс таба кини санаатын сэрэйэ оҕуста хордургуу-хордургуу хааман кэллэ, үрдүгэр турунаат кэлин атахтарын аччаччы тэбиннэ. Кыраһа куура хаппыт уостарынан нэһиилэ атытта Аҕайар сылаас үүт таммала айаҕар сылаас үүт таммалаан эрдэҕинэ хара ыт баргыйа түһээт тыһы табаны такымыттан сыыһа-халты харбыалаата, элэмэс таба соһуйан туора ойдо, баһын быһа илгистээт тус хоту диэки сиэлэн хантаһыйа турда. Кыраһа утатта даҕаны, тамаҕа кууран манна өлүө буоллаҕа, уута, уута, муҥ саатар биир томурт уута, муҥ саатар биир таммах уута Бу дьолу тус соҕурууттан тураҕас биэ сүүрэн маахтаан иһэрэ көһүннэ. Боотурҕаабыт хоҥор хаас курдук моонньун токурутан күөкэччи туттан барылаччы тыбыыра-тыбыыра кыраһаны эргийэ сүүрдэ. Эмиэ олус да ыанньыйбыт, эмиийин чопчутуттан үүтэ бычыр-бычыр таммалыыр, кэлин атаҕын сотолоро илийэн хаалбыттар. Тыый, үүт буолбатах, хааннаах симэһин Тураҕас биэ утатан тыына хараарар сытар кыраһаны аһынан эмтэрээри кэҕилдьийэ-кэҕилдьийэ чугаһаата. Оо, астына эмиэ ханна баарый, хара ыта суостаахтык ырдьыгынаат арҕаһын түүтүн адьырытаат, үрдэ үр буолла биэ буутугар түһүөлээтэ. Тураҕас биэ хаһыҥырыы-хаһыҥырыы ыты сыыһа табыйбахтаата чохчос гынаат тэбиэлээн кууһурҕатта. Ыт таптарыа баара дуо, ньымсатык аһаран биэрэр, аһыыта килэҥнии-килэҥнии сиирэ-халты хабыалыыр. Биэ сылайда, барылаччы табыырбахтаата, тус соҕуруу диэки кутуруга сыыйыллан көҕүллэ, көҕүлэ үрэллэн бөтөрөҥнүү турда. Кыраһа харааччы утатан өлөрүгэр тиийдэ. Уута, уута, муҥ саатар уоһу эрэ илитэр уута. Тус арҕааттан моонньугар үрүҥ мойбордоох хара суор суксуйа көтөн кэллэ. Кыраһа үрдүнэн үс төгүл халаатаата чугастааҕы хаппыт тиит чыпчаалыгар олордо. Тумсугар тугу эрэ ытырбыт, Күлтэгэр хабах, хабахха дьэҥкир уу күлүмнүүр, дьиримирдиир Хаарыаны, ыймахтаан ыллар даа, хара ыта хаппыт тииккэ ыттыах айылаахтык өрө харбаһа-харбаһа үрдэ тыҥыраҕа хап-хачыгырас суор үөхсэрдии тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу хааҕырҕаата хабахтаах уутун мүччү түһэрдэ. Хара ыт хабаҕы ытыра-ытыра илгиэлээтэ ханнык эрэ сиэмэҕи адьырҕаны тутан эрэрдии дьүһүлэннэ, хабах хайа бараатын кытта күөх буруо күдээрийэн тахсан сүтэн хаалла. Оо, муҥ эбит! Кыраһа хараҕын уута иэдэһинэн субуруйда, кинини саататардыы аттыгар аҕатын саҥата иһилиннэ. Ылгын кыыһым, кыраһа, тулуй, эн удаҕан буолаары эттэтэ сытаҕын. Аҕаа, аҕынным даҕаны, илэ дьүһүҥҥүнэн көстө түһүүй. Оҕобор илэ бодобунан көстөрүм табыллыбат. Эйигин араҥаччылаары орто дойдуга салгын кутум эрэ хаалбыта. Ийэ кутум уонна буор кутум кырамаҥҥа көппүттэрэ. Ити тус хотуттан сиэлэн атаралаан кэлбит элэмэс таба үүтүн испитиҥ буоллар өһүөмньүлээх өһүргэс кэй тотуо удаҕан буолуоҥ этэ. Бэрт былдьаһан атын ааттаахтардыын харсан сата баһын тардыаҥ этэ. Тус соҕурууттан бөтөрөҥнөөн кэлбит тураҕас биэ үүтүн испитиҥ буоллар, аптаах хомуһуннаах удаҕан буолуоҥ этэ, хараҕы баайан абылаан дьон бөҕөнү аймыаҥ, куттуоҥ этэ. Хара суор ытыран аҕалбыт хабахтаах өлүү уутун испитиҥ буоллар абааһылаах сиэмэх удаҕан буолуоҥ этэ, хаан урууларгын, аймах дьоҥҥун үктэл оҥостон барыаҥ этэ. Эрэллээх ытыҥ кинилэри чугаһаппата, хара дьайы эйиэхэ сыһыарбата, билигин кини эйиэхэ ыаҕастаах сөрүн ууну, сөрүүн ууну ытыран аҕалыа. Кыраһа дьэ уоскуйда, сотору буолаат эрэллээх ыта толору уулаах ыаҕаһы эриэн ситии быатыттан ытыран аҕалла. Харааччы утатан өлөн эрэр кыыс ону иҥсэлээхтик ыймахтаата, дьэ, хараҕа сырдаата, көхсө кэҥээтэ, аҕатын саҥата эмиэ иһилиннэ. Ылгын кыыччааныам, эн билигин күүс-уох ыллыҥ, өрө көтөр кыахтанныҥ. Иккиэн үрүҥ куба буоламмыт былыт уҥуор көтөн көрүөх, үһүс кэрдиискэ ыттан кыыһар былыкка олорон үрдүк айыылартан эн тускар көрдөһүөм, ааттаһыам, чэ кэм кэллэ, болдьох уолдьаста. Дом, дом, дом. Инньэ диирин кытта кыраһа аҕатыныын үрүҥ куба буолан хааллылар. Куорсуннарын куурдаары сапсыммахтаатылар уонна даллах гынаат. өрө көтөн таҕыстылар. Сотору буолаат анныларыгар орто дойдулара хотун дьахтар дьабака бэргэһэтин туоһахтатын курдук туналыйан көһүннэ, орто дойдуга икки атахтар суланар-кэлэнэр кэптэрин туонар, энэлийэр ынчыктыыр саҥалара иһиллэр. Оо, икки атахтар, орто дойдуну сотору буолаат халыҥ былыт бүөлээн кэбистэ. Бастаан баран өрө дапсылыйан иһэр аарыма кубаттан эдэркээн куба көтөр ыйытта: «Аҕаа, аллараа ыас хараҥа, тоҕо ити бүрүүкээтэ?» Тукаам икки атах аньыыта-харата элбээтэр элбээн иһэр, ол аайы халыҥ хараҥа халыҥаатар халыҥаан иһэр. Аҕаа, тыыным хаайтарар, ити хараҥа түөспүн ыга баттыыр. Хомойуох иһин күн сирин барытын ыга баттыыр, ыаһыйдар ыаһыйын ыаһыйан хойдон, ыараан иһэр. Орто дойду үрүҥ тыынын тууйа сатыыр хараҥаны нөҥүөлээн намылхай ырыа үөһээ диэки өрө дьулуһан дьырылаан барда. Аҕаа, ити ким ырыата дьиэрэһийэр? Ити күн санаалаах айыы ойуунун алгыһа дьиэрэһийэр. Ити алгыс суоҕа буоллар идэмэрдээх хараҥа тыынары, тыымматы барытын ыйыстан кэбиһиэ этэ. Айыы сирэ амарах алгыска көтөҕүллэн турар. Оо, ол иһин да алгыс ырыатын истээт кутум-сүрүм сырдыы түстэ. Аллараа диэкиттэн өрө көтөр алгыс ырыата кубалары ситэн үөһээ диэки дьиэрэйэ турда. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы маймахтара алгыс тылыгар көтөхтөрөн айыы таҥараҕа чугаһаан, көхсүттэн тэһииннээх күнүм улуустара күн санаа кынаттанан күн диэки көтүҥ. Аҕаа, аҕаккаам, хайа аартыгынан айаннаан иһэбит? Ичигэс тыаллаах илиҥҥи халлааҥҥа баар үрүҥ саламалаах айыы сиэги аартыгын өрө дабайдыбыт. Сып-сылаас тыал салгын куппун сайа үрэр. Ити амарах үтүө санаа тыына биллэр. Тукаам добун халлаан аартыктара араастар, аргыардаах арҕаа халлааҥҥа үлүгэрдээх өлүү суола үргүйэ аҥылыйа сытар. Кини аллараа дойду амырыын абааһыта, аҕа баһылыга Арсан Дуолай олоҕор тиэрдэр. Хотугу өлүү, хара өлүү, чээкэй өлүү барылара ити өлүү аартыгын устун сылдьаллар. Суостаах-суодаллаах соҕуруу халлааҥҥа холоҥсолоох хоннохтоох, дьаардаах арҕастаах, дьайдаах ытыстаах аан арбатыы аартыга аҥхайан чөнөрүйэн сытар. Саха омук урут билбэтэх дьаҥа-дьаһаҕа барыта ити аартыгынан кэлэр. Аҕаа, биһиги кинилэри тумнан аастыбыт дуо? Айыы ойууттара ол аартыктарынан хаһан да айаннаабаттар. Аҕаа, тиийэ халлааммытыгар хаһан тиийэбит? Оо, соргу, бастакы халлааҥҥа дьэ тиийдибит, манна Айыыһыт хотун олорор. Тулаҕын болҕойон көр. Самыыр курдук саккырыы тохтор сардаҥа быыһыгар мааны хотун дьахтар турар, саһыл саҕалаах, чогдьуурдаах иҥээһиннээх бэдэр саҥыйахтаах, муостаах бэргэһэлээх, хара тииҥ тириитэ моойторуктаах, уҥа илиитигэр ох сааны, хаҥас илиитигэр сытыы кыптыыйы туппут, онтукаларын уоран ылаары хара чуоҕур күлүктэр тула өттүгэр сарбаҥныыллар, дугдуруҥнууллар, барыгылдьыйа үөмэллэр. Хотун дьахтар икки илиитин өрө уунан куотунан аһаран биэрэр. Аҕаа, Айыыһыт хотун тугу тутан турарый? Ох саата уол оҕо кута, кыптыыйа кыыс оҕо кута, уоллаах кыыс оҕолор куттарын сүрдэрин айыы дьонугар бэлэхтиир, онон айыы дьоно төрүү-ууһуу, үөскүү-тэнийэ тураллар. Ити күлүктэр сиэмэх абааһылар, араастаан кубулунан уоллаах кыыс куттарын сүрдэрин халты харбата сатыыллар. Оҕолорбут куттара сүрдэрэ буомурдаҕына икки атах бүтүннүүтэ буомуруо. Биһиги дьолбутугар Айыыһыт хотун мэлдьи сэргэх, киниэхэ айыы ойууттарын амарах алгыстара күүс-көмө буолаллар. Айыыһыт хотун бэттэх көрөн мичик гынарын тухары икки атах эстиэ, кэхтиэ суоҕа. Туохтан кини ордук хомойор? Кырыыс тылыттан. Туохтан ордук үөрэр? Алгыстан. Айыыһыт хотуҥҥа үс төгүл сүгүрүйээт икки куба ааһа айаннаатылар, балачча өр көттүлэр. Саһархай халлаан сыыйа тэтэрдэ. Тукаам, иккис халлааҥҥа кэллибит, манна Иэйэхсит хотун олорор, сынньанан ааһыах. Үрүҥ тунах курдук ыһыахтанар үрүҥ сардаҥа ортотугар үрүҥ кырса саҥыйахтаах, үрүҥ кырса бэргэһэлээх мааны хотун турар. Үрүҥ сиэл дэйбииринэн далбаатаатаҕын аайы араас өҥнөөх симэх оттон атаҕын анныттан дьэрэлиһэ оттор атаҕын анныттан дьэрэлиһэ тыллаллар. Тыый, ол симэх оттор быыстарыгар хатыылаах сыыс оттор быгаллар, намчы симэх оттору бүөлүү үүнэ сатыыллар. Аҕаа, ити Иэйэхсит хотун тула дьэрэлигэр симэх оттор туохтарый? Үтүө санаалар, сырдык ыралар, сыыс оттор туохтарый? Хара санаалар, түктэри кэмэлдьитэ, кэмэлдьилэр. Иэйэхсит хотун туохтан дьиксинэрий? Үтүөнү өйдөөбөт, үчүгэйгэ махтаммат буолууттан. Иэйэхсит хотун туохтан хаанньарын, хаанньарыан сөбүй? Ыччаттары өбүгэлэрин ытыктаабат буоллахтарына, өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин умуннахтарына. Кубалар Иэйэхсит хотун үрдүнэн үс төгүл элиэтээтилэр, мааны хотун мичик гынна, үрүҥ дэйбиирин өрө уунна, ити аата ааһа көтөллөрүн көҥүллээтэ. Эмиэ балачча өр көттүлэр. Халлаан кытары кытара кыыста, тукаам үһүс халлааҥҥа кэллибит, манна хотой айыы олорор. Күрүлгэн курдук күрүлэччи тохтор күөх туналҕан ортотугар хотой төбөтө төбөлөөх уолан киһи турар. Арыт уордаахтык чаҥырыы-чаҥыргыы, чаҥыргыы-чаҥыргыы уоттааҕынан эриличчи көрбөхтүүр, оччоҕо кини үрдүгэр саба түһээри гынар тураахтар, суордар куттанан үрэл-сарал буолаллар. Аҕаа, ити хотой айыы тоҕо хотой төбөтө төбөлөөҕүй? Тукаам хорсун быһыы, хорсун санаа хотойтон төрүттээхтэр. Хотой айыы кими абааһы көрөр? Бары албыны, сымыйаны. Хотой айыы туохтан сиргэнэр, кэлэйэр? Куттастартан, сидьиҥнэртэн. Сидьиҥнэр хаһан баҕарар кими баҕарар таҥнаран биэрэллэр. Куттас буоланнар сидьиҥнэр. Хотой айыы тугу ордук таптыырый? Кырдьыгы. Аҕаа, үрдүккэ да ытынныбыт, мин кыратык сылайдым. Эн кынатын билигин да кытаата илик, үһүс халлааҥҥа олорон олорон үрүҥ аар тойонтон көрдөһүүм, аҕата аарыма кубак кыыһар былыт кырыытыгар олорон моонньун күөгэлдьитэ-күөгэлдьитэ ыллаан дьырылатан барда. Дом, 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 үһүс халлаан үрдүгэр олохтоох үрүмэ былыт олбохтоох, үүт таас үктэллээх, үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар сүдү тойонум, сүһүөхтүүн сүгүрүйэн сөҥүдүйэр кэмим кэллэ, иилээн-саҕалаан айбыт ийэ буор дойдуга иннинэн сирэйдээх икки атах бииһэ ытыс буор курдук ыһыллан тарҕаата, кыһыл кумах курдук кыама суох тэнийдэ, ардай аһыылаахтары адьырҕатынан баһыйда. Кыа хаан утахтаахтары кырыгынан кыайда, улуу омуктар улахамсыйар буоллулар, аччыгый омуктары ахсарбат адьынаттаннылар. Үтүрүллэр кэммит үтэн-анньан кэллэ, суураллар сүтэр кэммит суоһаары гынна. Өрүһүйдэҕинэ биһигини өркөн өйбүт өрүһүйүө, абыраатаҕына биһигини айыы санаабыт абырыа. Улуу тойонуом, Онон дьэ урааҥхай саха үрүҥ тыынын уһатар туһугар улаҕалаах өйдөөх, умсалҕаннаах тойуктаах улуу удаҕан оҥорон ылгын кыыспын орто дойдуга ыйан дьылҕалаан ыыт эрэ. Дом, дом, дом. Аҕата ыллаан бүтээтин кытта үрүҥ тобурах саккырыы тохтон барда. Үһүс халлаан оройугар оннук буоллун диир күүстээх саҥа дуораһайан иһилиннэ. Кубалар үөрүүлээхтик хоҥкунуу-хоҥкунуу орто дойдуларыгар төттөрү айаннаатылар. Кыраһа биирдэ өйдөнөн кэлбитэ чучур мураан дьулайыгар сытар. Аҕатын саҥата кый үрдүктэн иһилиннэ. «Ылгын кыычааным, мин кырамаҥҥа дьэ букатын көттүм. Эйигин орто дойдуга алгыс алҕаан хааллардым. Мин туйахпын хатарыаҥ, Мин курдук үрүҥ куба буолан ууга тимирбэккэ хаамар албастаныаҥ, өлөн эрэри өрүһүйэр кыахтаныаҥ, мин бэлэхтээбит туос эмэгэппин моонньугар куруук кэтэ сылдьаар, ол сүттэҕинэ абыҥ хомуһунуҥ сүтүө, ол дьолуҥ сүппүтүн тэҥэ буолуом. Оҕом, дьоллоох буол! Аҕатын саҥатын дуораана былыт уҥуор сүтэн хаалла. Кыраһа хараҕын уутун Уута имин хаарыйда, хараҕын быһа симэн саҥата суох ыппахтаата. Ким эрэ сүр тиэтэллик сурдурҕаччы хааман кэллэ, аҕылыы-аҕылыы эттэ: «Кыраһа, иэдээн буолла, дьиэбитигэр бара охсуох!» Толгура. Кини уолуйбут сирэйин көрөөт, Кыраһа бэйэтин быһылааннаах сырыыларын умнан кэбистэ, иккиэн тиэтэйэ-саарайа мыраан тэллэҕэр түстүлэр. «Бай, Элгээни кыйа сэттэ аттаах дьон айаннатан иһэллэр, хаһан да харахтаабатах дьонноро. Үрүҥ күдэрик үрдүнэн туос тыылыы чэпчэкитик устан иһэр курдуктар. Үүннэрин үрүҥ көмүс симэҕэ сарсыардааҥы күн уотугар күлүмүрдүүр, арай тоҕо эрэ кылырдаабат. Аллаах аттарын туйахтара килбэчиҥнииллэр даҕаны тибигириир тыастара иһиллибэт. Хотойдоох, киис сонноох, маҥан бытыктаах тыйыс сэбэрэлээх аар кырдьаҕас бастаан иһэр. Убаҕас хааһын түрдэҥнэтээт, ордоотоото: «Аар дьаалы, тыыннаахтара суолбутун быһа хаамтылар. Төннүөҕүҥ!» Сэттиэн аттарын тэбис-тэҥҥэ эргилиннэрэ салайаат, тус соҕуруу Хаҥаластыыр аартыгынан айанната турдулар. Эчи итинник мааны хайалара буоллахтарай? Кыраһа сүгүрүс гынаат ботугураата: «Оо, дьэ, көрүө суохпутун көрдүбүт, ыар ыалдьыттар сүдү дьоннор сылдьаллар, биһиги алҕас суолларын быһа хаампыппыт буоллар элбэх урааҥхай саха кутун-сүрүн ындыыланан барыа эбиттэр. Тугун ынырыгай, ол бэйэлээх кимнээхтэрбитий? Бастатан иһээччилэрэ Тыгын Дархан былыр өлбүт эһэтэ Дойдуһа Дархан, атыттара кини кэргэн хара дьонноро. Кинилэр бэйэлээхтэр тоҕо күнүстэри илэ сырыттахтарай? Суох аан сорукка айаннаан иһэллэр, Тыгын Тойон кутун-сүрүн ыла баран иһэн биһигини көрөн төнүннүлэр, аны күһүн ылыах буоллулар. Дойдуһа Дархан кэннин хайыһан көрдө. Дьабака бэргэһэтигэр икки куорсуну кыбыммыт хаанымсах хара суор куорсуннара. Ити аата Ити аата Тыгын обургу соҕотоҕун эрэ эһэтигэр аттаныа суох. Икки уолаттара Чаллаайы уонна Бөдьөкө аҕаларын кэнниттэн ол дойдуга айанныыһыктар, куһаҕаннык аттаныыһыктар. Хос эһэлэрэ хара суор куорсунун мээнэҕэ бэргэһэтигэр анньымматаҕа биллэр. Аар кырдьаҕас остуруок диэки чарапчыланан көрдө, хор хараҕын уотун хатаатаҕа. Тыый, хара ата бүдүрүйэн умса хоруйан ылла. Өтөр бу улуу сыһыыга айдаан буолаары хаан тохтоору гыннаҕа, нус-нас олорбуппут сыччах. Кыраһа, эн уларыйан хаалбыккын, урут манныккын билбэт этим. Убайым, соһуйа истимэ, мин сатамматым. Бай, ол туох буоллуҥ? Удаҕан буоллум. Үһүс хараҕым аһылынна. Көннөрү дьон көрбөтүн көрөр, истибэтин истэр буоллум. Долгуура туох да диэн булбата, Таалай күөлгэ тиийиэхтэригэр диэри тугу да саҥарбатылар. Тиэргэҥҥэ бүдүгүрэ кырдьыбыт эбэлэрэ туос түктүйэни түөһүгэр сыһыары тутан тобуктаан олорон олорор. Саҥа таһаарбакка ытаан санна титирэстиир, уолан хаалбыт хараҕыттан бөдөҥ таммах субуруйаат хараарбыт харытыгар түстэ. Туос түктүйэ дьигиһис гынан ыларга дылы гынна, кыраһа чинэрис гынаат өттүгүн таһына-таһына өрүтэ эккирээн барда. Били былыр моҥнон өлбүт эдьиийэ Ньыкаа харахсын үөрэ тэһэ кэйэн мэнэритэн эрдэҕэ. Өҕүр, өҕүр, лах-лах, өҕүр, өҕүр, лас-лас, уодаһыннаах санаалаах улахан тойон кигиитинэн төбөтүнэн көрбүт төбөтөөҥкү хаһаах, иирбит бөрө курдук илэчийэн кэлэн хаппахчыга саһан турар, хаарыан туос түктүйэ уйабын сууллары тардан түһэрэн соһутта уолутта, түү мээчик курдук төлө тутан буорга түһэрэн тиэргэн ортотугар тиҥилэҕинэн тэбистэ. Хаппыт туос уйам хайа баран халаалаатын, хара хамсыы холорук буолан күн сиригэр күүгүнүү ньирилии көттүм эбээт. Атаҕастаабыт адьарайы аччык бэдэр буолан ир суолун сибилигин ирдээн булан ылыам. Айыы киһитэ адьас билбэтэ хамырыын өлүүтүнэн өһүөм буоллаҕа. Көҥүлгэ көппүччэ көрүлээн хаалыам эбээт, ыаллар аайытын ыар ыалдьыт буолуом, алаһалар аайытын айдааннаах хоноһо буолуом, мэтэкэ куолары мэҥийэр мэнэрик оҥоруом, курбаҥ татакалары кулан өмүрэх оҥоруом, уоһай-ааһай улаатыка алаатыка. Кыраһа өрүтэ уһуутаамахтаат уҥан түһэн эрдэҕинэ долгура кууһан ылла. Хантан эрэ холуон холорук ньирилээн кэллэ хайа барбыт туос түктүйэни өрө ытыйан таһааран кыырай халлаан оройун диэки көтүтэ турда. Сүүсчэкэлээх эмээхсин сарылыы түһээт умса оҕутта, бу кэмҥэ атамаан төбөтөөҥкүнү кытта хааһына дьиэтигэр арыгылыы олордулар. Төбөтөөҥкү атамааҥҥа бэрт буолан ымаҥныыр, мичээрдээбитэ буолан ырдьах гынна, ытырыы-кыты санатта. Атамаан эн сорудаххын толордум, язычниктар үҥэр таҥараларын буорга быраҕан баран саппыкыбынан тэбистим. Иккиэн хантас гынаат күлэн алларастаатылар. Тигээйи дыыгынаан көтөн кэлэн атамаан кыһыл муннун тумсун ытырда. Атамаан маатыралаат муннун харбанна, арыгылаах куруускатын муостаҕа төлө тутан түһэрдэ. Тигээйи аны төбөтөөҥкүнү сүүскэ тыкта. Онуоха орулуу-орулуу тигээйини хос тула сырыста. Атамаан хантас гынаат хабарҕатынан күлэн алларастаата, улам-улам иэрийэн барда. Ойон тураат араастаан өҕүллэҥнии-өҕүллэҥнии дьахтар хатан куолаһынан уу сахалыы кутура-кутура эккирээтэ. Битиэйэҕим, уһуойаҕым, аалыҥкайым бэрт киһи улахан тойон, улгум кулуккун кигэҥҥин улуу аньыыны оҥоттордуҥ, улуу добдурҕа саҕана үчэһэҥ туолуоҕа, үҥүү батас аһылыга буолуоҥ, сэнээбиккиттэн сиҥниэн, сэрэн, сэрбэн, кикпит төбөҥ хаһааҕыҥ киҥэн аара холлон киһи сигилитин сүтэриэ, ытырыыгыт буолан үрэн лоҥкунатар идэлэниэ, үөҕүллэ сылдьан өлүө. Уһун уҥуоҕа кычыгылана-кычыгылана улам-улам кылгаан барыа, төрүт тутум саҕа буолуо, төрөөбүтүттэн кэмсиниэ. Төбөтөөҥкү итини уолуйа одууласпахтаат ардьах гынна түөрт атах буолла уонна тииһин килэҥнэтэ-килэҥнэтэ силэ бырдаҥалыы-бырдаҥалыы ытырыы кыттыы үрэн лоҥкунатта. Атамаан соһуйан хараҕын быччаччы көрдө, төбөтөөҥкүнү өттүккэ тэбиэлээтэ, анарааҥҥыта кини сыгынньах атаҕын тойон эрбэҕин тииһинэн хадьырыйда. Атамаан дьахтардыы сарылаата, эрбэҕин араара сатаата. Төбөтөөҥкүнү баттаҕыттан илгиэлээ да илгиэлээ буолла. Ону истэн хас да хаһаах сүүрэн киирдилэр, иккиэннэрин иирбиккэ дуу, итирбиккэ дуу холоотулар, чороччу кэлгийтэлээн кэбистилэр. Атамаан эрбэҕэ оһуор диэри ким да хараҕар көстүбэккэ маатыралыын-маатыралыы дьиэтигэр хатанан хас да хонукка олордо. Дэлби кырбаммыт төбөтөөҥкү эмиэ хас да хонукка ыарыыланан сытта. Биирдэ эдэр хаһаах төбөтөөҥкүнү дьиктиргии одууласта күлэ-күлэ саҥаллайда: «Боже мой, Моего приятеля словно подменили. Он того, кыччаан хаалбыкка дылы, истинный крест, күн аайы намтаан иһэр. Төбөтөөҥкө өһүргэнэн маатыралаата атастара кинини көрө-көрө күлүс да күлүс буоллулар. О боже, урукку великан билигин карлик буолан эрэр. Врешь, сукин сын, убью. Төбөтөөҥкө эдэр хаһааҕы уолугуттан харбаата итэҕэйбэт буоллаҕына туохта кэмнэнэн көр. Төбөтөөҥкү быдьардык үөхсэ-үөхсэ кэмнэнэн көрөрүгэр тиийдэ. Чахчы, аҕыйах хонукка харыстан ордук намтаабыт. Проклятие, бу туох ыарыытай? Ынчыктыы түһээт төбөтүн харбанна ыт курдук ырдьыгыныыр-дьыгыны атастарыгар саба түһүөхтүү тииһин килэҥнэттэ. Үрэн лоҥкунатта, хаһаахтар куттанан сырсан таҕыстылар, атамааннарыгар үҥүстүлэр. Сарсыныгар атамаан Куоманы уонна Кыраһаны ыҥыттаран ылла. Мин сотору хааһына түүлээҕин соҕуруу ыытабын, ону арыаллыыр этэрээти кытта Святоша барсаргар бирикээстиибин. Күн судаар олохтоох омуктартан биир эмэ дууһаны талан ыытарбар кистэлэҥ сорудаҕы биэрбитэ. Бу дьиикэй кыраайга туох омук олорорун көрүөн баҕарар. Шаманканы илэ көрөрө ордук интэриэһинэй буолуо. Тэриниҥ. Кстати, төбөтөөҥкү эмиэ барсар, манна сатаан сылдьыа суох. Куома уонна Кыраһа соҕуруу барар буолбуттарыттан долгура туох эрэ санааҕа түспүтэ. Ааттаах атын миинэн аймахтарыгар барбыта, үс хоноот эргиллибитэ, кинилэргэ хоно сытар Кыраһаҕа сибис гыммыта. Атаспыт Куома сарсын манна суругун тээбиринин илдьэ кэллин, миэхэ ытык ыалдьыттар кэлэллэр, кинилэр улахан көрдөһүүлээхтэр. Куома нөҥүө күнүгэр суругун тээбиринин ылан долгураҕа кэллэ. Тиэргэҥҥэ тириппит үс ат сэргэҕэ баайыллан тураллар. Хаан тураҕас өҥнөөх кутуругун төрдүгэр диэри хойуу сиэллээх кырдьаҕас ат кулгааҕын чөрөҥнөттө. Хара ыт үрэн баргыйбытыгар балаҕантан кэтит сарыннаах Чаллаайы долгураны кытта таҕыстылар. Чаллаайы ыардык үктэтэлээн кэлэн Куомалыын илии тутуста. Мин ытык аҕам олоххо миинэр таптыыр атын Өндүөһэни мээнэҕэ миинэн кэлбэтим, улахан сорукка кэлбитим туоһута. Куома тойон, эн тускунан сахалар элбэх үчүгэйи истэбит, күн буол, ый буол. Күн судаарга биһиги ааппытыттан сурукта суруйан кулу. Күн судаарга туох суругун? Арҕаһыттан тэһииннээх айыы дьонобут диэн сахалар мээнэҕэ бэйэбитин ааттаммаппыт, күн дьонун айыы аймаҕын туората көрөөссөөччүбүт суох, хата ыраахтан кэлбити күндүлүү-маанылыы көстөр үгэстээхпит. Кэлии дьонун нууччалары эмиэ атыҥыраабатахпыт, баарбытынан-суохпутунан маанылыы сатаабыппыт. Билигин киэҥ көхсүбүт кыараата, күн судаарга үҥсэрбитигэр тиийдибит. Үҥсүү Куома кытаран хаалла. Сахалар үҥсүүлэрин суруйан биэрдэҕинэ кинини туох күүтэрин бэркэ билэр. Мух-мах буолбут буолбутун Чаллаайы атыннык тойонноото, нуучча суруксута бэрик эрэйин эрдэҕэ. Чугас саҥата суох манаан турар уолга кистээн имнэннэ, уол хонноҕун анныгар кыбыммыт сарыы суулааҕы тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу Куомаҕа уунна. Куома тута өйдөөтө: «Бэрик, бэл моойдуун кытарда баһын илгиһиннэ сатаммат. Мин бэриги ылбаппын, ити таҥараҕа аньыы. Чаллаайы тыйыс сэбэрэтэ сымнаата мичик гынна. Ити тылларыҥ иһин эйигин ытыктыырым улаатта. Эрэйиҥ төлөбүрүгэр бу аҕыйах саарбаны ыларгар олус көрдөһөбүт. Арай оннук буоллаҕына. Куома сарыы суулаҕа дьэ ылла. Чаллаайыны уонна долгураны батыһан балаҕаҥҥа киирдэ, эдэр уол таһырдьа харабыллыы хаалла. Балаҕан иһигэр биэс киһи сыҥаһа ороннорго күүтэн олороллор. Куома барыларын кытта илии тутуста, суругун тээбиринин үс атахтаах остуолга сандалыга тэлгэтэ уурда. Лачыгырас маҥан кумааҕыны сэрэниилэтин иһитин, хаас куорсунун сахалар дьиктиргии одууластылар, манныгы аан маҥнай көрдөхтөрө. Чаллаайы туох туһунан үҥсүөхтэрин сиһилии кэпсээн биэрдэ. Куома толкуйдуу түһээт суругу суруйбутунан барда, сахалар тэйиччи олорон кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы кыҥастастылар, сүдү ап хомуһун кинилэр көрөн олордохторуна илэ оҥоһуллан эрдэҕэ. Царю государеву и великому князю Михаилу Федоровичу, всея великие и малые России самодержцу бьют челом сирота твои. Ныне, государь, сироты твои обеднели и обнищали до основания. Скотишка у нас стало мало, скотишка, что было, продавали за соболи тунгусам, и в государев ясак продавали корову по два соболя, а кобылу по три и по четыре. Платили мы ясак с великой нужею, и за умерших, за отцов, и за братьев своих ясак платить стало нечем. Милосердный государь-царь, не вели много доимочный ясак на прошлые годы и за отцов, и за братьев наших умерших и мать, чтобы нам, сиротам твоим, в конец не погибнуть. Смилуйся. Амырыын тыыннаах Уордаах Уйбаан ыраахтааҕы хабыр дьүүлүн содулуттан кини таҥаралаабытын кэнниттэн буолбут будулҕан, сумуута буккууруттан Россия эбэ хотун өр өрүттүбэккэ сырҕан баастарын оһоруна сатыы сытаахтыыр. Киэҥ Сибиир киэбин тухары иччитэхсийэн тубарсыйан түһэн, онно-манна соломо сарайдаах бүрэ балаҕаннар куттанан куруйан тураахтыыллар. Сибиир улахан куораттарыгар араас устугас, бырах дьоннор баһааннаабыттар, сорохторо түүн харахтаах түөкүттэр уһун суол ороспуонньуктара. Ол бас быһааччылар биэстээх алтан манньыат туһугар ким баҕарар үрүҥ тыынын быһарга бэлэмнэр, айан атыыһыттарын аҥар кырыытыттан талыыллар, өлөрөллөр. Ол кинилэр бэркэ сөбүлээбит идэлэрэ, ордук кыра эргиэмсиктэрэ айан дьоннорун бултаһаллар. Хааһына түүлээҕэ ырдыллан иһэрин ким хайа иннинэ эрдэттэн истибит буолуохтаахтар. Ол эрээри тиистэригэр диэри сэбилэммит харса суох хаһаахтартан куттаналлар, торҕон бөрө собулҕаҕа иҥсэрэн ыраахтан тылын салбанарын курдук кинилэр эмиэ күнүстэри-түүннэри кыраҕытык чуҥнууллар, маныыллар. Иккитэ саба түһэ сырыттылар, хаһаахтар обургулар бэргэннэрэ бэрт буолан үрэр сааларынан, пищалкаларынан ороспуонньуктары түннэритэ ытыалаан дьулаттылар, оттон бэттэх тыыппат буоллулар. Үрүҥ таас Москваҕа айаннаан иһээччилэр тыыннарын манаһан ханна да тутуллубакка кудуххайдык иннилэрин диэки дьулуруйаллар. Халыан айаннаах дьоннор, хайыай, суостаах ыраахтааҕы көкөттөрө, маннык куоһурдаах айанньыттары айанньыттарга аартык аһаҕас, аттара ырда даҕаны саҥаттан саҥа аттары биэрэллэр, хонуктарыгар дьаам дьиэлэргэ эбээһинэһин Эбээһинэн, эбиэһинэн тото-хана аһаталлар, хаһаахтарга итии чэй, хатан арыгы мэлдьи бэлэм. Аара атыыһыттар эргиэмсиктэр тоҕуоруһар куораттарыгар Мангизеяҕа, Томскайга хастыы да хонукка хонон-өрөөн миҥэлэрин уларыттылар, бэйэлэрэ да сынньаннылар, баанньыкка сууннулар, таҥастарын-саптарын сөргүтүннүлэр. Үс ыйтан ордук айаннаан тиһэҕэр ааттаан-суоллаан иһэр Москваларыгар дьэ чугаһаатылар. Биир сөрүүн сарсыарда чараас кыппай хаарынан бүрүллүбүт үрдүк томтор арҕаһыттан көмүс кириэстэрдээх, солотуулаах кууппаллардаах храмнар саҕахха күндээрэн сандааран көһүннүлэр. Айанньыттар аттарыттан түһээт ол храмнар диэки хайыһан туран тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу кириэс охсуннулар. Куома хайаларынааҕар да кыһамньылаахтык таҥараҕа үҥэр, халлаан диэки көрөн ылаат ботугураата «Боже, будь милостив к нам и благослови нас, освети нас лицом Твоим». Төбөтөөҥкү тэйиччи турар, кыраһа диэки кынчыаттаат куһаҕан баайытык сонньуйда. Куома ону хараҕын кырыытынан бэлиэтии көрдө уонна дорҕоонноохтук эттэ: «Да восхвалят тебя народы Божии, да восхвалят тебя народы все, да вселятся веселятся и радуются, ибо ты судишь народу праведно и управляешь на земле племенами». Төбөтөөҥкү сирэйин мырдыһыннараат ыттыы үрэн лоҥкунатта. Аргыс хаһаахтара атастара туохтан эрэ кыйаханнаҕына ыттыы үрэригэр үөрэнэн хааланнар аны кыһамматтар. Арай биир эдэр хаһаах аны адьас сөбүлээбэт. «Опять залаял пес шелудивый, чтоб ты провалился сквозь землю, но земля-то святая, не примет тебя черта хвостатого». Төбөтөөҥкү түүлээх сутуругун суулаат тииһин кэлэҥнэтэ-кэлэҥнэтэ эдэр хаһаак диэки хаамтаннараҥыта күлэн лаһыгыратта. «Сначала ты, уродина, на свою образину смотри, так и хочется плюнуть». Төбөтөөҥкү сирэйгэ бэрдэрбиттии баланыс гынна, сирэйин сиэркилэҕэ көрүммэтэҕэ ыраатта, дьүһүнүн көрүнүөн куттанар. Күн-түүн аччаан, намтаан иһэрин сүрэҕинэн сэрэйэр да ону билиниэн баҕарбат. Ол онтон киҥэ-наара холлор, аан дойдуну барытын абааһы көрөр, абатыттан үрэн лоҥкуната-лоҥкуната биир сиргэ тэпсэҥнии турда. Куома ону көрөөт дорҕоонноохтук малыыппа аахта: «О Боже, не погуби души своей с грешниками и жизни моей с кровожадными, у которых в руках злодейство и которых правая рука полна мздоимства». Төбөтөөҥкү ити тыллартан иэнэ тымныйан ылла, эдэр хаһаак эмиэ күллэ: «Эй, уродина, карлик несчастный, эйигин тоҕо Москваҕа тиэйэн иһэллэрин билэҕин дуо? Күн судаар сырдык хараҕар көрдөрөөрү. Маннык уродливай карлигы көрдөҕүнэ мин курдук күлүө, эйигин бэйэтиттэн шут быһыытынан ылыа, омук дьонугар улахан манньаҕа көрдөрүө, дьадайбыт казнатын байытыа». Хаһаахтар бары хантас гына-гына күл да күл буоллулар, төбөтөөҥкү абатыттан улуйбахтаата уонна томтор аанын диэки сүүрэн кыаһылыктанна. Томтор анныгар көлүйэ дьиримирдиир. Кини эмпэрэ сыырын хааһыгар туран уу ньууругар үтүлүгүн күлүгүн көрүннэ, урукку үрдүк уҥуохтаах великан оннугар сип-синньигэс моойдоох, мыччыстыбыт сирэйдээх уп-уһун муруннаах ынырык карлик. Күн судаар кинини көрдөҕүнэ күлэн уҥан хаалыыһы. Дьиҥнээх шут! Төбөтөөҥкү төбөтүн хам туттат ыардык ынчыктаата, иэҕэҥнээтэ уонна эмпэрэттэн чүүмпэҕэ төбөтүнэн түстэ. Бу түгэҥҥэ кыраһа кубарыйан хаалла, куомаҕа сипсийдэ, сэт-сэлээн туолла, түктүйэ таҥара төбөтөөҥкүнү дьүүллээтэ. Ыраах тус хоту бу түгэҥҥэ атамаан эмиэ суорума суолланна. Ону хантан биллиҥ? Кулгаахпар тыл иччитэ үөгүлээн ааста. Төбөтөөҥкүнү күүтэ сатаан бараннар хаһаахтар ааһа айаннаатылар, сотору Москваҕа киирэннэр олохторун буллулар. Кыраһа көстүүнэй салгынын сытын сөбүлээбэккэ таһырдьа таҕыста. Маннык таас балаҕаннарга хайдах тулуйан олороллоро буолуой? Эбиитигэр уулусса диэн ааттаах киэҥ да киэҥ орохтоох буолаллар эбит. Ол орохторун устунан төттөрү-таары субуруһуу бөҕө. Эчи, мэнээк куобахтарын курдук буоланнар туох эрэ тутуурдаах суон дьахтар тиэтэйэн иһэр иһэн кыраһаҕа кэтиллэ түстэ тирии таҥастаах билбэт дьахтарын хараҕын муҥунан одуулаат сарылаата привидение свят свят онтон-мантан дьахталлар оҕолор сырсан кэллилэр куттанан чугуруҥнаһа чугуруҥнаһа тула үмүөрүстүлэр Атах сыгынньах мэник уолчаан кыраһа тарбыйах сонун эҥээриттэн тардыалыы-тардыалыы күл да күл буолла: «Чучело, чучело!» Чолоҕор уолчааннар хас да буоллулар аны торбуйах сам сыалыйатыттан тардыалыы-тардыалыы сыһыгырастылар. Кыраһа олус абарда, кинилэри куттуон баҕарда, төбөтүн харбанна, онуоха оройугар суор олороро көһүннэ, хатан баҕайытык кыламмахтаата. Дьахталлар часкыһа түһээт үрүө-тараа сырыстылар, чолоҕор уолчааннар тэскилии түһээт кирпииччэ тоорохойунан тааһынан тамнаатылар, иирээки курдук дьэргэлдьиэс харахтаах тимир сыабынан курдаммыт тырыттыбыт таҥастаах киһи кириэс охсуна-охсуна хабарҕатын муҥунан хаһыытаата: «Ведьма, конец света! И возрыдает все племена земные» Кыраһа көстүүнэйигэр төттөрү сүүрдэ, хоһугар киирээт бөтүөхтүү аҕалыы-аҕалыы орунугар умса түстэ. Киэһээҥҥэ диэки оннук сытта. Киэһэ Куома күөх солко былааччыйа атыылаһан аҕалбытын көрдөрдө. Ону кэтэртэн Кыраһа кыккыраччы аккаастанна. Эчи от-мас сэбирдэҕин курдук тэлибирээн түһэн, чарааһыын, маны кэттэхпинэ төрүт сыгынньах сылдьар курдук сананыам, кэбис, Куома көрдөһө сатаабытын ылыммата, бэйэм таҥаһым айыы таҥаһа. Эн тирии таҥаскын көрө-көрө күлсэллэрэ бэрт дии. Мин кинилэри көрө-көрө аһынабын. Итинник бобута туппут таҥаһынан хайдах сатаан сылдьаллар, оннооҕор дьиэлэрэ барыта таас, хайдах тыыннара хаайтарбат. Куома үөһэ тыынаат тахсан барда. Сарсыныгар сарсыарда эрдэ кэллэ. Кыраһа, улуу государь эн биһиккини ыҥыттарбыт, бэйэҥ таҥаскынан кини хараҕар көстүөхтээх үһүгүн. Иэдээмиин! Кыраһа, кыраһа саҥа аллайаат олоро түстэ. Ыраахтааҕы уоттаах хараҕар көстүөн баҕарбата да хайыай сөбүлэһэригэр тиийдэ. Михаил Федорович Романов ыраахтааҕы саас ортолоох киһи, биэс уончата, Алексей диэн соҕотох уоллаах, үс кыыстаах. Михаил Федорович ыарыһах, онон сотору бөрүстүөлгэ ити соҕотох уолчаана уон үстээх Алексей олороро биллэр. Ону байаардар сэмээр күүтэллэр. Кинилэр государь ийэлээх аҕатын күүстэринэн тус-туһунан манастыырдарга олохтообуттара. Көстөн. Эргийэн кэлээт государь былааһыгар орооһон барбыттара. Маҥнай утаа ийэтэ Иннокиня Маарпа сүрүн сүбэһитэ-амаһыта этэ, сотору государь аҕата Филарет диэн аатынан патриарх буолбута. Кини тойомсуйарын, дьаһалымсыйарын сөбүлүүрэ. Уолун кытта тэбис-тэҥҥэ судаарыстыбаны салайан барбыта, государь аҕатын тылыттан тахсыбат этэ. Патриарх Филарет соторутааҕыта таҥаралаабыта, саҥа патриарх боярдартан төрүттээх, биллэ-көстө сатаабат судаарыстыба дьыалатыгар орооспот. Куома кыраһаны кытта «Царский терем» диэн ааттанар үрүҥ таас уорук иннигэр каретаттан түстүлэр. Бу каретаны үрдүкү дьаһалынан кинилэргэ анаан ыыппыттара. Куома саарба бэргэһэни, саарба саҕалаах саһыл истээх мааны сону кэппит, кыраһа күн судаар баҕатын толорон киэргэммэккэ кэлэ сылдьар тирии таҥаһынан барда, ыраахтааҕы сырдык хараҕын иннигэр олохтоох омук кыыһа хайдах баарынан көстүөхтээх. Түөһүн тылыгар диэри маҥан бытыктаах, көп маҥан хаастаах, аар кырдьаҕас кинилэри сирдээн күн судаар торуона турар килиэ-халаах оһугар киллэрдэ. Хаҥас диэки турар киһи хаххан саҕа, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөллөр диэн олоҥхоҕо манныгы хоһуйар буоллахтара. Килэбэчигэс оһуордаах уһун намылхай сонноох тойон ама дьоннор икки кынатынан сэлэлээн тураллар. Барыларын харахтара кыраһаҕа хатанна. Имиллибит сарыы сонун сарыы ыстаанын көрөөх ымах гыннылар, харахтара сытыытын бэлиэтии көрөөт эмиэ дьиппиэрдилэр. Кыраһа кыбыстара бэрдиттэн икки эмэ уулаах отонун биспиттии тэтэрэн хааллылар. Ону көрөөт дьиппиэр сирэйдэр сымнаатылар. Торуон диэн ааттаах үрдүк атахтардаах эгэлгэ оһуордаах олох маска күндү таас симэхтээх, хара саарба бэргэһэлээх күлүмүрдэс таҥастаах киһи олорор. Тыый, ыраахтааҕылара диэн киһи курдук киһи эбит дии. Киһи курдук эбит дии. Суоһа-суодала суох сэбэрэлээх, хата ис киирбэх, сымнаҕас сирэйдээх харахтаах. Хааллыбыт халлаан курдугунан чуумпутук одууласпахтаата. Кыыс кыбыстыбытын көрөн амарахтык мичик гынна. Кыыс онтон арыый эр ылла, Күн судаар ону сэрэйдэ уонна санаатын эбии көтөҕөөрү кэҕис гынна. Төрүт киһилии киһи эбит. Куома кини иннигэр сөһүргэстээтэ, кыраһа кинини үтүгүннэ, иккиэн сүүстэринэн таас муостаны даҕайбахтаатылар, кыыс омунугар сүүһэ ыалдьыар диэри лигийбэхтээтэ. Күн судаар эмиэ мичик гынна уонна наҕыллык холкутук эттэ: «Түксү! Иккиэн туруҥ!» Куоманы кытта иккиэн тэбис-тэҥҥэ ойон турдулар. «Голубушка, наһаа долгуйума, аатыҥ кимий?» Аатым дуо, Кыраһа диэммин. Күн судаар Куома диэки көрдө, Куома кыыс хас тылын барытын тылбаастаан истэ. Ваше Величество, Кыраһа диэн нууччалыы иний диэн. Вот как, истиэххэ кэрэ аат. Күн судаар мин ааппын сөбүлүүбүн, Кыраһа хаарга уонна ууга кубулуйар, оттон сахалар хаарынан уонна уунан иитиллэн олоробут. Интересно, ол хайдах? Ууга үөскүүр көмүс хатырыктааҕынан аһылыктанабыт, хаар түстэҕинэ тупсар түүлээҕинэн таҥнан кыыдааннаах кыһыны туоруубут, бастыҥ көлөлөрбүт таба уонна эт хаары хаһан аһыы сылдьаллар, кинилэр минньигэс эттэрэ сахалар бастыҥ аһылыкпыт. Михаил Федорович хааһа тэрбэс гынаат кэннин диэки хайыста, онно хара таҥастаах аҕамсыйбыт эмээхсин олорор. Ити ийэтэ Маарпа Иннокентьевна. Ийэтэ биллэр-биллибэттик кэҕис гынна. Ыраахтааҕы сирэйэ сырдыы түстэ уонна дьиҥнээхтик мичээрдээтэ. Михаил Федорович кыраһаны тургута одууласпахтаат ыйытта: «Эһиги сахалар туохха үҥэҕит? Күҥҥэ? Тугу ордук таптыыгыт? Күн санааны. Тугу абааһы көрөҕүт? Сымыйаны. Туохха ордук дьулуһаҕыт? Көҥүлгэ. Күн судаар тоҕо эрэ курус гынна, байаардар бары умса көрдүлэр, Иннокентья Маарпа уолун кулгааҕар тугу эрэ сипсийдэ, им-ньим буолла, ити түргэнинэн туһанан куома хонноҕун анныттан сахалар суруктарын хостоон таһаараат сөһүргэстээтэ уонна государга уунна. «Улуу государь, эйиэхэ Исаак төлөөччү сахалар үҥсүү суруктарын туттарарбар көҥүллээ». «Үҥсүү?» Күн судаар сөбүлээбэтэхтии хааһын сабырытаат суругу ылан эргим-ургум тутта уонна уҥа илиитин аттыгар олорор уолчааныгар Алексейга уунна. Уолчаан суругу дорҕоонноохтук ааҕа биэрдэ, байаардар сирэйдэрэ күлүгүрэн хаалла. Иннокентий Маарпа чыначчы тутунна, Михаил Федорович көмүс биһилэхтэрдээх тарбахтарын мускунна. Көп хаастаах, маҥан бытыктаах кырдьаҕас байаарын сөҥөдүйдэ. Ваше Величество, эн кистэлэҥ канцелярияҕар сахалар кыраайдарын атамаанын докладнойа сытар. Олохтоох инородецтар ясаагы сүгүн төлөөбөттөр, атааннаһан, бэрт былдьаһан бэйэ-бэйэлэрин кыргаллар, онон бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанар кыахтара суох. Бу киэҥ баай-дуол кыраай билиҥҥитэ кимиэнэ да буолбатаҕын кэриэтэ. Онно эн империяҥ суутун-сокуонун олохтуур туһугар кытаанах илиилээх воеводаны ыытыахха наада. Оттон атааннаһар олохтоох омуктары түмэр, биир санаалыыр туһугар кинилэргэ православнай миэрэни киллэриэххэ. Өйдөөх священниктэри өр кэм устатыгар олохтуохха, кинилэргэ сир үтүөтүн баһан, биэр, быһан биэриэххэ, үлэһит бааһынайдары кэргэннэринээн ыыталыахха, кинилэри эмиэ сиринэн хааччыйыахха, ити дьиикэй кыраай эн илиигэр киириэхтээх. Байаарды бары сөбүлэһэн тоҥхох гыннылар. Иннокеня Маарпа уолун кулгааҕар эмиэ сипсийдэ. Михаил Федорович дириҥ санааҕа ылларан хааһын сабырытан олорбохтоото уонна кытаанахтык быһа баттаан эттэ: «Быть всему». Нөҥүө сарсыардатыгар Кыраһа хоһугар Куома үрдүк уҥуохтаах искэр киһини кытта киирдэ. Ол киһи тиҥилэҕэр тиийэ намылыйан түспүт уһун сонноох, түөһүгэр килэбэчийэр улахан кириэстээх, курданарыгар диэри субуруйбут кугас бытыгын наҕыллык имэриммэхтиир, оронугар таҥастыын утуйбут Кыраһа олоро түстэ. Кыраһа кыбыстыма бу мин өртөн билэр атаһым, таҥара эрэллээх кулута. Таҥара хайдах кулуттаах буолуой? Таҥара кими да кулут оҥостуох туһа суох. Итинниги күүппэтэх буоланнар Куома уонна Искэл киһи сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр. Искэл киһи көхсүнэ типпэхтээтэ. Бүгүн Кириһиэнньэ, Киристиэс таҥараҕа тиксэр күммүт. Кинилиин эппитинэн-хааммытынан былаһар күммүт. Биһиги эйигин эмиэ таҥараҕа тигиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Миигин дуо? Эйигин, ама дуу, мин мин төрүт атыммын. Эн син биир икки атах кыыһаҕын. Таҥара бары икки атахтаахтары бэйэлэрин оҕолорунан ааҕар, барыларын тэҥҥэ таптыыр, барыларыгар бэйэтигэр барыларын бэйэтигэр ыҥырар. Таҥара үтүө да санаалаах эбит. Кини үтүө санаата муҥура суох, кини барыбыт муударай аҕабыт. Мин Мин долгуйарым бэрт. Искэ киһи ити тыллары үөрэ иһиттэ. Вот-вот, эн сүрэххинэн таҥараны хайы-сахха ылыммыккын долгуйбакка истэн эрэ кэбиспитиҥ буоллар мин эйигин таҥараҕа тиксэргэ сүбэлиэм суох этэ. Эн сүрэҕиҥ тыыннаах эбит. Таҥараны өйдөрүнэн буолбатах сүрэхтэринэн ылыналлар. Ол улуу дьол. Христос оннук үөрэтэр. Ол Киристиэс диэн кимий? Кини таҥара уола. Киһи буолан сиргэ олоро сылдьыбыта, сир олоҕун кыһалҕатын, эрэйин-муҥун, буккуурун, мунаахсыйыытын барытын билбитэ. Икки атах аньыы-хара бадарааныгар тимирэн эрэрин илэ көрөн аймаммыта уонна икки атахтар туох баар сэттэрин-сэлээннэрин тулуйаары, толуйаары бэйэтин бэйэтэ ынырык өлүүнэн өлбүтэ. Кинини кириэс маска дьэбиннээх тоһоҕонон тиийбиттэрэ. Ол сордоно турдаҕына ньүдьү-балай икки атахтар кинини араастаан үөхпүттэрэ, сирэйгэ силлээбиттэрэ, сэтэрээбиттэрэ, күлбүттэрэ. Ол үрдүнэн Христос барыларын бырастыы гыммыта. Икки атах хараҥа өйө-санаата хаһан эрэ уһуктуоҕар эрэнэ саныы-саныы тыына быстыбыта. Өлөн баран иккиһин тиллибитэ. Сиргэ улуу үөрэҕин салгыахтаах эрэллээх үөрэнээччилэрин ситэри такайан уһуйан баран, үрдүк халлааҥҥа төрөппүт аҕатыгар улуу таҥараҕа көппүтэ. Төһө да ахса суох аньыылаах, дьайдаах, ыар буруйдаах буолаллар, икки атахтар көнөр, киһитигэр ыраастанар кыахтанарын туһунан аҕатыгар ылыннарыылаахтык кэпсээбитэ. Икки атахтары аҕата бэйэтигэр моһуоннаан айбыта эбээт. Христос күн аайы икки атаҕы барыларын арчылыыр, араҥаччылыыр, кинилэри дьаныардаахтык сырдата үөрэтэ сатыыр. Биһиги кинини холобур оҥостуох тустаахпыт. Ньүдьү-балай хаҥас иэдэскэ оҕустаҕына уҥа иэдэспитин тоһуйабыт уонна кини кинини дьаныардаахтык киһититэ сырдата сатыыбыт. Мин Мин удаҕаммын, атын айыыларга үҥэбин. Христос ону билэр, бары сырдык, үтүө айыылар Христос өстөөхтөрө буолбатахтар, кинилэр бары кини доҕотторо. Араас ыллыгынан барыбыт улуу таҥараҕа, аҕа таҥараҕа тиийэбит. Таҥара бары муммуттар, мунаарбыттар, алҕаһаабыттар, атаҕастаммыттар истиҥ доҕордоро. Кинилэргэ абыраллаах илиигин, илиитин уунар. Ол ууммут илиитин киэр садьыйыа, Садьыйыы улуу сор. Кини биэрбит илиитин ыга тутуу улуу дьол. Христос бүгүн эйигин эйиэхэ илиитин уунар. Кыраһа уйадыйда, хараҕа ууланна, кыатаммакка умса көрдө, икки иэдэһинэн көмүскэтин сылаас уута субуруйда. Бу билбэт киһитин өртөн ыла билэр курдук, кинини таҥара ыыттаҕа. «Дочь моя, радуйся, тебе зовет, тебя зовет Бог» Уон праведниктааҕар улахан аньыылаах биир киһи үтүө суолга үктэннэҕинэ таҥара ордук үөрэр. Куома священник уонна Кыраһа үһүөн каретанан куорат кытыытыгар турар таҥара дьиэтигэр кэллилэр. Кинилэри манна эрдэттэн күүппүттэр быһыылаах, бүтүннүүтэ мөһүүрэ ырыысалаах, аҕамсыйбыт киһи таҥара дьиэтин илин өттүгэр баар алтаар диэн ааттанар хаппахчы курдуктан таҕыста уонна туспа итэҕэллээхтэри сүрэхтиир притвор диэн ааттанар эркин диэки баран турда. Священник кыраһаны онно сиэтэн илдьэн кэриэс охсуна-охсуна тугу эрэ ботугураата, күлүмүрдэс мөһүүрэ таҥастаах киһи кэҕис гынна, кэрэ баҕайытык доргута ыллыы-ыллыы килэбэчигэс кириэһи толору уулаах үрүҥ көмүс солуурга уган ылла. Ол уутунан кыраһаны ыһыахтаата. Кыраһа этэ тардан чугуруҥнаата, Священник кинини тоҕоноҕуттан оргууй үтүрүйэн үрүҥ көмүс солуурга чугаһаата. Мөһүүрэлээх ырыысалаах аҕамсыйбыт киһи ботугуруу-ботугуруу ол ууга кыраһаны үс төгүл умсаахтаата. Кыыс кыбына сылдьар муостаах бэргэһэтигэр ыраас уу таммалаата, этин сааһынан сымнаҕас сүүрээн сайа сүүрэргэ дылы гынна. Илиититтэн сиэтэн хоту эркиҥҥэ турар остуолга илтилэр. Онно үрүҥ килиэп уонна кыһыл арыгы уурбуттар. Аҕамсыйбыт киһи үрүҥ килиэптэн кымаахтаан бэристэ, үрүҥ көмүс ньуоскуга кутан кыһыл арыгыны амсаттарда. Спиридон сирдээн аҕалбыт священник кини кулгааҕар сипсийдэ: «Поздравляю, Христос это хаана эйиэхэ кыттыста». Мөһүүрэ ырыысалаах аҕабыт кириэһинэн кыраһаны туора-маары далбаатыы-далбаатыы тугу эрэ ыллаан унаарытта, олортон кэнники тылларын эрэ өйдөөн иһиттэ: «Новокрещенная раба Божия Анна, аминь». Таҥара дьиэтин ортотугар саҥата суох көрөн турбут эмээхситтэр кириэс охсуннулар, биир-биир кэлэн кыраһа иэдэһигэр уостарын даҕайдылар: «Поздравляем, сестрица! Священник уонна Куома саҥа сүрэхтэммит кыыс илиитин ыга туттулар, иккиэн улаханнык үөрбүт дьүһүннээхтэр Куома саҥаллайда: «Кыраһа, эн бүгүн прозелит буоллуҥ, ол аата саҥа религияҕа кыттыстыҥ. Слава Богу!» Кыраһа хотугу сахалартан аан маҥнай сүрэхтэммитин, саҥа миэрэни ылбытын дириҥник өйдөөбөтө, барыта түүл-бит курдуга. Кыраһа, биһигини олохтоох атыыһыттар ыҥырдылар, биһиги чиэспитигэр малааһын тэрийэллэр, тоҕо тэрийэллэрэ сэрэйиллэр, атын омук оботтоох атыыһыттара билэ-көрө иликтэринэ баай кыраай чөллөй турар уйгутуттан уруттаан сомсон хаалаары. Бүгүн киэһэ онно барабыт. Кыраһа бу сырыыга саха мааны хотунун курдук таҥынна. Киэһэ ыҥырыылаах ыалдьыттар Китай городок диэн квартал кварталга икки мэндиэмэннээх дьиэҕэ тиийдилэр. Хотуттар тойоттор бөҕө мустубуттар, бары атыыһыттар, эргиэмсиктэр быһыылаах. Тойоттор үгүстэрэ суп-суун, кып-кыһыл дьоннор, быһыта быһата иҥмит дьонноро. Хотуттара солкоҕо сууламмыттар, күндү тааһынан, көмүһүнэн симэммиттэр. Куоталаһа-куоталаһа баайдарын, талымнарын көрдөрөн эрдэхтэрэ. Харахтарын кырыытынан бэйэ-бэйэлэрин кыҥаһаллар, хайалара ордук маанытык симэммитин сэмээр быһаарар быһыылаахтар. Дьиэлээх тойон төбөтүн оройугар ытыс саҕа тараҕайдаах киһи хотуттан сылдьар күндү ыалдьыттары бэйэтинэн көрүстэ, иккиэннэрин илиилэриттэн сиэтэн сырдык саала ортотугар киллэрдэ уонна чүөччэр тараҕайын ытыһынан сымнаҕастык имэринэн ылаат хоҥсуолаата. Күндү тойоттор уонна хотуттар, бүгүн биһиэхэ атыыһыттарга, эргиэмсиктэргэ олус наадалаах ыалдьыттар кэллилэр, кинилэри истиҥник эҕэрдэлиэҕиҥ. Бары ытыстарын таһыннылар. Кырдьаҕас атыыһыт ыадаҥнаан кэлэн илиилэрин ыга тутта, арыынан сотон эрэрдии ньылбаарыйда. «Испалаат тебе, сын боярский Фома Богомол, испалаат тебе, красавица Севера!» Атыыһыттар бары тоҥхоҥностулар, ымаҥнастылар, дьиэлээх хотун бып-быллаҕар тэптэтэркэй дьахтар бэйэтигэр майгылыыр икки кыыһынаан Кыыһыныын кыраһаҕа чугаһаата, кып-кылгас супсуон тарбахтарынан кыраһа ытарҕатын бигэтэлээн көрдө: «Ах, какие чудные серьги, продайте!» Кыргыттара тэбис-тэҥҥэ чобугурастылар: «Ах, какие чудные, ах, умираем, продайте!» Кыраһа үһүөннэрин кытаанахтык кэриччи көрдө: «Мин атыылаабаппын, Дьиэлээх хотун тэтэркэй кырааскалаах уоһун хаанньаҥнатта: «Ах так, ошибаешься, милая, все все продается, все покупается», кыраһа киэр хайыста. Дьиэлээх хотун ыгдах гынна: «Однако, какая ты чудная!» Кыра кыыс чонох гынна: «Фи, тут дурно пахнет!» Инньэ диэт туора хааман үкчү ийэтин курдук булларыҥнаата. Улахан кыыс ийэтин сиэҕиттэн тардыалаата, аҕатын курдук хоҥсуолаата. «Маама, маамычка, кини ыараханнык атыылыан баҕарар, төһөҕө сыаналыырын иһит?» Куома итини барытын көрөн турда, мичээрдээбитэ буолаат, хотуттарга бокулуоннаата. «Извините, сударыня, они не умеют торговаться». Кыргыттар хомойбуттуу курус гыннылар. Ийэлэрэ наһаа дьиктиргээбитин биллэрэн илиитин нэлэҥнэттэ. Аҕалара суһаллык хааман кэлэн куоманы сиэтэн түгэх хоско илдьэ барда. Кыраһаны сонно тута хотуттар төгүрүйдүлэр, сахалыы киис буодьулаах түнэ сону сиэҕиттэн, эҥээриттэн туппахтаан көрдүлэр, чыпчырыҥнылар, үөһэ тыыммахтаатылар. «Ах, какое чудное платье! Ах, как это интересно! Обязательно закажем такое же платье. У меня есть знакомый сибирский купец. Он-то достанет такое». Кыраһа симиттибитэ ааһан хаалла, сонун хайҕатан сүргэтэ көтөҕүлүннэ, Дьахтар дьахтара өтөн эргичиҥнии-эргичиҥнии сонун көрдөрдө. Дьахталлар кистээн имнэнсэллэрин өйдөөн көрөөт курус гынна. Хотуттар кинини күлүү гыналлар эбит. Мааны хотуттар сэниир буоллахтара. Мантан куотан атах мээнэ барбыт киһи. Аны биир мааны эмээхсин эр киһилии көөҕүнээтэ. «Милая, спой-ка нам по-своему». Хотуттар үөрүүлэриттэн ытыстарын таһыммахтаатылар. «Спой, обязательно спой!» Кыраһа куулаттарбыт курдук сахалыы ыллыан олус баҕара сылдьыбыта. Тоҕоостоох түгэн көстүбүтүттэн үөрэ санаата, сыҥаах баттанаат сахалыы ыллаан барда. Эчикийэ оҕолоор, эһиги бэйэлээхтэр этиргэн төрөл барахсаттар талыы мааны олоххо таралыйа таалалыы сырыттаххыт, үтүө тот олохтон үөрэ көрүлүү сырыттаххыт, мин эрэйдээх, Мин муҥнаах кыра омук кыыһа буолан кыччыгый сааспыттан ыла кыһалҕаҕа кыһарыллыбытым, аччыгый омуктан айыллан адьас аҕыйах саастаахпыттан атаҕастабылга анаммытым. Ханнык эрэ кыыл курдук хараххыт муҥунан миигин хаадьылыы одуулуур буоллаххыт, саҥабын истэ-истэ саһыгырыы күлсэргититтэн саатыам, абарыам суоҕа дуо? Мин эмиэ уйан сүрэхтээхпин, мин эмиэ чараас тириилээхпин. Бэйэҕит мин оннубар биир түгэн устата буола түстэргит, миигин өйдүөххүт этэ, миигин сэниэххит суох этэ. Кыраһа олус уйадыйан ыллаата, им-дьим буолла. Хотуттар ити ырыа тылларын өйдөөбөтөллөр да сүрэхтэринэн сэрэйдилэр. Сорохторо кыбыстан умса көрдүлэр, сорохторо харахтарын уутун сотуннулар. Соһуччу ытыс тыаһа хабылынна. «Браво! Браво!» Эр дьоннор түгэх хостон холуочук тахсан итини истибиттэр, кинилэр таһыналлар эбит. Сирэйдэрэ кытара үллүбүт арыынан сыанан оҥунуохтаабыттыы ньалҕарыһаллар. Эриэн хаалтыстаах хара дьураалаах сүүртүктээх уолан киһи тириппит сүүһүгэр саба түспүт бэскитин өрө анньынаат дьалаата суох халлыгыраата. «Вот это баба! Люблю дикарок! Говорят, ты шаманка, а ну-ка покажи-ка свое колдовство!» Кыраһа холуочук уоланы тобул көрдө. Хатаннык иһиирэн кыскырытта, кыскыратта, аан хостон күүгэннэрэ-күүгэннэрэ байҕал уута устан киирдэ, дьон тобугар диэри халыйда, кинилэр уолуйан тылларыттан маттылар. Ууга сордоҥнор уонна алыһардар устан сундулуһа сылдьаллар. Кыраһа чаҥкыначчы үөгүлээтэ. Эр дьоннор сордоҥнору, дьахталлар алыһардары тутуҥ! Бары балыктары тутаары бөкчөҥнөстүлэр, харбыаластылар, биирдии балыгы бобо туттулар. Өйдөнүҥ! Өйдөнөн кэлээт соһуйдулар. Хотуттар тойоннорун муннуларыттан, оттон тойоттор хотуттары кулгаахтарыттан илгиэлии тураллар. Ах, ох, ой, стыд и срам! Аймалҕан бөҕө буолла, дьиэлээх хотун уҥан таралыйа түстэ, бары аны кини тула үмүөрүстүлэр. Куома кыраһаны аан хоско диэки состо. Мантан бара охсуох. Атыыһыт малааһыныгар буолбут айдаан патриарх кулгааҕар тиийэ оҕуста, кини куоманы ыҥыттаран ылла. Сибэтиэй Руська хара итэҕэл кытаанахтык сэмэлэнэр, эн омук шаманкатын ыҥыран кэлэн айдааны оҥоттордуҥ. Маҥнайгы буруйуҥ буолан чэпчэкитик дьүүллүүбүн. Эйиэхэ биир сыллаах эпитемияны уурабын. Манастыыртан быкпакка сыл устата Аньыыгын ыраастанаары малыыппата аах, ол кэннэ уруккуҥ курдук манаах буол, таҥара кинигэлэрин устарга үлэлээ. Куома итинник соһуччу дьүүлү күүппэтэҕэ, Саха сиригэр иккиһин төннөөрү куорсунун куурда сылдьыбыта. Түүлээҕи манаан кэлбит хаһаахтары кытта кыраһа соҕотоҕун төннөр буолла. Куома патриарх дьаһалыгар бас бэринэргэ эрэ тиийдэ. Солотуулаах кууппаллаах көмүс кириэстээх храмнар бүгүн санаарҕаабыт курдук лүҥкүрэллэр. Кыһыл кирпииччэ аҕыраадалаах манастыыр иннигэр Куома уонна Кыраһа утарыта көрсөн тураллар. Куома күөх харахтара ууланнылар. Кыраһа, үрдүк таҥара биһигини көрөн турар. Мин эйигин куруук көмүскүү, Хараһыйа сылдьыбыппын кини билэр. Биһиэхэ туох даҕаны аньыы-буруй суоҕун кини бэркэ билэр. Таҥара буолбатах дьоннор биһигини араартаан эрэллэр. Таҥара дириҥ муудараһын ким да билбэт. Арай кини таптыыр дууһаларын араастаан холоон көрөр. Олбуор ааныгар күүтэн турар манаах чиҥник эттэ: «Бүтүҥ! Игумен күүтэр. Куома дьиккынаат бүтэҥитик ботугураата. Кэрэ түүл бүттэ. Кыраһа дьиппиэр хаһаах диэки хайыста. Арахсарбар биир ырыаны ыллыахпын көҥүллээ. Манаах кэҕис гынна. Билбэт омугун ырыатын истиэн баҕардаҕа. Кыраһа доҕорун иннигэр сөһүргэстээтэ, икки илиитин сүрэҕэр ыга тутунна уонна куолаһа титирэстии-титирэстии кутура былаастаан хатаннык ыллаата. Алаата, алаата, аҕыс сардаҥалаах аламаҕай маҥан күнүм күдэн былыт быыһыттан күлүмүрдүү көстөн ылаат күрэнэн саһан хааллаҕа. Алаатыга ньии, аан ийэ дойдум алтан отугар түспүт аналым түөрэҕим алгыстаах эбит диэммин аргыый күүстээхтик санаммытым аньыым-буруйум эбит буоллаҕа. Орто туруу дойдум оһуордаах от отугар түспүт оҥоһуум ураты эбит диэммин сэмээр үөрэ сылдьыбытым сэтим-сэлээним эбит буоллаҕа. Аанайым туонайым ньии, аата энэлгэним сыналҕаным ньии, таллан куоҕас табыталын таһын курдук таҥастаах, субан туруйа курдук субуллаҕас уҥуохтаах, ураты омук уола доҕорум, кыра омук кыыһа диэҥҥин кыратык да сэнээбэтэҕиҥ, атын омук кыыһа диэҥҥин адьас атыҥыраабатаҕыҥ, икки атаҕыҥ атаҕы барытын истиҥник саныырыҥ иһин туспа омуктары туората көрбөтүҥ иһин сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн махтанабын, үрдүк күлүккэр үс төгүл үҥэбин Кыраһа үс төгүл куомаҕа бокулуоннаата, куома кинини хонноҕун анныттан кууһан туруорда, кэтит түөһүгэр ыга сыһыарда уонна убураан ылла. Кыраһа доҕорун түөһүгэр ордук ыга сыһынна, хаһан да киниттэн арахсыан, кинини халыҥ хахха суон дурда оҥостуон баҕарда. Оо, оччоҕо дьоллоох да буолуох этэ. Сарсыҥҥы күнүн эрэллээхтик хорсуннук одуулуох этэ. Ону баара Ону баара мөлтөх, муҥутах тулаайах кыыс эрэйдээҕи араҥаччылаабыт айыы киһитин киниттэн арааран эрдэхтэрэ. Ол барыарар халыҥ эркин доҕорун билигин ыйыстан кэбиһиэ, киэҥ киэлитигэр букатыннаахтык кистиэ, киниттэн саһыарыа, куома ботугураата. Быраһаай. Эмискэ куолакал лыҥкынаата, маҥнай утаан аҕыллык, нэстик, онтон улам дэгэрэҥнээн тыаһа лоҥкунаан улаатан барда, ону улуу куорат бары улаҕатыгар сүүһүнэн куолакаллар үтүгүннүлэр. Кинилэр сыналҕаннарын элгэннэрэ орто дойду бары эрэйин-буруйун, аньыытын-муҥун айыы таҥараҕа кэпсээри үрдүк халлаан улаҕатын диэки дуораһыйа көтө турдулар. Куома моонньугар кэтэ сылдьар кыһыл көмүс кириэһин уһулан ылан кыраһаҕа уунна. Бу кириэһи мин оннубар көрө сырыт. Саха сиригэр анаммыт маҥнайгы воевода уруттаан турбут кыра этэрээтин кытта Кыраһа айаннаспыта балтараа ый кэриҥэ буолла. Бу этэрээт воевода иннигэр тиийэн киниэхэ дьиэни-уоту тэрийиэхтээх, илин диэки бардахтарын аайы тыала тымныйан иһэргэ дылы, хоту дойду аргыардаах тыына биллэн эрдэҕэ. Бүгүн күнү быһа Урал хайаны дабайдылар, миинэн иһэр аттара тириттилэр. Киэһэрэн эрдэҕинэ Европаны уонна Азияны араартыыр сис хайа арҕаһыгар дьэ тиийдилэр. Манна аарыма бэс үүнэн турар. Манна айанньыттар хайаан да бэлэх биэрэн тохтоон ааһаллар эбит. Торҕо кырадаһыннара, манньыаттар, кыраһа бэс лабаатыгар үс үрүҥ сиэли ыйаата. Бу ытык хайаны манаан турар бэс иччититтэн дойдутуттан этэҥҥэ дойдутугар этэҥҥэ тиийэригэр көмөлөһөрүгэр көрдөстө. Илин арҕаа тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу аартык иччилэрин алҕаата. Аргыстара отец Варлаам ону көрбөтөҕө буолла киэр хайыста. Кыраһа аргыс хаһаахтара кистии уора шаманка диэн ааттыыллар, толлоллор, быһа-хото саҥарбаттар. Оннооҕор ити Саха сиригэр баран иһэр эдэрчи священник киниттэн толлор курдук туттар. Чэй оргутан, хааһы буһаран аһаатылар. Хараҥаны сандаарда сырдатар суостаах кулуһун уот иннигэр ат ыҥыырыгар олорор отец Варлам кылгас проповедь оҥордо. «Братья и сестры, бүгүн бу ытык хайаны олус долгуйа-долгуйа дабайдыбыт. Религия ытык үрдүк хайатын эмиэ сүрэхтиин долгуйан, дууһалыын манньыйан дьаныардаахтык дабайыах тустааххыт. Ким итинтэн долгуйбат, ол христианствоны тылынан эрэ билинэр, оттон дьиҥэр дууһатынан, сүрэҕинэн өйдөөбөт. Кини дьиҥнээх христианин буолбатах. Аҕа Таҥара тапталлаах уолун Иисус Христоһу муҥура суох эрэнии, итэҕэйии, кинини муҥура суох таптааһын бу христианство үрүҥ тыына. Христианство аҥардастыы киэбирэ чорбуйа сатаабат, кини бары улуу религияларга баар үчүгэйи, сырдыгы бэйэтигэр киэҥник, хорсуннук иҥэриммит религия буолар. Ол эрээри төрүт туһунан суоллаах, төрүт саҥа философиялаах, дьоҥҥо олус өйдөнүмтүө уонна чугас религия. Буддизм нирвана диэн өйдөбүлү иҥэрэн дьону сир олоҕун бары албын көрүнньүк абылаҥыттан төлөрүтэ сатыыр. Карма диэн өйдөбүлүнэн икки атаҕы бары хара дьайтан, аньыыттан быыһыырга, абырыырга дьулуһар. Ити сырдык тыын христианствоҕа эмиэ баар. Ислам үрдүк таҥараҕа бүк эрэнэргэ үөрэтэр. Космос уонна икки атах муҥур баһылыгынан таҥара буолар диир. Христианство эмиэ итинник үөрэтэр. Киһи дьылҕата халлаантан тутулуктаах диэн Кытай улуу философията үөрэтэр. Христианствоҕа эмиэ ити дириҥ санаа баар. Таҥара араастаан сирэйдэнэ сылдьар диэн инду индуизм этэр. Христианство итини эмиэ билинэр. Таммах уутуттан халлаан сулуһугар диэри таҥара өлбөт тыына баар диэн пантеизм уһуйар. Христианство эмиэ ити улуу өйдөбүлгэ уһуйар. Ол эрээри христианство Мааҕын эппитим курдук бэйэтигэр эрэ баар уратылаах сонун саҥа религия. Христос таҥара уола да буоллар сир дьахтарыттан төрөөбүтэ. Дьэ ол иһин даҕаны төрөөбүт ыраас халлааныгар кирдээх сири ордорбута. Бэйэтин үөрэҕин тарҕатаары сир устун сылдьыбыта. Кини биири тоһоҕолоон этэрэ: «Любите друг друга, как и возлюбил вас» как я возлюбил вас икки атаҕы тылынан эрэ буолбатах сүрэҕинэн таптыырын туоһулаан биһиги халыҥ аньыыбытын толуйаары кириэс маска тиириллэрин да кэрэйбэтэҕэ этин-хаанын биһиги туспутугар сэймэктэппитэ дьэ бу дьиҥнээх таптал мин Христос үтүө холобурун үтүктэн олохпун бүтүннүүтүн хараҥаҕа муммуттар харахтара аһарга харахтарын аһарга кинилэри сырдатарга аныыбын ол туһугар көҥүл өттүбүнэн дууһабын эрэй кыһалҕа түбүк дьиппиэр кириэһигэр тиэрдэрэбин тиирдэрэбин. Онон бу ыраах сир уһугар түҥкэтэх дьиикэй кыраайга баран иһэбин. Чуҥкук, хобдох олохтон күн аайы сордонорум биллэр. Буоллун, Христос барытын тулуйбута мин эмиэ тулуйуох тустаахпын. Дети мои, братья и сестры, Таҥара эһигини соҕотохтуу хаалларыа суоҕа, Таҥара көмөлөһүө. Аминь. Отец Варлаам кириэс охсунаат халлаан диэки көрдө, халлааҥҥа ахсаана суох сулустар сытыытык чэпчиҥнииллэр. Кинилэр эмиэ халлаан им-балай куйаарыгар бэйэлэрин сырдыктарын ыһаллар, түүн аайы өһөстүк сыдьаайа сырдыыллар. Хараҥа уонна сырдык улуу охсуһуута үтүмэн үйэлэр усталарыгар уостубакка бара туруо. Ол охсуһууттан ким даҕаны туоруур кыаҕа суох. Эн хайаан да сырдык эбэтэр хараҥа диэн буоларгар тиийэҕин. Хайаларын талаҕын? Эн кимҥиний? Кимҥиний? Кыраһа отец Варлам диэки тонулуччу көрдө уонна долгуйа-долгуйа эттэ: «Таҥара киһитэ мин эйиэхэ кистээбэккэ билинэбин, мин удаҕаммын, төрөөбүт дойдубун бар дьоммун олус таптыыбын, кинилэргэ көмөлөөх буолаары айыы удаҕана буолбутум, ону таҥара сөбүлүүр дуо?» Отец Варлам кыраһаны туора-маары кириэстээтэ: «Несчастная, заблудшая душа, немедленно покайся!» Таҥара оччоҕо эйигин бырастыы гыныа, эн дууһаҕын спасайдыа. Таҥара көмөтүнэн шаманизмтан аккаастаныаҥ уонна таҥараҕа кэлиэҥ. Аминь. Кыраһа сирэйигэр кыһыл чох ыстаммытыныы кытаран хаалла, уоһун өһөстүк хам ытырда уонна чиҥник эттэ: «Суох, мин айыы удаҕана буоларбынан киэн туттабын. Мин аналым атын, бэйэм суолбунан барыам». Инньэ диэт туора хаамта кулуһун уотун сырдыга тиийбэт сиригэр баран тохтоото. Чугас өттүнэн аһыы сылдьар биир аты тутан ылла, сыбыдахтыы миинээт иннин хоту хаамтара турда. Хас да күн хаамтарда. Халлаан лаппа сырдаабытын кэннэ биир биллибэт үрэх кытылыгар омурҕанныы олорор үс киһинин көрүстэ. Көрдө. Атыттан түһэн кинилэри эҕэрдэлээтэ, сахалар эбит. Кыыс олус да үөрдэ Ханнык эрэ аймахтарын көрсүбүттүү санаата, уонтан тахса табаны сэтиилэнэн ыраах үрэхтэри сыыйан саарбалыы сылдьар булчуттар эбит. Аҕа саастаахтара эбээн хааннаах, саха эбээннэринии хабааннаахтык унаарытта. Үс Бүлүү төрдүгэр Сөк оҕонньор диэн баай киһи олорор, биһиги кини дьонноробут. Дьаһаахпытын төлөөрүбүт ырааҕынан тэлэһийэн саарбалыыр, тииҥниир идэлээхпит. Чугаһынан саарба аҕыйаата, Дьаһаах сиэри гынна, билигин оҕонньорбут олоҕор үс Бүлүү төрдүгэр түһэн иһэбит. Кыраһа итини үөрэ иһиттэ. Аҕата араҥаччылаан ити үтүө аргыстарга түбэстэҕэ. Аҕата билээхтээбит, туос эмэгэтэ абырыыр быһыылаах. Моонньугар кэтэ сылдьар эмэгэтин бигээн көрдө баар. Ол аата өлөн-охтон биэриэ суоҕа, нуучча ыраахтааҕытыгар ыалдьыттаан баран дойдулаан иһэр хотуну сахалар үс Бүлүү төрдүгэр тиэрдэргэ улгумнук сөбүлэстилэр. Миинэн кэлбит сыбыдах атын миинэр табаҕа атастаста, ол акка эдэр булчут уол олордо. Сарсыныгар айаннарын салҕаатылар, аара кыраһа сахаларга сонунун кэпсиистэ. Саха киһитэ урут көрбөтөҕүн көрөн иһэбин, үһүс хараҕым, дьэ дьиҥнээхтик аһылынна. Ити бэттэх харахтаахтар, антах муруннаахтар мээнэ дьоннор буолбатахтар эбит. Улуу омук оҕолоро биһигини булбуттар. Ити мээнэҕэ буолбатаҕа чахчы. Хайаан да үрдүк айыы ыйааҕынан биһигини буллахтара. Итинник улуу омугу кытта иллээхтик-эйэлээхтик дьуккаах олорор одун оҥоһуубут буоллаҕа. Итинник омугу кытта эн-мин дэсиһэн сатаан ылыстахпытына, бэристэхпитинэ олох уйгулаах буолсу, кулгаахпыт харахпыт кэҥииһи. Мин итинник санааҕа кэлэн иһэбин. Бараммын ити санаабын бар дьоммор кэпсиэм, ырааҕы, улаҕалааҕы таба көрөр үһү, үһүс харахтарым арыйа сатыам. Сахалар сэҥээрэн истэллэр буолан баран тугу да саҥарбатылар. Бүтэй Бүлүү эбэ хотун Улуу Өлүөнэҕэ түһэр сирин Үс Бүлүү төрдө диэн ааттыыллар. Онно өлгөм таба аһылыктаах сиргэ Бүлүүгэ түһэр синньигэс үрэх хотоолугар Сөк оҕонньор үс ураһанан кыстаан олорор. Маҥнайгы ураһаҕа оҕонньор бэйэтэ икки ойоҕунаан олорор, иккис ураһаҕа соҕотох уола Хатааһын бэйэтинээҕэр быдан аҕа ойоҕунаан буруота аһаарынар. Үһүс ураһаҕа кини булчуттара, элбэх табалара кыһыны быһа ураһа чугаһыгар маардарга, толооннорго хаһан аһыыллар. Сөк оҕонньор аҥаар харахтаах. Хаһан эрэ туркунан айаннаан иһэн таба үрдүк сыыртан сүүрэн түһээт үҥкүрүйбүтүгэр адаархай сытыы муоска хараҕын дэҥнээбит. Соҕотох хараҕа сытыытык чолбоодуччу көрөр, куруук кими эрэ кыҥыы сылдьарга дылы. Кыраһаны атаҕын тумсуттан уу дьулайыгар диэри тургута одууласпахтаата. Сытыы сирэйдээх-харахтаах куом этэкэ эбиккин, кыһыл чоҕу кыбына сылдьарыҥ буолуо, миэхэ үһүс ойох буолуоҥ. Миигин сирдэххинэ ити уолбар ойох биэриэм, уолум кэргэнэ оҕоломмот. Эн эдэр дьахтар сотору оҕолонуоҥ, оччоҕо биһиги аҕа ууһуҥ ууһун салгыаҥ. Оҕонньор тыллара малтачыта бэрдиттэн кыраһа кыбыһынна, онуоха эбии оҕонньор ситэри ситэрэн биэрдэ. Бүгүн түүн эйигин кытта бэйэм хоонньоһуом, уолбар суолун солоон биэриэм. Кыраһа олус өһүргэннэ, бас баттах тыллаах оҕонньору кынчарыйаат, хатаннык иһиирэн тыс кыскырытта. Оҕонньор өттүгүн таһынан лабырҕата-лабырҕата, эккирии-эккирии үөгүлээмэхтээтэ. Һуккай, һуккай, байанай дьоллоох, байанай соргулаах, мин саарба буоллум, мин атыыр саарбабын, миигин бултааҥ. Хантан ылбыт сылбырҕата буолла сүр чэпчэкитик атыгар турар тииккэ хатаастан таҕыста уон суон мутукка токуллан олорон тииһин килэҥнэтэ-килэҥнэтэ часкыйбахтаата. Мин атыыр саарбабын, атыыр саарбабын, оноҕоспун көрдөөтүм, бултуу охсуҥ. Булчут уолаттар ураһаларыттан ойон тахсаат эмиэ тииттэргэ хатааһыннылар, тиит мутугар олорор хатаннык хаһыытастылар. Биһиги тииҥ буоллубут, бөрөҥ бороҥ тииҥнэрбит, хара тииҥнэрбит. Сөк оҕонньор уола ох саатын туппутунан ураһатыттан сүүрэн таҕыста, тииккэ хатаастыбыт уолаттары сиирэ-халты ытыалаата, оноҕоһо бүтэн хаалла, хата аҕатын ох саатынан түҥнэри ыппата. Онтон абарбыттыы айаҕын атан хантайан турбахтаата, булчуттары кытта үһүс ураһаҕа кыстаан олорор Чоҥхол ойуун диэн бу эргин аатырар ойуун сахсарыйан таҕыста. Дьонноро букатын харааччы иирбиттэрин көрөөт, кыраһа иннигэр сөһүргэстээтэ, сүгүрүйэ-сүгүрүйэ көрдөстө ааттаста. «Айыы удаҕана кыраһа иһэр» диэн мааҥыын сарсыарда кулгаахпар хара суор көкөтүн хаһыытаан ааспыта. Ону ити оҕонньорго кэпсээбэккэбин алдьархайы оҥоттордум. Улуу удаҕан уордайбыккын уҕарыт, сыалыһар быарын курдук сымнаа, таба силиитин курдук уул. Хара тыаны өрө мыҥаан олорор эрэйдээхтэри аһын, муокастаама. Кыраһа иһиирэн кыскырыттан уоха били иирэн ылбыт дьоннор бары һуу диэт дириҥник өрө тыын үөһэ тыыннылар. Эр дьоннор ыттыбыт тииттэриттэн түстүлэр, дьахталлар кыбыстан ураһаларыгар киирэн хааллылар. Хатааһын сиргэ силлээт, ох саатын хаарга бырахта. Сөк оҕонньор кыраһа иннигэр сөһүргэстээтэ. Улуу даҕан, эн кимҥин билбэккэбин акаарытык тылласпыппын, кырдьаҕас акаарыны миигин кытта аахсыма, кыратык үөрэтэ түспүтүҥ да сөп, биһиги эйиэхэ туох да куһаҕаны санаабыт, куһаҕан санаабыт суох. Миэхэ ытык ыалдьыт күндү хоноһо буол. Кыраһа сирэйэ сымнаата, оҕонньор кинини илиититтэн сиэтэн мааны ураһатыгар киллэрэн хара эһэ тэллэххэ олороругар көрдөстө. Эмис табаны өлөттөрөн малааһын тэрийдэ, тото-хана аһаан баран санаата иэйэн кыраһа, сыҥаах баттанан олорон айыы удаҕанын ырыатын ыллаата. Алаатыка, алаатыка аҕаттан ийэттэн абыламмат, айыллыбатах, алаһа дьиэҕэ төрөөбөтөх аҕа таҥара улуу тойон Аныһыйа сыналыйа турар аан күдэрик ортотугар 9 төгүл домнаан 9 хаттыгастаах толомон халлааны туругурдубута. Түөрүллэн түспэтин диэн түһүмэх сулуһунан төлүөн өһүөлээбитэ, байааттан түспэтин диэн бачымах сулуһунан бачырҕана маҥаналаабыта. Ол кэнниттэн оҕолоор олоро сыта толкуйдаан, унаат-мунаат Унаҕай Дуорсун орто дойду барахсаны онолуйа алҕаан олохтообута, тулхадыйбатын диэн турук хайаларынан тулааһыннаабыта, кэдэлдьийбэтин диэн кэрискэ хайаларынан эркиннээбитэ, айгыраабатын диэн аарыма байҕалларынан ардайдаабыта, сүгүллэҥнээбэтин диэн сүдү өрүстэринэн сындыыстаабыта, ыраас өндүл халлааны ытык сири кытта күрүлгэн уутун курдук күрүлэччи тохтор күн уотунан ситимнээбитэ, аҕыс үөстээх айыы сиэги быатынан холбообута. Улуу тойон уларыйбат одун оҥоһуута орто добун дойдуга олоҕура турдун диэн үрүҥ аартан үөттэриилээх, үөһэттэн этиттэриилээх айыы ойууттарын, удаҕаттарын алгыс алҕаан түһэрбитэ. Харыһыктаах буоллуннар диэн хатан чолбон харахтаабыта, көмүскэстээх буоллуннар диэн күн сырал олбохтообута, Саргыны салайдыннар диэн сата дуораан тойуктаабыта, үөрүүнү үрдэттиннэр диэн үрүҥ былыт миҥэлээбитэ. Барар сирбитигэр бар көтөр атаарар, кэлэр сирбитигэр кэрэ биэ кистии көрсөр, өлөр күммүтүгэр өндөлү халлаан оройуттан сэттэ маҥан кыталык сэлэлии көтөн түһэннэр 9 хонук устата туоххаһыйан ытыыллар доҕоттоор Ыллаан бүтээтин кытта ураһа үөлэһинэн үрүҥ тобурах таммалаата. Кыраһа сөк оҕонньорго кыстаата. Оҕонньор оонньуулаах-күлүүлээх үчүгэй майгылаах кырдьаҕас эбит. Иккилии хоно-хоно эмис табаны өлөттөрөр, тайах этэ, силиитэ, эһэ сыата, бил, туут, балык. Булчут уолаттара итини барытын соһон кэбиһэллэр. Былыр сахалар мааны аспытынан уу күтэрин этэ буолара. Күтэри маанылаан Маттаҥа диэн ааттыырбыт, амтана сылгы хартатын санатара, сүктэр кыыс хайаан да Маттаҥа кэһиилээх барара. Оҕонньор эдэркээн булчут уола кыраһаттан хараҕа арахпат буолла. Саас чугаһаан хаана ирдэҕэ. Кыраһа кинини хаадьылыыр, арыт киниэхэ имнэнэ-имнэнэ тиэхэлээхтик ыллыыр. Мотоллубут дьүһүннээх, молоруйбут сирэйдээх, моноот-моноот уолчааммыт моһуогурда быһыылаах, борук-сорук буолуута бобо кууһуон баҕарар, хараҥачай буолуута хаадьылыаҕын баҕарар. Моноот кыбыстан кытаран хаалар уонна табаларын маныы хоно барар. Арыт күүстээх буркун түһэр оччоҕо табаларын маныы барыан сүрэҕэлдьээн чоҥхол ойуунтан көрдөһөр. Кырдьаҕаас, били сайтааҥҥын ыыттаххына сатаныыһы. Чоҥхол ойууннаах ураһаларыгар сарыы быыс кэтэҕэр саһан олорор кимэ да биллибэт киһичээн дуу, абааһыны дуу итинник ааттыыллар. Кини сирэйин кимиэхэ да көрдөрбөт, бэйэтэ суон дулҕа эрэ саҕа, оҕуруолаах оһуордаах таба таҥастаах, моҕуһа сүр, аһыахтарын иннинэ маҥнай киниэхэ өлүүлээн биэрэллэр, таба этин мас кытыйаҕа тобус-толору кырбаан баран быыс кэтэҕэр илдьэллэр. Ол дьикти харамай айаҕын тыаһа чап-чаллыгырас, чаллырҕас сытыы тииһинэн уҥуоҕу кирэн күчүгүрэтэр. Таба сылаас хаанын иһэрин ордук сөбүлүүр. Таба өлөрдүлэр да хаанын буруолаппытынан киниэхэ киллэрэн биэрэллэр, мэлитэн иһэр. Табаһыт уол көрдөҕүнэ, көрдөстөҕүнэ чоҥхол ойуун быыһын кэтэҕэр киирэн хаалар, өтөр буолаат били абааһыта дуу, көмөлөһөөччүтэ дуу лэкээриҥнээн ураһаттан тахсан барар. Тоҥ күөс быстыҥын табалар иҥээннэрин тыаһа чачыгыраан, лачыгыраан кэлэллэр, хараалларыгар чөмөхтөһөллөр, били харамай бүтүннүүтэ хаар буолан ураһаҕа киирэр уонна быыһын кэннигэр ааһар. Дьэ дьикти харамай. Итини сөбүлээбэккэ кыраһа кытаанахтык эттэ: «Эһигини абааһы булан олорор эбит. Мин кинини кыйдыам. Сөк оҕонньор чоҥхол ойуун диэки көрдө, ойуун титирэстии түстэ, кыраһаҕа сүгүрүйбэхтээтэ. Улуу хотунуом ити биһигини абыраан олорор сайым-тааммыт. Улахан тыалга тибиигэ муммут табаларбытын кини хомуйталаан аҕалар, сүппүппүтүн кини булар, кинигэ кинитэ суох буоллахпытына эстиэхпит, быстыахпыт, онон киниэхэ хараҕын уотун хатаама, билэ-билэ билбэтэҕэ, көрө-көрө көрбөтөҕө буол. Кыраһа сөбүлэһэригэр тиийдэ, Сайтааҥҥа кыһаммат буолла. Сайтаан бэйэтэ да дэҥ элэс гынан көстөн ааһар. Хаарга үктэммит суола киһи да, кыыл да суолугар майгылаабат, ураҕаһынан дьөлүтэ баттаабыт курдук, хантан эрэ атын дьон табаларын уоран үүрэн аҕалар дьарыктааҕа билиннэ. Сөк оҕонньор табата ол иһин да бараммат, ол иһин да иккилии хоно-хоно эмис таба этинэн эмсэхтэнэр буоллаҕа. Сөк оҕонньор күн уһаабытын кэннэ улахан санааҕа түстэ. Олус таптыыр икки ааттаах буурдара сүтэн хааллылар. Чоҥхол ойуунунан көрүү көрдөрдө, кини сарыы быыс кэннигэр киирэн таҕыста. Сайтаан билэр эбит да этиэн баҕарбат, көрдүү барартан кыккыраччы киэр этиннэ, дьэ муокас, улуу удаҕантан көрдөһүөхтэрин толлон саҥарбатылар, сөк оҕонньор атаһын чоҥхол ойууну кытаанахтык соруйда, ураһаҕар киирэн кэйээриҥнээ, мин буурдарбын уорбут түөкүн тыыннаах сылдьыа суохтаах. Чоҥхол ойуун халыҥ хатырыгынан киһи курдук дьүһүннээх, суор курдук тумустаах эмэгэти кыста, ала өҥнөөх, кунаак курдук тэтэркэй уостаах табаны сүнньүн аста, сылаас хаанын мас кытыйаҕа кутта. Ол кытыйатын эмэгэт иннигэр уурда, ураһаҕа ойууну кытта сөк оҕонньор эрэ хааллылар. Чоҥхол ойуун эмэгэт иннигэр аҥаар атаҕар сөһүргэстээн олорон суордуу кыламмахтаата, чөлөөхтүк чупчуруйбахтаата уонна дьалыҥнаахтык кутурда. Кэйээрин, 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 уорбуккун ситэ уор, ылбыккын ситэ ыл, хаанна хап, өһөхтө уоп, хаан чупчурук, сыа салбаныкы, уоп-чуоп, кэйээрин, кэйээрин, кэйээрин. Сөк оҕонньор сытыы батыйатын кэннигэр кистии туттан эмэгэти көрөн турда. Хамсаабакка суоруйан турар суор эмэгэт кыратык чикис гынна, чоҥхол ойуун чупчуруйа-чупчуруйа ордук дьалыҥнаахтык кутурда: «Кэйээрин, кэйээрин, кэйээрин, киһи баар диэн толлума, сырдыктан чаҕыйыма, хабаргын хаба оҕус, уобаргын уоба оҕус, уоп-чуоп, уоп-чуоп, чооһум, чоһуум, чооһуус, кэйээрин, кэйээрин, чээ!» Хатырык эмэгэт чинэрис гынаат собулҕаны тоҥсуйар аччык суор курдук кытыйалаах хааҥҥа умсаахтаан барда, күүтэн турбут сөк оҕонньор кылана түһээт батыйатынан эмэгэт төбөтүн быһа охсон кэбистэ. Бу кэмҥэ табаларын үүрэн ураһа таһыгар кэлбит молоот уол часкыйа түһээт миинэн олорор табатыттан сууллан түстэ. Тута иҥиир ситиитин таттарбытынан барда. Сөк оҕонньор таһырдьа сүүрэн тахсан ону көрөөт тылыттан матта. Чоҥхол ойуун үөһүн таттарбахтаат оннук буолуохтаах этэ диэтэ. Өлбүт уолу миинэн кэлбит табатыгар туора быраҕаат тыаҕа таһаарда. Ити түбэлтэни оҕонньоттор кимиэхэ да эппэтилэр. Быйыл саас эрдэ кэллэ. Хара тыаҕа харалдьыктар таҕыстылар, кыраһа сөк оҕонньор оҕонньорго эттэ: «Ааһан иһэр айан киһитэ айанныыр саҕам кэллэ, миигин атаарымаҥ, ким да кэннибиттэн одуулаан хаалыа суохтаах. Айанныыр сахпар ала холоругу аргыстаһан айанныам, бары ураһаҕытыгар киирэн олорооруҥ, ити эһиэхэ хорҕойон олорор абааһыны муннарар быһыым. Абааһы айан киһитин батыһар идэлээх, били эһиги кэйээриҥнээн суорума суоллаабыт молоот уолгут буруйа суох. Миигин таптаан күрэтээри эн икки ааттаах буурдаргын хараалга хаайан турбута. Ол буурдарыҥ мантан үһүс үрэх тоҕойугар бааллар. Ону баран аҕалыҥ. Биир буургутун илдьэ барабын. Барбытым кэннэ ураһаҕыт үрдүгэр мэкчиргэ түһэн чуучугуруо, оччоҕо ураһаттан дьэ тахсаарыҥ. Хайыай, Ханна тиийэр санаалааххын сөк оҕонньор ыйытта. Эбэ хайаҕа тиийиэм, мин кутум-сүрүм онно уйаланан сытар. Чэ, этэҥҥэ айаннаа, ити ураһа иннинээҕи ыллык эбэ хотуҥҥа ыллык эбэ хотуҥҥа түһэр, ону тутус, кытылга мин хас да тыым сыталлар, биирдэрин ылаар, миэхэ куһаҕаны санаама. Мин тус бэйэм туох да хоргуппутум суох, арай ити молоот уолгут ол дойдуга куһаҕаннык барда, онон бука үөр буолара буолуо. Иинин үрдүгэр тэтиҥ тоһоҕону анньаарыҥ, оччоҕо моһуоктуо суоҕа. Мин эйиэхэ кыстаан барбыт бэлиэбэр үс хонон баран үс харыс халыҥнаах хаар түһүө. Ол кырпай хаар ньууругар сүүнэ улахан көтөр атаҕын суола олорон хаалбыт буолуо. Күн ортото кыраһа маҥан бууру миинэн эбэ диэки хаамтара турда. Оо, эбэ хотунун кыраһа аҕынна даҕаны, хор, көмүөлүн иһэн күрүлүү-харылыы сытар, үрдүк мыраан дьулайыттан эбэтин өҥөйөн туран кутур, кутуран куллуһутта. Эгэй, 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 эбэ хотунум, халыҥ хара тыанан хадьааһыннамматаҕым буоллар халлааҥҥа тиийэ халааныран харылыы дьалкыйыах эбиккин, боһомо буор мыраанынан бохсуллубатаҕым буоллар аан дойду таһаатынан айгыстастуох эбиккин, үтүө омугу кытта билсэн үгүһү билэн-көрөн үһүс хараҕым аһыллан үс мутук үрдээн иһэбин, кэһиитэ тутуута суох кэллэ диэн хомойума, чакыр муруннааҕынан чаҥкырыын өҥнөөҕүнэн маҥан уорҕалааҕынан маанылаатаҕым буоллун. Кыраһа миинэн кэлбит буурун сытыы быһыччатынан сүнньүгэ аста, сүрэхтээх быарын хостоон таһааран эбэ хотунугар бырахта. Эбэ хотун үөрбүт курдук күһүгүрэччи күлбэхтээт, лаһыгыраччы таһыммахтаат, хааннаах бэлэҕи ыйыстан кэбистэ. Кытылга тыы уонна оҥочо тураллар, уус киһи оҥорбут быһыылаах. Чэпчэки тыыга олорон көрдө, Киниэхэ анаммыт курдуга, эрдиитэ тыы түгэҕэр сытар, улахан долгуҥҥа даҕаны эрэллээх буолсу, өлөрбүт буурун быһыччатынан эттээн тыытыгар хаста да кырынан таста, эт үөлэн сии охсоот, көмүөл мууһун кэнниттэн туус хоту устубутунан барда. Кэннигэр эбэтин мууһа ыраастанан иһэр, иннигэр халҕаһа муустар үөр таба курдук үөмэхтэһэллэр. Үрдүнэн үрүҥ кубалар, үөр хаастар быыстала суох субуллаллар, кинилэр төрөөбүт дойдуларыгар тус хоту айанныыллар, төһөлөөх ахтыбыттара, суохтаабыттара буолуой, кыраһа эмиэ иитиллибит эбэтин ахтан аҥара эрэ хаалбыта, тулатын ахтыбыт хараҕынан көрө-көрө сүрэ-кута өрө көтөҕүллэн дьиэрэтэ ыллыыр. Эгэй, эгэй, бургуна сынах барахсан муоһун уута куурар модун тымныыта булгуруйда, эгэй, эгэй, соноҕос ат барахсан сототун силиитэ соппонуйар суостаах дьыбара уҕарыйда, эгэй, эгэй, тумара кыыла барахсан туйаҕа туура барар туруу тымныыта тоһунна, эгэй, эгэй, кыыс оҕо барахсан кылыһын уҥуоҕа кыйыдыйар кырыктаах кыһына араҕыста. Тыыта бэйэтэ устан далбаарарга дылы, күнүс тыытыгар тиэрэ түһэ сытан үөһээнэн ситии хотоҕостуу субуллар кустары-хаастары көрө-көрө наҕыллык ыллыыр. Алаатыка, алаатыка, арҕаа кыйаартан аарыма кубалар аҥаатта көтөн кэлээттэрин айыыһыт суола арылынна ичикийэ ичэкийэ, илин кыраайтан ичигэс тыалым ибир-һибир илгийээтин иэйэхситим суола тэлэлиннэ, дьырылы, дьырылы, күөмэйдээх эрэ барыта күндү сааһы уруйдааҥ, дьурулу, дьурулу, айахтаах эрэ барыта, алгыстаах эрэ барыта, алгыстаах сааһы айхаллааҥ. Эбэ хотуҥҥа күн тахсыыта бэйэтэ туһунан улуу үөрүү, тэмтэйэ ойон эрэр күҥҥэ үгүрүк-сүгүрүк гынаат чуордук алгыыр, эчикийэ бэрдин даа, аралыйар сардаҥалаах аламай маҥан күнүм анды сымыытын саҕа араҕас илгэнэн ыһыахтанан айыы санааны албыннаа, эчикийэ бэрдин даа, үрүлүйэр өргөстөөх үүс кэрэ күнүм үөҕэс кыыл курдук өлгөм тунаҕынан ибиирэн өлбөт өрөгөйү үгүөрүт кыраһа санныгар арыт толон тохтумахтыыр сирэйигэр сөрүүн самыыр ибиирбэхтиир оччоҕо кини чаҕаарытта туойар тугун үчүгэйэй доҕоттоор тобурах толонум торулаччы тохтоотун тоҕус салаалаах торҕо күөх локуорам торолуйа тупсан барда аата бэрдиэн атастаар аарыма кустугум амарахтык кууһаатын аҕыс салаалаах алтанныыра отум атан тыллан таҕыста. Хоту дойду күнэ-дьыла кубулҕаттаах, эмискэ дохсун тыал түстэ, күүстээх балкыырдар тыытын хаппыт сэбирдэхтии көтөҕөн ылаат кытылга олордон кэбистилэр. Хата тыыта түҥнэстибэтэҕэр махтал. Хойуу үрүҥ хаар үрэллэ тохтон барда, кыраһа тыытын умса уураат иһигэр киирэн хаалла. Онон тыытын бүрүнэн абыранна. Сылайбытын дьэ биллэ кытаанахтык утуйан хаалла. Түһээтэ дуу? Үрдүгэр аҕата өҥөйдө, баһыттан атаҕар диэри үрүҥ түнэтэ таҥастаах. Ылгын кыысчааны сүүһүттэн сыллаан ылла наҕыл саҥата иһилиннэ: «Һыччыай, кыраһа, Мин кутум-сүрүм сиртэн букатыннаахтык арахпыта билигин олохтоох сирбэр үһүс халлаан аннараа өттүгэр баарбын. Бу эйиэхэ тиһэх сүбэбин сүбэлээри түстүм. Ону да нэһиилэ көҥүллээтилэр. Дьэ кыысчааныам, эн удаҕан буолар кыахтааххын үөһэттэн кэтээн көрөн биллим, ол эрээри дьиҥнээх удаҕан буоларгар манныгы өйдөө: дьиҥнээх ойууттар удаҕаттар эттэригэр-сииннэригэр хастыы да ойбонноох буолаллар, аҕыйахтар эрэ ол ойбоннорун сатаан арыналлар, сатаан туһаналлар. Мин эйиэхэ билигин үс ойбоҥҥун сатаан туһанаргар сүбэлиэм. Ити мин эйиэхэ бэлэхтээбит туос эмэгэппин моонньугар кэтэ сылдьаҕын, ити туос эмэгэти үс ойбоҥҥуттан биирдэстэригэр сыһыары тутан баран туохха баҕараргын олус күүстээхтик санаар уонна үс төгүл «дом» диэн ботугураар. Уллуҥаҕыҥ хараҕар баар ойбонуҥ арылыннаҕына уу ньуурунан тимирбэккэ хаамар буолуоҥ, саннын хараҕар баар ойбонуҥ арылыннаҕына салгын устун көтөр кынаттааҕар түргэнник дьурулуу көтөр кыахтаныаҥ, кэтэҕиҥ уолаҕаһыгар баар ойбонуҥ арылыннаҕына инникини өтө көрөр кыахтаныаҥ. Аҕаа, мин инники инникини өтө көрүөхпүн баҕарбаппын. Эрдэтинэ билэ сылдьарым миэхэ бэйэбэр улаханнык мэһэйдиэ. Ааспыт олохпун билиэхпин баҕарабын. Чэ, оннук буоллаҕына буоллун. Сүрэҕиҥ аттыгар баар ойбонуҥ арылыннаҕына ааспыт олоххун илэ көрүөҥ. Чэ, мин кыйаарбар көттүм. Дом, дом, дом. Кыраһа уһуктан кэллэ. Аҕата ханна да суох. Тулатыгар ким да көстүбэт, арай эбэ үөһүгэр хоптолор ытаһаллар. Иччитэх кыйаар. Кыраһа бу тоҥкуруун дойдуттан ханна эрэ куотан хаалыан баҕарда. Ханна барыай? Барар сирэ баҕана үүтэ. Ээ, били туос эмэгэтэ, аҕата сип-сибилигин киниэхэ үс улуу кистэлэҥин арыйан биэрбитэ дии. Баҕар түүл буолбатаҕа буолаарай? Холоон көрүөххэ. Бу билиҥҥи тыйыс олохтон ааспыт кэмҥэ куотуохха. Кыраһа моонньугар иилинэ сылдьар туос эмэгэтин сүрэҕин туһунан даҕайда, ааспыт үйэлэргэ үктэниэн олус олус баҕарда, дьалыннаахтык ботугураата. Дом, дом, дом. Кулгааҕар куп-куугунас тыас иһилиннэ, хараҕа хараҥаран барда. Күн өлүүтэ иккис чааһа Тугун дьиктитэй, кыраһа эдэркээн уолчаан буолан хаалбыт, төрүт атын дойду халлаанын анныгар турар, бээ-бээ оттуун-мастыын ураты, хаһан да көрбөтөх дьэрэкээн лыахтара көтөллөр, хаһан да истибэтэх чыычаахтарын ырыата иһиллэр, салгынныын ураты, сып-сылааһынан илгийэр. Бу күн дойдута диэн ким эрэ амарахтык сипсийдэ. Ама дуу, уолчаан саҥа аллайаат эргилиннэ. Өйдөөх харахтаах үрүҥ таҥастаах билбэт киһитэ турар, хайаҕастык мичийэр. Бу күн дойдута, күн таҥара диэн улуу таҥаралаах. Ол күн таҥара сирдээҕи эрэллээх киһитинэн күн уола диэн улуу киһи манна аҕа баһылыкпыт, эн кини соҕотох уолчаанаҕын. Аатын күн сиэнэ. Күн анныгар лоп курдук 15 сыл олордуҥ. Билбэт киһитэ уолчаан төбөтүн имэрийдэ. Үтүө күнүнэн күн сиэнэ, бүгүн эмиэ саҥа күн кылбайа ойдо, сир үрдүгэр баар араас дойдулартан ордуктарын, чулууларын сандаарда сырдатта. Биһиги төрөөбүт төрүт буорбутун мээнэҕэ күн дойдута диэн ааттаабаттар. Бу дойду атын аан дойдулартан ойдом ыраах сытар. Таҥара харыстаан, хараһыйан, соруйан маннык бүччүм сиргэ сыһыардаҕа. Дьэ оннук. Илин өттүттэн Тоноҕос хайа диэн үрдүк сис хайа хаххалыыр, түөрт атахтаах чулуута даҕаны дабайан туоруур кыаҕа суох. Арҕаа өттүттэн Аҕа тыа диэн аарыма халыҥ тыа бүөлүүр. Ол тыа сииктээх сүлүһүннээх тыынын тулуйбаккалар ханнык да өстөөхтөр биһиэхэ быкпаттар. Хоту өттүбүтүгэр Ийэ өрүс диэн сүҥкэн эбэ хоту нэлэһийэ устар. Ол ыар балкыырыттан ынырык адьырҕаларыттан саллан эмиэ ким да уҥуордаабат. Соҕуруу өттүбүтүгэр иччитэх киэҥ нэлэмэн куйаардар. Онно быһый табалар, хоодуот хотойдор эрэ көҥүл көччүйэллэр. Биһиги улуу дойдубутун икки өттүттэн икки акыйаан эрэллээхтик бүөлүүр. Дьэ онон күн таҥара көмөтүнэн хас да үйэ устата сэрии кыргыс алдьархайын билбэккэ эйэлээхтик олордубут. Уолчаан аҕамсыйбыт киһини дьиктиргии одууласта. Эн тоҕо миигин маннык ытыктыы көрөҕүн? Мин эйигиннээҕэр быдан балыспын эбээт. Эн күн анныгар саамай дьоллоох уолчааҥҥын, күн анныгар саамай үтүө санаалаах аҕаттан айыллыбытыҥ, кини миигин эйиэхэ учууталынан анаабыта, ол иһин миигин учуутал диэн ааттыыгын. Онон мин онон киэн туттабын. Оо, учуутал, мин эйиэхэ үчүгэй үөрэнээччи буоларга дьулуһуом. Эрэнэ саныыбын. Көрөҕүн дуо, ол тымыр курдук тыргыллар ханааллары, ити көнө ханааллар сирбитин өҥсүтэллэр. Онон сылга иккилии-үстүү өлгөм үүнүүнү ылабыт. Ол үүнүүбүтүн бары тэбис-тэҥҥэ үллэстэбит, кими да матарбаппыт. Ол түмүгэр биһиэхэ дьадаҥылар суохтар, барыбыт баайдык-дуоллук олоробут. Уйгу-быйаҥ олох майгыны-сигилин тупсарар, хардарыта ордугурдаспакка, ордугурҕаспакка, абааһы көрсүбэккэ, өстүспэккэ бары үөрэ-көтө көҥүллүк олоробут. Өстөөхтөрбүт суох буоланнар ыччаттарбытын кыргыс үөрэҕэр уһуйбаппыт, өлөрөрү-алдьатары ыар аньыыны аньыынан ааҕабыт. Ол туох үрдээн көстөрүй? Күн таҥараҕа анаммыт күн храма, онно эн аҕаҥ күн уола олорор. Биһиги түҥ былыргыттан күн таҥараҕа үҥэбит билигин күн чочуобунатыгар киириэх. Учуутал уолчааны кытта кыһыл көмүс сарайдаах, кыһыл көмүс модьоҕолоох чочуобунаҕа киирдилэр. Манна бүтүннүүтэ кыһыл көмүс. Кыһыл көмүс муостаҕа сарсыардааҥҥы күн күөлэһийэ оонньуур, кыһыл көмүс эркиҥҥэ күн уотун сардаҥалара тэйэллэр, Чочуобуна илин өттүгэр сүүнэ улахан күнү кыһыл көмүстэн кутан оҥорбуттар. Чочуобуна кыһыл көмүс үрүтүгэр оройунан охсуллуох курдук. Уолчаан учууталын кытта ол күн иннигэр сөһүргэстээтилэр, сарсыардааҥҥы малыыппаны ааҕан добдугураттылар. Оо, аламай күн, ойор күн, сырал күн, аан дойду айыллыан быдан инниттэн арылыйа сырдыыгын. Эн амарах алгыскыттан, эн сылаас сыдьаайгыттан баар барыта айыллыбыта, барыҥныыр барыта тыыннаммыта, ыраас санааны ыһаҕын, үтүө санааны үөдүтэҕин, икки атахтаах барыта итии хааннаах сүрэхтээҕин курдук толомон халлаан тойон сүрэҕэ эн буолаҕын, от-мас сүрэхтээх, оннооҕор уу, таас сүрэхтээх, онон эн ойор күммүт, уоттаах күммүт туохха барытыгар тойон сүрэх буолаҕын, аан дойдуну барытын амарах тыыҥҥынан тыыннаа! Арчы, арчы, арчы. Малыыппа ааҕааччылар кыһыл көмүс күҥҥэ үс төгүл сүгүрүйдүлэр. Аны билигин ый чочуобунатыгар киириэх, ый барахсан туналҕан сырдыга ураты аптаах, кырдьаҕаска дириҥ, эгэлгэ санаалары бэлэхтиир, эдэри маҥнайгы нарын тапталга угуйар. Ый чочуобуната бүтүннүүтэ үрүҥ көмүс. Арҕаа эркиҥҥэ туолбут ыйы үрүҥ көмүстэн кутан ыйаабыттар, аны ол иннигэр сөһүргэстээтилэр, тэҥҥэ малыыппа аахтылар. Сандал ый, күндэл ый, саргылаах күммүтүн киэһэ аайы эн кичэмэллик солбуйаҕын, түүнү быһа түбүгүрэн тахсаҕын, икки атахтаахха итии таптал имэҥин ийэ үүтүн курдук иҥэрэҕин, үтүө таптал үрүҥ илгэтин ыймахтаан, үрдүк дьоҕурдаахтар, үрдүк өйдөөхтөр, үтүө майгылаахтар үөскүүллэр, үйэттэн үйэ тухары үрүлүйэ, сырдыы тур. Эмиэ үс төгүл сүгүрүйдүлэр. Учуутал уруттаан турда. Чэ, билигин аарыма кустук чочуобунатыгар киириэх. Кустук, кустукка анаммыт чочуобуна бүтүннүүтэ араас өҥнөөх күндү таастарынан таҥыллыбыт. Соҕуруу эркинигэр сэттэ үөстээх аарыма кустугу дьэрэкээн күндү таастарынан аттаран оҥорбуттара тыыннаах кустуктардааҕар кэрэтик аралыйар. Күн сэниэ, эн өйгөр хатаан кэбис. Киһи барахсан өйө-санаата кута-сүрэ бу аарыма кустук курдук араас баай өҥүнэн дьэрэлийэ оонньуохтаах. Оччоҕо эрэ кини бу күн сирин киэргэтэр, симиир, байытар кыахтанар. Өйө-санаата дьадаҥы, кута-сүрэ бороҥ буоллаҕына, кини дьиҥнээх киһи аатырыан сатаммат, кыыл курдук кырыктаах, адьырҕа, сиэмэх сигилэнэр, айыы сирин алдьатар, бодулуур, быртаҕырдар. Ону тулуйа сатаан баран күн таҥара икки атахтааҕы уотунан имириһэр, улуу мотуогунан тимирдэр. Иккиэн төбөлөрүн төҥкөтөн им-дьим турбахтаатылар, учуутал тахсар аан диэки эргилиннэ. Аны сулус чочуобунатыгар киириэх. Халлаан сулустарыгар анаммыт чочуобуна чахчы бүтүннүүтэ сулус курдук дьиримнэс, чаҕылыҥнас күндү таастарынан симэниллибит. Туох эрэ таайыллыбат таабырыннааҕы, Киппэ кистэлэҥнээҕи билэр эрээри этиэхчэ эппэккэлэр түгэхтээхтик, ньуолбардык мичээрдэһэллэр. Учуутал ол сулустары мунчаара одууласпахтаата. Күн дойдутун дьонноро хаһан эрэ Сатурн диэн сулус аннараа өттүттэн манна түспүппүт. Онно мунньуммут муудараспытын хайа-хахха умнан эрэбит. Билигин биһиэхэ улугуруу кэмэ. Ону аһаҕастык этэрим кутталлаах. Ол тоҕо? Бэйэҥ билэҕин. Аҕа баһылыктар, сирдээҕи таҥаралар арбыыры эрэ таптыыллар, кырдьыгы этээччилэри абааһы көрөллөр. Чэ ити хааллын. Хас биирдии киһи бэйэтэ анал сулустаах. Ол сулус кинини олоҕун устата арчылыыр, араҥаччылыыр, Киһи бэйэтин сулуһунан сирдэтэр, бэйэтин сулуһунан салайтарар. Дьэ, онон сулустар биһиэхэ хаан уруулууллар, туохтааҕар да чугастар. Икки атахтаахтар сулустартан тэйэллэрэ, сулустары таһыччы умналлара ыар аньыы. Ол ыарахан хараҥа содуллардаах. Икки атахтар дьиҥнээх киһи буоллахпытына, өтөр-өтөр халлааҥҥа үҥүөхтээхпит, сулустары чинчийиэхтээхпит, оччоҕо бэйэбит сирдээҕи сулустар буолуохпут, кимиэхэ эмэ суол ыйыахпыт. Мин бу тылларбын эмиэ өйгөр хатаа. Уолчаан муударай учууталын диэки дириҥ махталынан, ытыктабылынан көрдө. Аны кинилэр чаҕылхан чочуобунатыгар киирдилэр. Бу бэһис чочуобуна үксэ кыһыл көмүс. Тоҕус сарадахтаах толуу чаҕылхан күндү таастарынан кыһыл көмүһүнэн таҥыллыбыт учуутал хааһын сабырытта. Чаҕылхан таҥара кымньыыта Сир үрдүгэр хорҕойбут абааһылары таҥара уот чаҕылхан кымньыытынан күл-көмөр оҥорор, кири-дьайы ыраастыыр, хомойуох иһин сир үрдүгэр аньыы-хара кир-дьай элбэх, бэл таҥаралар хааннаах бэлэҕи эрэйэллэр. Хааннаах бэлэҕи? Таҥаралар? Мин бу чочуобунаҕа киирдэхпинэ уолан сааспын саныыбын. Мин бу күн дойдутугар төрөөбөтөҕүм, атын дойдуттан күрээн кэлбитим. Ол иһин да эйигин кэлии киһитэ дииллэрэ. Эн төрөөбүт дойдуҥ ханна баарый? Оо, ол дойду ыраах. Аҕа тыа, ийэ өрүс уҥуор баар, онно эмиэ барҕа баайдаах үрдүк культуралаах. Бу күн дойдутун курдук күн былыргы цивилизация. Арай Арай олус кырыктаах, олус хаанымсах таҥараҕа ол дойду дьоно үҥэллэр. Мин эмиэ ол таҥараҕа үҥэрим, ону санаатахпына билигин да этим тардар, куйахам күүрэр. Учуутал, эн кубарыйан хааллыҥ, олус долгуйар быһыылааххын. Уруккугун кэпсээмэ. Суох, суох, эйиэхэ таптыыр үөрэнээччибэр, бэйэм уолан сааһым туһунан хайаан да кэпсээтэхпинэ сатанар. Бу чаҕылҕан чочуобуната манна сымыйалыыр сатаммат, сымыйа албын тылы эппити күн таҥара уот чаҕылҕан кымньыытынан быһа курбуулуур, ол иһин бу чочуобуна иһигэр тута өлөр. Күн таҥара онтон быыһаатын, кэпсээ. Мин төрөөбүт дойдум сир үрдүн түҥ былыргы улуу судаарыстыбаларыттан биирдэстэрэ этэ. Арай мин норуотум өйүн-санаатын кырыктаах итэҕэл тууйан, хам баттаан олорбута. Биһиги эппитим курдук суостаах хааннаах таҥараҕа үҥэрбит. Ол таҥара аатын ааттыахпын билигин да куттанабын. Сылга биирдэ ол идэмэрдээх таҥараҕа үчүгэйкээн сэбэрэлээх көнө уҥуохтаах, эдэркээн талыы уолчааны бэлэх биэрэллэрэ. Ол уолчааны сүүһүнэн уолаттартан кырдьаҕас жрец бэйэтинэн сүүмэрдээн ылара. Оннук уолчааны булаары туспа биистэрдиин кыргыһаллара, ол омук буойуннарын билиэн ылаллара. Билиэн ылыллыбыттар ортолоругар биир да табыгастаах уолан көстүбэтэҕинэ, бэйэлэрин судаарыстыбаларын бары уолаттарын киэҥ болуоссакка мунньаллара, кинилэри кэккэлии туруораллара, кырдьаҕас жрец кэрийэ хаамары сөбүлүү көрбүтүн ыйан биэрэрэ. Ол сыл таҥараҕа бэлэх биэрээри миигин талбыттара. Оо, сор эбит. Бу сор буолбатах, улуу дьол буолар диэн жрецтэр үйэлэр тухары итэҕэтэ сатыыллара. Дьэ ол күнтэн ыла миигин сирдээҕи таҥара диэн ааттаабыттара. Биир сыл устата чахчы таҥара тэҥэ буолбутум. Таҥараҕа аналлаах туспа храмҥа олохтообуттара, баспыттан атахпар диэри күндү тааһынан симээбиттэрэ, таҥара курдук таҥыннарбыттара. Миэхэ анаан талба асчыттар ас амтаннааҕын астыыллара, көрдөһүүбүн барытын сонно тута толороллоро. Хотун дьахталлар, кэрэ кыргыттар күнү быһа флейтаҕа оонньоон, ыллаан, үҥкүүлээн саататаллара. Дьэрэкээн сибэккилэри, минньигэс отоннору миэхэ күн аайы бэлэх аҕалаллара, сөһүргэстээн миэхэ үҥэллэрэ, атаҕым бэгэччиктэригэр өттүкпэр кыаһаан курдук эҥилиир үрүҥ көмүс чуорааннарым кылыгыраан, Куорат улахан уулуссатын устун хаамтахпына бары дьиэлэриттэн таһырдьа сырсан тахсаллара, үөгүлэһэн айхаллыыллара, уруйдууллара, икки илиилэрин мин диэки ууналлара, иэдэстэринэн харахтарынан уута субуруйара. Оо, таҥара, тыыннаах таҥара, арчылаа, араҥаччылаа, төҥкөйөн мин үктэммит суолбун убураан ылаллара. Ийэ дьахталлар быыкайкаан оҕолорун миэхэ ууналлара, ыарытыйбыт көмүс чыычаахтарын саатар тарбаҕым уһугунан таарыйан үтүөрдэрбэр көрдөһөллөрө. Оо, онно билбитим таҥара буолар ыарын, куһаҕанын, кыһалҕалааҕын. Дьиҥнээх таҥара ыраах халлааҥҥа олорор, киниэхэ ким да тиийбэт, көрдөһөр-ааттаһар саҥа дуораана да тиийэрэ саарбах. Онон кини холкутук, нус-хастык олорор буолуохтаах, олороро буолуохтаах. Оттон сирдээҕи таҥара кини хас чыпчылыйыы түгэнэ дьон муҥун-эрэйин, кыһалҕатын илэ көрөр, олортон долгуйар, мунчаарар, хараастар. Дьон көрдөһөр, ааттаһар, ытыыр-соҥуур саҥатын истибэт буоллаҕына кини таҥара буолбатах, оччоҕо кини мас дуу, таас дуу эмэгэккэ тэҥнээх, сууллара анньаат уоттаан, кумалаан эрэ кэбиһиэххэ сөптөөх. Мин оннук эмэгэт буолуохпун баҕарбат этим. Төһө кыалларынан таҥараҕа майгылыы сатыырым. Оо, сир үрдүгэр онтон ордук ыарахан уустук туох кэлиэй? Сир уола таҥара буолар кыаҕа суоҕун өйдөөн барбытым. Биир сыл устата атын дьон үйэлэрин устата өйдөөбөттөрүн өйдөөбүтүм, көрбөтөхтөрүн көрбүтүм. Дьон барыта хайаан да кэтэх санаалаахтарын, кистэлэҥ күлүк өттүлээхтэрин билбитим. Ону бэйэлэрэ туората суох гына сатыылларын оннугар наар таҥараттан көрдөһөн, ааттаһан бэлэми, мүччү туттаран туһаныахтарын баҕараллара. Таҥара кэҕис гынна да көнөн, тупсан хаалыах курдук саныыллара. Оо, дьонноор, дьонноор, бэйэҕит кылгас олоххутугар элбэх таныыны оҥороҕут, олортон саамай куһаҕаннара, хараҥалара ол бэйэ бэйэҕитигэр үтүөнү ис сүрэххититтэн баҕарсыбаккыт буолар. Атын киһи алдьархайыттан сэмээр үөрэҕит, атын киһи быстах дьолуттан хомойоҕут, абараҕыт, бэйэҕитинээҕэр өйдөөҕү, дьоҕурдааҕы абааһы көрөҕүт. Тоҕо итиннигий? Дьоннор бэйэлэрэ бэйэлэрин сэмээр сэнэнэллэриттэн төрүттээҕэ буолаарай? Кинилэр билиҥҥитэ дьиҥнээх көҥүл дьон буола иликтэр. Өй-санаа, сүр-кут ньүдьү-балай кулуттара. Бэйэлэригэр буолбатах, таҥараҕа эрэ эрэнэллэр. Халлааннааҕы таҥараҕа, сирдээҕи таҥараҕа. Дьиҥэр дьон барыта таҥараҕа чугаһыыр кыахтаахтар. Хаһан? Тыынары-тыымматы барытын таҥара курдук таптыы үөрэннэхтэринэ, таптал эрэ киһини таҥара оҥорор. Таптал эрэ киһини ыраас, үрдүк өйдүүр, амарах куттуур-сүрдүүр. Таптал эрэ киһини көҥүл оҥорор. Көҥүл буоллаҕына киһи өйө-санаата Муҥура суох муударай, көҥүл буоллаҕына киһи кута-сүрэ муҥура суох хорсун. Оччоҕо кини дьиҥнээх, сирдээҕи таҥара тэҥэ. Сир үрдүгэр оннук көҥүл таҥараҕа үҥэр көҥүл дойду баар буолуон сэмээр баҕарарым. Ол баҕа санаам хаһан да туолуо суоҕун билэрим. Ол санньыар санаам сүрэхпин аалара, түүн кистээн ытыырым, күнүс аанньа аһаабатым. Кыргыттар хатан күлсүүлэрэ, сибэккилэр сытыы ыһыттара, музыка нарын дуораана мин санаабын көнньүөрдүбэттэрэ. Кылыгыраспыт кыргыттар, дьылыгыраспыт уолаттар миигин арыаллыыллара. Айыы хотуттар тойон-ама дьоннор куруук алыкылыы сатыыллара. Ханна бардым да сэттэ киһи куруук батыһа сылдьаллара. Кинилэр дьиҥэр суодал хара харабыллар этэ, күрээн хаалыа диэн куттанар быһыылаахтара, сэргэхтик маныыллара. Ити барыта миигин өлөрдүү салгыппыта. Арыт өлө охсуохпун баҕарарым. Ол баҕам баҕас сотору туолуохтааҕа. Таҥара буолбутум лоп курдук биир сылын туолуутугар санньыар арахсыы храмыгар илдьиэхтээхтэр. Ол лүҥкүрбүт храм чахчы дириҥник санаарҕаан, улахан күөл ортотугар багдаллан турар. Ол 365 үктэл кирилиэстээх, төгүрүк сыл хонугун ахсаана, ол кирилиэһи дабайыахтааҕым. Кирилиэс хас үктэлин аайы тохтоон биирдии флейтини тоһутуохтааҕым. Храм дьулайыгар төгүрүк площадка баар. Онно уһун, хаптаҕай дэриэспэ таас сытар. Кырдьаҕас жрец миигин күүтэн туран ол дэриэспэ тааска иттэннэри быраҕыахтаах. Хайа курустаалын тааһынан аалан оҥоһуллубут сытыы быһаҕынан мин түөспүн хайытыахтаах, хаанын саккыраппытынан сүрэхпин ороон ылан күн диэки өрө уунуохтаах, төбөбүн быһан ураҕаска иилиэхтээх, оттон эппин жрецтэр үллэстэн сиэхтээхтэр. Ити хааннаах бэлэхтэн таҥара манньыйан үрдүк үүнүүнү бэлэхтиэхтээх. Итинник кырыктаах бэлэҕи таҥара сыл аайы булгуччу эрэйэр. Таҥараҕа бэлэхтэниэм 20 хонук инниттэн ордук тууһугуран миигин маанылаабыттара, түөрт кэрэчээн кыыһы ойох биэрбиттэрэ. Кинилэр күнү быһа миигин убурууллара, сыллыыллара, араас истиҥ тыллары этэллэрэ, мин кыра да баҕабын толороллоро. Ол дьикти түүл курдук этэ. Маннык кэрэ олохтон барыахпын баҕарбат буолбутум. Хайаан да тыыннаах хаалыахпын күүстээхтик баҕарбытым. Хайа эрэ албаһынан күрүүргэ кытаанахтык санаммытым. Күүтүүлээх көнчүө кэм дьэ кэлбитэ. Атыттарга үөрүү-көтүү, миэхэ дьулаан күн. Хара таҥастаах жрецтэр аар кырдьаҕастарыныын мин олорор храммар ыллыы-ыллыы киирбиттэрэ, харабыл боотурдар таһырдьа кэтээн тураллара, кырыктаах үҥүүлэрэ батастара тымныытык килэбэчийэрэ. Түөрт кэрэчээн ойохторум санньыардык ыллыы-ыллыы мин эппин көмүс солотуунан соппуттара, көмүс сапка тиһиллибит сибэкки моонньоҕу мин моойбор иилбиттэрэ. Дьэ уонна бары арыаллаан, санньыар арахсыы храмын диэки илдьибиттэрэ. Иннибитигэр улахан күөл урсуна тимир курдук дьиппиэрэн көстөрө, ортотугар хап-хара храм хааннаах баас буолан, баланыйан миигин күүтэрэ. Мин түөспэр сүрэҕим дохсуннук бүллүгүрээбитэ, көҥүлгэ көтөөрү өрө мөхсөр мохсоҕол курдук тилигирээбитэ. Күн диэки көрбүтүм, төбөм оройугар күн ып-ыраастык, буруйа суохтук мичээрдиирэ. Мин билигин өлүөхтээхпиттэн букатын кыһаллыбат курдуга. Суох, суох, мин өлүө суохтаахпын. Биир сыл устата таҥара буолан ылыахтааҕар 10 сыл тыыннаах сылдьыбыт 100 төгүл ордук. Санньыар арахсыы храмыгар туораары бары оҥочолорго олорбуттара. Мин аар кырдьаҕастыын бастакы оҥочоҕо сэргэстэһэ олорбутум. Хас да буойуннар миигин бүөлүү оҥочоҕо турбуттара. Атын оҥочолор биһи кэннибититтэн субуруспуттара. Мин хайдах туоруур албаһы була испитим. Күөл ортотугар киирэн эрдэхпинэ үрдүбүтүнэн ханнык эрэ үрүҥ көтөр тэлээрбитэ. Мин дорҕоонноохтук үөгүлээбитим. Бары көрүҥ, таҥара бэйэтинэн мин куппун-сүрбүн ылаары кэллэ. Бары халлаан диэки хантайбыттара мин онон туһанан эмискэ ойон тураат ууга ыстаммытым уонна умсан хаалбытым. Мин үчүгэйдик харбыырым, уһуннук умсарбынан тэҥнээҕим суох этэ. Уу аннынан сордоҥ курдук сундулуйаат долгун быыһынан уоспун эрэ быктаран салгыны дириҥник эҕэрийэн ылбытым. Ити курдук тыын киллэринэ-киллэринэ уу аннынан харбаан уҥуоргу кытылы булбутум. Дьонум уолуйан хааланнар күөл ортотугар төттөрү-таары уста сылдьаллара. Дьэ, сылдьаахтаатыннар. Мин инним хонну хоту тэбиммитим. Сылайыахпар диэри сүүрбүтүм, хойуу хараҥа ойуурга тиийэн баран дьэ, быыһаммыппын өйдөөбүтүм. Күн диэки көрөн ылаат үөгүлээбитим: «Дорообо күн! Дорообо көҥүл!» Хас да күн устата инним хоту хаампытым. Хас да адьырҕа кыыллар сии ыспыттара, биирдэ сатара моҕой миигин эрийбитэ. Тыыным хаайтаран өлөн эрдэхпинэ ким эрэ миигин өрүһүйбүтэ. Ол бырах сылдьар булчут уол эбит этэ. Кини миигин аймах дьонун отууларыгар сирдээн аҕалбыта. Булчуттарга ый кэриҥэ олорбутум. Булт ньымаларыгар тыаһа суох үөмэргэ ох саанан бэргэнник ытарга үөрэммитим. Миигин хайгыыллара, улуу булчут буолуо дииллэрэ. Хараҥа түүн кытаанахтык утуйа сыттахтарына кинилэртэн эмиэ күрээбитим. Соҕурулуу-илин күн дойдута диэн соргулаах судаарыстыба баарын истибитим, ону хайаан да булар санаалааҕым. Араас быһылааннарга түбэһэ-түбэһэ ый устата сатыы хаампытым, булчут идэтигэр үөрэммитим миэхэ туһалаабыта. Ох саам, үҥүүм миигин элбэхтик абыраабыттара, хаста да өлүүттэн быыһаабыттара. Суон дүлүҥҥэ олорон хас да өрүһү туораабытым дьэ уонна бу үтүө дойдуну булбутум. Бастатан туран көнө, дэхси, киэҥ суоллары аартыктары сөҕө-махтайа көрбүтүм. Олор бары кыһанан ыпсарыллыбыт таас ардайдаахтара хаамарга олус табыгастаах этилэр. Суолу-ииһи маннык кичэйэн оҥостунар дьон хайаан да муударай дьон буолуохтаахтара. Сэрэйбитим кырдьык буолбута. Манна баар үрдүк пирамида храмнар мин дойдубар эмиэ бааллара. Арай эһиги үҥэр Күн таҥараҕыт биһигит таҥарабытынааҕар төрүт атын этэ, хааннаах сиэртибэни эрэйбитэ. Эһиги судаарыстыбаҕыт дьоно үлэни таптыылларын, майгылара-сигилилэрэ маанытын биһирээбитим. Миигин Атыҥыраабатахтара, хас да сыл кинилэрдиин бииргэ олорбутум. Эн аҕаҥ күн уола миигин бэлиэтии көрбүтэ, бэйэтин соҕотох уолугар эйиэхэ учуутал буоларбар көрдөспүтэ. Мин махталы кытта сөбүлэспитим. Билигин бу дойду мин иккис төрөөбүт дойдум. Мин дьоллоохпун. Таҥара сиэнэ учууталыгар сүгүрүйдэ. Оо, учуутал, эн миэхэ иккис аҕам курдуккун. Маннааҕы жрецтэр аҕа баһылыктара алтан чускул киирэн кэллэ. Кырдьа барбыт түс-бас киһи, санныгар тиийэ салыбыраан түспүт уһун эминньэхтээх кулгаахтаах, сымыыт курдук суптугур төбөлөөх, ити кини төрүт мааны дьоннор удьуордар буоларын туоһулуур. Сарсыарда күн ортото киэһэ алтан турбаҕа оонньоон дьону малыыппаҕа ыҥыртыыр, сарсыардааҥы малыыппа кэнниттэн тоҕо эрэ манна кэллэ, сүгүрүс гынна. Тойон учууталга уонна таҥара сиэнигэр күн уолун аатыттан кэллим, иккиэҥҥитин күн храмыгар ыҥырар, мин эттим, эһиги иһиттигит. Күн храма ыраахтан үрдээн көстөр, киэҥ саалата бүтүннүүтэ үрүҥ мыраамар, Күн манна мааны маҥан таба буолан көҥүл көччүйэр, тула сып-сырдык күп-күндэлэс, саала ортотугар кыһыл көмүстэн кутуллубут торуонугар күн уола бэйэтинэн күүтэн олорор. Ас иҥмит ыыс араҕас хааннаах, күн курдук төгүрүк сирэйдээх, сүүһүгэр биир да дьуруу түспэтэх. Кини хас саастааҕын ким да билбэт, ону сураһар да табыллыбат. Күн хас саастааҕын ким билиэй? Ыҥырыллан кэлбиттэр үһүөн сөһүргэстээн сүгүрүйдүлэр, күн уола туруйа оҕотун курдук дьороллубут уолчаанын амарахтык одууласта. Тапталлаах уолчааным күн сиэнэ, төһө бэркэ утуйан турдуҥ? Оо, аҕакка, күн уола, күн таҥара уонна эн көмөҕүнэн олус кытаанахтык утуйан турдум. Күн уола тоҥхох гынна, төгүрүк иэдэһин тоһуйда. Уолчаан күн сиэнэ онтон сэрэнэн убураан ылла, күн уола мичик гынна. Муударай сүбэһиттэрим үҥэр-сүгүрүйэр күммүт бүгүн тоҕо эрэ күлүгүрбүт курдук ол тоҕо буолуой? Барыларыттан аҕа саастаахтара алтан чуску көхсүн этиппэхтээтэ. Оо, улууттан улуу күн уола, күн таҥара кистэлэҥ санаатын эйигиттэн ураты сир үрдүгэр ким да билбэт, бэйэм бэркэ билэриҥ буолуо. Күн уола хааһа суох сирэйин мырдыһыннарда. Биллэн турар билэбин, миэхэ ким да кырдьыгы эппэт, арай эһиги мин муударай сүбэһиттэрим кырдьыга этиҥ. Сүбэһиттэр сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр, аҕамсыйбыт учуутал аас төбөтүн нөрүттэ. Оо, улууттан улуу эйиэхэ биһиги кырдьыгы этэр кыахпыт суох. Тоҕо? Эһиги миигин таптаабаккыт дуо? Эбэтэр мин эһигини таптаабаппын дуо? Оо, улууттан улуу, эн соҕотох уолчаанын таҥара сиэнэ эйигин олус таптыыр, эйигиннээҕэр күндү киһи киниэхэ суох. Таптыыра бэрт буолан эн сырдык ньуурга сыстыбыт хара күлүктэри таба көрөр кыаҕа суох. Таптыыр харах үчүгэйи эрэ таба көрөр, онон эн бүүс-бүтүннүү киниэхэ сырдаан көстөҕүн. Күн сиэнэ үөрэн мичик гынаат саҥа аллайда: «Мин улуу учууталым уот харахха эттэ». Учуутал эр ылан салгыы эттэ: «Оо, улууттан улуу, ытык жрец алтан чуску эйигиттэн куттанара бэрт, онон кырдьык этэр кыаҕа суох. Кыра да кырдьык эттэҕинэ күн сарсын киэр тэбиллиэ, үрдүктэн Сууллар ыарыылаах. Алтан чуску сирэйэ кытар гынаат умса көрдө. Учуутал эмиэ салгыы саҥарда: «Оо, улууттан улуу, мин эйиэхэ махтанарым бэрт, онон эйиэхэ наар сылаас махтал тылларын эрэтэбин. Ол толору кырдьык буолбатах». Күн уола төбөтүн төҥкөтөн дириҥник санааҕа түһэн олорбохтоото эмискэ хонос гынаат күн диэки көрөн ылла. Мин салайар улуу судаарыстыбам чэчирии чэлгийэ турар дуу, эбэтэр кэхтэн буомуран эрэр дуу? Ону билээри күнү кытта сүбэлэстим. Билигин эһиги туох дииргитин истиэхпин баҕарабын. Өр соҕус им-дьим буолла. Нуолбар жрец күн дойдутун айхаллыыр, арбыыр, киэбирдэр тыллар этээри айаҕын атан эрдэҕинэ учуутал уруттаата. Оо, улууттан улуу, эн күнү бэйэтин кытта сүбэлэспэккин, биһиги күннээҕэр өйдөөх сүбэни биэрэр кыахпыт суох. Күн уола курус гынаат сапсыйан кэбистэ, ити аата баралларыгар соруйда. Ол сайын күн дойдутугар улахан кураан түстэ, дьон сарсыардаттан халлааны кыҥаһаллар да кыырпах да саҕа былыт көстүбэт. Илиҥҥи тыал илгэлээх ардаҕынан ибиирэрин оннугар өҥүрүк куйаана сирилэччи тыынар, өҥ буордара хайыта хатан барда, уруккута куруук өлгөм үүнүүлэрэ быйыл ииннэ хат да, оннооҕор таас хайалара уот куйаастан үллэ буһан өрүтэ уһуутууллар. Күн уола ыксаан сүбэһиттэрин ыҥырда. Алтан чускуу түс бастык туттан туран сүбэлээтэ. Хайа иччититтэн баран көрдөһүөххэ ааттаһыахха. Кини модун аптаах, көрдөһүүбүтүн ылыныа, абыраллаах ардаҕы күүгүнэччи түһэриэ. Күн уола. Эгдэс гына түстэ. Өйдөөх сүбэ, муударай сүбэһитим. Онуоха учуутал хааһын сабырытта, таас хайа диэки ыйда. Күн уола көр эрэ, таас хайа күүстээх куйаастаан хайыта барар. Ити аата хайа иччитэ оннооҕор бэйэтин бас билэр хайатын сөрүүн ардаҕынан ибиирэн абырыыр кыаҕа суох эбит. Дьэ уонна хайда биһиги хонууларбытын өксүтүөй? Күн уола курус гынаат сапсыйан кэбистэ. Уонча хонук устата куйаарбытын курдук куйаарда. Күн уола киэҥ көхсө кыараата, эмиэ сүбэһиттэрин ыҥыттарда. Дойдубут умайаары гынна, туох сүбэлээххитий? Алтан чускук уолутунан боччумура тутта-тутта бөтүгүрээтэ. Аҕа тыа иччититтэн көрдөһүөххэ, кини бараммат кыахтаах, ардаҕы саҕалыы. Учуутал баһын быһа илгистээн ыраах күкээрэр тыа диэки ыйда. Күн уола көрөрө, тыа мастара бары куура хатан хааллылар. Оннооҕор бэйэтин тыатын харыстыыр кыаҕа суох эрээри, тыа иччитэ хайдах биһиги курааннаабыт дойдубутун быыһыай? Күн уола кубарыс гынаат сапсыйан кэбистэ. Кураан ордук күүһүрдэ, онно-манна өрт уоттара турдулар. Күн уола уһун санаата кылгаата, сүбэһиттэрин суһаллык мустарда. Күн дойдута күн уотуттан өлөрүгэр тиийдэ. Сүбэһиттэр ааттааххыт сүбэлээҥ. Алтан Чускуу бүгүн хаһааҥҥытааҕар да ордук боччумура тутунна. Мин бэйэм баран уу иччититтэн көрдөһүөм. Уу иччитэ мин тылбын иннинэн истиэ, ардах бөҕөнү тоҕо-хоро түһэриэ. Учуутал көхсүнэ типпэхтээтэ. Барыгыт көрүҥ, күөллэр үксүлэрэ уоллулар, үрүйэлэр кумаҕынан көрдүлэр, балыктар хайыылара хатан өллүлэр. Бэйэтэ бас билэр күөх уутун көмүс хатырыктаахтарын да өрүһүйбэт уу иччитэ эгэ биһигини өрүһүйүө дуо? Күн уола күлүгүрэ өстө. Онон хайыыбыт? Барыбыт быар кустан олоробут дуо? Учуутал киниэхэ сүгүрүйдэ. Оо, Улууттан улуу биир да күнү таах аһарарбыт кураанаҕынан куолулуу олорорбут оло өлөр өлүүгэ тэҥнээх. Эн улуу судаарыстыбаҥ дьоно халлааны өрө мыҥаан олороллорун кыккыраччы боп, бука бары күөллэртэн холуодьастартан уу баһа-баһа хонууларга, хайаларга, тыаларга куттуннар, саҥа ханааллары хастыннар, норуот күүһэ, күн таҥара күүһэ. Күн уола күлүм аллайда, сонно тута ойон турда, илиилээх барыта хайыта хатан эрэр буордарыгар уу куталларыгар кытаанахтык соруйда. Биир ый устатыгар дойдуларын быыһаатылар. Хайаҕа, тыаҕа эмиэ чээл күөх суугунаата, хонууларга, сонуоктарга эмиэ үрдүк үүнүү долгуйда, бары үөрүстүлэр. Халлаан кинилэри кытта тэҥҥэ үөрүстэ, сэттэ хонук устата сылаас ардаҕынан ибиирдэ. Бары күн уола муударайын хайҕаатылар, араастаан арбаатылар, учуутал уруккутун курдук соҕотох. Күн дойдутун олохтоохторо хайа аахха өлгөм үүнүүнү хомуйдулар. Ол үөрүүтүгэр күн аайы малааһыннаатылар. Флейтэлэр, барабааннар тыастара кулгааҕын дөйүтэр үҥкүүлээн тиийэллэриттэн бэл тиҥийэллэриттэн бэл ньыгыл таас храмнар өрүтэ эккириир курдуктар. Ыллыыр, күлэр саҥа өй дуораана буолан күҥҥэ, ыйга тиийэ эҥсиллэллэр. Малааһыннааччылар барылара күн уолун уруйдууллар, киниэхэ махтаналлар, куоталаһа-куоталаһа араастаан арбыыллар. Бэйэтин саҕа үрдүктээх кыһыл көмүс пааматынньыгы кутан баран, тоноҕос хайа чыпчаалыгар туруордулар. Күн уола тыл этэриттэн дэлби илиһиннэ, аанньа утуйбакка эрэйдэннэ, ол түмүгэр сытан хаалла. Араас эмчиттэри ыҥыттарда. Судаарыстыба бары муннуктарыттан аатырбыт эмчиттэр күн храмыгар субурустулар, араастаан эмтии сатаатылар. Бэл, баҕа миинин иһэртилэр, тыймыыт тылын хатаран сиэттилэр, тыыннаах эбисийээнэ мэйиитин оборон сииригэр сибэкки сүмэтигэр сөтүөлүүрү сүбэлээтилэр. Күн уола өрүттүбэтэ, ыксаан учуутал ыҥыттарда. Оо, учуутал, оннооҕор күн умуллуон сөптөөх эбит. Мин умулуннахпына күн дойдутугар им-балай хараҥа буолуо, туох сүбэлээххиний? Кини иччитэ суох өлбөөдүйбүт хараҕын суһуктуйбут ньуурун учуутал санньыардык одууласта. Оо, улууттан улуу, хомойуох иһин туох да үчүгэйи этиэхпин өйүм-санаам буолуммат. Умуллан эрэр уокка сытыган эмэҕи быраҕан биэрдэххэ кини күөдьүйүөхтээҕэр хата ордук буруолуур, сэниэтэ суох сыыгынаамахтаат умуллан хаалар. Ити кимнээх этэҕин? Ама да мин улуу эмчиттэрим, муударай сүбэһиттэрим, ытык жрецтэрим сытыган эмэхтэр дуо? Оо, улууттан улуу, кинилэр барылара чахчы сытыган эмэх буоллулар. Хотоол сиргэ өр сыппыт мас эмэҕирэр, түүнүгүрэр, кинилэр бэлэми аһыы-аһыытаах таралыйан сыппыттара, кинилэр оннуларыгар күн бэйэтэ үлэлиирэ. Кинилэр мин эрэллээх дьоннорум, күн аайы күн таҥараҕа кыһамньылаахтык үҥэллэр, ол иһин таҥарабыт биһигини арчылыыр, араҥаччылыыр, мин судаарыстыбам ол иһин сыл аайы чэчириир, чэлгийэр, барҕарар. Үрдүк мас даҕаны силиһиттэн саҕалаан иинэн-хатан барар. Эн үүннэрбит үрдүк маһыҥ бу улуу судаарыстыба, үрдүк мас силиһэ үлэһит дьонуҥ. Үлэһит дьонуҥ үлэлииллэрин оннугар кэнникинэн наар үҥкүүлүүллэрин, малааһынныылларын, быар куустан олороллорун ордорор буоллулар. Хайыай, биһиги уйгу быйаҥ олохтоохпут, онтон үөрэн үҥкүүлүүллэрин ыллыылларын көрө-көрө дуоһуйабын. Таҥара сэрэҕи таптыыр, туохтан сэрэниэхтээхпитий, биһиги өстөөхтөрбүт суохтар, баар да буоллахтарына манна кэлэр кыаҕа суохтар. Биһигини эргиччи улуу далай, үрдүкү хайа, аҕа тыа иилиир, кинилэр биһигини өстөөхтөртөн бүөлүүллэр, хаххалыыллар, кинилэр биһиги эрэллээх кириэппэстэрбит. Норуот эрэллээх кириэппэһэ кини ырааҕы көрүүтэ, муударай буойун хаһан баҕарар сэргэх. Биһиэхэ буойуттар суохтар, биһиги эйэ дэмнээх дьоннорбут. Ити биһиги дьолбут, эн дьолуҥ, ол эрээри ымсыы харахтаахтар, харах бэстээхтэр бааллар. Ол ханна? Тулабар бары үтүө санаалаах дьоннор. Аан дойдуга айыылар эрэ олорботтор, абааһылар эмиэ бааллар. Оо, учуутал, Эн поэт буолбуккун, эн халлаан уолаҕын, халлааны тыллаһаҕын, судаарыстыбабын хайдах салайарбын сүбэлэтээри эйигин ыҥырбатаҕым, хайдах салайары баҕас бэйэм бэркэ билэбин. Арай, арай биир хомолтобун иһитиннэрээри ыҥырбытым. Төрүт өлбөт буоларбар кистэлэҥин билэр улуу эмчит баар сураҕын истибитим. Күн храмыгар аҕалтараары хорохооттору ыыппытым. Ханна баарый? Киниэхэ тиийиэхтэн биир хонук иннинэ улуу эмчит өлөн хаалбыт. Оо, биир хонук иннинэ эрэллээх хорохоотторбун ыыппытым буоллар. Оо, улууттан улуу, ол эмчиккээн таах эрэммиккин, бэйэтин олоҕун да уһата түһэр албаһа суох эрээри атыттара хайдах өлбөт тыынныай. Күн уола тугу да саҥарбакка умса туттан олордо. Дьэ, ити курдук күн дойдута олус холкутук көрүлүү-нарылыы олордо, Алдьархай соһуччу ааҥныы диэн түһээн да баттаппаттар. Учуутал сэрэтэ сатаабытын ылымматылар, хата күлүү гыннылар, тус түс-бас жрецтэр, тойоттор, хотуттар учууталы аанньа ахтыбат буоллулар, халлаан киһитэ диэн хос ааттаатылар. Күн уола бэйэтин тапталлаах соҕотох уолун күн сиэнин аны учууталга үөрэттэрбэт буолла. Халлаан киһитин тылын ким да итэҕэйбэт, туохха да уурбат. Учуутал дьиҥнээхтик соҕотохсуйда. Күн аайы соҕотоҕун көмүс саат устун санньыар санаатын аралдьытаары дьаарбайар. Көмүс саат бу күн дойдутун киэн туттуута. Бу саады ыраас сүүрүктээх үрүйэ кытылыгар уран тарбах, баай фантазия үйэлэргэ чочуйан кыһанан айбыт. Маннык саат сир үрдүгэр ханна да суоҕа биллэр. Күндү тааһынан таҥыллыбыт дьэрэлийэр лыахтар, эгэлгэ чыычаахтар, чап-чараас алмаас таас кынаттаах тоноҕосчуттар изумруд сэбирдэхтээх кыһыл, үрүҥ көмүс лабаалардаах сибэккилэргэ, намчы мастарга олороллор, тыыннаах курдук дьэргэһэллэр, тырымнаһаллар. Көмүс симэх оттор мастар күндү таас сииктэрин таммаҕа араас өҥүнэн арылыһаллар. Сарсыардааҥҥы сиккиэргэ кэрэтик, нарыннык лыҥкынаан тахсар күнү айхаллыы көрсөллөр. Кыһыл көмүһүнэн кутуллубут кынаттаах таба бу кэрэни, бу дьиктини харабыллыыр. Көмүстээҕэр күндү, күндү таастааҕар кэрэ, үрүҥ күн анныгар өрүү, өрүү үтүө санаа эрэ. Учуутал сис устан дьаарбайа сылдьан уоһугар итинник ботугураата. Күн сиэнэ уолчаан сүүрэн кэллэ, туохтан эрэ улаханнык куттаммыт бөтүөхтүү аҕалаабыт. Оо, учуутал, бу ынырык түүл быһыылаах, оннооҕор аарыма хотой куойа кыайан уҥуордаабат тоноҕос хайаны туораан, киэҥ далай түгэҕиттэн атын адьырҕа биистэр баар буола түстүлэр. Тоноҕос хайаны хайдах, ол эрээри сыалаах эккэ иҥсэрбит адьырҕа туох да мэһэйи билиммэт. Учуутал уолчааны илиититтэн сиэтэн күн храмыгар барда, онно жрецтэр, сүбэһиттэр бары мустубуттар күн уола үрдүк торуонугар саппаҕыран олорор. Күн курдук төгүрүк сирэйигэр куттаныы, долгуйуу күлүгэ түспүт, кэлэҕэйдээн ылаат бүтэҥитик бүтүгүрөөтө. Күн дойдутун чулуу дьонноро хаһан да күүппэтэх, үөйбэтэх-ахтыбатах адьырҕаларбыт түбүлээтилэр. Соргулаах куораппыт киин болуоссатыгар түһүүлэннилэр, миигин ыҥыттараллар үһү, ха-ха-ха-хайыыбын Ким да тугу да саҥарбата, өр күүтэн баран учуутал лоппааччыга эттэ: «Оо, улууттан улуу, мин сэрэтэ сатаабытым, чэ ити хааллын, билигин ааспыты түһэр кэм буолбатах, туох да уҥуордаабат үрдүк хайатын туораабыт дьон туохха эрэ иҥсэрэн кэллэхтэрэ, онон кыһыл үрүҥ көмүһүнэн халыҥнык бүрүллүбүт күндү тааһынан наһаа сөҕүмэрдик симэммит храмнарбытын бороҥ буойунан туойунан сыбаан кэбиһиэххэ, оччоҕо кини ымсыы харахтара хатаныа суоҕа, күн сирин баар-суох дьиктитин күн саадын кумаҕынан көмөн кэбиһиэххэ, оччоҕо эмискэ күөрэйбит адьырҕалар иҥсэлэрэ көбүө суоҕа, өҥ үүнүүбүтүн мэҥиэстэн баран хайа эрэ диэки. хайыһыахтара, бороҥ туой кыһыл кумах дойдутугар тоҕо тохтуохтарай, оботторо идэмэрдэрэ ханнык эрэ атын сиргэ туһаайыллыа. Күн уолун төгүрүк сирэйэ кытаран хаалла, учуутал тылларын кини сөбүлүү истибэтэҕин алтан чускуу бэлиэтии көрдө. Бу түгэнинэн туһанан учууталы самнарарга сэмээр сананна. Оо, улууттан улуу, халлаан киһитин халлааны эрдэр тылларыттан кыбыстан кытаран хааллыҥ. Биһиги барыбыт кыбыһынныбыт, сааттыбыт, кэлэйдибит. Күн таҥара бэйэтинэн дуоһуйа көрөр көмүс храмнарбытын хайдах туойунан сабыах сыбыахпытый? Көмүс саатпытын хайдах кумаҕынан көмүөхпүтүй? Идэ быһыы күн таҥараҕа улахан аньыы буолуох этэ. Кэлии дьонугар биһиги барҕа баайбытын көрдөрүөх тустаахпыт, онтон харахтара халтарыйан саллан-толлон биһигини ытыктыахтара, төрүт тыытыахтара суоҕа. Күннээх күн дьоно буоларбытын өйдүөхтэрэ, биһиэхэ сүгүрүйүөхтэрэ. Күн уолун сирэйэ сырдыы түстэ, ону көрөөт бары ытыстарын таһыннылар, учуутал эрэ ытыһын таһыммата. Бэйэҕит өйдөөн көрүҥ, бачча ыраах кэлбит дьон туох эрэ кистэлэҥ соруктаахтара биллэр. Күн уола, эн кинилэри ытыктабыллаахтык, амарахтык көрсөрүҥ сиэр-майгы быһыыта, кинилэри күндүлүүрүҥ, маанылыырын эмиэ кэрэхсэбиллээх быһыы. Ол эрээри билигин ордук чиҥэтэн этэбин: таҥара сэрэҕи таптыыр, сорох сэргэх киһини таҥара харыстыыр. Кэлии дьонноругар үҥүүлээх батастаах хорсун буойуннаргынан арыаллатан бар. Күн уола саарыҥнаата, Алтан Чускуу ону көрө охсоот саҥа аллайда: «Оо, улууттан улуу, халлаан киһитин мэник тылларын истимэ. Биһиги күндү ыалдьыттарбытыгар күн дьоно буоларбытын көрдөрүөхтээхпит. Бары маанытык таҥнан, көмүһүнэн, күндү тааһынан симэнэн көрсө барыахтаахпыт. Сытыы биилээҕи, кырыктаах уһуктааҕы илдьэ барарбыт сиэргэ баппат быһыы. Ону көрөөт биһигини хаанымсах кырыктаах дьоннорунан ааҕыахтара. Биһиги эйэ дэмнээх дьоннорбутун көрөн итэҕэйдиннэр. Халлаан киһитин мэник баламат тылларын иһин хараҥа хаайыыга быраҕыахха, өйдөнүөр диэри онно олордун. Күн уола бу сырыыга бэйэтэ ытыһын таһынна, үөгүлүү-үөгүлүү бары ньиргиэрдээхтик ытыстаһыннылар. Учууталы икки жрец хонноҕун анныттан ылаат хаайыы диэки дэллэриттилэр. Хаайыы иһигэр имик-симик. Күнүһэ даҕаны, түүнэ даҕаны биллибэт. Кини халыҥ таас эркинэ туох да тааһы тыаһы өтүппэт, иин иһин курдук им-дьим. Арай куруук сииктээх, онон үөһэттэн таммах таммалыыр. Таммах чоллургуур тыаһын учуутал ааҕа сатаан баран буккулунна, хас хонуктуу, ыйдуу ааспытын төрүт билбэт. Күн-дьыл манна эмиэ хаайыылаах, суон сыабынан хам кэлгиллэн түүннүктээх муннукка токуллан олорор. Хам-түм хаайыы халҕана кыыкынаан халыгыраан аһыллар, хара таҥастаах харабыл барыаран киирэр, туой кытыйаҕа сытыйбыт ууну уонна хаппыт лэппиэскэ тоорохойун быраҕан биэрэр. Таһырдьа туох буоларын учуутал ыйыталаһа сатыыр даҕаны, хара киһи тугу да саҥарбат. Бэл дьыл ханнык кэмин, нэдиэлэ хаһыс хонугун эппэт. Дьэбин уоһаат киэр эргиллэр, үөмэн эрэрдии тахсан барар. Биирдэ хаайыы халҕана ордук тыастаахтык халыгыраан аһылынна. Хара киһини кытта кубархай сирэйдээх уолчаан киристэ. Таҥара чыычааҕа күн сиэнэ. Уолчаан учууталын моонньуттан ыга кууста, саҥата суох ытаһан санна титирэстээтэ. Күн сиэнэ, уоскуй, мин туох даҕаныны истибэтэҕим быданнаата, бу таас ииҥҥэ тыыннаахтыы көмтүлэр. Таһырдьа туох онум баарый? Оо, учуутал, сонун хобдох, хобдох эрэ буолбатах, олус ынырык. Мин сатаан кэпсиирим биллибэт, эн тулуйан истиэх буоллаххына иһит. Хантан эрэ соһуччу түбүлээбит икки атахтаахтар ханнык да дьарҕа кыыллааҕар сиэмэхтэр кырыктаахтар эбит. Мин аҕам күн уола кинилэри истиҥник эҕэрдэлээри 3000 арыалдьыттарыныын маанытык таҥнан куорат киин болуоссатыгар тиийбиттэрэ. Онно күүтэн турар кимнээхтэрэ биллибэт икки атахтаахтара баара-суоҕа сүүстэн эрэ тахсалар этэ. Сытыы кылыстарын кистии тутан тураллара көрсө кэлбит кэнэн эрэйдээхтэр туох да сэбэ-сэбиргэлэ суохтарын көрөөт үөрэн ырдьах гыммыттара, кистээн имнэссэн кэбиспиттэрэ. Аҕам кинилэргэ күндү бэлэҕи туттартаабыта, истинник эҕэрдэлээбитэ, күн дойдутугар күндү ыалдьыт буолалларыгар эппитэ, күн храмыгар малааһыҥҥа ыҥырбыта, Икки атахтаах адьырҕалар үөгүлэһэ кылана түһээт, сытыы кылыстанан кэрдибитинэн, сэймэктээбитинэн барбыттара. Арыалдьыттар соһуйан уолуйан хааланнар даллаһан туран биэрбиттэрэ. Аҕам 3000 бастыҥ дьоннорун ол сиэмэхтэр көрдөрөн туран кырган кэбиспиттэрэ. Сорохтор атах балай куота сатаабыттара да түөрт атахтаах дьикти кыылларынан эккирэтэн ситэн ылаттаабыттара, быһыта-хайыта кэрдэн өлөртөөбүттэрэ. Ол миинэр саллыы кыалларын кыылларын аттар диэн ааттыыллара. Дьэ дьулаан кыыллар, хахай курдук хойуу сиэллээхтэр, бөрө курдук уһун кутуруктаахтар, муос туйахтарын тыаһа этиҥ курдук лип-лиһигирэс, ордук ол суостаах кыылларынан дьулаттылар. Оннук кыыл миҥэлээх буоланнар биһиги кыйыраах дойдубутугар аара быстарбакка тиийэн кэллэхтэрэ. Дьэ уонна хайаатылар? Туохтааҕар да кинилэр көмүһү таптыыллар эбит. Көмүһү көрдүлэр да харахтара уоттанар, уҥуохтара халыгырыы хамсыыр, сыалаах эккэ иҥсэрбит ыттыы силлэрин быһа ыйысталлар, иирэн хаалар курдуктар. Көмүс туһугар туох да аньыыны-буруйу оҥороллорун кэрэйбэттэр. Сир дьоно буолбатахтар, аллараттан илэ күөрэйбит абааһылар. Күн, ый, чолбон, кустук, чаҕылҕан ытык храмнарын күндү көмүстэрин бүүс-бүтүннүүтүн соролоон, тоҕута тыытан суйдаан ыллылар, бороҥ таас эркиннэрин эрэ хааллардылар. Күн саадын эмиэ барытын үлтү кумалаатылар. Ибилитэ тэбистилэр, талаан суйдаан ыллылар. Онно уоскуйбакка эбиитин үрдүгэр дэлби чохчойон кэбистилэр. Оо, кыыллар! Суох-суох кинилэр иирбит бөрөтөөҕөр ынырыктар, бастыҥ чулуу дьоннорбутун барыларын бастарын быһаттааннар ураҕаска иилэттээтилэр, кылыһынан кэрдэ сатаан бараннар илиилэрэ сылайан билиэн ылбыт кырдьаҕас дьоннору, оҕолору, дьахталлары илиилэрин кэдэрги кэлгийэ-кэлгийэ үрдүк очуостан дириҥ аппаҕа тамнаатылар. Оо, дьэ, дьулаан быһыы, өлүктэр көмүс бөҕөхтөрүн, күндү таас симэхтэрин хастаан быһыта тыытан хараннылар. Бэл түҥ былыргыттан кэриэстээн хайа хаспаҕар ууран туруорбут өбүгэлэрбит өлүктэрин симэхтэрин талыыртан да кыбыстыбатылар. Өлүк сытыттан мэйии туймаарыйар, өлүктэри өрөһөлүү мунньа-мунньа уоттуу сатыыллар, хара буруоттан халлаан хараарда, күн көстүбэт, күн өллө. Оо, улуу цивилизация имири эстибит, күн таҥарабыт Биһиги таҥарабытын билиммэттэр, таҥарабыт кыһыл көмүстэн кутуллубут бары мөссүөнүн уокка уулларан кэбистилэр, бэйэлэрин эрэ таҥараларын дьиҥнээх таҥаранан ааҕаллар, ол таҥараттан атыны барытын уоттуур, өлөрөр, имири эһэр соруктаах кэлбиттэр. Оо, варвардар, эн аҕаҥ күн уола? Кини суох. Ол хайдах? Икки атахтаах адьырҕалар баһылыктара дьиҥнээх адьарай. Мин кинини итинник ааттыыбын. Адьарай мин аҕабын күн уолун язычник диэн буруйдаан уматан өлөрөргө соруйбута. Аҕам бэйэтин тыынын толугар сэттэ хаамыы туоралаах, тоҕус хаамыы усталаах таас хоско киһи уунан тиийэр үрдүгэр диэри тобус-толору көмүһү кутарга тыл киллэрбитэ. Адьара, адьарайы итэҕэйбэтэҕэ, Аҕам бэйэтин этиитин иккиһин хатылаабытыгар бэккиһээн тылыттан матан турбахтаабыта, кытаран баран кубарыйан ылбыта, дьэ онтон уоскуйан кэҕис гыммыта. Долгуйбута бэрдиттэн тымныы көлөһүнэ бачыгыраабыта. Эн билэриҥ курдук, мин өбүгэлэрим быа суруктаахтар. Уһун быаны араастаан түмүктүү баайан эгэлгэ санааларын этэллэр. Аҕам оннук быа суругу киэҥ судаарыстыбатын бары муннугар хорҕойбут аҕа уустарыгар ыыталаабыта. Сотору буолаат, күн уолун сордоҕун толорон барбыттара көмүһүн ньохоччу сүкпүт ырдьыбыт ырдыбыт дьон бөҕө субуруспуттара кыһыл көмүс оҥоһуктарынан күндү малларынан таас хоспоҕу толору охсубуттара киһи уунан да тиийбэт үрдүктээхтик томточчу куппуттара адьарай дьиктиргээн хараҕын муҥунан көрбүтэ сап-салыбырас буолбута куһаҕан баҕайытык хаанньыйа сонньуйбута язычник эн эппит тылгын толордуҥ мин эмиэ тылбын толоробун Эйиигин язычнигы уматан өлөрөрүм оннугар бэйэм илиибинэн муомахтаан өлөрөбүн, түүлээх кылгас тарбахтарын мускуна-мускуна аҕам диэки хаампыта. Мин көрөн турдахпына аҕабын уолчаан кыра оҕолун маккыраччы ытаата. Кини төбөтүн имэрийэ-имэрийэ учуутал оргууй ыйытта: «Эн хайдах тыыннаах хааллыҥ?» Адьарай миигин таба көрбүтэ, миигин тыыннаах хаалларан тылбаасчыт оҥостор санаалааҕын иһитиннэрбитэ. Сотору киэҥ далай уҥуоругар баар улуу импиэрийэтигэр бэйэтин төрөөбүт норуотун тылын үөрэттэрэ миигин улахан аалынан ыытар. Учуутал хараҕа уоттанна. Ууга түһэн эрэр киһи дүлүҥтэн тутуһарын кэриэтэ эн итинэн туһан, бэйэҥ эрэ тускар буолбатах, барыбыт туһугар. Икки атахтаах адьырҕалар биһиги билбэппитин билэр быһыылаахтар. Эн кинилэртэн билиилэрин ыл, кылыс кыайбатаҕын өй кыайар. Уолчаан учууталыгар сүгүрүйдэ. Оо, учуутал, мин эмиэ итинник санааммын сөбүлэспитэ буолбутум. Эйигин босхолуулларыгар көрдөспүппүн ылымматылар, көҥүлгэ тахсаргыттан куттаналлар. Мин ону билэбин. Эйигин алгыы хаалабын. Ол атын дойдуга тугу көрбүккүн, билбиккин барытын өйгөр иҥэрин. Оччоҕо алдьархайга түбэспит норуоккун кэлин абырыаҥ. Эн үөрэнэн төннүөххэ диэри мин өлүөм суоҕа, өлүө суохтаахпын. Тыыннаах өлүк да буолларбын син биир эйигин күүтүөм. Дьиҥнээх күн сиэнэ буол. Учуутал уонна үөрэнээччи ыгыта куустустулар. Хаайыы иһигэр күн-дьыл эмиэ тохтоон хаалла, күн сардаҥата манна быга түһүөн да куттанар быһыылаах, куруук имик-самык, хамсаабат, ымыттыбат им-дьим уруккутун курдук уларыйбат, хара таҥастаах хаайыы харабыла эмиэ уларыйбат, куолутунан тугу да саҥарбат. Сытыйбыт уу, хаппыт лэппиэскэ эмиэ уларыйбатылар. Харабыл баттаҕа лаппа күрэҥсийэн барбытынан сэрэйдэххэ хас да сыл ааста быһыылаах. Хаайыы халҕана биирдэ ордук ыардык ынчыктанан ынчыктаан аһылынна, куруук кыыһыра сылдьарга дылы кыһыл, дьиппиэр сирэйдээх суон киһи хаайыыга киирдэ, хараҕа сүлүһүннээх моҕой хараҕын курдук чыпчылыйбакка тымныытык одуулаһар. Учууталы балачча кыҥаспахтаан көхсүн этиттэ, кэнниттэн харабыл хара сирэйэ мэлтэс гынна, күргүйдээн тоҕо барда. Хаайыылаах эн иннигэр саҥа аҕа баһылыкпыт бэйэтинэн турар Тура эккирээ Учуутал хамсаабакка олорбутун курдук муннукка токуллан олордо. Били адьарай диэн ааттыыр икки атахтаах бөрөлөр бу киирэн кэллэҕэ. Син киһи курдук киһи эбит, сааһырбыт, чанчыга маҥхайбыт, убаҕас кыһыл бытыгын имириммэхтээтэ өттүгэр иилинэ сылдьар кылыһын угун уҥа ытыһынан бигэтэлээн көрдө. Олордун, чиккэйэн турарыттан сылайбыта буолуо. Хара киһи хаанньас гынан хаптаҥ хаптаҥнаата. Туохтан сылайыай, кини манна олус иллэҥ, атыттар курдук тааһы таспакка таах олорор, олорбута үс сыл буолла. Адьарай сонньуйда, үс сыл устата элбэҕи эргитэ санаатаҕа, баҕар өйдөммүтэ буолуо. Эйиэхэ өй киирбитин билиэхпин миигиттэн тугу эмэ ыйыт, киһи тугу хайдах ыйыталарыттан өйдөөҕө акаарыта биллэр, ыйытарыттан. Адьарай суон кылгас тарбахтарын аайы кэппит кыһыл көмүс биһилэхтэрэ моонньугар иилиммит кыһыл көмүс кыабакалаах кыһыл көмүс кириэһэ учуутал хараҥаҕа үөрэнэн хаалбыт хараҕар быраҕылынна. Кэлии дьонноро кыһыл көмүһү тоҕо маннык үлүгэрдээхтик таптыыгыт? Адьарай бэл чинэрис гынна. Кини манна көмүһү сонордоон кэлбитэ көмүс туһугар бүтүн норуоту кыргыбыта. Бэргэнник ыйыттыҥ, биһиги барыбыт сүрэх ыарыһахпыт, көмүс эрэ ол ыарыыбытын эмтиир. Бэйэтин тылыттан бэйэтэ астынан күлэн саһыгыраата, киэҥ айаҕа иин айаҕын курдук аппас гынна. Учуутал төбөтүн быһа илгиһиннэ, көмүскэ маннык хараҥарар икки атахтааҕы аан маҥнай көрдө, адьарай өттүк баттанна. Доруобуйабытын тупсараары бу дойдуга кэлбиппит, Эһиги дойдугутугар көмүс дэлэй эбит, онон сотору тупсуохпут. Туох дии саныыгын? Мин биир былыргы үһүйээни өйдөөн кэллим. Былыр сүлүһүннээх Таллан Моҕой киэҥ өрүһү туораары харбаан субуруйан истэҕинэ үрдүнэн көтөн ааһан иһэр үрүҥ көтөр ыйыппыт. Өлүү моҕойо, бу эбэ хотуну тоҕо туораан иһэҕин? Моҕой чолох гынаат хоруйдаабыт. Төрөөбүт кытылбар миигин бары абааһы көрөллөр. Уҥуоргу кытылга туораатахпына атын буолуом. Үрүҥ көтөр үөгүлээбит «Айаххын атытан көрдөр эрэ» Моҕой айаҕын атан икки салаалаах тылын былтаҥнаппыт, сүлүһүннээх аһыытын кэлэҥнэппит, үрүҥ көтөр куттанан өрө дайан ылбыт уонна эмиэ үөгүлээбит: «Өрүһү таах туораан иһэр эбиккин, уҥуор да тахсан син биир уларыйыа суоххун, төнүөн!» Таллан Моҕой абаран кыһыл чохтуу сирдьигинээбит салгыны тигиэлээбит. Адьарай сирэйэ күлүгүрэн ылла, саҥата суох турбахтаата, үкчү сүлүһүннээх моҕойдуу сирдьигинээтэ. Мин эйигин босхолуур санаалааҕым, ити үгэҕин истэн баран ол санаабын уларыттым, эйигин сөпкө хаайан сытыараллар эбит. Көнтөрүктүк түҥнэри эргиллээт тахсан барда. Хара таҥастаах харабыл кэнниттэн уһун ньолбуһах сирэй ньолос гынна. Алтан чускуу! Бөлтөрүттэҕэс илин тиистэрин көрдөрөн албыннык умайда. Учуутал, эн билигин хаайылааххын эрэ, аҕа баһылык иннигэр хаптаҥныаххын эрэ сөп. Эн, ытык жреспин билигин атын итэҕэли ылына оҕустуҥ дуо? Эн билигин кэпсээбит моҕойуҥ даҕаны тириитин уларытар эбээт. Мин тириим биир, ону устан бырахпаппын. Дьэ оччоҕо манна этэҥҥэ түүнүгүрэ сытый. Алтан чускуу кубарыс гынан тахсан барда. Хаайыы иһигэр күн-дьыл эмиэ эркиҥҥэ хам кэлгилиннэ, имик-самык ордук боруоран им-ньим, им-дьим ордук ыараан иһэр курдуктар. Хаайыы харабыла баттаҕа маҥхайан хаалла. Итинэн сылыктаатахха хас да сыл ааста. Бу сырыыга халҕан ордук суостаахтык халыгыраата. Хара киһини икки буойун батыһан киирдилэр. Уһун кылыстарын Сыгынньахтыы санныларыгар сүгэ сылдьаллар, харабыл быһа баттаан эттэ: «Хаайыылаах эйигин күүтэллэр, таҕыс!» Сыгынньах кылыстаах буойуннар иннилэригэр уктан учууталы таһырдьа таһаардылар. Сырдыктан хараҕа саатан учуутал симириҥнээтэ, тохтуу түһээт тулатын дьэ арааран көрдө. Олорбут куоратын букатын, букатын уларыйбыт. Күн, ый, чолбон, кустук, чаҕылҕан чочуобуналары төрүт мэлийбиттэр. Сири кытта сир буолбуттар, сыыс отунан бүөлүү үүммүттэр. Күн храма ханнаный? Ол диэкиттэн куһаҕан сыт кэлэр. Оо, ытык храмы тахсан киирэр быртах сиргэ кубулуппуттар. Онно маннык эрэ хара көтөрдөр сахсаҥныыллар. Онно ханнык эрэ хара көтөрдөр сахсаҥныыллар. Урукку күн саада дьырылыыр, лыҥкыныыр сиригэр сүүнэ улахан таас уорук багдаллан көстөр, куту-сүрү баттыыр. Учууталы ол диэки үүрдүлэр. Багдаллыбыт дьиэ киэҥ саалатыгар урукку күн уолун кыһыл көмүс торуонугар былҕаччы уойбут адьарай моҕоҕо мэһэйдээн аҕалыы олорор, кыһыл сирэйэ көҕөрө баланыйбыт, бары аньыыта-харата сирэйигэр мунньустубут курдук. Торуон икки өттүгэр турар икки кулуттарыттан биирдэстэрэ эмиэ үллэн уойан хаалбыт, алтан чускуу. Оттон иккистэрэ чолбон курдугунан чолбоодуччу көрбүт көбүс-көнө уҥуохтаах эдэркээн уолан, учуутал силиһэ Эмэҕирбит мас курдук куура хаппытын көрөөт адьарай астыммыттыы мичээрдээтэ: «Эн сэттэ сыл устата хаайыы кытаанах үөрэҕин бардыҥ, хайа муҥун өйдөммүтүҥ буолуо, туох көрдөһүүлээххин?» Учуутал төбөтүн чынатта: «Мин эйигиттэн тугу да көрдөспөппүн, көҥүлбүн төттөрү биэрэргэр этэбин. Ар-дьаалы көрдөспөт киһини аан маҥнай көрөбүн. Мин көҥүлү босхо бэлэхтээччим суох, көҥүлгүн туохха атыылаһаҕын? Мин атыылыыры да, атыылаһары да сатаабаппын. Итини сатаабат буолан эн норуотуҥ кэхтибитэ. Итини үөрэммэтэҕинэ букатын эстиэ. Атыыны-эргиэни сатааччылар барҕара сайдыахтара. Оттон эһиги өйдүүн-санаалыын, олохтуун-дьаһахтыын буомуруоххут, күүгэн курдук уостан хаалыаххыт. Биһиги саҥа аҕа баһылыкпыт тыйыс кырдьыгы этэр. Торуон аттыгар саҥата суох турбут эдэркээн уолан дорҕоонноохтук эттэ. Учуутал дьик гынаат кини диэки иккиһин көрдө. Ама дуо? Ама да күн сиэнэ буолуо дуо? Учууталга уолан биллэр-биллибэттик имнэннэ кини эбит. Кимин кистиир буоллаҕа. Күн уолун соҕотох уола тыыннааҕын билбэттэрэ ордук. Учуутал барытын өйдөөтө, биллэр биллибэттик кэҕис гынна. Мин көҥүлүм толугар аҕа баһылыкка биир киппэ кистэлэҥмин арыйыам. Адьарай торуонугар үллэх гынна сыҕарыҥнаан ылла. Хор, син өй киирбит эбит ээ. Хаайыы оннооҕор буолуохтара сыһытар. Чэ киһили кэпсэтиэх, кистэлэҥҥин этэ оҕус. Миэхэ көҥүл биэриэм диэн маҥнай андаҕай. Улгумнук сөбүлэһэ охсубатаҕын иһин ытыктыы санаатым. Чэ, буоллун, кыһыл бытыкпынан андаҕайабын. Мин дэлэй кыһыл көмүстээх сири билэбин. Ол кэннэ ону ким билэрий? Мин эрэ билэбин. Мин эрэ онно сирдээн илдьиэхпин сөп. Сирдии оҕус. Ол сир бэрт ыраах баар, халыҥ тыа үрдүк хайа дохсун үрэхтэр уҥуордарыгар. Онон онно үчүгэйдик тэриниэххэ эрэ тэриннэххэ эрэ тиийиэххэ сөп. Адьарай күндү таас симэхтээх торуоскатынан алтан муоста тоҥсуйбахтаата, ыар балтанан тимири эллээн эрэрдии чиҥник эттэ: «Мин аҕа баһылык кытаанахтык соруйабын, үс хонук иһинэн, ол дэлэй көмүстээх сиргэ 100 буойуну сирдээн илт, элбэх ыһыктаах, сүгэһэрдьит дьоннордоох барыаххыт. Мин бүттүм, эн иһиттиҥ». Учуутал төбөтүн нөрүттэ. Аҕа баһылык, мин биир көрдөһүүлээхпин, Биһигини кытта тылбаасчытын барыстын, олохтоохтору кытта өйдөһөрбүтүгэр көмөлөһүө. Аҕа баһылык төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Бу сырыыга эн өйдөөхтүк көрдөстүҥ, тылбаасчыттаах барарыҥ наада. Бу эдэр тылбаасчыт мин улуу империябар акыйаан уҥуор бара баран сэттэ сыл үөрэннэ, мин төрөөбүт тылбын баһылаата. Билигин кини мин эрэллээх кулутум. Күн анныгар үтүө-мааны күн дойдута баар этэ, күн ыллыыра сүрэх аайы, күн дьиэ аайы күлэр этэ, күнү арбыыр алгыспытын күн махтана истэрэ, күн таптыыра барыбытын, күн көҥүллүк көччүйэрэ, күн таҥара киэр хайыста, күндү күммүт өлөн хаалла, тыыннаахтар саҥарбаттар, өлбүттэр хаһыытыыллар. Тула лүҥкүрэ иилэн иилээн турар аҥылыйар сииктээх аҕа тыа чыпчаалынан санньыар ырыа күн диэки көтөр. Үрдүк хойуу мастар күлүктээннэр күн көстүбэт. Атах анныгар былыык, бадараан, ыар сүгэһэрдээх үс сүүсчэ кулуттар субуруһан иһэн санньыардык ыллыыллар, ырыалара күөдьүйэ-күөдьүйэ умуллар уот курдук өтөр-өтөр уостан хаалар. Кинилэри кэтээн-манаан иһэр сүүсчэкэ буойуннар быдьардык үөхсэллэр, үрэр сааларын уоһунан суптурута кэйиэлээн тиэтэтэ сатыыллар. Сылайбыт эрэйдээхтэр онуоха кыһаммакка нэһиилэ саллырдыыллар. Учуутал эдэркээн тылбаасчыты кытта бастаан иһэллэр. Ый устата иннилэрин хоту хаамтылар да тиийиэхтээх сирдэрэ кэлэн биэрбэт. Тыыннара харааран эрэр буойуттар баһылыктара улахан быһах учуутал диэки үөстээҕинэн көрүтэлээтэ уордаахтык бардьыгынаата. «Эй, таҥнарыахсыт, буойуттар сылайдылар, атахтарын таҥаһа илдьирийдэ, өйүөбүт баранан эрэр, дэлэ көмүстээх сиргэр тиэрдэ оҕус!» Улахан быһах учууталы атаҕастаан таҥнарыахсыт диэн ыҥырар да кини онтон кыһаммат, арай уоһун ньимиччи туттар. «Тулуйа түс, эн улахан быһаххын аны биирдэ сытыылаабытыҥ кэннэ тиийиэхпит. Дьэ сөп, албынныаҥ да сэрэн». Уонча хонукка сүөдэҥнэстилэр, аҕа тыалара бараныан кэриэтэ эбии үрдээн хойдон иһэр. Бырдах баһааннаата, күн кыһыл хаанын супту оборон ылбыт курдуктар тула имик-самых. Хаайыы иһин санатар, өйүөлэрэ бүтэн хаалла, кулуттар онтон соччо хотторботулар, киһи сиир үүнээйилэрин силиһин хомуйаллар, араас үөнү тутан сииллэр, буойуттар буорайдылар, күлүк курдук барыҥнаһаллар, истэриттэн саҥалара да тахсыбат, кулуттар тугу эмэ булбуттарын былдьаан сииллэр. Хас да хоноот улахан быһах күнэ хараарда, кылыһын кыыныттан субуйан таһараат учуутал хабарҕатыгар тирээтэ. Таҥнарыахсыт, Бэйэм таҥарабынан андаҕайабын, сарсын биһигини тиэрдиэх буолбут сиргэ тиэрдиэҥ суоҕа да төбөҕүн быһа охсуом. Учуутал хонньуйда. Мин төбөм быһыннаҕына эһигини ким сирдиэй? Мин төбөбүттэн атын төбө ол сир ханна баарын билбэт эбээт. Улахан быһах тииһин кычыгыраччы хабырынна. Сарсыныгар киэҥ өрүс кытылыгар тиийдилэр. Хас да буойун онно тиийбэккэ аара охтон хаалбыттара. Буойуттар умса түстүлэр. Кытылга Быардарынан сыылан киирэн сорохтор сөрүүн ууну ыймахтыыллар, сорохтор тиэрэ түһэн утуйан хаһыҥыраабытынан бардылар. Улахан быһах уу иһэн аргыый сэниэ арыый сэниэ киллэрдэ, учууталы уолугуттан харбаата. «Язычник, көмүстээх сирин ханна баарый? Этэ тарт. Эн улахан быһаххын аны биирдэ сытыылаатаххына. Мин сытыылыыр да кыаҕым суох буолла. Арай эйигин ээххин этитэр кыахтаахпын. Эй, сэниэлээх буойуттар бааргыт дуо? Бу хара ыты хам кэлгийиҥ, кини соруйан биһигини муннарар быһыылаах. Икки эдэр буойун нэһиилэ тураннар учууталы сиргэ бүк баттаатылар, чороччу кэлгийэн кэбистилэр. Улахан быһах кулуттары соруйан кутаа отуннарда, умайан бычыгырыыр, бачыгырыыр хардаҕаһынан учуутал тилэҕин салатта. Кини халыҥ чэрдээх тилэҕэ хоруоран барда, умайбыт эт аһыы сыта саба биэрдэ. Учуутал сымыһаҕын быһа тырда, биир да ынчыгы төлө ыһыктыбата. Тылбаасчыт күн сиэнэ быыс булан киниэхэ төҥкөйдө. Учуутал кини кулгааҕар ботугураата. Мин тугу да этиэм суоҕа. Кинилэри соруйан муннардым. Утуйа сыттахтарына дойдугар соҕотоҕун күрээ. Төрөөбүт норуоккун Ситэ ботугуруур түгэн биэрбэккэ улахан быһах кылана түһээт хорсун киһи төбөтүн быһа оҕуста. Быстыбыт төбө оккото көнүйдэ, халлаан диэки хайыһан сытта, учуутал халлаан тапталлаах уола өлөн да баран халлаанын мэндээриччи одуулуу сытта. Кини өлүгүн тула бырдаҥалаабыт хаан таммаҕа күн кыырпаҕын санатара. Бары тугу да саҥарбакка хам аччык сылбах курдук тэлгэннилэр, кытаанахтык утуйан хааллылар. Арай күн сиэнэ утуйбата, Учууталын туһунан элбэҕи санаата, киһиэхэ туохтааҕар да күндү үс суол баар диирэ: төрөөбүт ийэ дойдута, төрөөбүт ийэ тыла уонна көҥүл. Хайдах гынан төрөөбүт норуотун алдьархайтан абырыай, тугу оҥоруохха? Кылыс кыайбатын өй кыайар диирэ эбээт учуутала. Кини ити сүбэтин күн сиэнэ толорон эрэр. Улуу омук тылын үөрэтэн, кини билиитин-көрүүтүн иҥэриннэ, өйө-санаата кэҥээтэ, ийэ дойду, ийэ тыл, көҥүл туохтааҕар да күндүлэрин дьэ дириҥник өйдөөтө. Ити норуот өлбөт мэҥэтэ. Эмискэ өрүс уҥуор барабааннар сөҥнүк ньирилээтилэр. Ити аата онно аймах дьоно бааллар эбит. Кинилэргэ харбаан туруохха. Сүбэлиэххэ, тыаһа суохтук, түргэнник. Күн сиэнэ сыбдыйан туран өрүһү харбаан барда. Үчүгэйдик харбыыр, сотору буолаат кутаа уоттар умайар сирдэригэр уу чоккурас буолан тиийдэ. Кулуһун уоттар тула дэриэбинэ дьоно мустан туох эрэ санааҕа түһэн олороллор. Уу чоккурас киһини көрөөт уолуйа куттаннылар, атахха биллэрээри ойон турдулар. Арай сэттэлээх. Хастаах уолчаан чаҕаарда: «Пахай, туохтан куттанныгыт? Уу иччитэ буолбатах, тыыннаах киһи дии» Бары дьэ уоскуйдулар. Уот иннигэр иттэ олорон өр сылларга кимиэхэ да быктарбатах кистэлэҥин уолан дьэ тоҕо сүөккээтэ. Мин эһиги муҥнанан өлбүт аҕа баһылыккыт күн уолун соҕотох туйах хатарааччытабын, аатым Күн Сэниэ. Бары киниэхэ сүгүрүйдүлэр. Оо, Күн Сэниэ, эн сүбэлээ, биһиги истэбит. Уолан илиитин өрө уунна. Соторутааҕыта мин тапталлаах учууталым хорсуннук өллө. Кини бүтэһик тыла эһиги тускутунан этэ. Тоҕоостоох түгэнинэн туһаныҥ, талабырдьыттар дьоннор буолбатахтар икки атахтаах адьырҕалар. Күнү бэйэтин даҕаны кулут оҥостор санаалаахтар. Кинилэр билигин өлөрдүү сылайан аччыктаан, сэниэлэрэ төрүт суох, кытаанахтык утуйа сыталлар. Үрэр сааларын буораҕа сытыйда. Сибилигин өрүһү туоруоҕуҥ, кинилэри кырган кэбиһиэҕиҥ. Мин аҕам күн уолун сырдык тыынын иһин, быртахтаабыт, талаабыт ытык храмнарын иһин, кулут оҥостон эрэр күн дойдутун дьонун иһин, күн таҥара биһигини соруйар. Эдэр уолҕамдьы уолаттар харахтара уоттанаат ойон турдулар, үҥүүлэрин ох сааларын бэлэмнээтилэр, биир аарыма кырдьаҕас сүгүллэн турда, кырдьаҕас хотой курдук эриличчи көрдө. Эн күн сиэнэ кылбайан турар кырдьык этэҕин. Ол эрээри кырдьыктаах тыллар барылара үтүөҕэ тиэрдибэттэр. Эн билигин да олус эдэргин, муударай буола иликкин. Мин манна барыгытынааҕар аҕа саастаахпын. Барыгытынааҕар элбэҕи көрбүтүм, элбэҕи эргитэ санаабытым. Эһигиннээҕэр арыый ырааҕы көрөбүн. Утуйа сытар дьону кыргарбыт, күн таҥараҕа улахан аньыы буолуо, биһиэхэ үйэлэргэ сууйуллубат хара ньоҕой буолуо. Киһилии сыһыаннастахха, киһи киһитэ өтөр, үтүөҕэ үтүөнэн төлүүр. Тыыларбытыгар үөлбүт эти, буспут балыгы минньигэс отону толору ууруоҕуҥ уонна уҥуор туоруоҕуҥ. Кэлии дьонуҥ күндү ыалдьыттарбыт курдук күндүлүөҕүҥ, маанылыаҕыҥ. Күн сиэнэ аарыма кырдьаҕас тылын утарар кыаҕа суох, бары саҥата суох сөбүлэстилэр. Аччык буойуннар тыылаах кэлбит элбэх дьону көрөөт атах балай сырыстылар. Ол дьон өлөрөр иэстэһэр санаалара суоҕун көрөөт куттана-куттана төнүннүлэр, баай кэһиини көрөөт букатын уоскуйдулар, ас үрдүгэр икки илиилэринэн түстүлэр, сырааннара дьабыдьыларынан сынньылыйа-сынньылыйа аһаан-сиэн хадьыктаатылар, улахан быһах киэбирэ санаата. Мин обургу иһэр сураҕым эрдэттэн иһилиннэҕэ, бу куттас хоргус эрэйдээхтэр ньылаҥнаһар, хаптаҥнаһар дьүһүннэрэ буоллаҕа. Суоһун көрдөрөн эбии дьулатаары кылыһын буорга батарыста. Барыгыт истиҥ, бүгүҥҥүттэн ыла эһиги мин кулуттарым буолаҕыт. Манна ханна эрэ дэлэй кыһыл көмүстээх сир баар үһү. Ону бэрт түргэнник ыйан кулуҥ. Ким да тугу да саҥарбата, улахан быһах туора бытыгын имэриннэ. Мин күүтэбин. Кэлбит дьон быһыытынан аарыма кырдьаҕас таҕыста. Дьон быһыытынан. Улахан быһахтаах кэлии киһитэ. Биһиги көҥүл дьоннорбут. Биһигини ким даҕаны хаһан даҕаны атаҕастаабатаҕа, баттаабатаҕа. Эн биһигини оҕо курдук соруйарыҥ, күргүйдүүрүҥ олус олуона. Эн биһиги ыалдьыппыт буолаҕын, онон ыалдьыт ыалдьыттыы сэмэйдик тутун. Улахан быһах сирэйэ көҕөрө хараарда. Мин үскэ эрэ диэри ааҕабын. Биир, икки, үс. Эй, хорсун буойуттарым, барыларын кыргыҥ! Буойуттар үөгүлэһэ түһээт, үрэр сааларынан ытан көрдүлэр, саалара истибэтэ. Сиргэ силлээт кылыстарын кыыннарыттан субуйа тардан эрдэхтэринэ, тыынан туораабыт дьоннор ох сааларынан түҥнэритэ ытыалаатылар, үҥүүлэринэн батарыта быраҕаттаатылар. Аҕыйах эрэ чыпчылыйыы түгэнигэр улахан быһах соҕотоҕун эрэ туран хаалла. Биир эдэр уол уолан ох саатынан кинини сүрэххэ ытан эрдэҕинэ күн сиэнэ илиитин өрө уунна. «Тохтоо! Кини тыыннаах туоһу буоллун. Кинилэр икки атахтаах сиэхситтэр буолалларын илэ көрөн итэҕэйдигит. Биһиги кинилэри дьүүллээтибит. Күн таҥара дьүүллээтэ. Онон биһиэхэ кыра да аньыы буруй суох. Улахан быһах, эйиэхэ үс сирдьити биэрэбит. Өйүөнэн хааччыйабыт. Кэлбит суолгунан сибилигин төнүн. Аҕа баһылыккытыгар тиийэн биһиги туспутунан кэпсээ. Мин Күн уолан соҕотох уола күн сиэнэбин. Күн дойдутун көҥүл дьоно хаһан да кулут буолуохтара суоҕа. Кулут буолуохпут кэриэтэ өлбүппүт ордук. Мин кинилэри эһигиттэн аҕа тыа улаҕатыгар күрэтэбин. Биһиги ким да барҕа баайыгар ымсыырбаппыт, ким да көҥүлүн былдьаабаппыт. Биһигини тыытымаҥ, манна кэлэ сорунумаҥ. Талыы кэллэххитинэ барыгыт маннык дьылҕаланыаххыт. Мин эһигини сэрэттим, бүттүм. Улахан быһах икки ый кэриҥэ сатыы айаннаан, үс сирдьиттэрин көмөлөрүнэн аҕа баһылыгын ордуутугар тыыннаах тиийдэ, ытаан ыгыста-ыгыста барытын кэпсээн биэрдэ. Ону истээт адьырҕа абатыттан кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы сытыы кылыһынын кылыһынан салгыны кууһурҕатта: «Оо, кырыыс эбит абак Кам эрэммит итэҕэйбит аҕай тылбаасчытым күн уолан соҕотох уола күн сиэнэ буоларын билбитим буоллар, сытыы кылыспынан быһыта кырбастаан баран этин туустуу-туустуу сиикэйдии сиэм этэ, уҥуохтарын уматан баран тыал хоту ыһан кэбиһиэм этэ. Адьырҕа үс хонук устата оронугар умса түһэн сытта, 300 эдэркээн кулуттары тыыннаахтыы уматтарда, күллэрин тыал хоту ыстаран кэбистэ. Ырыых-ыраах икки атахтаах үктэнэ илик аҕа тыатын ортотугар лабаа отууларга бөлөх дьоннор бүгэн олороллор. Кинилэри манна күн сиэнэ сирдээн аҕалбыта. Аан маҥнай учуутал өлүгүн харайбыттара. Харайбыттара. Быстыбыт баһын санныгар хам тигэн бараннар, өбүгэлэрин үгэстэринэн мумия оҥорбуттара, сибэккилэр сытыы сүмэлэрин дьикти мастар уохтаах сымаларын кини этигэр иҥэрбиттэрэ, насыылкаҕа тиэйэн манна аҕалбыттара. Учуутал сытыйбат буолбут өлүгүн араҥастаан бараннар сэбирдэҕинэн үллүйбүттэрэ тула дьэрэкээн сибэккилэри олордубуттара. Араҥас аттыгар сарсыардаттан күҥҥэ анаан малыыппа ааҕаллар уонна күн сиэнэ кинилэри буорахтаах саанан сатаан ытарга үөрэтэлиир, өбүгэлэрин былыргы кыргыстарын үөрэҕэр эрчийэр. Манна ким да тиийбэт кырыы, уһук сиригэр кинилэр бэйэлэрин көҥүл дьоннорунан ааҕыналлар, көҥүл буол диэн сарсыарда эҕэрдэлэһэллэр. Үрэхтэргэ балык дэлэй, аҕа тыаҕа кыыл арааһа элбэх, онон истэрэ тот. Минньигэс отонноох мастар хаһан баҕарар күндүлүүргэ бэлэм тураллар, тэтэрэ буспут астарын ууналлар. Оҕолор кыһалҕата суох күлэллэр, кэрэ кыргыттар чэбдик-чэгиэн уолаттардыын түүнү быһа дьаарбайаллар. Үс сыл дьоллоохтук, холкутук ааста, төрдүс сылларыгар кэлии дьонун өлбүт буойуннарбыт рыттан ылбыт буорахтара бүттэ. Эмиэ уруккуларын курдук ох саанан үҥүүнэн эрэ бултуур буоллулар. Тулаларыгар сайдыылаах атын биистэр букатын суохтар. Онон улам-улам салгыһан бардылар, киҥир-хаҥыр саҥарсыы, кыыһырсыы, кыйахансыы үксээн истэ. Кимниин да алтыспат, санаа атастаспат буолан өйдөрө чычааһырда. Ол түмүгэр майгылара-сигилилэрэ дьүдьэйдэ, буомурдулар. Уһуну-киэҥи саныы барбакка бэрт кыраттан үөхсэллэр, охсуһаллар. Бэл, күн сиэнин тылын төрүт истибэт буоллулар, кырдьаҕастарын аанньа ахтыбаттар, мөлтөхтөрү оҕолору, дьахталлары атаҕастыыр адьынаттаннылар. Ол-бу кыра малларын уорсар, талаһар идэлэннилэр. Күн сиэнэ буойсан, хаайсан көрбүтүн хата кырбыы сыстылар. Туохха барытыгар буруйдааҕынан кинини ааҕаллар да тастарыгар быктарбаттар, арай өһүөннээхтик кынчыатыыллар. Күн сиэнэ улаханнык санаарҕаата. Кэнники хонуктарга лаппа хоттордо, оҕонньор курдук маҥан баттахтанна. Бүгүн кини сирдээн аҕалбыт дьонун учуутал араҥаһын тула муста, илиитин өрө уунна. Болҕойон истиҥ, мин эһигини кулут буолартан быыһаары манна сирдээн аҕалбытым. Бу күннэргэ өйдөөтүм, ыар алҕаһы оҥорбуппун. Кыра омук, улуу омугу кытта бииргэ олорон элбэх саҥаны дьиктини биллэҕинэ эрэ өйө-санаата сайдар, кулгааҕа тобуллар, хараҕа кыраҕы буолар айылгылаах эбит. Ити олох тыйыс сокуонун мин кэспит улахан айыылаахпын. Ол түмүгэр барыбыт эстэн-быстан эрэбит. Ыар аньыыбын буруйбун толунаары күн сарсын эһигини кэлбит сиргитигэр, сирбитигэр төттөрү сирдиибин. Мин эттим, эһиги иһиттигит. Им-дьим буолла, чугас турар мэник уолчаан күн сиэнигэр тылын былтатан көрдөрдө. Ханнык эрэ дьахтар чаҥкынаата. Таҥнарыахсыт! Биһигини албыннаан манна аҕалбыт эбит. Төннөн иһэн бары хоргуйан ыалдьан өлүөхпүт. Кинини дьүүллээҥ! Ону истээт бары күүгүнэһэ түстүлэр. Ыҥырыа уйатын аччык эһэ тоҕо тардыбытыныы айдаан бөҕө оргуйа түстэ, били мэник чолоҕор сымыыт саҕа тааһынан күн сиэнин түөскэ бырахта. Ону күүтэн турбуттуу эр дьоннор уолаттар тыыннаах таҥараларын тааһынан тамнаан бардылар. Дьахталлар кыргыттар часкыһа-часкыһа баттаҕар түстүлэр, күн сиэнэ хаан билик буолла, дьонун тохтото сатаата, ынчыктыырын үөгүлүүрүн ким да истибэтэ, хата сирэйигэр силлииллэр, тааһынан чабырҕайга таба сатыыллар. Лысхыйбыт суон киһи эһэ төбөтүн саҕа сымара тааһы икки илиитинэн өрө көтөҕөөт, күн сиэнин төбөтүгэр бырахта. Хайа муҥун саараабыт, морбойбут. Суон киһи күн сиэнин үрдүгэр өҥөйөөт бааҕынаата: «Өллүн! Сирэйэ сытыйдын. Өттүк эрэ таҥастаах сыгынньах дьахтар кыыллыы часкыйбахтаата, эккирии-эккирии тыһын таһыммахтаата. Баҕар, өлбүтэ буолан кубулуна сытара буолуо. Мыччыстаҕас сирэйдээх, ньылаҕар сүүстээх оҕонньор итэҕэйбэккэ чиккэйэ сытар эрэйдээх сүрэҕин иһиллээтэ. Сүрэҕэ тэппэт, чахчы өлбүт. Үөрэн ньаамырҕаата. Өлбүт! Өлбүт! Бу дьолу! Дьахталлар өрөгөйдөөхтүк үөгүлэстилэр, сыгынньах уолаттар кыргыттар кыймаҥнаһа үҥкүүлээн бардылар. Күн өллө, диэн хаһыытаат, хатаннык хаһыытаат кыраһа хараҕын аста. Ама да бу түүл буолуо дуо? Эбэтэр, эбэтэр хас да үйэ анараа өттүгэр олорон ааспыт олоҕунан олорон ааста дуу? Баҕар буолуо, хантан эрэ хара ыт сүүрэн маахтаан кэллэ, дайбааха хара, эрэллээх доҕоро. Манна хайдах? Ыт кэннин хайыһаат үрэ-үрэ кутуругун хамсатта, саһыл араҕас табаны мииммит киһи сиэллэрэн иһэр, билэр киһитигэр дылы. Кини! Муойкаа! Кыраһа ойон тураат утары сүүрдэ, табалаах киһи тохтоото, одууласпахтаат саҥаллайда: «Кыраһа!» Табатыттан түһээт иккилиитин уунан бөтө уунна бөтө-бөтө сибигинэйэ былаан эттэ: «Бу түүл дуу, илэ дуу, эбэтэр хараҕым баайыллар дуу?» Иккиэн утарыта көрсөн турбахтаатылар, Муойкаа биллэ, дьүдэйбит, харахтара уруккуларын курдук уоттаахтар, төбө сыгынньах, тириппит сүүһүгэр чачархай баттаҕын тыал сабыта быраҕаттыыр, кэмчиэрийэн хайалара да чугаһаабата. Муойка эр киһи иннин хоту атыллаата. «Оо, кыраһа, бу, бу илэ дуо?» Кыраһа кини диэки атыллаата. «Бэйэм да билбэппин. Илэ быһыылаах. Оччоҕо, Оччоҕо мин дьоллоохпун. Мин эмиэ. Иккиэн дьэ утарыта сырсан кэллилэр кытаанахтык да кытаанахтык ыга куустустулар. Муойка мичээрдии-мичээрдии кыраһа төбөтүн имэрийдэ, кыра оҕону сыллыыр курдук сыллаамахтаан ылла. Тыыннаах көрсөрдөөх эбиппит, билигин даҕаны соччо итэҕэйбэппин. Бу эн илэ тураҕын дуо? Муойка, бу мин илэ бэйэбинэн, эн, эн миигин умнубатыҥ дуо? Биир да күн устата умнубатаҕым. Ох, тобулу көппүт баа сотору оспута, үтүөрээт үрүҥ табабын миинэн эйигин көрдүү барбытым. Киэҥ тайҕаны кэрийбитим, очуос чыпчаалыгар ыттан туран эн ааккын үөгүлүүрүм, дириҥ хаспахха түһэн эмиэ ааккын ааттыырым, хас үрэҕи харбатан туораабытым буолуой, ол тухары эйигин ыҥырарым. Киэһэ утуйуом иннинэ эн ааккынан ааккын ботугуруурум, сарсыарда эйигин санаабытынан уһуктарым, күнү быһа эйигин ыҥыран үөгүлүүрүм, арай өй дуораана хаадьылыырдыы үтүктэрэ кыраһа, кыраһа. Мин көп лабыктаҕа умса түһээт эйигин суохтаан саҥата суох ытыырым, үрдүбүнэн хара суор суксуйа көтөн ааһара миигин элэктээн кыланара, халып-кулуп таах-таах ытыыгын кыраһа суох-суох Мин ойон тураат киниэхэ сутурукпун көрдөрөрүм, дорҕоонноохтук үөгүлүүрүм. Доҕорум тыыннаах, кинини син биир булуом. Ол үөгүүм дуораана үрдүк хайалар хара тыалар кэннилэринэн дуораһыйа турара. Тиһэҕэр мин үөрүүбүн, үөгүүбүн эн иһиттиҥ. Мин эйигин буллум. Аны хаһан да сүтэриэм суоҕа. Мойка, Ити аата эн миигин? Оо, кыраһаа, мин эйигин эйигинэ суох сатаан олоруом суох. Уоллаах кыыс эмиэ ыгыта куустустулар. Муойка кыраһаны иэдэһиттэн сыллаан ылла, кыраһа кини түөһүгэр сүүһүнэн сыһынна, килбиктик ботугураата. Атын омук уоллаах кыыһа сыллаһалларын оннугар уураһаллар эбит. Уураспыттааҕар сылласпыт ордук. Эн сытын минньигэһэ бэрт. Сыккын кытта эн кутуҥ-сүрүҥ мин сүрэхпэр сүүрүгүрэн киирэр. Оччоҕо сыллаа, куруук сыллыы сылдьыам. Муойка кыраһаны сыллаа да сыллаа буолла. Наһаалаама, тохтоо, минньигэһи кэмчилииллэр эбээт. Мин дьолбун кэмчилиэм суоҕа, бээ-бээ, хара тыаҕа табаларым күүтэллэр, ураһам күүтэр, эн биһиккини. Бара охсуох. Лабыкталаах хара тыа устун кыраһа уонна муойкаа көһө сылдьаллар. Өлгөм таба аһылыктаах сиргэ хастыы да хоноллор, кыраһа доҕоруттан бултуурга үөрэнэ оҕуста. Күндү түүлээҕинэн, кыыл табанан, мас көтөрүнэн баай байанай кинилэри соруйан хатаҕалыыр быһыылаах, наар таба чоҥкутунан, таба тылынан аһыыллар. Дьоллоох дьоннор күнү-дьылы билбэттэр диэн сөпкө этэллэр эбит. Өлгөм бултаах күһүн Халыҥ хаардаах кыһын элэҥнээн ааһа оҕустулар, сааһыары күн уһаата. Кыраһа эрдэ турар бэйэтэ бүгүн таба тэллэҕэр өр арбы-сарбы сытта, Муойкаа дьиксиннэ: «Доҕоор, ыарытыйдыҥ дуу? Эчи уһуох, арай бөөлүүн куһаҕан түүлү түһээтим. Аата удаҕан буоллаҥый. Мин дьиҥнээх удаҕаммын эбээт, куттаныма. Айыы удаҕанабын. Түһээтэхпинэ Улуу Туймаада сыһыытын ортотугар айыы хатыҥын иннигэр туран маҥан бытыктаах аастыйбыт баттахтаах аарыма кырдьаҕас түөрэх бырахта. Ол түөрэҕэ олоро түспүтүн дуу, умса түспүтүн дуу көрөөрү гынан эрдэхпинэ иннибин хара буруо бүөлээн кэбистэ. Туох битэ буоллаҕай? Тыый, кулгааҕым чуҥкунаата, тыл иччитэ сибилин кулгаахпар үөгүлээн ааста. Туймаадаҕа айдаан, аймалҕаан буолан эрэр диэн кыланна. Баран көрдөхпүнэ табыллыыһы. Оннук ыраах сиргэ хайдах бараҕын? Кутум-сүрүм хаар эбэ буолан онно көтүө, оттон этим-сииним манна хаалыа. Эргиллиэхпэр диэри утуйбут курдук сытыам. Эн куттанаайаҕын, арай айахпар өтөр-өтөр хаар уутун кутан биэрэр буолаар. Удаҕаннара диэн араас да кубулҕаттаах буолар эбит. Хайыахпыный, одун оҥоһууҥ буоллаҕа, мин олус ахтыам, эргиллэн кэлэргин тэһийбэккэ күүтүөм. Хайаан да тыыннаах эргиллиэм, айманыма. Бар дьонум чымаан дьылҕата быһаарыллар кэп суорун күннэригэр манна таах хаары оймуу сылдьарым сатаммат. Аймах дьонум баҕар уһуну-киэҥи санаабакка быһымахтык быһыыланан сата баһын тардыахтара. Оччоҕо ыччаппытыгар тиийэ ыар дьылҕаланыахпыт. Бардахпына табыллар. Кыраһа бабыгырыы-бабыгырыы дьигиһийбэхтээтэ номоҕон намчы сирэйэ тимир тириитин кэтэн барда. Ону көрүмээри муойка ураһатыттан таһырдьа таҕыста. Сотору буолаат ураһатын үөлэһинэн аарыма хаххан хаар эбэ өрө көтөн күөдэллэнэн таҕыста, чуучугуруу-чуучугуруу тус соҕуруу диэки көтө турда. Улуу Туймаадаҕа боотур дьоннор бөҕө муҥха дьонун курдук адаарыҥнаһаллар, хатыҥ нырыы оннугар үҥүүлээхтэр, батастаахтар, ох саалаахтар. Иннилэригэр хоройон көстөр мас остуруогу төгүрүйэн киирии киирэри тахсар бопсон сыппыттара ырааппыт. Хадаар харахтаах эдэрчи боотур өрө хабыгыраата. Хайа муҥун төгүрүйэн олоруохпутуй? Эһэ арҕаҕын бүөлээбиппит ыраатта, бүгүн дьаһайан кэбиһиэххэ. Кырдьа барбыт боотур сөбүлээбэтэх курдук тутунна. Тиэтэйимэ, ыксаабыт күөс миинэ барбат. Наһаа өр оргуйбут күөс уолан хаалар. Кэлии дьонун астара бараннаҕа тымныйан ыалдьан эрэллэр үһү. Улахан утарылаһыыны оҥоруохтара суоҕа. Үрдүк уҥуохтаах кэтит сарыннаах Нүһэр Боотур көхсүнэ типпэхтээтэ. Ити бөрө-бөтө сөрү-сөпкө сөллөҥнөөтө. Үчэһэлээх эти сии-сии кутааҕа сыранан олоруохпут дуо, чэйиҥ, бүгүн туттан хаалыаҕын. Боотурдар үҥүүлэрин батастарын өрүтэ ууммахтыы-ууммахтыы үөгүлээтилэр муос-муоска, тиис-тиискэ. Тэйиччи багдайар остуруок иһиттэн биир киһи сүүрэн таҕыста. Уһун кылыһынан далбаатыы-далбаатыы утары хаамта, уолугун нэлэккэйдээтэ. Сыгынньах түөһүн өлтөтө тымныйан кэһиэҕирбит күөмэйин муҥунан үөгүлээтэ: «Язычниктар, өлөрүҥ, сүрэххэ ытыҥ, сиэҥ, христианнар эһиэхэ тыыннаахтыы бэриниэхпит суоҕа». Ол харса-хабыра суох киһиттэн бэркиһээн боотурдар саҥата суох одуулаан турбахтаатылар. Бөрө-бөтө сэмиэ хабыгыраата: «Биһигини салыннарыан баҕарар быһыылаах. Тохтуоҥ ээ, ууну охсон баҕалары куттуоҥ, биһигини дьулатыаҥ суоҕа». Уолугун арыйан турар киһи диэки уун-утары баадаҥнаата, ыкса чугаһаат ох саатынан сүрэххэ кыҥаата. Эмискэ тус хотуттан аарыма көтөр сабырыйа көтөн кэллэ, хаар эбэ. Бөрө бөтөс уонна түөһүн арыйан турар киһи ыккардыларыгар хаарга түстэ. Хатаннык чуучугуруу-чуучугуруу кэтит түрбүү кынатын даллаҥнатта. Бөрө бөтөс соһуйан дьиктиргээн ох саатын санньытта. Кэннин хайыһан атас боотурдарын диэки хайыста. Аастыйбыт баттахтаах аарыма кырдьаҕас дорҕоонноох саҥата хатан дьыбарга сатараата. «Нохоо, ытыма, көрбөккүн дуо, ити мээнэ көтөр буолбатах, хааны тохторумаары соруйан ыккардыгытыгар бүөлүү түстэ». Бөрө бөтөс саараҥныы түһээт түүлээх оноҕоһун хаарга батараста, аар кырдьаҕас хаар эбэ диэки сүгүрүҥнээтэ. Ытык көтөр биһиги эйигин өйдөөтүбүт, суох аан сорудаххын толоробут, илбиһи тохтотобут, барыбыт мантан барабыт, баспыт саллайдын, кутурукпут суптуйдун. Хаар эбэ үөрбүттүү чаачыгыраат аар кырдьаҕас үрдүнэн үстэ эргийдэ уонна түөһүн арыйан турар киһи үрдүнэн халаатаата. Харса суох киһи баһын быһа илгистээт остуруогар киирэн хаалла. Боотурдар тиэтэйэ Рая көлөлөрүн көлүнэн бардылар, сотору буолаат Улуу Туймаадаҕа биир даҕаны боотур хаалбата, арай умуллан эрэр кутаалар тула үчэһэлээх эттэр анньыллан тураллар. Остуруоктан көмүс кириэһин өрө туппут аҕабыт таҕыста, хаар эбэ олорбут сирин кынатын суола хаарга хаалбытын одууласта. Ол суолу кириэһинэн туора-маары суруйбахтаата уонна киирэн эрэр күҥҥэ сүгүрүйэн ыллаан дьүрүһүттэ. Үрдүк таҥараҕа махтал, муударай таҥара барыбытыгар өй укта. Аминь. Остуруок тиэргэнигэр быдьардык үөхсэр маатыралыыр саҥа иһилиннэ. Мин бунтовщиктары тыйыс дьүүлүнэн дьүүллүөм, хаһан да өрө көрбөт гына кэһэтэлиэм, ыйаталыам, уокка тыыннаахтыы уматалыам. Аҕабыт төбөтүн быһа илгиһиннэ. Сыын моой, таҥараны санаа, таҥара өһүөнү сөбүлээбэт, илгэ эйэҕэ ыҥырар. Остуруок тиэргэнигэр ордук быдьардык үөҕүстүлэр. Таҥаралаах баҕастаах. Сирдээҕи таҥара манна мин баарбын. Ыар буруйдаахтары эккирэтиэххэ күн судаар илиитэ уһун. Утуйбут курдук сыппыт кыраһа уһуктаат олоро түстэ, аттыгар тобуктаан олорор Муойкаа сирэйэ сырдаата: «Оо, дьолбуон! Кыраһам кутуҥ-сүрүҥ ураһаҕар эргиллэн кэллэ», Кыраһа мичээрдээтэ. «Үөрүү кэһиилээх эргилинним. Туймаадаҕа өс-саас уота умулунна. Һук, ол иһин даҕаны мааҥыын үөрэр хааһым кыһыйбыта дьэ моһуок. Үс хонук устата өлбүт курдук хамсаабакка сытаргын көрөн ыксаатым. Мин куттанаайаҕын диэбитим дии. Хайдах куттаныам суоҕай, этиҥ тымныйан хаалбыт курдук этэ, сылаас ууну айаххар таммалатахпына кыратык ибир гынарыҥ, оччоҕо эрэ тыыннааххын билэн уоскуйа түһэрим. Кыраһа доҕорун диэки махталлаахтык көрөн ылаат, эмискэ дьигиһис гынна. Оо, эрдэ үөрэхтээбиппин. Иэдээн буолаары гынна. Баттаһан быыһыыбын дуу, суох дуу? Төгүрүк алаас кытыытыгар кэлин кэлии дьиэлэрин үтүктэн туттубут улахан мас дьиэлэригэр оҕолор, дьахталлар, оҕонньоттор, эмээххиттэр хатанан олороллор. Туймаадаттан күрээн кэлбит боотурдар сорохторо эмиэ онно симилиннилэр. Кириэппэспит диэн бу бүкпүт ордууларын улаханнык эрэнэллэр. Нөҥүө күнүгэр кинилэри эккирэтэн хас да ыҥыыр аттаах хаһаахтар сиэллэрэн кэллилэр, улахан тойон кытара үллүөр диэри кыыһырбыт сахалар кириэппэстэрин тула сис туттан хаамыталаата хаарга силлээтэ. Дураки! Му бу мас дьиэ абырыа диэхтииллэр. Кирдээх язычниктар хараҥа аньыыларын кутаа уот дөбөҥнүк ыраастыа. Дьиэ ааныгар кураанах мастары чохчолооҥ! Хаһаахтар ыҥыырдаах аттарыттан ойон түһээт бирикээһи улгумнук толорбутунан бардылар. Бугул саҕа кураанах мас чохчоломмутун астына көрөөт улахан тойон туора бытыгын имэриннэ. «Ну вот, аньыытын бэйэбэр ылынабын. Чохчоломмут маска умайан сандаарар кураанах туоһу аста, кураанах мас бачыгырыы умайда, күөх төлөн балаҕан эркинин иҥсэлээхтик салаамахтаата. Өтөр буолаат, кутаа уот өрө уһуурда, балаҕан иһигэр оҕо тыыр, дьахтар сарылыыр дьоннор кыланар саҥалара иһилиннэ. Хоту диэкиттэн аарыма хаар эбэ көтөн кэллэ. Айманан уолуйан, балаҕан үрдүнэн көппөхтөөтө, кыһыл төлөн кини кынатын салаамахтаата, өрөҕөтүн хаарыйбахтаата, хаар эбэ маҥан түүтэ боруолаата, хатаннык чаачыгырыы-чаачыгырыы хаарга үҥкүрүйдэ. Улахан тойон ону көрөөт күлэн тоҕо барда, хаһаахтар саҥарбатылар, дьэбин уоһан төбөлөрүн төҥкөтөн турдулар. Хара буруо халыйан тахсан күнү саба бүрүйдэ. Күн барахсан күлүгүрэ өһөн хаалла. Кыраһа кылана-кылана таба тэллэҕэр өрө мөҕүстэ, таба тэллэҕэ бөрө суорҕана умайан бардылар. Муойка ойон тураат харыйа лабаатынан сабыта сырбаталаан нэһиилэ умуруорда. Кыраһа этэ хабыллан кытаран хааллылар, уһуутуу-уһуутуу тыынын былдьаһан эттэ: «Һуу, мин кутум-сүрүм балаҕаҥҥа хатанан олорбут бар дьоммун кытта бииргэ, оҕо-дьахтар ытаһар саҥаларын истээт кутум-сүрүм умайан күүдэпчилэнэр балаҕан иһигэр ыстаммыта, Буруоҕа чэчэйэ-чэчэйэ биир сыгынньах оҕону түөспэр ыга кууспутун өрө көппүтүм. Саатар мин кутун-сүрүн быыһыам. Кини кутун-сүрүн быыһыам. Кыраһа кыра оҕону биир курдук иэҕэлдьийэ-иэҕэлдьийэ ыллаата. Утуй, утуй, оҕокком, утуй, көмүс чыычааҕым, хара буруо дьайҕаран хаарыан күнүм тыгыаҕа, хара чоҕум быыһынан хампа күөҕүм быгыаҕа, күммүт өтөр тиллиэҕэ, күммүт куруук көрүөҕэ. Муойка кыраһаны оҕо курдук ньилбэҕэр көтөхтө, кэтэҕиттэн сыллыы-сыллыы ытамньыйа былаан эттэ: «Доҕоруом, кыраһа, үтүөрэ оҕуста, эн биһикки бэрт кылгас кэмҥэ дьоллоох этибит дии, миигин быраҕан күн сириттэн көтүмэ даа» Кыраһаарыы уоскуйда, Муойка аны көрөөт эмиэ кыратык кэҥээтэ. Баҕар доҕоро өрүттүө, тапталлааҕын төбөтүн сэрэнэн ньилбэҕэр уурда уонна нарыннык имэрийдэ, киҥинэйэн ыллаата: «Аналлаахпын көрдөөммүн ала чуоҕур табанан, адаар адаар хайалары арҕастарын сыыйбытым, сэгэттэйбин сүтэрэн сэгэйэр сэлиик табанан, силээн-силээн үрэхтэри сиксиктэрин тэлбитим. Көмүс түөстээх туллукпун көрдөөн-көрдөөн дьэ буллум. Ама эмиэ сүтэриэм дуо? Ама хара сордонуом дуо? Ырыа тылыгар бигэттэрэн кыраһа кытаанахтык утуйан хаалла. Кини быыһык таба саҥыйаҕын уолугун Муойка арыйан биэрдэ, дьэгдьийдин, холкутук тыыннын. Көймөстөөхтөөтөҕө, оо, уксии, тапталлааҕым моонньу кылбайан тоҕо маҥанай, нарынай, намчытай, таба муоһуттан чочуйан кыспыкка дылы буолан, бэйи сэмээр сыллаан ыллаҕына сүрэҕэ сылаанньыйа, һок, моонньугар ити тугу кэтэ сытарый? Эриэн ситии быалаах туос эмэгэт, ээ, дьэ барыта өйдөннө, кыраһа бары быһылааннаах сырыылара ити эмэгэттэн буоллаҕа. Ити эмэгэти суох гына охсуохха, оччоҕо олохторо холкутук чуумпутук устуо, эмиэ иккиэн дьоллоох буолуохтара. Муойка сэрэниэҕинэн сэрэнэн эмэгэти кыраһа моонньуттан уһулла уонна эриэн ситии быатыттан тутан эйэҥэлэтэ-эйэҥэлэтэ одууласта. Билигин кинини эмискэ эмэгэт мэлис гынан хаалла. Туох дьикти эмэгэтэй, аптаах дуу, ханна көттөҕөй? Ураһа үөлэһинэн дуо? Кыра, кыраһа дьик гынаат олоро түстэ, түөһүн харбанна, уолуйбуттуу хараҕа төгүрүйэн хаалла. Эмэгэтим Муойка диэки ыйыппыттыы көрдө, Муойка атыһын эрэ нэлэҥнэттэ. Иччитин аттыгар түүрүллэн сыппыт дайбаахы хара эһэни көрбүттүү ойон турда, ураһа үөлэһин диэки хантайан олорон улуйда. Кыраһа кубарыйан хаалла, куолаһа титирэстээтэ. Муойка, иэдээн буолбут, эмэгэтим көтөн хаалбыт, абым, хомуһунум кинини кытта көтүстэҕэ. Муойка тоҕо эрэ итини холкутук иһиттэ, хата сэмээр үөрбүт курдук буолла. Дьэ киһилии олоруохтара. Хара тыаларыгар бултаан айахтарын ииттиниэхтэрэ, быһый табаларынан көҥүл көтүтэ сылдьыахтара. Кинилэргэ ким даҕаны мэһэй туорай буолуо суоҕа. Хайа муҥун дьэ дьоллоох буолуохтара. Кыраһа кырдьык ыардык ынчыктаат таба тэллэххэ умса түстэ. Кини ол күнтэн ылата тэллэҕиттэн турбата. Этэ хабылла-хабылла хаан оҕуһулуур, тугу да кыайан аһаабат буолла. Арай бочугурас миинин иһэ түһэр, Муойкаан он бочугурастарга туһахтыыр идэлэннэ, хайы-сахха харалдьык таҕыста, кыырай халлаанынан эмиэ кустар хаастар маамыктаны бырахпыттыы субулуннулар. Кыраһа либиир сытар. Муойка кинини оҕо курдук бүөбэйдиир, ньилбэҕэр көтөҕөн олорон мас ньуоскунан миин иһэрдэр, биирдэ мас чөҥкөйгө сылаас хааны кутан биэрдэ. Кыраһа маны иһэн кэбис, мин өбүгэлэрим ханнык да ыарыыны көтүппэт эмтэрэ. Кыыл таба муоһун хаана буолуо дуо, кыраһа ол сылаас хаан иһээт чахчы өрүттэргэ барда. Хас да хоноот атаҕар турда, таһырдьа тахсан хаамар буолла. Биирдэ эһэ кытылыгар киирэ эбэ кытылыгар киирэ сырытта. Имин хаана тэтэрэн төнүннэ. «Муойкаа, эбэ мууһа ыраастаммыт, били эбэ хайаҕа тахса сылдьыам. Эбэ хайа иччитэ миигин күүтэрэ буолуо». Муойкаа тугу да саҥарбата. Булчут ыттарын дайбаахы хараны батыһыннаран табаларын саҥа сиргэ мэччитэ барда. Кыраһа кынаттаммыт курдук чэпчэкитик кытылга сүүрэ былаастаан тиийдэ. Аҕатын дүлүҥ тыыта билигин да күрбэ таас анныгар турарын көрөн олус үөрдэ. Эрдиитин ол күрбэ таас үрдүгэр ким эрэ ууран кэбиспит, кинини маннык күүппүт буоллахтара. Өр соҕус эрдинэн эбэ хайа сырыынньа соҕус сиринэн дьэ тигистэ, били кини эрэ билэр холлорооно эмиэ күүппүт курдук чөнөрүйэн көстөр, чөҥөрүйэн көстөр. Кыраһа таас холлороон устун эрэллээхтик хаамта, иннигэр сымнаҕас күөх от сыдьаайда, айыы сырала буоллаҕа. Түөрт кырыылаах сандалы таас ол сытар, бээ-бээ, били дьиримнэс ыраас уулаах чороон тоҕо көстүбэтий? Мэлигир, ол оннугар туох эрэ хара үллэҥниир, икки бастаах баҕа, дулҕа саҕа, икки төбөтө чолох гынаат айаҕын атта, бэлэһэ кытаран сүрүүн, кыраһа иэнэ тымныйбахтаат холлороонтон төттөрү тахсаары эргилиннэ, кэннигэр билэр саҥата иһилиннэ: «Туох кэһиилээх кэллиҥ?» Ама да эбэ хайата иччитэ саҥарара буолуо дуо? Кыраһа тохтоото. Хаһан эрэ Куома бэлэхтээбит көмүс кириэһин өйдүү түстэ. Ол кириэһи сарыы саппыйаҕа хататын кытта укта сылдьар. Күндү малын саппыйатыттан хостоон таһаарда. Мин кэһиим бу баар. Икки бастаах баҕа чыпчылыйбакка тыбыс-тымныынан ол кириэһи тоҥонолуччу одууласта. Тыый, көмүс кириэс салбаҕынан киис отонун саҕа төгүрүк уот сүүрэкэлээтэ, сырдыргыы-сырдыргыы кыымынан ыһыахтанна уонна таас холлороон оройун диэки өрө көттө. Эмискэ сүүнэ улахан тыас дэлби барда. Кыраһа өйүн сүтэрдэ. Биирдэ өйдөнөн кэлбитэ, кута-сүрэ үрүҥ көтөр буолан чэпчэки баҕайытык өрө көтөн дьурулаан эрэр эбит. Кый үөһэттэн эбэ хайаны одууласта, чочумаас хайа оройун сиигинэн хайа охсуллан хаалбыт. Быһар быһаҕаһа эрэ ордон билигин даҕаны улуутук үллэн-баллан көстөр. Хайа охсуллубут аҥаара сүүрүк утары аллараа диэки лөглөйө уста турда. Ол саҥа таас хайа арыы аннынан аарыма аал эрчимнээхтик тиҥиргэччи эрдинэр, сүүрүгү өксөйөр, тумса хара, ортото кыһыл, кутурук өттө маҥан. Ол аалы куомаҕа майгылыыр киһи салайар. Халлаан диэки хантайаат кириэс охсунна уонна малыыппа аахта. «Господи, дай мне ветер попутный, чтобы легче шла моя ладья. Господь есть, Господь есть истинный мой путь, ведущий к святым небесам». Ити малыыппата сулустар диэки өрүкөтө турда. Аллараа ол эбэ кытылыгар туохтар харааран көстөллөрүй? Муойка уонна кини эриллээх ыта сэргэстэһэн тураахтыыллар, халлаан диэки хантайбыттар. Муойка кыраһаҕа далбаатаата күн диэки кынаттанан өрө көтүөхтүү даллаҥныыр. Ыт улуйар саҥата иһилиннэ, тапталлаах иччитин суохтаан эрдэҕэ. Барахсаныы, ырыых-ыраах дүҥүр ньириһийэр, ким эрэ сөҥнүк кутурар. Дом, дом, дом. Өй дуораана үһүс чааһа Өй дуораанын курдук үйэлэргэ дуораһыйар кэрэ үһүйээннэр дьоллоох омуктарга, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэҥҥэ баар буолаллар. Ол үһүйээн намырыы-намырыы уостубакка уостан уоска хатыланар, кэнчээриттэн кэнчээригэ бэриллэр. Оннук дьикти үһүйээн Саха сирин талба мааны үрэҕин кытылыгар сыыгынаан олорор биир дьадаҥы ыалга дьоро киэһэлэргэ уот иннигэр кэпсэнэр этэ. Бу Кыракаанаптар оҕолоругар өлүүлээх буолан элбэх аһыыны көрбүттэрэ, ийэлэрэ уонтан тахса оҕону төрөппүтүттэн оһоҕос түгэҕинээҕи икки кыыс оҕо ордубуттара. Ити сыллатааҕы бэдиктэр даҕаны эрэлэ суохтара. Үстэригэр диэри араас ыарыыга ыалдьаннар өлө сыһа-сыһа тиллээхтээбиттэрэ. Ийэлэрэ оҕойотун туттараары араас ойууттары ыҥыраахтыыра, хомойуох иһин оҕойотун эрэллээхтик тутар кыахтаах улуу ойуун чугаһынан суоҕа, оттон кыра ойууттар тоҕо эрэ абааһытын үүрэ сатыыллара. Ийэрэйдээх бааһырбыт сүрэҕэ уоскуйбат этэ. Куруук ити сыллатааҕы кыргыттарын туһугар дьиксинээхтиирэ. Биир сайын кинилэргэ тус хотуттан ырааҕынан аймахтара эмээхсин ыалдьыттыы кэлбитэ. Ол тулаайах эмээхсин наһаа элбэҕи билбитин-көрбүтүн уустаан-ураннаан күнү быһа сэһэргиирэ. Кини бараммат сэһэнин истээри киэһэ аайы дьон бөҕө кыра балаҕаҥҥа лыык курдук мустара. Хайыахтарай? Кыһалҕалаах олохторун чэпчэтэ түһээри олоҥхо олоҥхолонор, ойуун кыырар киэһэлэрин көтүппэт буоллахтара. Сэһэнньит саас-сааһынан ууруллар кэпсээннэрин эгэ баара дуо? Аймахтара оҕолоругар өлүүлээхтэрин истэн баран ыалдьыт эмээхсин саҥата суох олорбохтообута. Үөһэ тыынаат, Моонньугар кэтэ сылдьар сарыы саппыйатыттан илбиргэстээх кыабакалаах кыһыл көмүс сүрэҕи хостоон таһаарбыта эйэҥэлэтэ-эйэҥэлэтэ көрдөрбүтэ. Тукаларыам, бу көмүс сүрэх мин кэриэс-хомуруос малым. Былыр Кыраһа диэн улуу удаҕан баара, кини мин хос эбэм үһү. Өлөрүгэр бу көмүс кэриэһи көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн иһэллэригэр кэриэһин эппит. Хос эбэбэр Кыраһаҕа бу көмүс сүрэҕи Куома диэн үтүө санаалаах нуучча киһитэ бэлэхтээбитэ үһү. Онон кини эһиэхэ ымыы буолуо, былаҕайтан, киртэн-дьайтан арчылыа, араҥаччылыа. Ыалдьыт эмээхсин көмүс сүрэҕин убураан ылбыта уонна кыра кыысчаан эрэлчээнэ моонньугар кэтэрдибитэ. Сотору дойдутугар тус хоту барбыта уонна быркыта суох сүппүтэ. Оҕолоругар өлүүлээх эрэйдээхтэр ол көмүс сүрэҕи чахчы ымыы оҥостубуттара. Сыллатааҕы кыыс оҕолорун моонньуларыгар улассык-улассык кэтэрдэллэрэ. Ити кириэскэ күн таҥара амарах тыына иҥэ сылдьар быһыылааҕа. Кыыс оҕолор иринньэҕирбэт буолбуттара, сыыһы-буору бүрүнэн килэрийэн-молоруйан улаатан испиттэрэ. Хайа-хахха биэстии-алталыы саастарын туолбуттара, дьадаҥы ыаллар сүөһүлэрин төрүөҕэ эмиэ тахсыбыта. Сылгылыын, ынахтыын сүүрбэттэн тахса сүөһүлэммиттэрэ. Соҕуруу буола турар улахан быһылааннар анысханнаах тыыннара бу чуумпу түбэҕэ арыт биллэн ааһаллара. Күн ыраахтааҕыны бөрүстүөлүттэн сууллараары суоһурҕанар сурахтара иһиллэрэ, тыа кэнэн дьоно ону истэ-истэ бэккиһииллэрэ. Итинник быһыыны таҥараҕа улахан аньыыны оҥостуунан ааҕаллара. Дьэ оннук улахан аньыылаах судаарыскайдар диэн дьорҕоот дьоннор өтөр-өтөр хотугу түбэҕэ көскө кэлэр буолбуттара. Биир судаарыскай били оҕолоругар өлүүлээх ыаллар түҥкэтэх нэһилиэктэригэр ыытыллыбыта. Ол Богомол диэн нуучча киһитэ нэһилиэк чиэски алааһыгар чос балаҕан туттан, тыаһа-ууһа суохтук сэмэйдик олорбута. Кимин-тугун кимиэхэ да кэпсээбэт этэ, арай төрдүн-ууһун бэйэтэ бэркэ билэрэ. Төрдүгэр Куома диэн манаах баара. Суобаһа эҥкилэ суох ырааһынан, киэҥ билиитинэн-көрүүтүнэн, көнөтүнэн, чиэһинэйинэн бэйэтин кэмигэр биллибитэ, аатырбыта. Биир хотугу манастыырга кырдьарын саҕана игумен буолбута. Ити улахан таҥараһыт киһи эдэригэр Саха сиригэр кылгастык олоро сылдьыбыта. Амараҕын, аһыныгаһын иһин сахалар кинини олус таптаабыттара. Куома биир тулаайах саха кыыһа кыыһын соҕуруу күн ыраахтааҕыга көрдөрө илдьэ сылдьыбыта. Кинини бэйэтин сырдык итэҕэлигэр уһуйа сатаабыта. Арахсарыгар ол тайҕа кэрэ куотугар көмүс сүрэҕи бэлэхтээбитэ. Ити үһүйээни судаарыскай богомол оҕо эрдэҕиттэн истэрэ. Народниктарга кыттан, ыраахтааҕыны утары саагыбары тэрийсибитин иһин ыардык буруйданан уһук Саха сиригэр көскө ыытыллыбыта. Манна кэлээт сахалар тылларын үөрэтэн барбыта, олохторун-дьаһахтарын билэ-көрө сатыыра. Хос эһэтэ Куома өлүөр диэри сахалары олус сылаастык ахтар уонна төрүөтүнэн ахтара онно төрүөтүнэн буоллаҕа. Сир үрдүгэр куһаҕан омук суох, бары таҥара оҕолоро. Барыларын сүрэҕэр таҥара ыраас кыыма баар, ону таба көрүөххэ наада. Сатаан дьаныардаахтык күөртээтэххэ, ханнык да омук оҕотун дууһата сырдыыр, өйө-санаата ырааһырар, ырааһырар, таҥара киэн туттар киһитинэн буолуон сөп диэн Куома куруук куолулуура үһү. Ону үгүстэр тириилэрин таһынан истэллэрэ, сорохтор Куоманы абааһы көрөллөрө, халлаан киһитинэн ааҕаллара. Хос сиэнэ Павел хос эһэтин олус ытыктыыра. Киниэхэ төрөппүттэрэ Павел диэн ааты мээнэҕэ биэрбэтэхтэрэ. Апостол Павел Христос таҥара саамай дьоҕурдаах уонна бэриниилээх үөрэнээччитэ этэ эбээт. Павел Богомол хас да ый устата босуобуйатын ылбакка, хаһыаты аахпакка бэркэ эрэйдэммитэ. Ол иһин атас полицияльнайдарын көрсөөрү сааһыары Дьокуускай куоракка хатыы киирбитэ. Күн уһаан хотугу кыра норуот сэргэхсийбит этэ, түҥкэтэх тыаттан саҥардыы киирбит киһи көрүөҕэр кэлии-барыы элбэҕэ, дьиэлэрэ хойуулара бэрдэ. Павел бу уһук кыраайга бииргэ үүрүллэн кэлбит атаһыгар Юрий Матлаховка быһа тиийбитэ. Матлахов хас да табаарыстарынан Наан Романов диэн нууччалыы фамилиялаах бэдэрээччик саха икки мэндиэмэннээх дьиэтин куортамнаһан олороллоро. Бу дьиэ эт арыы атыыланар куруһаалатыттан чугас соҕус куорат кытыытыгар турара. Табаарыстар арбы-сарбы этилэр, Илин Сибиир генерал-губернатора олохтообут кытаанах режимэ судаарскайдары барыларын кыһарыйара. Полицияттан көҥүлэ суох ханна да бараллара кытаанахтык бобуллара. Түмсэн сүбэлэһэллэрин кыраҕытык кэтииллэрэ, судаарыстыбаттан ылар босуобуйа харчылара кэмигэр кэлбэтэ. Юрий атаһын Павелы ыгыта кууспахтаабыта. Киэһэ хоско киэйэн хаалбыттара, табаарыстара ханна эрэ мунньахтыы барбыттара. Юрий атаһын диэки дьиксиммиттии көрүтэлээбитэ. «Павел, эн тоҕооһо суох кэмҥэ куоракка киирбиккин. Сотору манна улахан быһылаан буолуо. Быһата, эһэ арҕаҕар киирэн биэрбиккин. Дойдугар төннө оҕус. Бай, ол тоҕо? Баҕар, манна хаан тохтуо. Куорат эдэр губернатора Чаплыгин 25 эрэ саастаах, онон бардам быһымах, биһиги сүбэлэһэн баран Кутайцев режимин утары бырачыас оҥорор санаалаахпыт. Мин эмиэ онно кыттыам, кыһалҕабын этинээри сатыы киирбитим. Саҥа хаһыаттары аахпатаҕым ыраатта, киин Россияҕа туох буола турарын билбэппин. Россияҕа сотору революция буолуо. Билигин 1904 сыл. Кулун тутар ыйа. Эһиил баччаҕа баҕар төрүт саҥа былааска олоруохпут. Ама дуу, дьэ хоппотум, тоҕо эрэ эрэммэппин. Революция үчүгэйгэ тиэрпитэ суох. Революцияны хорсун дьоннор оҥороллор. Кинилэр бэлэмнэригэр былаас былдьаһааччылар солоҕо суудайбыттар, албыннар, сидьиҥнэр лах гына олоро түһэллэр. Революция сырдык идеалларын сиргэ-буорга тэпсэллэр, таҥнаран биэрэллэр. Хомойуох иһин, история итинниги кэпсиир. Оттон билигин Билигин да оннук буолуо, барыта орун-оннугар буолан иһэр. Оннук буолуо суоҕа, хайа муҥун өйдөнөр кэммит кэллэ. История тыйыс уруоктарын умна охсубутуттан олус бэккиһиибин, охсорбутуттан. Билигин да өйдөнө иликпит көстөр. Омуннаах Юрий ойон тураат хоһун устун төттөрү-таары хаамыталаата, тугу эрэ куолулаары илиитин өрө уунаат эмискэ курус гынна. Мин эмиэ тугу эрэ бөрүкүтэ суоҕу биттэнэбин. Бу хаардаах кыраайга үйэ-саас хааларым буолуо. Тоҕо итинник этэҕин? Билбэппин, сүрэҕим сэрэйэр. Иккиэн саҥата суох олорбохтоотулар, Юрий кырыарбыт түннүк нөҥүө ырааҕы одуулаһа-одуулаһа ботугураата: «Кэлэр кэм, кэлэр кэм, ол хайаан да кэрэ буолуохтаах. Ол оннук кэрэ кэми бэрт кыратык баттаһыахпын баҕарабын. Кэлэр кэм саҥа дьонун сирэйдэрин көрдөрбүөн. Кинилэр син биир биһи курдук буоллуохтара. Суох-суох, кинилэр хайаан да биһигиннээҕэр ордук буолуохтара. Кимтэн да толлубакка, чаҕыйбакка бэйэлэрин санааларын аһаҕастык этиэхтэрэ. Ол баҕар кыаллыа, санаабыттарын олоххо киллэрэ охсоро кыахтаныахтара дуо, онно хорсуннара, муударастара тиийиэ дуо? Эрэнэ саныыбын. Оттон мин улаханнык саарбахтыыбын. Билиҥҥитэ бары умса көрө сылдьабыт. Бэл тойоттор бэйэлэринээҕэр арыый үрдүк чыҥнаахтан толлон умса көрөллөр. Бука барыбыт кулуттарбыт. Бэл күн ыраахтааҕы эмиэ кулут, былаас кулута, үрдүк солотун кулута, таҥара кулута. Да, оннук ыраас суобастаах көҥүл дьоннор эрэ саҥа олоҕу тутуохтара. Оннук дьоннор сир үрдүгэр суохтар, өтөрүнэн баар буолуохтара биллибэт диэри гынан баран Павел тутунна. Түннүгүнэн эмиэ таһырдьаны одууласта. Куруһуба ойуулаах хоруобуйалардаах үрдүк сарайар сарайдардаах атыыһыттар дьиэлэрэ кэккэлэһэн тураллар. Түһүлгэ ортотунан киэбирэн быар куустан турар балҕайбыт баай хотуттарга майгылыыллар. Баҕар миигиннээҕэр ордук симэхтээҕэ буолаарай диэн улаханнык дьиксиммиттии харахтарын кырыытынан аттынааҕы дьиэлэри кыҥастаһар курдуктар. Улаханнык сананыы, киэбирии, ордуҕурҕаһыы оннооҕор манна сир уһугар баар эбит. Үйэ бары омсотуттан, сидьиҥиттэн, хойоҕуттан бу бүрэ чуумпу куоратта маппатах быһыылаах. Кыра куорат аньыыта-харата өссө ордук улахан буолар дииллэр. Ханна да хайыс, хараҥа кистэлэҥ аньыылаах дьоннор ханна эрэ тиэтэйэллэр. Үгүстэр ол аньыыларын мааны таҥаска сууланан кистии сатыыллара, албыннык, ньуолбардык мичээрдииллэр. Дьиҥэр ити барыта хах, дуй, солотуу. Атаһын санаатын таайбыттыы Юрий көхсүн этиппэхтээтэ. Мин арыы эт атыылыыр баһаарга барыахпын арыт толлобун. Тоҕо? Онно хайаан да итирик киһи баар буолар, ордук тыаттан киирбит сахалар кини киин куоракка киирбиттэрин уһулуччулаах бырааһынньыгынан ааҕаллар, үлүскэн үөрүүлэрин бэлиэтээри хайаан да арыгы иһэллэр, арыгыны күндү аһынан ааҕаллар, дэлэҕэ да нуучча утаҕа диэн ааттыахтара дуо, арыгы ынырык дьаат буоларын билбэттэр. Бу кыра симик норуоту арыгы алдьатан эрэр. Павел сөбүлэһэн кэҕис гынна умса көрөн олорбохтоот чиҥник эттэ. Итинник биһиги нууччалар итиннэ биһиги нууччалар буруйдаахпыт. Арыгы диэн алдьархайдаах дьааты бу кыраайга маҥнай нуучча атыыһыттара, нуучча хаһаахтара аҕалбыттара. Олохтоохтору арыгылыырга үөрэппиттэрэ. Итирик киһини өйүн сүүйэр, сүөһү курдук үүрэр кэбэҕэс. Юрий кыбыстан сирэйэ кытаран хаалла, Павел доҕорун санныгар илиитин уурда, уун утары көрдө. Истэҕин да Юрий, биһиги нуучча үөрэхтээх дьоннору бу хараҥа, кыра норуот иннигэр сорох өбүгэлэрбит оҥорбут ыар буруйдарын тугунан эмэ боруостуох тустаахпыт. Ити биһиги иэспит. Юрий сөбүлэһиэх курдук эгдэс гынаат баһын быһа илгиһиннэ. Павел, эн наһаалыыгын. Нууччалар манна арыгыны табааҕы эрэ аҕалбатахпыт, билиини-көрүүнү, сырдыгы аҕалбыппыт. Ол туһа туспа, ол эрээри, ол эрээри, мин арыт бэйэбин буруйдааҕынан ааҕынабын. Бу кыра норуокка ол буруйбун толуйаары туох эрэ үтүөнү оҥоруохпун баҕарабын. Мин эмиэ. Ити таҥара санаата. Арай арай мин бииртэн суобаһым сэмээр ыалдьар. Сорох нууччалар сахалары сэнииллэр, кинилэри иккис суортаах дьоннорунан ааҕаллар. Дьиҥэр сахалар дьон курдук дьоннор, олус дьоҕурдаахтар, үтүө санаалаахтар, үөрэҕи кэбэҕэстик ылаллар. Итини дакаастыы таарыйа биир эмэ саха оҕотун иитэ ылыахпын баҕарабын. Юрий соһуйан ходьох гынна. Павел, эн тылларгын мин дьиктиргии иһиттим. Биһиги революционердар кэргэн ылар, оҕолонор бырааппыт суох. Олохпут дьылҕабыт ону көҥүллээбэт. Олохпутун охсуһууга эрэ анаабыппыт эбээт. Сарсын туох буолуохпутун буолуохпут биллибэт. Өйбүнэн итини өйдүүбүн, оттон сүрэҕим бу түҥкэтэх кыраайга төрүт тэһийбэт буоллум. Өр тулайарым биллибэт. Иһээччи буолуом диэн куттанабын. Тэһийбэккэ хараҥа олохтон тууйуллан баҕар бэйэбин тиийиниэ, бэйэбэр тиийиниэм. Дьэ онон оҕо ылан ииттэргэ быһаарынным. Кини мин сүрэхпин сылаанньытыах этэ. Дууһам олус хоччоххой, куруубай буолаары гынна. Оҕо иитиннэрбин, олоҕум сылаас, сырдык буолуо түһүөх этэ. Тоҕо кэргэн ылар санааҥ суоҕуй? Бииринэн сааһым ыраатта, иккиһинэн миэхэ күн ыраахтааҕы өстөөҕөр биир да киһилии дьахтар кэргэн тахсан сүбэлэһиэ суоҕа. Үсүһүнэн, үсүһүнэн эппитим курдук биир эмэ саха оҕотун ылан иитиэхпин, киһи оҥоруохпун баҕарабын. Ол таҥараҕа махталлаах дьыала буолуох этэ. Эн таҥараһыккын дуо? Мин народникпын. Мин норуотум таҥараһыт норуот. Мин эмиэ таҥараны мэлдьэспэппин. Хос эһэм Фома Богомол олус таҥараһыт киһи этэ. Бу тыйыс кыраайга хаһан эрэ олоро сылдьыбыта. Бу кыраай тымныы тыынын арай таҥара сылаас, амарах тыын эрэ сымнатыа диэн өйгө-санааҕа тиийбитэ. Чэ ол бэйэтэ туһунан кэпсээн. Павел Ахпарда бука өйүгэр хос эһэтин сырдык мөссүөнэ тиллэн кэллэҕэ. «Любите ближнего, как самого себя» диэн Христос тылларын куруук хатылыыра үһү. Ааны ким эрэ сэрэнэн тоҥсуйда. Тоҥсуйара симигиттэн сэрэйдэххэ, баай-тот киһи буолбатах быһыылаах. «Киир!» Икки хараҕа суох умнаһыты тайаҕынан сиэтэн, уончалаах уолчаан киирэн кэллэ. Билбэт нууччаларын көрөөт уолчаан чугурус гынна, элэйбит, соролообут торбос сонноох оҕонньорго сипсийдэ: «Эһээ, нууччалар!» Сырҕан эһэ аатын истибиттии оҕонньор дьигис гынна, куотаары гыммыттыы аан диэки түҥнэри эргилиннэ, оҕонньор өй ыллаҕа буолуо, саараан тэпсэҥнээтэ уонна сиэниттэн дорҕоонноохтук ыйытта: «Бээ-бээ, нууччалар да араастар, ити дьон судаарскайдар дуу, бэһиэччиктэр дуу, ыйыт эрэ» Тойтоллубут торбос сонноох куобах бэргэһэлээх уолчаан дьиэлээхтэри толлубакка чолбоодуччу күрүтэлээтэ, чуор куолаһынан ыйытта: «Эһиги кимнээхтэргитий, судаарыскайдаргыт дуу, эбэтэр бэһиэччиктэргит дуу?» Судаарыскай диэн тылы сөбүлүү истэ үөрэммит буоланнар Юрий, Павел мичик гыннылар. Павел сэҥийэтин убаҕас кугас бытыгын имэринээт кэҕис гынна: «Куттанымаҥ, биһиги судаарыскайдарбыт». Киирбит ыалдьыттар уоскуйа түстүлэр. Хараҕа суох оҕонньор хап-сабар солоҥдо бэргэһэтин устан түнэ этэрбэһин сототугар тэпэммэхтээтэ, уолчаан куобах бэргэһэтин быатын сүөрүнэ оҕуста. Юрий ойон тураат кинилэргэ олоппостору сыҕарытта: «Баһаалыста садьыыстааҥ» Юрий быһыта-орута сахалыы олуонатык саҥара сатыыр, оттон Павел балачча үчүгэйдик сахалыы кэпсэтэр. Сахалыы саҥаны истээт оҕонньор сирэйэ сырдыырга дылы буолла уонна биллэр-биллибэттик ымах гынна: «Хор, ириэнэхтэр эбит, мумматах эбиппит» Павел кинилэр аттыларыгар сыҕарыйан олордо, элэккэйдик саҥаллайда: «Кэпсээҥ, кэпсээн суох, эһиги кэпсээҥ, биһиэхэ эмиэ кэпсээн суох Эһиэхэ, эһиги бэһиэччиктэртэн тоҕо куттанаҕыт?» Уолчаан тугу эрэ этээри уоһа чорбоҥноото уонна туттунна, эһээтин тоҕоноҕуттан тардыалаата. Хараҕа суох эһэтэ сэһэн тахсаары гыммытын сэрэйдэ, хоонньугар кыбыммыт солоҥдо бэргээтин ылан, өгдөх гынаат олорор олоппоһугар уурда уонна ол үрдүгэр дьээ наҕылыйан олорунна. Нуучча нууччаттан атын диэтим ээ, судаарскайдар үтүө дьоннор, кинилэртэн тоҕо куттаныахпытый? Барахсаттар үөрэхтэрэ диэн, өйдөрө диэн, быһыылара-майгылара мааныта диэн, судаарыскайдардыын бодоруһа сатааччыбыт. Онтон ити бэһиэччиктэртэн өлөрдүү куттанабыт. Туох кистэлэй куһаҕан дьоннор, төрүт сирдэригэр ыарахан холуобунай буруйу оҥорон манна үүрүллэн кэлбит күтүрдэр. Онон баппатах баҕайылар, манна сүгүн сылдьыахтара дуо? Эн биир эмэ бэһиэччиги билэр этиҥ дуо? Дьэ, билэн аххан, кэһэйбит баҕайым. Былыр миэхэ нэһилиэгим кинээһэ биир бэһиэччиги уон хонукка айахтаабыта. Ону кэриимнээһин дииллэр. Ол күтүр төрүт дойдутугар хас да киһини өлөрөн, уоран алдьатан манна кыйдаммыт сурахтаах, сирэй-харах чыҥырыйан дьэ саллыы бодолоох этэ. Балаҕаммын атыллаат харыс уһуктаах быһаҕын субуйан таһаараат үс атахтаах остуолбар батары саайбыта уонна сөҥ баҕайытык бааҕынаабыта «Инородцы грязные, проклятые антихристы, миэхэ эт наада, дьахтар наада, арыгы наада, олору баар гымматы кытта бу бысах эһигини дьүүллэтэлиэ, понятно?» Хааннааҕынан турулуччу көрүтэлээбитэ биһиги куттанан салыбырас буолбуппут 15-тээх соҕотох кыысчааным сыччыый, сарылыы түһээт, оһох кэннинэн ааннаах хотоммутугар ыстаммыта. Бэһиэччик түөһүн тылыгар диэри сэбирийэн түспүт кугас бытыгын бобо харбанаат хантас гыммыта хабарҕатын муҥунан күлэн саһыгыраабыта уонна хотоҥҥо киирэн хаалбыта. Бадыҥкастаан түһэн куобах оҕотун эккирэтэр дьэллик ыкка майгылыыра. Сотору хотоҥҥо оҕобут сарылыыр саҥата иһиллибитэ. Мин хотон диэки дьулуспутум, кэргэним харыбар ыйаммыта ыгылыйан ытыы-ытыы ыһыытаабыта: «Сырҕан эһээхэҕэ киирэн биэримэ, үһүөммүтүн сиэтэлиэ!» Хайыахпыт баара, иккиэн сирэйбитин ытыспытынан саба туттан олорон титирэһэ-титирэһэ ытаспыппыт, хотонтон били күтүр халҕаллыбыт кирдээх ыстаан өрө тардына-тардына тахсыбыта, куһаҕан баҕайытык хаанньайан ымаҥнаабыта «Хорошо, аны миэхэ эт наада, арыгы наада, немедленно баар гыныҥ» Эбирдэрдээх кыһыл сутуругун хам суулаат остуолу сырбаппыта. Эмээхсимминиин тылбытыттан матан олорбохтообуппут, били күтүр хаста да маатыралаан субуруппута: «Эт суох, арыгы суох буолуо да, эсиги эмиэ суох буолуоххут. Мин быстыам дуо?» Аан аттыгар сытар сүгэбин сулбу тардан ылаат, таһырдьа тахсыбытым. Күһүн туттуохпут диэн сэмээр эрэнэ сылдьыбыт тыһаҕаспытын көлүйэбит кытыытыгар мэччийэ сылдьара. Өтүүбүн кэннибэр кистии туттан кини диэки хаампытым. Туруорбах балаҕаммыттан кыыһым сыччыйым ыстанан таххыбыта уонна ойуур диэки сүүрбүтэ, суһуоҕа субуллан эрэрэ харахпар бу көстөргө дылы. Дьэ онтон ыла оҕом өйүнэн моһуогурбута, кими да кытта кэпсэппэт буолбута, бытыктаах киһини көрдө даҕаны үөгүлүү түһээт ойуурга ыстанара, онтон ыла ыал аатыттан ааһарга барбыппыт. Кэргэним эрэйдээх баар-суох кыыһын аһыйан өр буолбатаҕа. Һыччыйым киһи дьүһүнүн сүтэрдэ, бу куоракка киллэрэн иирээкилэр дьиэлэригэр туттарарга күһэлиннибит. Оҕобун көрсөөрү киирэ сылдьабын, көрсөн да диэхтээн. Миигин билбэт, ону-маны туойар. Мин санаарҕаан, курутуйан хараҕым уутунан суунарым бэрт этэ. Онтон тэптэрэн икки харахпыттан маттым. Бу сиэним эрэйдээх сирдии сылдьаахтыыр. Ким оҕото буолара биллибэт. Сиэнэ сирэйэ кытар гынаат киэр хайыста, оҕонньор тайаҕар сүүһүнэн өйөнөн олорбохтоото. Юрий саҥата суох туран чэй кутуталаата, төрдүөн саҥата суох чэйдээтилэр. Итии чэйи иһэн ирэн-хорон баран оҕонньор тыла-өһө тахсан барда. Нууччалар үгүстэрэ үтүө дьоннор, биһиги дойдуга бааһынайдар диэннэр сахатыйбыт нууччалар бааллар. Кинилэр бурдук ыһаан, хортуоппуй олордон, дьиэ-уот туттан баайдык байылыаттык олороллор. Сахалар кинилэртэн элбэххэ үөрэнэбит. Билигин бэйэбит бурдук ыһынабыт, үгүстэрбит нууччалыы дьиэлэннибит, элбэх оҕолоох саха дьадаҥы ыаллара арыт оҕолорун ол бааһынайдарга ииттэрэ биэрэллэр. Нуучча тылын-өһүн баһылаан, нуучча үөрэҕэр үөрэнэн ол оҕолортон дьон дьорҕоотторо тахсаллар. Павел ити тыллары үөрэ иһиттэ. Ол да буоллар оҕонньор сэһэнэ сүрэхтэригэр бороҥ күл курдук олорон хаалла. Күөдьүйүөхчэ буолан испит сэһэн тэптэн ханнан барда. Дьиэлээх саха Романов бэдэрээччик мантан чугас олорорун истээт ыалдьыттар онно таҕыстылар. Киэһэлик табаарыстара мунньахтан кэллилэр. Курнатовскай барыларыттан аҕа саастаахтара, кырдьаҕас революционер кыыһырбыт дьүһүннээх. Кинилиин икки эр киһи уонна үс дьахтар бааллар. Улахан мөккүөр тахсыбыт. Судаарыскайдар үгүстэрэ тугунан түмүктэнэрэ биллибэт айдааны бөҕөт бөҕөтүн арыйбак айдаан бөҕөтүн арыйбакка, сатаа баһын тардыбакка көннөрү бырачыаһынан муҥурданарга быһаарыммыттар, тыл-тылларыгар киирсибэтэхтэр. Курнатовскай аҕыйах бөлөҕө эйэлээх бырачыастан экчи аккаастаммыт сарсыҥҥыттан ыла саалаах-сэптээх бу дьиэҕэ баррикада оҥостор санаалаахтар. Наһаа харса-хабыра суох баламаттыйы хаһан да үчүгэйгэ тиэрдибэтэ биллибэт. Тиэрдибитэ биллибэт. Павел сэрэҕэтийэ санаата уонна тыл эттэ. Табаарыстар, мин эмиэ ыраахтааҕы былааһын сөбүлээбэппин, сөбүлээбэппин эрэ буолуо дуо, бу эмис ыттар былаастара буоларын билэбин. Эһиги курдук мин эмиэ бу былаас хаатыргатын хара кэлиэбин убаҕас хааһытын сөбүгэр амсайа түстүм. Ол төһө минньигэһин бэйэҕит билэҕит. Билигин манна күлүүһү көстүбэт эрээри, күлүүһэ көстүбэт эрээри, кытаанах хатыырдаах муус дьаҥха түрмэҕэ эһигини кытта бииргэ тыыннаах өлүк буоларга дьүүллэнэн кэлбитим. Ол онтон эһиги курдук эмиэ өйүм-санаам муунтуйар, тууйуллар, кэлэр кэм чэбдик салгынынан тыына түһүөхпүн эһигиннээҕэр итэҕэһэ суох баҕарабын. Арай биири кыккыраччы утарабын, хардарыта хааны тоҕууну. Саалаах сэптээх утарсыыны оҥордубут даҕаны, кинилэр биһигини аҕыйах ахсааннаах бөлөҕү бэрт түргэнник кырган кэбиһиэхтэрэ, буруйун барытын биһиэхэ бэйэбитигэр түһэриэхтэрэ. Биһигиттэн босхолоноору сылтах була сатыыллар. Саа үрдүгэр түстүбүт да, кинилэргэ сылтах көһүннэҕэ ол. Төһөлөөх үөрүөхтэрэй? Ханнык да үрдүк сыал-сорук, ханнык да улуу идея хааны халытарга ыҥырыа суох тустаах. Онно туһугуран ыҥырар буоллаҕына, ол ыар буруй, хараҥа аньыы. Таҥара киһини бэйэтигэр дьүөрэлээн, Бэйэтин үтүгүннэрэн айбыта үһү. Ол аата хас биир киһи таҥара эт-хаан уруута, киһи хаанын тоҕуу, таҥара хаанын тохпут тэҥэ. Табаарыстар сирэй сирдэрин көрүстүлэр, дьахтар хатан куолаһа илиннэ. Ырҕай истээх баайдар тылларын хатылаан барда. Павел онтон олус кыһыйда, салгыы ордук үлүһүйэн эттэ: «Эһиги баай куһаҕан диигит, сымыйа, баай олох, уйгу-быйаҥ киһини үрдэтэр, дьиҥнээх киһи оҥорор. Баайыгар тирэҕирэн киһи таҥараттан бэлэхтэппит бары дьоҕурун толору сайыннарар, өйө-санаата дириҥиир, кэҥиир, ол түмүгэр майгыта эһигилитэ тупсар. Баай киһи бэйэтин кылгас үйэтигэр киһилии кэрэтик олорон хаалар кыахтанар. Таҥара кэрэ айыыта кэрэтик олорон ааһыах тустаах. Дьадаҥы хараҥа олох киһи бары дьоҕурун кэҕиннэрэр, киһини сүөһү, кыыл оҥорор. Дьадаҥы киһи өйө-санаата муҥутах, көхсө кыараҕас, ымсыы, ордугурҕас, албын, кырыктаах, хара санаалаах. Көҥүл олоҕу аҕала охсоору эһиги революцияны оҥоруохха диигит. Революция диэн маассабайдык өлөрүү, кыргыы, талааһын, кырыгырыы, кыыллыйыы. Утумнаахтык дьаныардаахтык сырдыгы тарҕатыахха, үтүө санааны уһугуннарыахха наада. Мин эйэлээх мөккүөр иһин куоластыыбын. Хатан куоластаах дьахтар бу сырыыга уордаахтык часкыйда. «Предатель!» Курнатовскай сирэйэ чох курдук кытаран хаалла кэлэйбиттии быһа баттаан эттэ. «Мин эйигин биһиги табаарыспыт дии саныыр этим, билигин эн кимҥин дьэ биллим. Эйигиттэн итинник тыллары күүппэтэҕим. Аҕабыт эрэ, таҥара эккэ кулута эрэ итинник этэн ньылбаарытыан сөп. Дьиҥнээх сирэйгин көрдөрбүккэр арай махтанарбар эрэ тиийэбин. Костюшка Валюжанич остуолу оҕуста. Түксү! Кинини тулуйан истибиппитигэр бэйэтэ махтаныах тустаах. Саҕаҕыттан ылан таһырдьа быраҕыахха баар этэ. Интеллигеннэр буоламмыт онтон туттунабыт. Дьэ, билигин тойон председатель бэрт түргэнник мантан тахсан бар. Аан ол бар. Хатан куоластаах дьахтар эмиэ хаһыытаата. Биһиги көҥүл дьоннорбут, революционердарбыт предатели кытта биир салгынынан тыыныахпытын да сиргэнэбит. Юрий Матлахов Павел баар суох атаһа төбөтүн быһа илгиһин «Эх, Павел, ыраахтааҕы былаан хааһытын олус сөбүлээбиккин. Ити тылларгын Якутскай губернатор истэрэ буоллар бука бэйэтин канцеляриятыгар чиновнигынан ылыах этэ. Мин эйигин кытта доҕордоһо сылдьыбыппыттан билигин кыбыстабын». Павел иккиһин тыл этээри өҥдөҥнөөн эрдэҕинэ, хаппыт-куурбут дьахтар уоттааҕынан тобулу көрдө, кини кэлэйбит тымныы хараҕа ханнык да уордаах тыллардааҕар ыарыылаахтык хаарыйда. Павел тиэтэллик таҥна охсоот таһырдьа былдьас, таһырдьаны былдьаста. Кинини утары сэбэрийбит түүлээх тэллэх ыта сэксэҥэлээн иһэн туора ойдо уонна суостаахтык үрэн ньаҕыйда. Бука кыа хааны тоҕуон баҕарбат акаары хоргус киһи иһэрин сэрэйдэҕэ. Павел ыты уоскутаары амарахтык ыҥырда, дьүүкээрбит дьэллик онтон ордук кыйаханна эр ылан ньаҕай да ньаҕай буолла, ытыраары тииһин килэҥнэттэ, дьэ эмиэ идеология илбиһирбит сиэртибэтэ. Павел сапсыйан кэбиһээт, иннин хоту сүөдэҥнээтэ. Хотугу куорат кырыарбыт түннүктэрэ ириэнэх соҕустук тырымнаһаллар, ааһан иһээччини хотугу түгэһинэн киирэн чэйдээн ирэ-хоро кэпсэтэн аас диэн элэккэйдик угуйарга дылылар. Дьэ саарбаах, Судаарыскай диэн суостаах ааттаах киһини күндү ыалдьыт курдук маанылаан көрсүбэттэрэ биллэр. Дьадаҥы өттө баҕар баарынан-суоҕунан күндүлүү сатыа, оттон баай өттө баай тот өттө хааннаах ыт курдук көрдөхтөрүнэ да тугу баалыаҥый? Дьэ онон бүгүн ханна хонор? Кулун тутар ый ортото да буоллар киэһэ сарсыарда дьыбарданар, сылгы да титириир, ону бигэргэтэрдии уулусса чигдитэ тымныытык кыычыргыыр. Саһыл, кырса бэргэһэлээх тыс этэрбэстээх уһун остоок күрүмүлээх дьоннор аттынан ханна эрэ ыксаан ааһаллар. Кинилэр хонор сылаас уйалаахтара, сымнаҕас тэллэхтээхтэрэ биллэр. Быр курдук астаах-үөллээх дьиэ кэргэн кинилэри күүтэн эрдэҕэ бараххаттар дьоллоох дьоннор. Павел туох туһугар сир быстар уһугар үүрүллэн кэлэн сору көрө сылдьарый? Норуот дьоллоох буоларын туһугар дуо? Ити мааны таҥастаах искэл дьон эмиэ норуот буолбакка туохтарый? Биһиги туспутугар сору-муҥу көр, хааны халыт диэн кинилэр үөгүлээбэттэр эбээт. Мааҕын дьиэтэ суох дьэллик ыт ытыра сыспыта. Пролетариат диэн ааттанааччылар эмиэ туохтара да суох. Кинилэр сүтэриэхтэрин иһин туохтара да мэлигир. Харыстыыллара, мунньа, хаһаана сатыыллара эмиэ суох. Онон тугу барытын кумалыырга, кими барытын дьэллик ыттыы үрэргэ, борбуйугар түһэргэ мэлдьи бэлэмнэр. Баҕар, Баҕар, тыал утары өһөстүк утары хаампакка, олоҕу аймаабакка, дьон өйүгэр-сүрэҕэр Эйэ, ил, үөрэх, сайдыы абыраллаах сырдыгын дьаныардаахтык ыспыт быдан ордук буолаарай? Ханна эрэ куолакал лоҥкунаата, Ньукуола таҥаратын дьиэтин куолакала буоллаҕа, киэһээҥҥи малыыппаҕа дьону ыҥыртыыр. Малыыппа тыллара үөһэ халлаантан ситимнээх тыллар. Киһи сүрэҕин сүрүн кутун, сири, халлааны кытта ситимнииллэр. Хайаан да бэйдиэ тыллар буолбатахтара биллэр. Таҥара диэн кимий? Муҥура биллибэт үрдүк өй, санаа, амарах кут-сүр буолаарай? Оннук буоллаҕына малыыппа иһирэх истиҥ тылларын истиэх тустаах. Павел Ньукуола таҥаратын дьиэтин диэки хаамта сотору буолаат куорат кытыытыгар бэс ойуур саҕатыгар таҥара дьиэтэ туналыйан көһүннэ. Унньулуйбут хара сонноох, хара саал былааттаах эмээххиттэр ол диэки субуруһаллар. Киэргэммит уолаттар кыргыттар эмиэ ол диэки бараллар. Дьоннор сүрэхтэрэ таҥараҕа тардыһар эбит буоллаҕа. Таҥараҕа тигистэхтэринэ, аньыыларын эттэхтэринэ чэпчииллэрэ, дьэгдьийэллэрэ биллэр. Таҥара диэн бар дьон санаатын, сүрэҕин холбуур, түмэр улуу дьыала буолаарай? Павел төрүөҕүттэн баччааҥҥа диэри аньыытын этинэ илик. Оттон аньыыны оҥорботох оҥорбохтообута саарбаҕа суох. Ол эрээри таҥара кыыма кини дууһатыгар куруук кыламныыра. Бэл эһэтэ Фома курдук таҥараҕа олоҕун аныыр кистэлэҥ баҕа санаалааҕа. Библияны, Евангелиены умсугуйан ааҕара. Иисус Христос чаҕылхай олоҕо киниэхэ холобур буолара. Духовнай семинарияҕа киирээри сылдьан Громов диэн эдэр уоллуун билсибитэ. Бу атыыһыт уола элбэҕи аахпыт, элбэҕи толкуйдуур, дьорҕоот уол оҕо этэ. Бэрт суһаллык доҕордуу буолбуттара. Громов Павелга Карл Маркс туһунан кэпсээбитэ, кистэлэҥ революционнай куруһуокка сылдьарыгар сүбэлээбитэ, хас да бобуулаах кинигэлэри аахтара биэрбитэ. Ол кинигэлэр Павел өйүгэр-санаатыгар төрүт саҥа кыымы күөртээбиттэрэ. Громовы кытта рабочайдар кистэлэҥ мунньахтарыгар сылдьар буолбута, улахан өйдөөх, үөрэхтээх дьоннор төлөннөөх тылларын умсугуйан истэрэ. Кинилэр суолларынан барарга кытаанахтык быһаарыммыта. Киниэхэ атын суол суоҕун кэриэтэ этэ. Россия рабочай кылааһа хайдах курдук кыһалҕалаахтык олорорун илэ хараҕынан көрөр эбээт. Оттон үлэһит бааһынайдар дьэ быһа ньүдьүрээн олороохтууллар. Россия эбэ хотун киэбин тухары эрэй, муҥ, кыһалҕа, ынчык. Таҥара ама ону көрбөт үһү дуо? Көрө-көрө саҥарбат буоллаҕына кимнээх эрэ норуоту көмүскүөхтээхтэр эбээт. Ньүдьү-балай олохтон норуоту босхолуур кэскиллээх суруктаах хорсун дьоннорго Павел кыттыспыта. Сотору Громовы тутан хаайбыттара. Павел хас да ый устата онно-манна саһан сылдьыбыта. Тиһэҕэр кинини эмиэ туппуттара. Бу тыйыс кыраайга тыыннаахтыы сытыта ыыппыттара. Павел таҥара дьиэтин үрдүн аанын иннигэр тохтоото, саараҥнаан чугуруҥнаата, сэмээр кэннин хайаан көрөөт, тиэтэллик кэриэс охсунна, модьоҕону атыллаата. Дьон көлөһүнүн кытта буккуспут буоска, лаадан сыта муннугар саба биэрдэ, кыһыҥҥылыы үллэччи таҥныбыт дьоннор кириэс охсуна-охсуна тугу эрэ ботугураан уостара ибигириир, өр-өтөр сүгүрүҥнүүллэр. Кинилэр багдайбыт күлүктэр онуоха сыбахтаах кирпииччэ эркиҥҥэ араастаан сарбаҥныыллар. Былыр өлбүт өбүгэлэрин куттара-сүрдэрэ бу сир аньыылаах олоҕун кыһалҕатын эрэйин-муҥун үрдүк таҥара чэпчэтэ түһэригэр көрдөһөр быһыылаахтар. Кинилэр эмиэ ыар аньыылаахтар, тыыннаахтар бары элбэх аньыылаахтар. Ол иһин бука бары өлбүттэрдиин, тыыннаахтардыын таҥараттан көрдөһөллөр, ааттаһаллар. Муударай таҥара итини барытын өйдүүр, билэр, сэргэхтик истэн, кыраҕытык көрөн турар. Барыларын бырастыы гыныа дуо? Павел бороҥ тииҥ бэргэһэтин уһулан хонноҕор кыбынна уонна төбөтүн төҥкөтөн турбахтаата. Бай, кини аттыгар былыр өлбүт хос эһээтэ Фома Богомол тыаһа суох үктэнэн кэлэн сэргэстэһэ турунна. Иһиллэр-иһиллибэттик кулгааҕар сибигинэйдэ. Күндү сиэним таҥараҕа үҥ, бу аас-туор тыйыс кыраай туһугар бу быстар дьарыгы норуот туһугар таҥараҕа үҥ, үчүгэйдик үҥ. Дьоннор дьону бэйэлэрин курдук таптыылларын туһугар үҥ, кыһанан үҥ. Бу ахсаана биллибэт аньыылаах сир үрдүгэр кулуттар суох буолалларын туһугар таҥараҕа үҥ. Кулуттар баалларын тухары икки атах хаһан даҕаны киһитийиэ суоҕа. Сир үрдүгэр тойонуттан чаҕарыгар диэри бука бары кулуттар. Өй-санаа, кут-сүр кулуттара. Бу сир билиҥҥитэ кулуттар уйалара. Бары сидьиҥи, быртаҕы, хараҥаны кулуттар оҥороллор. Арай биир чороҥ соҕотох көҥүл киһи 2000 сыллааҕыта бу сир үрдүнэн хаама сылдьыбыта. Ол таҥара тапталлаах уола Христос этэ. Таптаа кинини, кинини куруук көрдөө, кинини хайаан да буол. Кинини кытта сүрэххинэн күн аайы сүбэлэс. Павел дьик гынаат кэннин хайыста, кэннигэр ким да суоҕа, арай кугас кулун сон дуомнаах үрүҥ сылгы көҕүллэҕэ көҥүллэҕэ этэрбэстээх саха киһитэ кирик-хорук туттан чугаһаата. Куобах бэргэһэтин хонноҕун анныгар кыбыммыт, хатан дьыбар иһэлитэн кэбиспит хараҕа көҕөртөлөөбүт иэдэһин устунан хараҕын уута субуруйар. Сахалар киһи көрөрүгэр ытаабаттар. Бу саха туох буоллаҕай, туох ыар аһыыга баттаппыта буолла, олус кыһамньылаахтык кириэс охсунаахтыыр, олус чаастатык сүгүрүҥнүүр, хор бэл бу дьиппиэр кэбдьэбэр дьоннор сүрэхтэригэр таҥара бэйэтин кыымын ыһан эрэр эбит. Таҥара барыбыт сүрэҕэр баар, таҥара барыбытын таптыыр, барыбытын бэйэтигэр ыҥырар диэбиттии клирос аттыгар суон искэл аҕабыт кыһыл көмүс кириэһинэн далбаатыы-далбаатыы ыллаан доллоһутар, хара таҥастаах эмээххиттэр кырыктыйбыт баттахтаах түс-бас оҕонньоттор аҕабыкка бөкчөрүһэн тиийэ-тиийэ хаптаҥныыллар, аҕабыт ытыһын көхсүттэн убураан ылаллар, таҥараҕа тигистэхтэрэ ити дуу астыга суох. Аҕабыты кытта утарыта көрсөн олорон истиҥник сэлэспит киһи, кэмсинии кэмиринии нууччалыы эттэххэ покаяние тылларын таҥара киһитэ кимнээҕэр да ордук өйдүө, өйүнэн эрэ буолбатах сүрэҕинэн, сүрэҕинэн өйдөөһүн туохтааҕар да эрэллээх. Үгүстэр сүрэхтэринэн кыайан өйдөөбөттөр өйдөрүнэн эрэ, ол хаһан баҕарар эрэлэ суох. Бэйи, дьоннор тарҕаһа түстүннэр. Павел умса туттан турбахтаата, дьон сыыйа тарҕаһан бардылар. Аттыгар били билбэт сахата эрэ туран хаалла. Билбэт нууччатын диэки толло-толло көрбөхтөөтө, тэпсэҥнээн ылла уонна эр ылан симиктик эттэ: «Доҕоор, эн сахалыы билэҕин дуо?» «Маала-маала биллэ баар. Оччоҕо миигин аҕабыкка сирдээн илдьибэккин аа, баачыка аньыыбын баачыкаҕа аньыыбын этиэм этэ. Оҥорбут аньыым сэтигэр буоллаҕа соҕотох оҕом өлөөрү сытар. Мин бэйэм эмиэ аньыыбын этиэм этэ. Баачыка алтаар кэтэҕэр киирдэ иккиэн кинини батыстылар. Били модун сөҥ куоластаах искэ лаҕабыт кинилэр диэки ыйыппыттыы көрүтэлээтэ, сөҥнүк эрээри элэккэйдик ыйытта. Таҥара кулуттара мин эһигини истэбин. Павел дьулайбыта, толлубута ааһан хаалла, хап-сабар хоруйдаата: «Таҥара сирдээҕи эрэллээх киһитэ биһиги эйиэхэ аньыыбытын этиэх этибит». «Ах, вот как, ну хорошо, маҥнай хаһаҕы хайаҕыт аньыытын этэр. Бу саха киһитэ улахан моһуокка түбэспит быһыылаах, мин кини маҥнай саҕалаатын». Искэл аҕабыыт кэҕис гынна, төбөтүн кыҥнах гынан саханы ыҥырда. Иккиэн быыс кэннигэр киирэн хааллылар. Балачча өр буолбахтаан быыс кэнниттэн сирэйэ сырдаабыт саха тахсан кэллэ. Күүстээх үлэни үлэлээбит киһилии көлөһүн аллыбыт. Уруккуттан билсэр киһигинии Павелга мичээрдээтэ. Киһитинии. Аньыыбын барытын эттим, баачыка барытын ыраастаата, санныбыттан хайа сууллубут курдук сананным. Билигин оҕом дьэ үтүөрээни, таҥара көмөлөһүө, хааччыйа бүгүн ойууну кыырдаран көрүөм. Павел туох да диэн булбата. Хайа сатанарынан элэккэйдик кэҕис гынна уонна быыһы арыйда. Аҕабыыт маҥан илиилэрин тобугар ууран тугу эрэ толкуйдуу олорор. Павел диэки санаарҕаабыт күөх харахтарынан чуумпутук көрбөхтөөтө. Мин эйигин истэбин, сын мой. Ити истиҥ амарах тыллар судаарыскай соҕотохсуйбут сүрэҕин сайыҥҥы самыыр курдук сып-сылааһынан ибирдилэр. Мин элбэх аньыыны оҥорбут киһибин, таҥараны ытыктыыр көрсүө, иллээх дьиэ кэргэнтэн төрөөн бараммын кэлин таҥараттан аккаастаммытым, Россия быстар дьадаҥы дьоно көҥүл олоххо тиийэллэрин туһугар олохпун анаабытым. Ыраахтааҕы кыр өстөөҕө буолбутум, Саха сиригэр көскө ыытыллыбытым. Бу тыйыс кыраайга соҕотохсуйуу диэн тугун биллим, олус муунтуйдум, дириҥник саныыр, санаарҕыыбын, чуҥкуйабын, муҥур тииппэр ытынным, арыт, арыт бэйэбэр тиийиниэхпин санаталыыбын. Ох, это великий грех, сын мой, бэйэҕэ тиийинэртэн ордук ыар аньыы таҥара иннигэр суох. Таҥара бэлэхтээбит олоҕун таҥара бэйэтэ эрэ төттөрү ылар бырааптаах. Таҥара үтүө санаата муҥура суох. Кини эйигин бырастыы гынар. Таҥара аатыттан эйигин ити ыар аньыыгыттан босхолуубун. Бүгүҥҥэттэн ыла саҥалыы олор, киһилии олор. Эн сүрүн аньыыҥ ити бэйэҕэр тиийиниэххин санаталаабытыҥ буолбатах. Эн саамай ыар аньыыҥ – гордыня. Гордыня бу наһаа баламат бардам санааланыы. Бэйэни наһаа үрдүктүк сыаналаныы, ити гардыыньаҥ түмүгэр бэл күн таҥараттан киэр хайыспыккын, күн ыраахтааҕы кыр өстөөҕө буолбуккун. Дьиҥэр, сир дьоно барыбыт хаан уруулуубут. Ити гардыыньа түмүгэр икки атахтар бардам баламат буолаллар, хааны тоҕоллор, таҥара бэлэхтээбит иллээх-эйэлээх олоҕун айымыыллар, алдьаталлар. Айыы таҥара икки атахтааҕы бэйэтигэр моһуоннатан айарга эрэ анаан айбыта. Айарга, эйэни, дьолу, соргуну айарга, абааһы эрэ алдьатар оттон айыы киһитэ айыах эрэ тустаах. Сын мой, эн дууһаҥ хараҕа бүгүҥҥүттэн ыла арылыннын, тулаҕын болҕойон көр, күн сирэ сып-сырдык эбээт, кини күннээх санаалаахтарга ананан айыллыбыта. Сүрэҕиҥ хараҕа аһылыннан да сырдыгы хараҥаттан араарыаҥ, эн дууһаҕар таҥара кыыма улам-улам күөдьүйүө, улам-улам ырааһыйыаҥ, сырдыаҥ, эн тулаҥ барыта сырдыы түһүө. Эн сырдыгы ыһааччы дьоллоох дьоннортон биирдэстэрэ буолуоҥ, таҥара онтон олус үөрүө, таҥара мэлдьитин эйигин кытта мой сын. Аҕамсыйбыт аҕабыт Павел сүүһүн сүрэҕин туһунан үс төгүл кириэс оҕуста, судаарыскай маннык киһини амарах тыллары бу көс дойдутугар аан маҥнай иһиттэ, хараҕыттан хараҕыттан көмүскэтин уута бычалыйда, иэдэһинэн субуруйда, онтон кыбыстан нөрүс гынна уонна аҕабыт көмүс кириэһин убураан ылла, быыс кэннин диэки харбыаласта, харбаста. Бу түгэнтэн ыла кини судаарыскай буолбатах, кини киһи. Таҥара дьиэтин иччитэхсийбит саалатыгар били билбэт сахата күүтэн турар эбит. Кэтэн турар куобах бэргэһэтин тоҕо эрэ иккиһин уһулла симиктик умса көрдө уонна оргууй эттэ: «Доҕоор, эн сахалыы билэр эбиккин, ол аата сахалары сэнээбэт буоллаҕын, онуоха эбии сибилигин аҕай иккиэн аньыыбытын эттибит дии, аньыыттан киртэн дьайтан ыраастанныбыт, миигин кытта мин дьиэбэр барсыбаккын ээ». Павел ити истиҥ ыҥырыыттан аккаастаныан сүрэ бэрт эйэҕэстик кэҕис гынна, сөбүлэспитин билэн саха киһитэ үөрэ түстэ. Дьадаҥы киһибин, олоҕум хобдох, соҕотох уол оҕом өлөөрү сытаахтыыр, сарсыарда тиэргэҥҥэ оонньуу сылдьаахтаабыта эмискэ оҕутта. Билээччилэр абааһы моһуоктаатаҕа дииллэр. Оттон мин туох эрэ аньыыны оҥостубутум иһин таҥара накаастаатаҕа диэн сэрэйэбин. Аньыыбын ыраастанным, билигин хааччыйа ойууннатан көрүөм. Эн саха ойуунун көрбүтүн дуо? Баччааҥҥа диэри көрө иликпин, көрүөхпүн баҕарабын. Дьэ оччоҕо миигин кытта барыстаххына табыллар. Киэһэ мин дьиэбэр саҥа аатыран эрэр ойуун кыырыа, олус аатырдар ойууннара. Павел үөрэ санаата. Бүгүн хонор сирэ суоҕуттан мунчаарар этэ, тоҕоостоох түгэн көһүннэҕэ. Ойууттар тустарынан урут истэр этэ, илэ бэйэлэрин көрө илик. Ойууннааһын диэн тугуй? Бу дьону албыннааһын, шарлатанство эрэ дуо? Баҕар, итэҕэл түҥ былыргы уонна ураты көрүҥэ буолаарай? Ыҥырбыккар махтанабын, арай биири сэрэтэбин. Мин судаарскайбын. Оо, ол ордук үчүгэй, сахалар судаарскайдары ытыктыыбыт, кинилэри үгүстэрэ үтүө дьон, сахаларга көмөлөһө сатыыллар. Мин ыраахтааҕы өстөөҕүнэбин эбээт. Ол миэхэ туох буолуой? Ыраахтааҕы мантан ыраах, манна диэн эттэххэ кини кимин билбэппин. Үчүгэй эрэ куһаҕан эрэ, арай кыраҕы кыаммакка соччо кыһаммат кырдьаҕас быһыылаах, наар тойоттору эрэ тутар, хайыай, суор суорун хараҕын оҥпот, чэ чэ ити хааллын, уулусса да оҕобуоччу баҕар хобулаан биэриэ. Мин хобулуом суоҕа. Ону эрэнэбин, сирэйгиттэн-хараххыттан сылыктаатахха эн үчүгэй киһи быһыылааххын. Кыараҕас уулусса чигдитин устун ойбоҥҥо уулуу киирэн иһэр сүөһүлэрдии син балачча чуучугараспахтаат, самнайбыт саха балаҕаныгар тиийдилэр. Кыстык хаарга ыга баттатан ордук намтаабыт курдук көстөр. Онуоха эбии ыар санаатыгар баттатан маннык санньыйан тураахтаатаҕа. Иһин түгэҕиттэн, иҥиэттэн сэмээр үөһээ тыынарга дылы. Күүлэҕэ Икки тоҥ куобах атахтарыттан таҥнары ыйанан тураллар. Сахалар кыһын куобахха айа тардар идэлээхтэр. Быйыл куобах мэнээгэ кэлбит дииллэр. Сут эргийээри гыннаҕа диэн булчут сахалар дьиксинэллэр. Сахалар үксүлэрэ билгэһит идэлээхтэр. Балаҕан иһигэр кэри-куру, симии оһох уота умуллан эрэр, уот иннигэр сыҥаһа ороҥҥо уончалаах уол оҕочоос иттэннэри түһэн сытаахтыыр, нэк буолбут куобах суорҕанын сотору-сотору киэр илгэ сатыыр, ону эргэлээх харахтаах хаппыт-куурбут дьахтар көннөрөн биэрэр, ийэтэ быһыылаах. Уолчаан өрүтэ уһуутаатаҕын аайы ийэтэ эрэйдээх хараҕын уутун ытыһын көхсүнэн туора соттуммахтыыр. Оҕонньор оҕотугар көһүйэлээх үүтү Үҥүлүтэ хатаахтыыр абырыыр аһа ити эрэ буоллаҕа. Уолчаан хатырбыт уоһун тылын уһугунан салаамахтаан ылар уонна үүтү иҥсэлээхтик ыймахтыыр сэниэтэ эстибиттии эмиэ тиэрэ түһэр. Дьиэлээх киһи уотун диэки көрөн ылла, муннукка килэбэчийэр таҥара күлүгэр кириэстэннэ. Дьэ сити, көрөрүҥ курдук тугу да аһаахтаабат, арай үүтү эрэ, чэ, ыалдьытым сыгынньахтан ол уҥа ороҥҥо олорунан кэбис, биһиги ыалдьыты сөбүлүүр ыал этибит. Павел сыгынньахтанаат ыйбыт сирдэригэр олордо балаҕаҥҥа туох да мал суоҕун кэриэтэ үс атахтаах остуол хас да чууркалар тирии имитэр талкы оһох кэннигэр сытар күүстээх үлэ кэнниттэн сынньана сытар киһиэхэ майгылыыр. Ити остуол да симиктик умайар көмүлүөк даҕаны үөрбэтэхтэрэ-көппөтөхтөрө тото аһаабатахтара ырааппыт эрэйдээхтэри санаталлар. Хаппыт-куурбут дьахтар эрин диэки эргилиннэ. Кулуннуур, ити хайаларын аҕаллыҥ? Ити судаарыскай. Ээ, судаарыскай буоллаҕа. Дьахтар Павел диэки сымнаҕастык көрүтэлээтэ, килбиктик мичээрдээ, мичээрдии-мичээрдии илиитин уунна. Алааппыйа диэммин, мин киһибин, ханнык эрэ бэһиэччик батыһа кэллэҕэ диэммин куттана санаабытым. Хата онтум бу кыра балаҕаҥҥа туохтааҕар да абааһыттан уонна бэһиэччиктэн куттаналлара биллэр. Дьиэлээх киһи кулуннуур аан диэки хайыста. Кырдьаҕаспыт сотору киириэ, тоҕо эрэ халтаһам тардыалаата. Чахчы сотору буолаат, аан кыыкынаан аһылынна, бытырыыстаах сарыы сонноох дүгүндээх уонна киһи уолан киһи киирэн кэллэ. Ама да кырдьаҕас диэн кинини эппиттэрэ буолуо дуо? Уот иннигэр нөрүйээт, уһун баттаҕын арбатта, бабыгырыы-бабыгырыы илгиһиннэ, онуоха уот сандаарыс гынан ылла. Кырдьаҕас хантас гынаат, хабарҕатынан күлэн лаһыгыратта: «Хор, аал уот иччитэ миигин күүппүт эбит, мин киирбиппэр үөрдэ, кулуннуур, олбохто тэлгээ, үрүҥ сиэллэ аҕал» Кулуннуур ходьорус, ходьорус гынаат, ойон турда, кэтэҕэриин оронтон кулун тэллэҕи ылан оһоҕун иннигэр тэлгээтэ. Көхөҕө ыйанан турар сылгы кутуруга дэйбииртэн үс утаҕы быһа тардан ылан ойууҥҥа уунна. Кырдьаҕас ону ылаат, ботугуруу-ботугуруу кыһыл чоххо бырахта. Үрүҥ сиэл түүрэллэҥнээт ылаат күлүм гынна, кэҥэрдии сыта билиннэ. Ойуун сэргэстэһэ дьиэлээх чугастааҕы ыалтан киирдэҕэ. Кинини ытыктыылларын бэлиэтигэр кырдьаҕас диэн ааттаан эрдэхтэрэ. Ойуун кыырарын көрөөрү чугастааҕы ыаллар бары киирэллэр дииллэр. Тоҕо бу сырыыга соҕотоҕун киирдэҕэй? Нуучча киһитин санаатын таайбыттыы ойуун эрчимнээхтик эттэ: «Бу сырыыга соҕотоҕун саҥаран көрүөм, кулуннуур, ааҥҥын хатаа, кими да киллэримэ, айанныыр аартыкпар алҕас киирэн биэрэн бэйэлэрин былдьатыахтара». Дьиэлээх киһи хапсабар аанын хатаата, эдэр ойуун Кулун тэллэххэ олордо, дьааһыйбахтаата, дүҥүрүн былаайаҕынан наҕыллык охсуммахтаата, иһиирэн чурулатта. Тугу эрэ иһиллээн олорбохтоох дохсуҥнук дьигиһийбэхтээтэ, кыаһааннара кылыгырыы түстүлэр, көтөөрү гыммыттыы даллаҥнаан ыларга дылы гыннылар. Ойуун улам-улам дьалыгыран, кутуран куллуһутан барда. Сирэйэ дьиппиэрэн, тыйыһыран хаалла, били сибилигин аҕай таһыттан киирбит номоҕон сирэйдээх уолан оннугар төрүт атын киһи олорор. Абааһы уонна айыы ыккардынан хараҕа хаххан хараҕыныы төгүрүйэн хаалла тугу эрэ кыраман ырааҕы одуулуурга дылы хаана-сиинэ ыараабыта тоҕо сүрэй кыа хаанынан аҕаммыт мас эмэгэккэ майгылаата оттон куолаһа ис-иһиттэн иччилээх эҥсилгэннээх истэн олорооччу куйаҕата күүрбэхтиир этэ халаспахтыыр Нуучча киһитэ саха ойуунун илбистээх тылларын ис хоһоонун биллэн турар өйдөөбөт, арай сирэйин-хараҕын хас хамсаныытын кыраҕытык кэтиир, оччоҕо туох туһунан кутурара өйдөнөр. Араас абааһылары ыҥсалыйа ыҥыра-ыҥыра хатаннык иһиирбэхтиир кэмигэр ойуун бэйэтэ абааһы курдук сирэйдэнэн сарбаҥнаан сараҥнаан ылла. Үгүс абааһылар оҕо кутун уорбатахтарын эттилэр быһыылаах, сорохтор өһүргэнэн кэй тотуо буоллулар, сорохтор хоҥсуолаан мөҥүтүннүлэр, онон барылара кубарыччы мэлдьэстилэр. Абааһы курдук туттаран туран мэлдьэхтээх диэн итини этэр буоллахтара. Эмискэ оһох уота тас гынна. Эрбэх сүрэҕин саҕа кыһыл чох состуокка тэйдэ, ойуун ойон тураат состуокка нөрүйдэ, тугу эрэ иһиллиир курдук тэйбит хара чох үрдүгэр кулгааҕын даҕайбахтаата. Чоҕу хаба тардан ылан айаҕар уопта хаачыгыраччы ыстаамахтаан ыйыстан кэбистэ. Кэдэрис гынаат иттэннэри түстэ, уҥпут курдук сыппахтаат ойон турда уонна аал уокка сүгүрүйбэхтээтэ кулуннуур диэки хайыста. Нохоо, кулуннуур, аал уот иччитэ эйигин таптыыр эбит, абааһылартан сураспыппын барылара таһыччы мэлдьэспиттэрэ, арай аал уот иччитэ тойон эһэккэм этэн биэрдэ, эн уолчааныҥ тиэргэҥҥэ кугас түү мээчигинэн оонньуу сырыттаҕына ийэ кутун айан абааһыта уоран барбыт, дьэ билигин ким уорбутун чопчу биллим, ир суолун ирдээн тор суолун тордоон көрүөм, хайаҕыт даҕаны сиргэ силлээйэҕит, уот диэки одуулаабакка умса көрөн олорооруҥ, дьэ мин ыраах аттанным, Барар сирим баҕана үүтэ буолбатын, кэлэр сирим кэрии үүтэ буолбатын, дом, дом, дом дьиэлээхтэр им-дьим буоллулар. Эдэр ойуун айан ааттаах атыныы атаралыы сиэлэн, өрүтэ эккирээмэхтээн барда буур тайаҕы сонордоон иһэр булчут ыт курдук сытыргыы-сытыргыы сунтулуҥнаата, суолун сүтэрэн биир сиргэ тула холоруктаата, дьэ онтон сытын ылан хантас гынаат салгыны эҕирийэн ылла, иннин диэки супту түһүнэн кэбистэ. Атыла кэҥээтэр кэҥээн атаралаан барда, айаннаан иһэр аартыга аллараа диэки түҥкэлийдэ быһыылаах, аҥхараат, хаҥхараат, оллороот, боллороот дойду эбит, очурдартан, адаархай силистэртэн иҥнэн арыт бүдүрүйбэхтиир, умса хоруйбахтыыр, илистэн бөтүөхтүү аҕылаата, көлөһүнүн алынна, сонордообут абааһытыттан дьэ Абааһытын дьэ ситтэ, бөрөнү көрбүт ат курдук хаһыҥыраан ылбахтаата, хараҕа уоттанна, таныыта хабах курдук үллэҥнээтэ, түүрүллэ түһээт иннин диэки ойдо куобахха саба түһэр модьугулуу икки илиитин саратаат абааһытын харбаан ылла. Анарааҥҥы баҕайы өлөрдүү сарылаата, үөһүн таттара-таттара өрө мөхтө. Балачча өр булумахтастылар, тугу эрэ былдьастылар. Эдэр ойуун абааһытын тан тугу эрэ мүччү туттарда, онтун бэрт ньымсатык хонноҕун анныгар уктан кэбистэ, айан абааһыта абаккаран ытаамахтаыы хаалла, оттон ойуун үөрэн-көтөн төттөрү айаннаата. Кини өрөгөйдөөх тойугуттан дүҥүр кыайбыт-хоппут ньиргиэриттэн дьиэлээхтэр сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ, олорор сирдэригэр бэл өгдөҥөлөөн ыллылар. Кырдьаҕастара сирэйэ сырдаан орто дойдутугар дьэ төнүннэ быһыылаах. Сыҥаһа ороҥҥо утуйбут курдук сытар уолчаан иннигэр кэлэн эккирээмэхтээтэ, дүрбүйбэхтээтэ, уҥа атаҕын төбүгэр сөһүргэстээт уолчаан үрдүнэн дүҥүрүн тоһуйда. Тугун дьиктитэй? Дүҥүр сирэйигэр саҥа куорсун анньан эрэр ньуолаах түүлээх чыычаах оҕото үллэҥэлии олороро көһүннэ. Эрэйдээҕии, хор таймаҥалыы хамсыыр, чиип дии-дии айаҕын аппаҥнатар, дьиэлээхтэр уонна ыалдьыт ону илэ көрөн бэккиһээн, бэл тылларыттан маттылар. Эдэр ойуун чыычаах оҕотун хаҥас илиитинэн сэрэнэн харбаан ылла, өрө уунна. Ийэлээх аҕата, көрүҥ, бу оҕоҕут илэ кута далбарай буолан даллаҥалыыр. Аллараа дойду абааһыта оҕоҕут тиэргэҥҥэ оонньуу сырыттаҕына, бу ийэ кутун уоран баран куотан эрдэҕинэ эккирэтэн нэһиилэ ситтим. Утуйа сытар оҕоҕут төбөтүн оройунан бу ийэ кутун билигин төттөрү иҥэрдэҕим буоллун. Дом, дом, дом. Чыычаах оҕотун таймаҥнаппытынан, чырыптаппытынан ойуун тугу да истибэккэ, билбэккэ утуйа сытар уолчаан оройун диэки уунна уонна үрэн сирилэттэ. Чыычаах оҕото мэлис гынан хаалла. Уолчаан имэ тэтэрэн барда. Ону хараҕын муҥунан көрөн олорор ийэтэ иэҕэлдьийэ-иэҕэлдьийэ иккилиитин уунна уоһа ибигирээтэ, кубарыйбыт имин устун хараҕын уута субуруйда. Уолчаан өрүтэ уһуутаамахтаата, хараҕын дьаста. Ийэтин көрө түһээт сэниэтэ суох мичээрдээтэ. Ийээ, ийэ сүрэй эрэйдээх сүрэҕин харбанаат ойон турда оҕотугар саба түстэ. Һыччыйыым, миигин биллиҥ дуо, хайдаххыный? Кутаанахтык да утуйан баран уһугуннуум ийээ, билигин эмиэ утуйуохпун баҕардым. Уолчаан хараҕын эмиэ сапта уонна утуйан мунна сыыгынаабытынан барда. Аҕата кулуннуур тулуйбата эмиэ ойон турда саҥаллайда. Уруй, уруй, оҕобут көрөн олордохпутуна тиллэн барда. Ойуун кини диэки эргилиннэ. Кулуннуур, миэхэ хамсаҕа табаахта ууран аҕал. Дьиэлээх хотун Алааппыйа аал уоккун аһат. Оҕоҕут сарсын сарсыарда үчүгэй буолан уһуктуо, уруккутун курдук оонньообутунан барыа. Ити кыс мастыыргытыгар биир куһаҕан мас мутуга сытар, былыргы кэрэх маһын мутуга. Кулуһун кэтэҕин тарбанна. Ээ, үнүрүүн оҕом миигин кытта мас мастаһа оҕуһунан тахсыһа сылдьыбыта, хантан эрэ кураанах баҕайы суон мутугу көтөҕөн аҕылаахтаабыта. Ойуун табаахтаах хамсатын болточчу уобан олорон төбөтүн быһа илгиһиннэ. Буоллаҕа ол дии, былыр үйэҕэ эмэҕирэн сууллан хаалбыт кэрэх маһын мутугун кууһан кэлээхтээбит. Кэрэх абааһыта оҕускут сыарҕатыгар олорсон манна кэлсибит, оҕоҕутун тэһитэ кымаахтаан таарымта ыарыы оҥорбут. Оҕоҕут ыарытыйар этэ дуо? Оҕобут быйыл иһэ быһыта кымаахтаан арыт сытан хаалаахтыыр этэ. Ол кэрэх абааһыта баҕайы аны уолчааҥҥытын муокастаабат буолуо. Мин дүҥүрүм тыаһыттан куттанан мааҕыын куоппута. Оттон ити айан абааһыта улахан абааһы. Биир сиргэ суолун бутуйан миигин ыксата сырытта. Былыр Омоҕой улуу ойууна көйөргө хамылла саҕыттан ити Сайсары күөлүн аартыктанар абааһы. Өтөр-өтөр үөдэн түгэҕиттэн күөрэйэр, ити аартыгынан айаннаан ааһар идэлээх эбит. Өлүү быатыгар ол иһэн эһиги уолчааҥҥытыгар хараҕын уотун хатаабыт. Хата мин куоракка ыҥырыыга киирбит кэммэр таба тутаҥҥыт абыранныгыт. Кыра ойуун кинини кыайбат абааһыта. Алааппыйа уонна Кулуннуур сэргэстэһэ тураннар ойууҥҥа сүгүрүҥнээтилэр, дьиэлээх хотун быыс кэннигэр баран туох эрэ суулааҕы аҕалан кырдьаҕаска кудаста: «Улуу кырдьаҕаас, эрэйиҥ төлөбүрүгэр бу кыра манньабытын ыларгар көрдөһөбүт». Ойуун сирэйэ ымыр да гыммата манньаны ылаат дүҥүрүн аттыгар уурда, кыырар таҥаһын кумутун аа-дьуо уһулла, кыаһаанын кылыгыраппытынан уот иннигэр ыйаата, бэйэтэ көлөһүнүн куурдуна таарыйа талах олоппоско олордо, хамсалаах табааҕын соппойдо. Хамсыы сылдьар күүс быччыҥнардаах, кэтит сарыннаах модьу киһи эбит, бука бэйэтэ бэйэтин лаппа кыанара буолуохтаах. Таһыттан эдэр уол киирэн кэллэ. Ала буркун мин оппун тиэйэн сибилигин кэллим. Тыыннаах мэкчиргэни көрбөтүм, арай кэбиһиилээх отум үрдүгэр биир мэкчиргэ өлөн сытарын булан аҕаллым, тоҥон хаалбыт. Хайыай, тоҥ да буоллун, көлөһүнүм куурда, таҥаспын кэтэрбэр көмөлөс. Таһыттан киирбит уол ойууҥҥа кумутун кэтэригэр көмөлөстө, дьиэлээх кулуннуур көхсүн этиппэхтээтэ. Кырдьаҕаас, бу мин хоноһобун кытта эн кыыраргын тахсан көрөрбүн көрөрбүт сөп дуо? Ити омук киһитэ көрүөн баҕарар буоллаҕына тахсан көрүҥ ээ. Павел Боҥобул ойууҥҥа сүгүрүс гынна. Баһыыба, мин олус сэргээн көрдүм, очень интересно. Павел Кулуннууру кытта иккиэн чугастааҕы ыалга тахсыстылар, тахсан иһэн Кулуннууру ыалдьытыгар сибис гынна. Кулуннуур ыалдьытыгар. Ити дьиэҕэ мин убайым олорор, хараҕынан моһуоктанар, көрбөт буолан эрэр. Бу кырдьаҕаһы көрдөспүтэ. Бэҕэһээ киэһэ кыыран баран бүгүн мэкчиргэни ыытан аҕалалларыгар сорудахтаабыта. Ити эдэр уол убайым улахан уола, мэкчиргэни аҕалбыт буолан баран, тоҥ мэкчиргэ тугу туһалыыр үһүө? Дьиэ иһигэр имик-самык, буор сыбаҕа онон-манан сороломмут көмүлүөк оһох тыһыргыы умайар. Уот иннигэр талах олоппоско маҥан баттахтаах киһи умса туттан олорор. Икки хараҕын бороҥ сиитэс былаатынан саба бааммыт. Аан аһыллаатын хантас гынна. Киирдигит дуу, кырдьаҕаас, уолум биир да тыыннаах мэкчиргэни таба көрбөтөх арай кэбиһиилээх от үрдүгэр, санаарҕаама Сүөдэркэ, тоҥ мэкчиргэ даҕаны туһалыа, бары олоруҥ. Ыалдьыттар бары сыҥаһа ороҥҥо олордулар, эдэр уол таһырдьаттан тоҥ мэкчиргэни киллэрэн ойууҥҥа биэрдэ. Тумса сытыы тыҥырахтара көп түүлээх атахтара кырыаран хаалбыттар. Алҕас төлө тутан муостаҕа түһэрдэ, Тоҥ мэкчиргэ таас курдук лис гына түстэ. Ала буркун ойуун мэкчиргэни ылаат имэрийбэхтээтэ, мэкчиргэ эмискэ ойуун ытыгар сахсас гына олоро түстэ. Көтөөрү көһүйбүт кынатынан сапсыммахтаата, хатаннык чууһурбахтаата. Көрөн олорооччулар соһуйан дьигис гыннылар. Мэкчиргэ саһархай төп-төгүрүк харахтарынан кинилэр диэки эриличчи көрбөхтөөтө, босхо моонньун тула эргичиҥнэттэ, үллүр Үллэрис гынаат аны ыарыһах төбөтүгэр олоро түстэ, тумсун кырыатын оҕонньор икки чанчыгар соттуммахтаата, хараҕа ыалдьар эрэйдээх утуйбут дуу, дөйөн хаалбыт курдук дуу хамсаабакка олорор. Атыттар эмиэ мэктиэтигэр айахтарын атан хамсаабакка олороллор. Ойуун нөрүс гынаат тугу эрэ ботугураабытыгар өрө көтөн күөдэллэнэн таҕыста, тыаһа суох балаҕан үрдүнэн халаатаат таһыгырыы, тыһыгырыы умайа турар көмүлүөк үөлэһинэн мэлис гынан хаалла. Бары сөҕөн-махтайан ылы-чып олордулар. Ала буркун дуоһуйбуттуу кэҕис гынна, ыарыһах санныгар илиитин уурда. Сүөдэркээ барыта этэҥҥэ буолла. Бүгүн хараҕын баайыытын уһулбакка утуйар, түүргэр ити мэкчиргэ көһүннэҕинэ сарсыарда көрөр буолан уһуктуоҥ. Хараҕа ыалдьар дьиэлээх киһи ойууҥҥа сүгүрүҥнээтэ. Дьиэлээх хотун куттана-куттана киниэхэ чугаһаата. «Кырдьаҕаас, мин төбөм, сүнньүм ыалдьар эбэр, бэркэ эрэйдэнэн эрэбин, тутан-хабан көрбөккүн ээ». Ойуун сөбүлэһэн кэҕис гынна. Дьахтар төбөтүн туппахтаата, уҥа кулгааҕын үрдүнэн сөмүйэтинэн бигээтэ. Манна куһаҕан хаан олорон хаалбыт, саха быһаҕын аҕалыҥ эрэ. Дьиэлээхтэр уоллара удьурхай уктаах быһаҕы аҕалан биэрдэ. Ала буркун быһах уһугар силлээтэ уонна хотун кулгааҕын үрдүнэн быһа сотто. Хоп-хоро хаан сыыйыллан эрдэҕинэ оборо-оборо кыһыл чоххо ибиирдэ. Санаарҕаабыттыы умайар оһох дьиэ дьэ үөрбүттүү сандаара умайа түстэ. Ойуун эрбэҕин сөмүйэтигэр силлээт хайа быспытын имэрийбитигэр сонно тута килэриччи оһон хаалла. Билигин үчүгэй буолуо. Кулуннуур долгуйан куолаһа титирэстии-титирэстии сүгүрүҥнээтэ: «Улуу кырдьаҕаспыт, сөрү диэн сөхтүбүт, бэри диэн бэркиһээтибит. Бу улахан омук уола көрдө, итэҕэйдэ, эн тускунан аар-саарга арбаан кэпсиэ, көргүн көрдөрө түс эрэ». Ойуун нуучча киһитин диэки уоттааҕынан чолбоодуччу көрдө: «Этиэххин эттэҕин, омук дьонноро саха ойууттарын билбэттэр, ол иһин ахсарбаттар. Билигин биир көрү көрдөрүөм, куттанаайаҕыт, ыл эрэ Ылдьаа били күүлэҕитигэр турар тоҥ анньыыгын киллэрэн миигин бүөргэ ас, туох да буолуо суоҕа, кытаат!» Ылдьаа уол хап-сабар таһырдьа тилигир гынан хаалла. Ойуун сарыы кумутун аһа уһулан сатанахха ыйаата бэйэтэ курданыгар диэри сыгынньаҕын сис туттан көхсө уокка сырайа турда. Ылдьаа мууһурбут анньыыны тутан киирдэ, ойуун диэки ыйыппыттыы көрдө, ала буркун хааһын сабырытаат кытаанахтык соруйда: «Кытаат, туттуоххунан тутун!» Ылдьаа сүүрэн кэлээт, тоҥ анньыытынан ойуун үллэр бүөрүгэр супту түстэ. Ойуун өрөһөтө хайдан тир гынна, анньыы төбөтө ойуун бүөрүн нөҥүө өттүгэр килбэйэн көһүннэ. Сыгынньах киһини арыы курдук курдары астаҕа. Ылдьаа маҥайа-маҥайа анньыытын төттөрү тардан ыла сатаата. Анньыы сымнаҕас эккэ харан хаалбыт нэһиилэ сулбу тардан таһаарда. Ынырыгыын! Анньыы тоҥ тимиригэр хааннаах сыа умньана сылдьар. Ойуун уолтан анньыыны ылаат уокка сырайда, сыа сырдьыгынаата умайбыт эт сыта муннуга сабыта биэрдэ. Ойуун өрөҕөтүн бааһын Павелга көрдөрдө, сытыы анньыы дьөлө анньыбыт суола үс муннуктуу чөнөрүйэ сылдьар. Хаан суох, симэһин эрэ сүүрэр. Ала буркун ытыһыгар силлээт ону имэринэн кэбистэ. Бааһа чэрдийэ оһон хаалла. Бу бүтэһик анньыныым. Анньынар ойбонноох да буолларбын итинтэн сэттээх-сэмэлээх, бары наһаа сөҕөн тугу да саҥарбаттар. Сүүрүҥүйдүү буспут эмис эти сии олорон кулуннуур эмиэ тыл бырахта. Улуу кырдьаҕас куоракка киирэн тугу көрдүҥ биллиҥ? Ээ, дьэ, көрөн-билэн аххан, аны аҕыйах хонугунан бу куораккытыгар улахан айдаан буолаары турар, хаан тохтуо. Күн ыраахтааҕы уордайыа, тыл иччитэ үнүрүүн хаҥас кулгаахпар үөгүлээн ааспыта. Бу эн судаарыскай атастаргын эрдэтинэ тыас хомун. Атастаргыттан эрдэтинэ тыас хомун, көс сиргэр тыаҕа тахса оҕус, аара эйигин биир дьикти түбэлтэ күүтэр. Ити эн дьылҕаҥ, итини мүччү тутаайаҕын. Христианство уонна ойууннааһын Тоҕо бэйэ-бэйэлэрин абааһы көрсөллөр? Дьиҥэр төрүттэрэ биир буолбаат? Бары религиялар, итэҕэллэр биир силистээх эрээри хас да салаалаах аарыма ытык маска майгылыыллар. Ойуун дьиҥнээх ойуун бэйэтин норуотугар таҥара уолун тэҥэ ытыктанар. Онон үрдүк таҥара уолугар Христоска тугунан эмэ дьүөрэлии. Христос эмиэ оччотооҕу дьоннор өйдөрүгэр баппат дьиктилэрин оҥорор этэ. Уу үрдүнэн хаамара, Саҥардыыҥҥыта өлбүт киһини тилиннэрэрэ, хараҕа суох эрэйдээҕи көрөрө оҥороро. Оттон ити ойуун билигин аҕай көрдөрбүт дьиктилэрэ итини көрөн баран хайдах кинини үрдүк халлаантан айдарыылаах киһинэн ааҕыаҥ суоҕай? Павел Богомол куорат губернаторын Чаплыгины икки хонукка өһөстүк дьирээлэһэн син көрүстэ. Көскө ыытыллыбыт сирин уларыттарыгар уларытарыгар көрдөстө. Үрдүк сололоох толкуйдуу түһэн баран сөбүлэстэ. Арай киин куоракка чугаһыырын кыккыраччы бопто. Бүлүүгэ дуу, Бодойбоҕо дуу уларыйан олороругар талларда. Богомол Бодойбону талла. 4 ый кэлбэтэх босуобуйатын эмиэ сыраллаахтык эрийсэн ылла. Куорат атыыһыттарын Лааппыларыттан бурдук, куруппа, чэй, табаах атыыласта. Икки муунта хампыаты хааччыйа кэһиилэннэ. Онтукатын кытта аҕыйах муунта бурдуктаах, чэйдээх, саахардаах табаахтаах били хонон турбут ыалыгар Кулуннуурдаахха тиийдэ. Уолчааннара үтүөрэн таһырдьа оонньуу сылдьар, аттыгар аҕата мас хайыта турар. Билэр нууччатын көрөөт эйэҕэстик мичээрдээбитин утары хааман кэллэ. Илиитин уунна. Байбал дыраастый. Павел кини чэрдээх илиитин кытаанахтык ыга тутта. Здравствуй, дорогой, миигин Байбал диигин дуу? Эн нууччалыы ааккын итинник сахатыттан ааттыыбыт, иһиллэрэ сахалыы, тылбыт да өҕүллэр. Байбал, аны мин бэйэбин бэйэм итинник ааттаныым, үчүгэй баҕайытык иһиллэр. Иккиэн чэбдиктик күлүстүлэр. Байбал хампыат кэһиитин оонньуу сылдьар уолчааҥҥа уунна. Үтүөрбүккүнэн эҕэрдэлиибин. Бу кыра кэһиибин аҕаллым. Уолчаан аҕатын диэки көрөн ылла, аҕата кэҕис гыммытыгар кэмчиэрийэ-кэмчиэрийэ суулаах хампыаты сулбу тардан ылаат, балаҕанын диэки ойдо. Хампыаты көрөөт, хотун олус үөрдэ, биир эрэ хампыаты уолчааныгар амсаттара биэрдэ уонна барытын хаптаһын сундуугар хатаан кэбистэ. Сааскы Ньукуолаҕа сиэхпит маннык күндү ас биһиэхэ дэҥҥэ көстөр. Оҕом бу аһы амсайбатаҕа хас да сыл буолла. Амтанын да умнаахтаатаҕа. Уоһун иһигэр итинник ботугураамахтаата. Байбал киирэн кэлбитигэр сылабаарын үрдүгэр түстэ, чэйдии олорон өртөн билсэр дьоннуу ону-маны кэпсэттилэр. Сүөгэйдээх хойуу чэй кинилэр уостарын ордук өһүллэҕэ. Кулуннуур бүлүүһэттэн сыпсырыйа-сыпсырыйа атаһын диэки көрүтэлээтэ. Мин уолчаан сылдьаммын аҕабын кытта ол көмүстээх тайҕаларыгар тахсыһа сылдьыбытым. Бодойбо көмүһэ саҥардыы хостонон эрэр кэмэ быһыылааҕа. Онтон-мантан дьон үс кырыылаахтара тоҕуоруспут аххан сирдэрэ этэ. Аҕам мас кэрдиитигэр үлэлээбитэ, мин көлүүр сылгытын көрөрүм. Аҕам биир Өндөрөй Бэкиэтэп диэн нуучча оробуочайыныын бэркэ доҕордоспута. Барахсан оччолорго эдэр буолан киһи этэ. Аҕабын кытта өрөбүл күн бииргэ балыктыыллара. Ол барахсан тыыннаах буолуо. Кинини булларгын абыраныаҥ этэ көскө кэлбит киһиэхэ атас доҕор наадалаах, ууга түспүт киһи оттон тардыстар. Дьиэлээхтэри кытта истинник быраһаайдаһан Байбал аны полит сыылынай табаарыстарыгар барда. Тоҕо эрэ тыллара-өстөрө тахсыбата, онон хаҕыстык араҕыстылар. Толору тиэйиилээх салааскатын соһон чаҕылхай күннээх сарсыарда ыраах айаҥҥа турунна. Өлүөнэни туораан баран үрдүк сыыры нэһиилэ дабайда, бөтүөхтүү аҕалыы-аҕалыы кэннин хайыһан көрдө. Эбэ уҥуоргу аллараа Дьокуускай туманнаран көстөр. Дьиэлэрэ тоҕо эрэ куска үөмэн иһэр киһини санаталлар. Быраһаай, кистэлэҥ баҕа санаа куората, быраһаай, ынчык уонна харах уутун куората. Байбал сүүһүн көлөһүнүн сарыы үтүлүгүнэн туора хотунна, аартык кытыытыгар турар үрүҥ сиэл баайыылаах ытык масин анныгар сынньана олордо. Элэмэс аттаах киһи куораттан тахсан иһэн кинини көрөөт атын тохтотто, хасыма сыарҕатыттан от быраҕан биэрдэ. Уоһун анныгар тор курдук хара бытыктаах хара ыт саҥыйахтаах, бэрт сайаҕас киһи эбит. Байбал судаарыскай буоларын истээт дьиксиммитэ тута ааста. Талба үрэххэ диэри тиэйэн илдьэргэ сөбүлэстэ. Оҕо сылдьан биир судаарыскайга сыл кэриҥэ үөрэнэ сылдьыбытын кэпсээтэ. Киниттэн суруйарга, ааҕарга үөрэммитим, үөрэҕи ылыах быһыылааҕым, ону баара учууталбын атын улууска көһөрөн кэбиспиттэрэ. Хаарыан учууталым. Кини мин харахпын аспыта, үөрэх туһатын өйдөөбүтүм. Саха оҕолоро үөрэххэ олус дьоҕурдаахтарын учууталым тоһоҕолоон этэр буолара. Кыахтаахтара буоллар сорох-сорохторуттан улахан дьоннор тахсыахтара этэ. Ити курдук ону-маны кэпсэтэн сааскы күн устата айаннаатылар, сыарҕаларыгар сэтиилэммит салааскалара хата ханна да таҥнастыбата, талба үрэх анды очоҕоһун курдук субуллан көстүбүтүн кэннэ суоллара араҕыста. Арахсалларыгар истинник быраһаайдастылар. Байбал килэрийбит суол устун салааскатын соһон иһэн икки атах туһунан саныыр. Омук омуктуун атааннаһыыта, абааһы көрсүүтэ, итэҕэйсибэт, эрэнсибэт буолуулара хас үйэҕэ салҕанан барыай? Ама ити икки атах айылҕаттан айылгыта буолуо дуо? Хайдах оннук буолуой? Сир үрдүгэр куһаҕан омук суох, барылара туох эрэ биһирэттэрэрдээхтэр, туох эрэ уратылаахтар, барылара амарах айыы санааҕа тардыһаллар, быһата барылара күн оҕолоро. Дьэ уонна хайдах хартарыта хадьыктаһыахтарай? Күнү былдьаһан дуо? Күн барыбытыгар анаан тыгар, күн сирин былдьаһан дуо? Күн сирэ барыбытыгар амарах ийэ, оттон ийэ оҕолорун кыратыттан улаханыгар тиийэ барыларын таптыыр, бука барыларын. Хаһан эрэ аан дойду бары омуктара уруурҕаһар дьикти кэрэ үйэлэрэ хайаан да кэлиэ. Ол кэми хайдах чугаһытыахха сөбүй? Үөрэҕи, сырдыгы, үтүө санааны ыһыахха, сылайбакка. Күн кытара киирбитин кэннэ дьыбар түстэ. Түүн балачча тымныы буолсу. Булчут сахалар кыһыннары сиргэ хоно сылдьан бултууллар дии. Кинилэри үтүктэн кутаа уот оттон баран ол суоһугар утуйдаҕына хайдах буолуой? Байбал чохороон сүгэтинэн тиэтэйэ-саарайа мас мастаата, икки кураанах суон дүлүҥү булан үрүт үрдүлэригэр уурда, куурбут мас эрэйдээбэккэ бэрт сотору умайан барда. Аны холууччахха хаар бастыахха. Кутаа уотун суоһа күүскэ сырайда, үчүгэй, хойуу, итии чэй, үчээҕэ үөлүллүбүт эт минньигэстэриэн, били куоракка хонон ааспыт сахалара хас да кырбас сыалаах эти биэрбиттэрэ. Итинник элэккэй амарах дьону хайдах сэниэххэ, абааһы көрүөххэ сөбүй? Тото-хана аһаат, аны утуйаары оҥоһунна. Чугас соҕус суон харыйа охтон сытар. Кини көп лабааларын кэрдэн дэпсэ тэлгэннэ, эбии мас бэлэмнэннэ, дэпсэтигэр тиэрэ түһээт халлааны одууласта. Үрдүгэр бачымах сулустар чипчиҥнииллэр, түһүлгэҕэ түмсүбүт малааһын дьону санаталлар. Тугу малааһынныыллар? Олох үөрүүтүн, олох күндүтүн күндү бэлэҕин, күндүттэн күндү бэлэҕин. Эмискэ сындыыс сыыйылынна. Хараҥаны хайа суурайаат умулла илигинэ истиҥ баҕа санааҕын ботугураан этиэхтээххин. Ол баҕа санааҥ туолар үһү. Байбал уоһугар ботугураата: «Айыы таҥараа, миигин соҕотохсуйууттан быыһаа! Кутаа уот сылааһыгар угуттанан утуйан хаалла. Сарсыарда аҥар өттө көһүйэн уһугунна, дьагдьайбыт, кутаата умулла илик. Тыыллаҥнаат ойон турда, кутаатыгар мас быраҕан биэрдэ, итии чэйи иһээтин кытта тоҥмута ааста. Уотун хаарынан көмөөт, салааскатын эмиэ соспутунан барда. Күнүс ылаарда, суол кытыыта онон-манан быһыта сиэстэ. Аара тохтубут от сыатын сиэри туллуктар үмүөрүһэллэр, лаппа чугаһаатахха өрө көтөн тахсаллар. Күрдьэҕинэн хомурах хаары күдээриччи ыһара, ыһары санаталлар. Быйыл саас эрдэ кэлээри гыннаҕа. Баччаттан ылааҥы күннэр саҕаланан эрдэхтэрэ. Маннык сырдык, ыраас күннэргэ хайдах харааста санааргыы сылдьыахха сөбүй? Байбал эмиэ туох эрэ үчүгэйгэ эрэнэр, үтэйдии эрэнэр. Киэһэлик ампаар дьиэтигэр дьэ тиийдэ. Тиэргэнигэр ким да Атаҕын суола көстүбэт, арай кырынаас кэлбит-барбыт суола дыргыйар, балаҕаны иһэ сөрүүн, киһи тыына буруолуур, тимир оһоҕун тигинэччи оттубутугар итийэ түстэ, чоҥкуйа кырыарбыт түннүгэ ньалҕаарыччы ирдэ, бу баай ыал ампаарын атыылаһан муосталатан оҥостубут дьиэтэ, сарсын бу кыараҕас эрээри сылаас уйатын быраҕан ырыых айаҥҥа турунар. Суол алдьана илигинэ бодойболууругар тиийэр. Аһаан баран малын хомунна, мала да диэн кинигэлэр уонна утуйар таҥаһа. Салааскатыгар сөрү-сөп буолсу. Утуйаары оронун оҥостон эрдэҕинэ тиэргэҥҥэ сыарҕалаах аттаах киһи кэлэн тохтоото. Чочумча буолаат алталаах-сэттэлээх оҕотун сиэтэн эргэ таба сонноох киһи киирэн кэллэ. Оҕотун эмиэ эргэ саал былаатынан богдоччу суулаабыт, онон сирэйэ-хараҕа көстүбэт уолчаан дуу, кыысчаан дуу. Ааһан иһэр айанньыт дорооболоһоот, сыгынньахтана оҕуста оҕотун саал былаатын сүөрдэ. Кыысчаан эбит. Сахалар билбэт да ыалларыгар таарыйан ааһар үгэстээхтэрин билэр буолан Байбал атыҥыраабата, кимин ханналаан иһэрин сураста, айан киһитэ тимир оһоххо көхсүн сырайан туран балачча саҥарбата тоҕо эрэ тэпсэҥэлээн ылла. Мин моһуокка түбэспит киһибин. Оҕобун абааһыттан күрэтэн иһэбин. Туохтан диигин? Абааһыттан. Өйдөөбөтүм. Оҕобун тастыҥ аймахпар илдьэ иһэбин, табыллыбакка, быһата оҕобун абааһыттан күрэтэр быһыым. Билигин да өйдөөбөтүм, бырастыы гын, сиһилии кэпсии түс. Эн омук киһитэ өйдөөбөтүҥ сөп буоллаҕа дии, биһиэхэ сахаларга оҕо абааһыта диэн баар. Ол оҕо абааһыта оҕобун кытта оонньуур идэлэннэ. Оҕом сарсыарда аһаата да хотоҥҥо киирэн хаалар. Хотонтон киэһэ биирдэ тахсар. Итиннэ күнү быһа тугу гынныҥ диэн ыйыттахпына хотоҥҥо биир оҕону кытта оонньуубун диир. Дьиктиргээн хотоҥҥо киирэн көрдөхпүтүнэ ол ол оҕото суох буолар. Оҕобут чахчы сүөһү бэрбээкэйин уҥуоҕунан куобах баһын сыҥааҕынан ким эрэ кытта оонньообута көстөр. Ол оонньуурдара күкүүргэ ыһылла сытар буолаллар. Били оҕоҥ ханна барда диэн ыйыттахпына, хотон муостатын быыһынан киирэн хаалбыта диир. Айаҕалыы сатаан хотоммут муостатын тиэрэн көрдүбүт. Онно кур отунан оҥоһуллубут уйа баарын булан улаханнык дьиктиргээтибит. Ол уйа түгэҕэр таҥас кырадаһына бөҕө сытарыттан ордук муодарҕаатыбыт, ол иһин оҕобутуттан сиһилии ыйыталаспыппыт. Оҕобут кэпсээнинэн ол оҕо кырдьаҕас киһи сирэйин курдук сирэйдээх үһү, биһиги кэриэстээн уура сылдьар көмүс сүрэхпититтэн олус куттанар үһү. Ол ханнык сүрэхтэн? Ээ, ол көмүс сүрэх бэйэтэ туһунан кэпсээннээх былыр Куома диэн нуучча киһитэ биһиги хос эбэбитигэр бэлэхтээбитэ үһү. Ол Ол сүрэххит билигин да баар дуу? Баар буолумна ымыы гынабыт, бу оҕом моонньугар кэтэ сылдьар. Ааһан иһээччи киһи оҕотун сиитэ сырбааҕытын уолугун төлөрүттэ, оҕо түөһүгэр көмүс кириэс кылабачыйан көһүннэ. Итини көрөөт Байбал сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээтэ. Ити көмүс сүрэх туһунан үһүйээни кыра оҕо эрдэҕиттэн истэр этэ. Хос эһэтэ Фома Богомол саха дьахтарыгар бэлэхтээбитэ үһү. Байбал саҥата суох ыалдьыттарыгар чэй кутта, хара килиэп быста, кыычаан хап-харанан чоҕулуччу көрө-көрө хара килиэп үрдүгэр түстэ. Киниэхэ ити мааны ас быһыылаах. Оҕону саҥата суох аһына одуулаһан олорбохтоон олорбохтоот Байбал ыалдьытын диэки олоппоһун сыҕарытта. Эн оҕоҕун абааһыттан күрэтэн иһэр эбиккин. Ханнык да абааһытааҕар кыһалҕалаах, аас-туор олох куһаҕан, үөрэҕэ суох буоллаҕына чахчы араас абааһылартан куттана улаатыа, өйө-санаата хараҥа муҥутах буолуо. Мин кини кэлэр кэскилиттэн дьиксинэбин, аһынабын. Мин эйигиттэн көрдөһөбүн, ону соһуйа, өһүргэнэ истимэ, ис сүрэхпиттэн. Аймахтаргар күрэтэн иһэр оҕоҕун миэхэ ииттэр аҕал, бэйэм төрөппүт оҕом курдук иитиэм, киһи оҥоруом. Айанньыт көхсүгэр уот ыстаммытыныы ходьох гынна, Байбал сирэйин-хараҕын итэҕэйбэттии одууласта. Көһүппэтэхпин эттиҥ, кырдьык этэр буоллаххына, таҥара баарына этэбин. Байбал куруук кириэс охсуммат бэйэтэ кириэс охсунна. Ыалдьыт тугу эрэ толкуйдаан олорбохтоото уонна эмиэ Байбал сирэйин-хараҕын болҕойон кыҥастаста. Сирэйгиттэн-хараххыттан сылыктаатахха үчүгэй киһи быһыылааххын, сахалыы билэр эбиккин, судаарыскай буолбутуҥ туох буолуой, таҥараны итэҕэйэр эбиккин, ол аата дьэ бэрт доҕоор, бээ-бээ хайыах баҕайыбыный. Ампаар дьиэ иһигэр им-дьим буолла. Ыалдьыт төбөтүн төҥкөтөн дириҥ толкуйга түстэ. Кини туох диирин күүтэн Байбал сүрэҕэ айаҕынан тахсыах курдук мөхсүөлээтэ. Ыалдьыт санныттан ыар таһаҕаһы илгэрдии дьигиһис гынна, остуолга тыһын уурда. Дьэ, сөп. Оҕобун аймахтарбар ииттэрэ биэрдэхпинэ бэйэм курдук үөрэҕэ суох улаатыа. Элбэх эрэйи көрүө. Үөрэхтээх киһиэхэ ииттэрэ биэрдэхпинэ баҕар киһи буолуо. Иэйэхсит итинник сүбэлиир. Ыалдьыт Байбалга илиитин уунна. Байбал кини илиитин кытаанахтык ыга тутта. Айыы таҥара көрөн турар. Оҕоҕун хайаан да киһи оҥоруом. Самнайбыт дьиэлэрдээх Бодойбо бөһүөлэгэр хаар ууллубутун кэннэ биир саҥа киһи баар буолбута. Бодойболор бөһүөлэктэрин куорат диэн ааттыыллар. Саҥа киһи туһунан билэ оҕустулар. Народник политсыылынай көскө кэлбит болдьоҕун ситэрээри манна 8 сыл олоруохтаах үһү. Кэргэнэ суох, арай биир кыысчааннаах, аҕатыгар төрүт майгылаабат. Павел Болговол манна кэлээтин Андрей Бекетов диэн саас ортолоох көмүс сууйар рабочайы сураһын булла. Ким кинини мэктиэлээбитин истээт олус үөрдэ. Байбалы бэйэтин икки хостоох кыараҕас дьиэтигэр дьуккаах ылла. Соторутааҕыга соторутааҕыта кэргэнэ өлөн бэйэтэ да олус чуҥкуйара, онон дьукаахтаммыта киниэхэ табыгастааҕа. Көмүс сууйар рабочайдар уһун синньигэс бараахтарга олороллор, олохторо чуҥкук, арай таҥара бырааһынньыктарыгар хардарыта ыҥырсан ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, хобдох олохторуттан абараллар, ыраахтааҕыны мөҥүттэллэр. Бекетов кинилэртэн тэйиччи туттар, арыгы испэт, табаах тардыбат, онон арыгылаах, аймалҕаннаах түмсүүлэргэ кыттыбат. Итини Байбал олус сөбүлээтэ. Кини эмиэ ол-бу аймалыгы сөбүлээбэт, иллэҥ кэмигэр кинигэ ааҕарын сөбүлүүр. Кэнники кэмҥэ ордук ылларан Библияны ааҕар. Бекетов уончалаах уол оҕолоох, ол уолчаанныын саҥа кэлбит кыысчаан сотору бииргэ оонньуур буоллулар. Байбал кыысчаанын амарахтык Ангелина диэн ааттаабыта. Кыысчаана чахчы аанньал курдук, олус чобуо, өйдөөх уонна амарах. Аҕатын Папуля диэн ааттыыр. Аҕата хантан эрэ кэллэҕинэ олус ахтыбыт буолар «Папуля» диэн моонньугар ыйана түһэр, оччоҕо аҕатын тыйыс сирэйэ сырдыы-сымныы түһэр. Олохтоохтор кинини истинник ытыктыы ытыктаатылар. Дьоҥҥо барытыгар эйэҕэстик сыһыаннаһар, кыайарынан көмөлөһө сатыыр, онуоха эбии уран тарбахтаах көмүс ууһа. Көмүскэ байбыт атыыһыттар хотуттара киниэхэ орҕостуу бөҕө буоллулар, көмүс ытарҕа, биһилэх, бөҕөх куттараллар. Күһүнүгэр Байбал мас кэрдэр сахалары кытта кэпсэтэн тутуу маһын тастарда уонна бэйэтэ дьоҕус дьиэни тутунна. Ол дьиэтэ наһаа тупсаҕай оҥоһуулаах уус киһи ууран-тутан кыҥастаһан туппута биллэр. Дьиэлэригэр аны иккиэйэҕин олордулар. Кыысчаана Ангелина чороччу улаатан барда. Олохтоох сахалар олус таптыыллар. Аанньалбыт диэн таптаан ааттыыллар. Ангелина кинилэргэ куруук сылдьар буолан сахатын тылын умнубата, нууччалыы да сахалыы да ыраастык саҥарар. Бекетов уолчаана Юрий киниттэн үс сыл аҕа, Кыыстаах уол үксүн бииргэ уруоктарын үөрэтэллэр, бииргэ мас мастыыллар, уу баһаллар, тэллэй хомуйаллар, оонньууллар. Көмүс сууйааччылар кырыымчыктык олороллор. Олохторо тупсуон кэриэтэ эбии дьүдэйэн иһэриттэн киҥнэрэ-наардара холлор, арыгылыыллар, охсуһаллар, быдьардык үөхсэллэр. Бөх-сыыс быыһыгар да симэх от арыт сэрбэйэ үүнэр. Ангелина уонна Юрий иккиэн киртэн-дьайтан тэйбит курдуктар, таҥастара куруук ыраас буолар, уулусса мэник бэдиктэрин ол-бу быракаастарыгар умньамматтар. Күн-дьыл көтөрө түргэн даҕаны, Ангелина бэлиэр 16-та буолла, икки салаа өрүнэр суһуохтаах, иирэ талах курдук имигэс кыыс оҕоҕо кубулуйда. Юрий кэтит сарыннаах, үрдүк уҥуохтаах хатыҥыр уолан киһи буола оҕуста. Бодойбо быыллаах уулуссатын устун кэккэлэһэ хааман истэхтэринэ чахчы харахха быраҕыллаллар. Бадарааннаах олбуордарын таһыгар ыскамыайкаҕа салгылыы олорор эмээхситтэр оҕонньоттор таптыы одуулаһаллар, дьоллоох пааралар диэн ботугураһаллар. Бу кыһалҕалаах олохтоох дьон ортолоругар кинилэр эрэ дьоллоохторуттан уоллаах кыыс кыбыстар курдук тутталлар. Уулусса устун сэргэстэһэн хаампат буоллулар. Киэһэ бүөм сиргэ кистээн көрсөллөр. Биирдэ Юрий Ангелинаҕа эттэ: Сарсын забастовка буолар. Мин кыһыл былаах тутуурдаах маҥнайгы кэккэҕэ барабын. Ангелина туора куһаҕан буолаары гыммытын тута сэрэйбитэ. Юрий иэдэһигэр иэдэһин таҕайбыта уонна саҥа аллайбыта. Мин эмиэ барсыам. Юрий хаһан да кыыһырбат бэйэтэ кыйахаммыттыы кытаанахтык эппитэ. Эн барсарыҥ сатаммат. Ол күнү Ангелина хаһан да умнуо суоҕа. Чаҕылхай күннээх сарсыарда буолбута. Маннык ыраас күҥҥэ хайдах хара санаа баар буолуой, хаан тохтуой? Итинник саныырдыы рабочайдар бары киэргэммиттэрэ, үгүстэрэ мааны хром саппыкыларын кэппиттэрэ, оттон дьахталлар сибэккилээх солко былааттарын бааммыттара. Хамнаһы үрдэтэр, араас нолуоктары аччатар, баайсыылаах ыстарааптары тохтотор, аҕыс чаастаах үлэ күнүн модьуйар былакааттары кыһыл таҥаска суруйталаабыттарын өрө тутан, олохтоох дьаһалта үрдүк уоругун анныгар түмсэн миитиннииргэ быһаарыммыттара. Сорохтор сапсыйан кэбиспиттэрэ син биир ылыныахтара суоҕа. Олор ортолоругар Байбал судаарыскай эмиэ баара. Кыра хоһолор көмүс кутар түбүккэ түспүтэ. Ангелина оронугар санаарҕаан олордоҕуна Юрий сүүрэн киирбитэ, иэдэстэрэ тэтэрбит, харахтара уоттаммыт этилэр. Бэл саҥа хром саппыкыта өрөгөйдөөхтүк килэбэчийэр курдуга. Хортуһуттан уот кугас баттаҕын сүүмэхтэрэ быгаллара, тахсан эрэр күн маҥнайгы сардаҥаларын санаталлара. Чэбдик салгынынан илгийбэхтээт дорҕоонноохтук эппитэ: «Ангелина, бүгүн биһиги күммүт. Олох дьиҥнээх хаһаайыннара биһиги, Россия рабочайдара буоларбытынан буоларбытын көрдөрүөхпүт. Алгыы хаал». Ангелина Юрия моонньуттан кууспута уонна уоһуттан уһуннук уураан ылбыта. Ити кинилэр аан маҥнайгы уонна бүтэһик уураһыылар этэ. Сүрэҕэ ону сэрэйбитэ буолуо, сытыытык ыалдьан ылбыта. Юрий тахсан иһэн көмүс уоһун ууһун хоһун өҥөйөн көрбүтэ. «Дядя Павел, эн таах биһини кытта барсыбаккын». Хоско Байбал саҥата иһиллибитэ. «Мин иллээх, эйэлээх мөккүөрү сөбүлүүбүн». Юрий тэбэнэттээхтик күлбүтэ. «Биһиги охсуһуу буурҕатын утары көтүөхпүт. Көт мохсоҕол, көт, ол эрээри бэйэҕин харыстаа». Байбал Юрийы ыга кууспута, түннүк аннынан ааһан иһэн Юрий түннүк аттыгар турар Ангелинатыгар уҥа илиитин сутуруктуу тутан баран өрө ууммута. Ангелина сүрэҕэ батарбакка хос устун төттөрү-таары хаамыталыы сылдьыбыта. Төһө өр итинник хаамыталаабытын билбэт, арай ыраах соҕус саалар тыастара битигирээн иһиллибитэ. Ким эрэ өлөрдүү кыланар саҥатыттан куйаҕата күүрбүтэ уонна таһырдьа ыстанан эрдэҕинэ аҕата аанын бүөлээбитэ. «Ханна да барыма, Сыгынньах илиинэн уоту умуруорбаттар, диэн кытаанахтык эппитэ. Хайыа баарай, түннүгүн аттатыгар олорон күүтэригэр тиийбитэ. Өр олорбута, күүлэҕэ ыарахан атах тыаһа иһиллибитэ, туох эрэ сууллан тыаһаабыта, ким эрэ бүтэҥэтик ынчыктаабыта. Ангелина күүлэҕэ сүүрэн тахсыбыта. Андрей Бекетов оҕонньор уолун Юрийы күүлэ муостатыгар иттэннэри сытыаран эрэрэ, кинини манна сүгэн аҕалбыт быһыылааҕа. Ангелина кыланаат Юрийга саба түспүтэ. Юрий икки дьабадьытыттан кып-кыһыл хаан сыыйыллан эрэрин көрөөт чинэрис гыммыта, таптыыр уола тугу эрэ этээри гыммыта, өрүтэ үҥүөхтээбитэ, «Көҥүл!» диэн хардьыгынаат налыс гыммыта, хараҕын саппыта. Ангелина доҕорун сүтэрэн баран иинэн хатан барбыта күнү быһа оронугар сытан тахсара, дьиэ үрдүн мэндээриччи одуулуура, тугу да саҥарбат этэ. Аҕата онтон дьиксиммитэ. Дьиэтин Доҕоругар Андрейга бэлэхтээн баран Дьокуускайга киирэн олохсуйарга быһаарыммыта. Көскө ыытыллыбыт болдьоҕо туолбута, онон ханна баҕарар олорор бырааптаммыта. Дьокуускай урукку чуумпута уйгуурбут кэмэ этэ. Соҕуруу аан дойду сэриитэ саҕаламмыта, олохтоох хаһаахтартан ордук дьорҕооттору көрдөһөн маҥнайгы борохуотунан ыраахтааҕыны көмүскүү айаҥҥа туруммуттарын туһунан сурах тарҕаммыта. Куоракка баар полициялынайдар сотору-сотору түмсэн мунньахтыыллар эбит, ону губернатор кытаанахтык бопсо сатыыр да, ол-бу албаһынан син түмсэллэр. Аан дойду сэриитигэр хайдах сыһыаннаһар туһунан үксүгэр мөккүһэн тахсаллар. Бу сэриинэн туһанан батталлаах ыраахтааҕы былааһын утары саалаах-сэптээх турунуохха диэн ордук хабыр өттүлэрэ куолулууллар. Ону социал-демократтар ылымматтар. Бу Аҕа дойду ытык сэриитэ буолар, бу сэриигэ Россия кыайан-хотон тахсарын туһугар күүспүтүн түмүөххэ диэн Кинилэр уоттаах-төлөннөөх тыллары этэллэр. Павел Богомол биир оннук кистэлэҥ түмсүүгэ тыл этээччилэри истэ сатаан баран тулуйбакка ойон турда. Табаарыстар, эһиги барыгыт хаалары дойҕохтуугут. Сэрии хаан тохтуута хаан да дьолу-соргуну тосхойбот. Сэрии бу өлүү, харах уута, сор-муҥ, алдьаныы, урусхалланыы. Сэрии ханнык да сэрии боростуой үлэһит норуокка ханна баҕарар, хаһан баҕарар аччыктааһын, эстии-быстыы, дар уҥуох, сирэйинэн эргиллэр, аан дойду сэриитин утарар хампаанньаны ыытыаҕыҥ, эйэ иһин охсуһуоҕуҥ. Бары саҥата суох олорбохтоотулар, саас ортолоох тыйыс хааннаах киһи аадьы утурда, Павел Богомол диэки хатыылааҕынан көрдө. Эн түҥкэтэх улууска эһэ курдук арҕаххар бүгэн сыппытыҥ тылгыттан-үскүттэн көстөр. Олохтон быдан хаалаахтаабыт эрэйдээх эбиккин. Улуу Россия дьылҕата быһаарыллар кэмигэр биһигини охсуһууттан туораан биэрэргэ ыҥыраҕын. Биһиги эн курдук куттас-хоргус буолбатахпыт. Мөлтөх ньыкаа судаарынньалар курдук харахпыт уутун соттоһутта уой, эйэлэһиҥ даа диэн сарылаһарбыт саат-суут буолуо. Эн бэйэҥ дьууппата кэт, оттон биһиги ыстыктаах сааны тутан охсуһуу инники кирбиитигэр хорсуннук хаамыахпыт. Ити тыллары истээт бары ытыстаһыннылар. «Долой предателей!» диэн хаһытаат, хаһыытаһаат, Павел Богомол диэки кэлэйбиттии көрүтэлээтилэр. Аттыгар саҥата суох кирийэн олорор кыыһын сиэппитинэн Байбал таһырдьа ыстанна. Билэр судаарыскайдарыгар хас да хонукка олоро сылдьыбыта. Билигин кинилэргэ барыан баҕарбата. Ханна барыай? Баар-суох атаһа Матлахов билигин Романовка диэн ааттанар дьиэҕэ буолбут ытыалаһыыга сиэмэх буулдьа аһылыга буолбут этэ. Мунааран турбахтаат уонча сыллааҕыта хонон ааспыт ыалын өйдүү түстэ. Үчүгэй да дьоннор этэ, тыыннаахтара буолуо дуо, баран билиэххэ. Дьолуҥ быатыгар кулуннуур баар эбит. Төрүт уларыйбатах, арай баттаҕа лаппа маҥхайбыт, онон көрөөт биллэ. Тиэргэнигэр саҥа ампаар дьиэ тутта сылдьар. Биир модьу-таҕа көрүҥнээх үрдүк уҥуохтаах уол киниэхэ көмөлөһөр. Байбал кинилэргэ кыыһын сиэппитинэн супту хааман тиийдэ. Атаһым кулуннуур дорообо, Оо, дорообо, бу хайалара диэҥҥиний? Уонча сыллааҕыта эйиэхэ хотон ааспыттааҕым Байбал диэммин хаһан эрэ аҕабыыкка бииргэ аньыыбытын эппиттээхпит. Ээ, ол иһин да хараҕым таптыы көрөр эбит. Байбал! Иккиэн ыгыта куустустулар. Бу эн кыыһыҥ дуо? Бу мин оҕом. Оттон бу кимий? Бу мин уолум, Хоноһо. Биһиэхэ эн хонон ааспыт өйдөбүлгэр Хоноһо диэн ааттаабытым. Дьиэҕэ ааһыҥ, ийэбит Алааппыйа баар. Балаҕан иһигэр көмүлүөк оһох үөрбүт-көппүт курдук умайар, үс атахтаах таҕааҥҥа тордоҕурбут дьэс чаанньык оргуйан хаппаҕа өрүтэ лабыргыыр. Алааппыйа оһоҕун хардаҕаһын үөт түрэҕинэн эргитэлээн биэрэ туран киирбит дьоннор диэки хайыста, хаҥата суох кыҥастаста. Алааппыйа биһиэхэ күндү ыалдьыттар кэллилэр, остуолгун тарда оҕус, бу былыр биһиэхэ хонон ааспыт Байбал судаарыскай. Алааппыйа үөт түрэҕин көмүлүөк иэдэһигэр өйөннөрү уураат ханнык эрэ чугас уруулара, аймахтара кэлбитинии сүүрэн кэллэ, илии тутуста. Ол иһин да мааҥын сарсыарда уҥа халтаһым тардыалаабыта, уҥа хааһым кыһыйбыта, билэр киһибит кэлээри гынна диэн сэрэйбитим. Дьэ олоруҥ, наҕылыччы кэпсээҥ. Лэппиэскэлээх чэй иһэ олорон Байбал уонча сыл устатыгар Бодойбо куоракка хайдах олорбутун сиһилии кэпсээтэ. Оҕом Ангелина аттыбар баар буолан соҕотохсуйбатаҕым. Тугу кистиэмий, бу күн анныгар саамай күндү киһим бу кыысчааным. Сүөгэйдээх чэйи сахалардыы бүлүүһэттэн сыпсырыйа-сыпсырыйа кыыһын диэки ыла олус сылаастык көрүтэлээтэ. Соҕотох кыысчаанын таптыыр да быһыылаах. Хоноһо кистээн кыыһы кыҥастаһар, Саха кыыһа буолбат дуо? Тоҕо нуучча аҕалааҕый? Баҕар ийэлэрэ саха дьахтара эбитэ буолуо. Үчүгэй да кыыс. Икки салаа суһуоҕу такымынан охсуллар, мөтөҕөр түөһэ имигэс биирэ кини хайа хахха эт туппутун туоһулууллар. Итинник үчүгэй кыыс уоллааҕа буолуо. Хайа эрэ дьоллоох уол кинини анана сылдьар. Алааппыйа эмиэ кыыһын чинчийэ одууласта, аһына санаата төһө да үчүгэй аҕалааҕын иһин төрөппүт ийэтэ суох улааттаҕа. Ийэҕит суох дуу? Иккиэйэхпит эрэ. Кыысчаан аҕатын санныгар төбөтүн сыһынна. Паапам миэхэ син биир ийэм тэҥэ, кыра эрдэхпинэ бэл таҥаспын сууйара, абырахтыыра, ол иһигэр билигин мин кинини көрөбүн-харайабын. Паапата кыысчаанын төбөтүн имэрийбэхтээтэ. Оҕобун таҥаһы сатаан кырыйарга, иистэнэргэ үөрэппитим билигин үчүгэй портниха. Куоракка хааллахпытына ити идэтинэн үлэлиэ. Алааппыйа мичээрдээн уоһун ыттатта, икки илин тиистэрэ хайа-хахха түһэн хаалбыттар. Хор үчүгэй идэлээх эбит, куорат хотуттара иһиттилэр да сырсан кэлиэхтэрэ. Былдьаһыкка сылдьыа, тукаам, аатыҥ ким диэний? Ангелина диэммин. Аанньал диэн буоллаҕа, өтөр хайа эрэ уол эйигин аанньалым диэн ааттыыра биллэр. Ангелина сирэйэ кытараат мааҥҥыттан кистии уора кыҥастара хоноһо диэки көрөн ылла, хоноһо умса көрдө. Алааппыйа ону сэрэйэ оҕуста. Байбаал, бу кыыскын кытта биһиэхэ дьуккаах буоллаххына хайдах буолуой? Ити нууччалыы ампаар диэни туттан эрэбит. Байбал олус сөбүлүү иһиттэ. Тугу кистиэмий, мин мунчаара сылдьыбытым, манна хос куортамнаһар санаалаахпын. Соҕуруу түһүөхпүн баҕарарым да тохтоотум, онно улахан айдаан буолаары турар. Большевиктар диэн харса-хабыра суох дьон баар буоллулар, кинилэр хааннаах революцияны оҥорор санаалаахтар. Былааһы мүччү туттардахтарына буккуруу таһаараллара биллэр. Элбэх хаан тохтуо. Оҕом хааны көрбүт буолан сүрэҕэ баастаах. Оҕоҥ ол туох аһыылааҕый? Кэргэн тахсаары сылдьар таптыыр уола Лена кытылыгар буолбут ытыалааһыҥҥа суорума суолламмыта, онтон бэттэх хааны тулуйан көрбөт, онуоха эбии Саха сирэ төрөөбүт төрүт буора буоллаҕа дии. Байбал Кулуһуннаахха дьуккаах киирдэ. Ампаар дьиэлэрин Ситириспитинэн барда, хоноһону кытта доҕордосто, уол уран тарбахтаах эбит, үөрэннэҕинэ уус бэрдэ буолсу тугу барытын сатыы охсон Байбал бэлиэтии көрдө. Хоноһо, айылҕаттан дьоҕурдаах эбиккин, үөрэттэхпинэ үчүгэй көмүс ууһа буолуоҥ этэ. Уус буолуохпун олус баҕарабын, хомус охсуум этэ. Эдэр уол тоҕо хомус охсуон баҕарарын быһаара барбата. Ангелинаны Алааппыйа таптаан таҥара кийиитэ диэн ааттыыр буолла. Ити таптал аат иҥэн хаалла. Дьиэлээхтэр аны кинини бары итинник ааттыыллар. Биирдэ хоноһо хантан эрэ таҥара кийиитэ сибэкки бөҕөнү үргээн аҕалан Ангелинаҕа бэлэхтээтэ. Кыыс кэмчиэрийэ-кэмчиэрийэ сибэккини сыллаан ылла, уол диэки истиҥ махталынан көрбөхтөөтө. Сыта үчүгэйиин! Маннык сибэккини ким да миэхэ бэлэхтии илик. Онтон мин үөрэбин, мин эйиэхэ саамай үчүгэй сибэккилэри бэлэхтиир буолуом. Мин эйигин маннык буолуо дии санаабат этим. Тоҕо? Үөрэҕэ суох саха уола томороон буолуо дии саныыр, саныырым. Онтум мин үөрэниэм, эн аҕаҥ миигин суруйарга, ааҕарга үөрэтиэх буолла. Ити күнтэн ыла уоллаах кыыс чугасаһан бардылар. Ийэ мындыр хараҕа итини ким да иннинэ бэлиэтии көрдө, сэмээр үөрэ санаата. Таҥара кийиитин туоһунан иһит тигэргэ үөрэттэ, Кыыс маҥнайгы мэһэмээнин тигэн баран Алааппыйаҕа уунна. «Эйиэхэ бэлэхтиибин, ийэм кэриэтэ саныырым бэлиэтигэр». Алааппыйа кыыһы кэтэҕиттэн сыллаан ылла. «Эйиэхэ ийэ буоларбынан дьоллоох буолуом этэ, буолларбын». Ити тыллар ис хоһооннорун кыыс өйдөөтө, кулгааҕын эминньэҕэр диэри тэтэрэн хаалла. Кини манна кэлиэҕиттэн ыла улам-улам санаарҕаабат буолла, Тас дьүһүннүүн да уларыйда, ыарыһах, кубархай дьүһүннээх бэйэтэ тупсан барда. Таһынааҕы уолаттар онон-манан сылтанан кинини көрө кэлэллэр. Биир ордук хоодуоттара эйэргэһээри гыммытын хоноһо үүрэн ытта. Күнүүлгүүр буоллаҕа дуу. Кэнники кэмҥэ хараҕа таҥара кийиититтэн арахпат. Кыыс көрбүөччү сүрэҕэ ону таайа билэ оҕуста. Таптыыр. Хоноһоҕо үтүөмсүйэр, хааһын хараҕын хамсаттаҕын аайы уол эрэйдээх этэргэ дылы ууллан тоҕунна. Байбал эмиэ итини сэрэйдэ, кыыһы олохтоох киһиэхэ эргэ тахсан, оннун булуон уруккуттан баҕарара, хоноһо курдук күтүөттээҕэ буоллар. Ити сайаҕас дьоҕурдаах уолга олус убанна, сотору хоноһо сүһүөхтээн ааҕарга, аатын илии баттыырга үөрэннэ. Биир күнүс хоноһо диэн маҥнай илиискэ суруйаат, онтун туппутунан тиэргэҥҥэ сүүрэн таҕыста. «Таҥара кийиитэ, мин ааппын бэйэм суруйдум, көр» дии-дии бөдөҥ буочарынан суруйан бадьаралаппытын көрдөрдө. Таҥара кийиитэ ону төбөтүн кыҥначчы туттан одууласпахтаата. «Маладьыас!» Хоноһо мэктиэтигэр өрө ыстанан ылла. «Аны мин үөрэхтээх киһибин» диэн үөгүлээтэ. Күүлэҕэ туран итини аҕалара Байбал мичээрдии-мичээрдии иһиттэ. Билигин хоноһо ханнык баҕарар үөрэхтээх кыыһы кэргэн кэпсэтэр кыахтаах. Хоноһо уонна кыыс утарыта көрүстүлэр уонна кыбыстыбыттыы иэдэс бэристилэр. Сайын ыһыах кэнниттэн саҥа дьиэлэригэр киирдилэр. Ол малааһынын чугастааҕы ыалларыныын үөрэ-көтө бэлиэтээтилэр, барыта этэҥҥэ буолуоҕун биир түбэлтэ буорту гына аһыста. Ыала уол таҥара кийиитигэр сыстаҥнаары гыммытыгар хоноһо кини уолугар түстэ. Кулуһун уонна Байбал охсуһаары дьорҕооттоспут бөтөстөрүн нэһиилэ араартаатылар. Таҥара кийиитэ хоноһону кытта хас да хонук кэпсэппэтэ. Уол дириҥник санааргыыр. Эргэ дьиэҕэ соҕотоҕун хонор, арыт күнү быһа онтон быкпат. Биирдэ киэһэ саҥа дьиэ күүлэтигэр хоноһоот таҥара кийиитин кытта утарыта анньыстылар. Кыыс көрбөтөҕө буолан ааһан эрдэҕинэ уол кинини сиэҕиттэн тарта. «Сэгэриэ» кыыс уҥа хааһын соһуйбуттуу тэрбэс гыннарда. «Сэгэриэ?» Хоноһо алҕас этэн кэбиспититтэн кыбыһынна, кэтэҕин тарбанна. «Мин алҕас итинник этэн кэбистим дии» Кыыс өһүргэммитэ буолан уоһун боллотто. Ол-бу буолума. Кини саҥата наһаа кытаанаҕа суоҕуттан хоноһо эр ылла. Мин үнүр сыыһа быһыыламмыппын, аны күнүүлүөм суоҕа. Бигэ тылыҥ дуо? Бигэ тылым. Арай эн, эн атын уолаттарга сыстаҥнаама. Хайдах кими да кытта кэпсэтиэм суоҕай? Билбэппин, арай эн миигин эрэ кытта кэпсэтиэххин баҕарабын. Оо, дьэ, дьикти уолгун. Мин буруйбун умун, мин эйиэхэ анаан хомус оҕустум. Хомус? Этигэн баҕайы хомус, эйигин саныы-саныы уһаммытым, мэ, бу баар. Хоноһо торокуо ыстаанын сиэбиттэн килэбэчигэс хомуһу хостоон таҥара кийиитигэр уунна. Кыыс саараҥныы түһээт бэлэҕи ылла уонна дьиэтигэр киирдэ. Уол күүлэҕэ тэпсэҥнии хаалла. Чочумча буолаат дьиэ иһигэр хомус тыаһа дьырылаата. Хоноһо оргууй мичээрдээтэ, уоһугар иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Ити аата таҥара кийиитэ миигин Сайын муҥутаан турдаҕына хоноһо уонна таҥара кийиитэ холбоспуттара. Сыбаайбаҕа хас да полициялынайдар кэлбиттэрэ. Уоллаах кыыс убураһан эрдэхтэринэ таһырдьаттан сылгы чыычааҕа көтөр киирбитэ. Чырыптыы-чырыптыы туус маҥан таҥастаах эдэр кийиит үрдүнэн тырыпынайбыта, тарапынайбыта. Кийиит кубарыйан хаалбыта. Чыычааҕы хаста ыалдьыт эккирэтэн тутан ылбыттар уонна аһаҕас түннүгүнэн көҥүлгэ ыыппыттара. Таҥара кийиитэ остуол уһугар олорон маҥнайгы тапталын Юрийы санаабыта. 18 туолуутугар Юрий Ангелинаҕа бэйэтэ илиитинэн суруйбут альбомун бэлэхтээбитэ. Онно күөх кыраасканан хоһоон суруйбут этэ. «Ангелина, дорогая, ты моя роза, ты мой свет, ты есть лента голубая, ты мой розовый букет». Ити киһи сонньуйуох айылаах кэнэн баҕайы тыллар Ангелина санаатыгар олус кэрэ этилэр, туҥуй сүрэҕин долгуппуттара. Альбом бүтэһик иһигэр күөх лабааҕа сэргэстэһэн улары икки чыычаах ойууламмыт этэ. Юрий забастовка буолуон икки хонук иннинэ эппитэ: «Ыраахтааҕы былааһа көҥүлгэ дьулуһар дьоннору бырастыы гыммат, баҕар мин көҥүл олох иһин өлүөм, оччоҕо дууһам көҥүл чыычаах буолан, эйигин кытта быраһаайдаһа кэлиэ, ол чыычааҕы тутан ылан көҥүлгэ ыытаарыҥ». Эдэр ыал саҥа дьиэҕэ олорор буолбуттара. Күһүөрү хатыҥ сэбирдэҕэ ала-тала саһарбытын кэннэ Байбал судаарыскай эмискэ сүрэҕинэн ыалдьан охтубута. Киэһэ эргэ дьиэҕэ кыыһын уонна күтүөтүн ыҥыттарбыта. Кинилэр аҕаларын иннигэр төбөлөрүн нөрүтэн турбуттара. Аҕалара балачча саҥата суох сыппахтаабыта. «Кыыччааныам, мин эн иннигэр иэспин толордум. Бэйэҥ кистэлэҥмин бэйэбин кытта илдьэ барабын. Били, били көмүс сүрэх баар дуо? Таҥара кинитэ моонньугар иилинэ сылдьар сүрэҕин устан ылан аҕатыгар биэрбитэ. Аҕата көмүс сүрэҕи убураан ылбыта. Таҥара иннигэр иэспин эмиэ толордум. Эйигин киһи гынан бэйэҥ норуоккар төннөрдүм. Бу көмүс сүрэҕи мин сиэммэр бэлэхтээриҥ. Кинини Кыраһа диэн ааттаарыҥ. Ол түүн Байбал уһуктубат уутунан утуйбута. Күннэр-дьыллар ааспыттара. Мин аҕыйах сыллааҕыта сайын Өлүөнэ өрүс устунан уста сылдьыбытым. Теплоходпут остоолбо хайа иннигэр тохтообута. Балыксыттар биһигини эмиэ эмис балыгынан күндүлээбиттэрэ. Хатан харахтаах, салгын сиэбит сирэйдээх дьахтар мин өйбөр хатанан хаалбыта. Кутаа уот иннигэр олорон кини дьикти сэһэнин истибитим. Бу күн анныгар үһүс төгүл киһи буолан олоробун диэн биһигини олус да соһуппута. Ол үс олоҕуттан үс түбэлтэни кэпсээбитин быстах-остох да буоллар ааҕааччыларбар тиэрдэ сатаатым. Теплоход биһигини ыҥыран гудоктаабыта, теплоходпар төннөөрү туран ыйыппытым: «Эн кэпсээниҥ киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук, ол эрээри ааккын эт эрэ. Мин баҕар хаһан эмэ эрэ тугу эмэ эн тускунан суруйуом». Билбэт дьахтарым сонньуйбута: «Мин аатым Кыраһа». Теплоход иккиһин гудоктаабыта. Ол өй дуораана буолан Лена үрдүк мырааннарын кэтэҕэр эҥсэ турбута.